Milioni 22 ndene ya kaunti ya Meru, nkuruki ya 700,000. Muthikiria na mutegeri wa Weru TV, good morning. Karibu sana kiri kithurano 2022, rukiri rwa narua. Tukugwata ugeni aja kiri Weru TV, turakwirire waringa kura, aana nja, withirwe ugitega Weru TV, na uthikiri Weru FM 96.4, tukethirwa tugikuretera makarika o uria jakumira. Karibu sana ndene ya mubango juju jwa kithurano 2022, rukiri rwa narua, tukethirwa twikuretera makarika kuma ntere mwanya mwanya cia nthiguru iji yetu ya Kenya, nontu ntuku ya narua nirio Akenya bena wirane bagakinya ndebene. Kwou bakinyire already ituone bia kuringa kura, na tukethirwa tukigwatana na andiki betu ba nteto kuma kona mwanya mwanya nikenda twithirwa tukimenya uria mantu jagwita na mbere. Nkurikania aki, kaunti ya Meru ina aringi kura 772,139. Kaunti muturi ya Isiolo ina aringi kura 89,504, nayo kaunti muturi rutere ruru rungi Tharaka Nithi ina kura 231,932. Karibu sana. Araniria na batu 40321, 40188 nio namba cietu cia SMS. Utwire nturene bukari atia, gicigo giki kia Mount Kenya nakio kina kura nkuruki ya milioni 5. Ni gicigo kimwe kimwe kithiritwe gikigambwa bunene ni asiasa ndene ya mieri 6 ikurukite, kenda ningi bethirwa bakibagwata mbaru. Ndene ya studio ntini nka mutegeri wa Weru TV, twina mutaaramu wetu wa gisiasa rukiri rwa narua. Good morning. Yeah, good morning. Wi sawa? Mbui. Abo nau wejera antu baku Antu abeterete 6 ikinya. Ndigarago. Yes, inya ni nkwona au njira iu cia Kinoru ndacemania na mabodaboda ja kudrop antu no Mohamed Moti, wapi? Antu bari ku tayari, abeterete 6 ikinya. Kwa bari uginya, nontu ndikurungama, kwio ndarunge kwa baithogana mbuga, angukamata antu. Ambira, itukwenda kwambira kuringa. Tweta gituone. Yes. So, wow, watu wameamka. Watu wameamka. Ketha we ko mami, ugo mami weka. Na kairi ko bakuringa, bakwenda kuringa kura bende jamani, ingi boda mbere ndenda kuringa, mbete ngakamate antu. Ii, wethirwa akurikania na at least bu. Na utungire rukiri tuga this time, ti ja last, ti ja na nyuma nontu nandi thaa ii, uti muntu ukethirwa ena excuse ati ntikumba gwita, ntikumba ukinya, anga nandi anga ndi na haraka. Thaa ii boda irio, wenda inya kuthagana nyomba. Iu ya wiki urio. Bwega sana mutegeri wa Weru TV, na mbere kinya twambire rweru rwetu na Kathuri Maringera, kangwikie ntere cia Ntharene ya Kariba South Imenti, ni gicigo bunge kiria kina kura 115,000 na kura iguru, kimwe kia gicigo kiria actually ikio gitongeretie ndene ya kaunti ya Meru. Mwandiki wetu wa nteto Mutugi Kare ari nterera cia Imenti South, ntere cia Ntharene Primary. Kare, kethira nukungwata, ndenda kumenya ni mbio ikwenderea, mathanduku ijethirwa ja kibanga, antu bakinyire ituone, kana ni mbio igwita na mbere ntere cia Ntharene. Ibwega sana, Karimi County, ngukugwata bwega. Naja ukwona ndi gituone kia Ntharene Primary, aria tumbite kwithira tukigwatanira mono na aringi kura na kwenda kumenya imbi ongo itite na mbere. Turukire gatari ama kwenda tukomba kuthuja imbi itite na mbere, na kethira antu ibaibangite kumira kuringa kura. Na nkiburikana South Imenti nio gicigo mbunge kiria kinene ndene ya kaunti ya Meru, kiria kina wingi bwa kura, na ituku expect buga baingi ba aringi kura bagacumiria konda bakomba kwithira bakiringira atongeria baria bakwenda kura. Narua nio ntuku, na ti ntuku ingi, narua nio ntuku ya kuthura mutongeria uria ukwenda, kwethira ni MCA ukathura uria ukwenda, ngavana uthura uria ukwenda, MP, na kinya senator, na amwe na kura cia mutongeria wa mugongo. Narua nio ntuku tutwire kuringa campaign, kuringa ndebe, lakini ntuku ya kuthuranira, kwathurana mpempe na mung'ao i ntuku ya narua. Na utoria ukomba kwithira ukiona nyuma ekwa, nukwona antu no bakwibangabanga, kwina clerks ba IEBC, na inya bamwe baringi kura ibombite kwithira bakibangania kwija kuringa kura, na ndenda kugutonyithia ndene e gituo kimwe, ayo uyu gia kuringira kura, twone uria baibangite, twone kethira clerks be tayari kuringithia kura iji, na kenda tukamenya witi na mbere ni buriku ntuku ya narua. Untu uria ukwona, mutegeri wa TV, clerks nkona, nukwona ibakuthuranirwa bubwega, mana ibakwibanga. Citigere mathaa ja ndagika inkai yaki icio tutara tumba kwithira tukiringithia kura iji, tumba kwithira antu nandi bagitonya gituone, na nukwona clerks no betite na mbere kuthuranirwa ni murungamiri wao, na bakire ba bwega bwega kuringithia kura na kwithira bagitithia kura iji na mbere na njira iria tariria kabisa. Na ingwitikia ndagika itikuraja nkaromba tugwatane na mbuga umwe wa murungamiri gituo giki ombe twire uria betite na mbere, kenda tumenye kethira be tayari bithuranirite kana bati mbaru ya kwithuranira. Nkona mathanduku jaria aja uju, kwina mathanduku mwanya mwanya, kwina kithanduku gia kuringira kura cia MCAs, kwina kithanduku gia kuringira kura cia mubunge wa mwekuru, kwina cia MP, kwina kithanduku kingi gia kuringira mubunge wa mwongo, kwina gia senator. Kwenda gutigira aringi kura bonthe bakoringana. Inya ugategera kwina booth, kana aria muntu akomba gwita akirungama wenka, ete akaringe kura, nontu tuga kura iku ni siri yaku, uguo ukamenya uria ukaringira. Na nkona gitu giki, ibombite kwithira bakibanga bwa kung'ana gutigira kura cionthe ibakwiringithia na njira iria itari na muntu wonthe akethira e safe kuringa kura iji. Na mbuga, muthikiriria wa TV, uria ukwona, kwina antu bamwe bombire kwithira bekinya, ni kwanja kwina muciari umwe mbuga ombire kwithira ekinya na mbuga tukamukethia. Mbuga baba, habari yaku? Eji Weru TV, mbuga utwire niki gitumi giaku kuroka rukiri, na mbuga gitumi giaku kuja rukiri no banga mustari aja, ikio gitumi. Ambia ritwa riaku kiri mutegeri Weru TV. Ritwa mbitagwa Jackson Kwiriga. Na nkuruki ya iu cionthe, Kristo mwana wa Ngai ni murithi na ni mwonekere maundu jonthe. Mbijite kuthuura atongeria baba batutongeria. Nikenda twona uria Kenya igethana ri, nontu twaura buria iguru athirire, tutwe bubweru, twona uria twaikia, twatongeria icio cionthe itura kana ni kana nyaki. Nikio ona ndukite nandi. Ii. Ni nkona mbuga ukuru bwaku nukwonania ugwe muntu gukurakura ni nyama na nkona nuciatire turuburu narua. Ii, ndikwija. Ii. Nandi, mbeja aja nontu ntumba gutinda rainine, nikenda ngarikia kanya ka mbere, nikenda nkomba gucoka kumenyera into biakwa. Ii. Ibwega sana, ibwega sana. Uju ni mukari umwe mbuga uria kuringira kura aja gituone kia Ntharene. Na mutegeri wa Weru TV, tukemba kwithira tukiamba kambi itu mwanya mwanya kuma thaa ii mwanka thaa iria itu bikomba kwithira bikingwa, kwenda gutigira kura iji tukugwitithia na mbere na igu tukwona uria cikwithira cikiringwa. Na nkomba kwithira nkiriunga itu mwanya mwanya ja gicigo mbuga ya South Imenti, na ngikwona inya atongeria Kathumba baria bakomba kwithira bagikinya ituone kuringa kura. Na uju ni gukaria ja Ntharene, na tukomba kwithira tukigwatanira mathaa jangi, tumbe kwonana atia uringi bwa kura bwitite kiri ugwe county. Bwega sana Mutugi Kare kuma nteere cia Ntharene. Tou ukwona antu bethirwe bakikinya. Antu bena psych, by the way, I think 22 million maybe tukaringa ubang'ana Kathurima. Antu ibachi bakwambiria uchumi, there is hope. 15, eh? Around 15 million. Around 15 million. Uria nkwona, na inya yomba gwititia nkuruki. Nontu bwa kwithirwa antu ibakwona jaka muntu wao amba gucindwa. Side cio ijiri mono mono. Ruto na Raila. O muntu nakwigua, "Ai, muntu wetu amba ucindwa bwana." Ane nti mama, ngeta kuringa nontu kwina antu babaingi nkwigua inya bakiuga baumite kuraja mono Nairobi, kwina achore bakwa ba njirene thaa ii as we are talking. Barandingira utuku bambia twi njirene. I saw a lady umite all the way from US. Auga ateja Kenya in 8 years. Lakini nontu uria endete candidate owe, na atura, watikwenda kuringira diaspora uria aringaira, yani, auga this time round arenda umiringira nja. Wow. Kiria kintu kingi kiungwiria ni antu baina wirigiro, uti ndwekarwa, uti thina ikethirwa rio, inya kethira tukwirwa kwomba, kwomba, kwomba. Kwina ka maturity fulani. Kwina ka maturity, antu bonthe ibakuuga utikio. Utikio buru, na antu batikuuga ugwa inya bagita maturene. Antu batikuuga ugwa bagita na aria gukwirwa gukarua, uti muntu, uti tension iria kiri wananchi. Ii wanasiasa tu bagukiria kuretareta tension, lakini wananchi, kiri wananchi bongwa uti kintu kirio. Kaunti ya Meru la 2017 kwari na antu bairi, Kiraitu na Munya. Thaa iji Kathurima Munya ati mbichene iji ya mantu jaja, nurikana bari candidate ba, thaa ii be bathatu, baria bena ushindani bunene. Mushindi o akona 250 ere 2017 kweri? Igategemea nontu twi 772,000 votes. Bai bathatu, kwina inya bona 250, even though riria menya kura ciari 500,000 na gintu. So, thaa ii, ugatega Igembe, Na ikura cia Igembe, which is 200 and something, Tigania wa around 180, na Imenti around 350. So, likely, muntu aketha kuuga ukomba kuchia from all of them, omba kuona 200,000 at least, kana 200 and something. Nontu tukauga, ti bonthe bakaringa 700 and, although maybe 100,000 itiumba kuringa nontu mbuga bateo, into ja kiu. So, muntu akona 200 and something, man, akethira akuchinda kura iu. At some point, ndironere analyst umwe akiuga kwi Akenya banogi maisha te jau jaraitirie, bitu ti u, ngugi uticio. Kwina ka small percentage ya baria bakuga, "Jagora turagio sana," araugire we. Athi kinya na ata change your mind. Ari. Ari. Atiringa? Buru. That ati favorite candidate? Na, ai, yani, mathugani bajario, lakini nije notion ire kuga, inya ndaringa kana ndarega kuringa, gutiga ngutetheka, ntiji ana ba thimbi bakuthugania. Actually, twikora twauga inya twarega uringa, kana twaringa, kwina mushindi. Twethagirwa twiji kwina mushindi already. Si ndio? Na that aspect of utina, utikiwa jakwa ina responsibility ira ya kuringa, kana ukethwa wina notion ikaiwa, nga ikathithirwa. Sasa hiyo ndio mahali kwaga shida iko. Imani na IEBC. Lakini ndonera IEBC bakiuga ni baibangite bunene na gutigira ati mantu jageta sambamba kuringana na uria Chebukati aracwire. Lakini Kenyans, makosa jangi bakuthithia jo, no bagutuma ana bainya bakathugania u. Nontu nandi ja Mombasa na Kakamega. Na hata umba kuleta polling papers bwana, ikethwa nga mbicha cia ngaratene. Actually, ndona Abdul Samad, umwe wa gubernatorial candidates ba ODM, akiuga na aria kurungiki ithurano ni strongholds cia ODM. Na inya Junet. Cia Raila sana sana. Exactly. Kakamega na Mombasa. Na inya Junet naraugire strongholds cia baba, icio ciramurikirwe ni IEBC. Exactly. But makosa imefanyika, wanasema ballot hapo juu ziko sawa. Actually, araugire the sample, au iguru i sawa, lakini bo kunora, ni mbicha. Bethera mbicha itigwitania. Na iki tumituraia, ni lazima kura ici printirwe Turkey. Nandi printing. O maratasi jaja. Kenyans, ni tujekere na mantu jetu jonthe ri. Ni lazima kweli ciume Turkey. Good question. O machine ya guprint. Indi nani nwije Kenya nio kwaga witikio bwana kuri o. Inya ketha me karatasi kara inya ukathithia akwa atia? Gakauma uria. Kinya kethira yongere, yani as in, tutumba kwaga namna, uria tukuga rukiri, mantu a technology. Kwi antu tu batikwenda gwitikiria, nandi ni igita rigukinya tutumire technology kuvote. Nandi thaa ii maratasi, nandi mbere ni antu bang'ana, antu Mombasa, i milioni ng'ana una. Ai, nyingi. Alafu Kakamega. Kakamega. Nandi, narua bokire. Bete baringi. Barege kuringira gavana. Yes, baringe rais, babangi senator bonthe. Na babangi. Alafu nandi after 2 weeks, berwe. Ubokie kairi bwana. Kuja kuringira gavana. Na nandi, gachagachene iji no mwanka tu campaign twa chini ya maji tunaendelea. Of course. Nandi ngarama no gwikira kiri mantu jaba. Yani, kwina antu babaingi muno gutesa. Na gutera antu kanya. Na no tukuga IEBC yomba kwithirwa ina serious, na confidence ni kureta, lakini gwi tumakosa bakuthithia, nandi ukambiria kuuga, "Ai, mena umwe na mwarimu augite ni igita ria magerio, ugwe nujite wibangite wi muritwa, alafu akija, i mathematics uitayarishite kuthithia, agakwira, 'Oh, i mathabu ja science.'" Jate print bwega. Ari tiga nkagire ja mathematics, nandi kigero kia tuthithe inyanya. Kwere apena by the KCSE, na antu bakambiria, ikareta a lot of tension. Muritwa ngarata na buru. Exactly. Ndejira ibangite mantu jaria ja mathematics. Ja mathematics. Alafu nandi ugwe bwana umwire anga science, ai. Kinya umwira, na ninya no umwire, kana twendelea science. Na twendelea science yethe. Ntuga Mukenya no ete koti aga contest mantu jau ja IEBC kuuga anga kia gavana gikaringwa, kana inya candidate bongwa. Menya thina ya IEBC bai a lot of powers. Yani as in, uu baugite, bau bakaritwe i sheria. So, ino ntu, kinya bakenda ku postpone. Kinya ketha ti kiu aki, kinya bakathugania tu bakauga, "Ai, tukwona jakaga ja kwina kumba kurua, election ya antu aja, turenda tukathithia later on." Au, utiu inya ukabaikia kotini. There is nothing they can do. Iu, kiria gikathithika ni ithirikari ni ibwiri gukara nthi ikona antu bakwina some incompetency. Nontu inya kethira itukwirwa buru iguru anga gukari anga ndene gukari. Urume nawe uga gutina muntu wa IEBC nao. Ii, of course, ari na nakuriwa per diem, nakuriwa ngambi. Kila kitu. Nti ti ciringi imwe akuriwa. Kakuthithia mbi. Na ikurari kinya o igoro, Court of Appeal, court ya gucokia magamba riko rirarulire guti gutumira manyo. Nuririkana? UDA nira contestire igoro actually, na IEBC baraugire kwino kiti iu iga fail. Lazima batumire the manual way. Imbi UDA gukira ikuiwa kura? Iwe ntakwire, ara ki verification. 2017 no kwari the biggest problem. Na kiri manual, ikethirwa macindano aria jauri, ikuuga i sheria kana IEBC, aria kwethirwa kwina contest, imbi ikeja iri iguconfirm. Tugatumira manual kana tugatumira digital. Tukamenya atia iri imaki na karamu. Ii, nandi au ki verification. So nandi UDA baitega bakona kaba ii cia KIEMS, nontu cia KIEMS muntu inya naringirwe na mbicha irio. Urikira ni igatuma, kiara. Nandi at least kwina better way. Bo batina thina, citumirwa cio ijiri. Lakini batikwenda itumirwa ni muria manual aki. Ati mana ndikwithirwa IEBC berwa, ebu otwitire register iria uratumire, baite manual. Nandi batikwenda uu, barenda itwe digital. Ii, digital ya KIEMS. Kana cio ijiri. Indi nandi mono mono UDA barauga iturenda KIEMS ithirwe iri the preferred one. Iji ingi manual ithirwe iri backup. Stima ciaura kana last option. Yes, last option. Na ti lazima cionthe cithirwe cigiti ni mstari. Ari. Nandi High Court irari kuga cio ijiri. Withirwe ukiringa na KIEMS na kiri manual, mustari jukari, which I think it was better off. Lakini nandi bauga nandi kwakara uu, it means KIEMS yaita different na manual, nandi au mantu jathukire. Lakini manual gwita kotini bwana kwambiria kugita press, it's a lot of work. Ari ma, it's not a lot of work. Utona riria kwithirwa kwina petition ya 2017. Utikwona ODM iretere maratasi na kirori? Yes. Ukona muntu enenkerwa fairo ing'ana ukuria judge akathoma ri? Akathoma jang'ana uu. Na i 14 days. Supreme no mwanka ejane judgment in 14 days. So iwezi. Lakini nandi uga it is like that. So that's why ukona antu baki insist on digital. Onto digital itakwina twa tu automatically. Indi meo, nini nukwona polling station iciambi ma nini already? Maratasi. Ikenda muntu eja. Eja watega riitwa. Actually, ekirwe mapema, kenda weja u confirm kethira urio. Na inya kiri kwina electronic. Stream 1, stream 2, mea kwina streams. Na inya kiri website, kiri antu baria bai techno savvy. No wite kiri website, verify and, I think, dot IEBC. Yeah, kana ki portal ya IEBC, actually, there's a link, kwina link. Riu aki ukamenya nandi kethira ugo wi stream 1, kethira wi stream 2, kethira wi kama wi urio. So, but that one is to know. Nandi naja uju, ugita kuringa mbica, no mwanka detail we captured, no uringire kura. Nandi kenda we captured like that. Nandi bakethirwa baiji inya bakorua, bauga, "Ii, Kathurima neejire aja." Na aringwa, ajukwa fingerprints ciawe, aringwa mbica ni kamashini karia, na aringa kura. Nontu kwina difference between muntu uju kwa identifywa na uringi bwa kura bungwa ri. Yaani nontu kura, kethirwa polling station yeku ina registered voters 1200. Polling, maratasi jaria ja kuringa kura jakeja 1200. Kiathuka. Kinya uria ukuite, karatasi kawe gakethirwa kario au. A muntu akathukia karatasi, by the way, is there an option of getting another one? Hakuna. For example, ngatiki buthuku nkona, "Ah!" Hakuna. Ute. Preside, lakini hakuna. But ibaregerwa nontu any extra paper irimaanisha kuna kitu. Kwou. Nari sasa hakuna, utiumba kuganga ukathi. Wantu kaitara ithira chiri exact. Yes. Nandi thina iji, ii kwona baing'ang'anira aja utukira identification. Ikenda baamua, registered voters i 1200. Bara baringa i 1000. 200 iji iku? Ii. Tiji. Yes. Iria ciatigara. Iria ciatigara itiringi. Actually, kwi muntu uroririe korwo maratathi jaria jatimaka uu inajeta. Ii, jabwire kujukua jagekirwa kiri box iria. Jagacogua. Jakerwa jaja jataringa kura. Yes. Kukenda jagitarwa kethira i ngiri joneka 200 bataringa, 800 ibaringire. Na maratasi ti ja. Na itima, ndero ina stamp, ina seal. Si ndio? Wow. Inya mathanduku jau, after presiding officer, nontu ja mutaratara jwa jwatumika. Presiding officer athiria gutara kura aria kiri polling station, agaita results ciawe. Anenkere agents nambi nambi. Na submit. Nontu gutara kura, final place ya gutara kura iki presiding. Aikie polling station. Kuma au, ajukie results iria, aikie kwa constituent tallying center, constituency. Aikie ki constituent tallying center, baria nabo nandi bajukie result. Ti kura. Bo results bakajukia. Results. Bajukia results iria, batara. Au no batangaze mshindi o MP na MCA. Na MCA. Nandi na returning officer uria nandi ajukie nawe results. Aikie nandi kiri county nandi returning officer. Nandi uria nandi ajukia nwe, authuranie cionthe, au no atangaze mshindi o senate, o women rep, na governor. Aya, nwe nandi ajukie, aikire Chebukati. Chebukati nari nwe national returning officer. Nandi. Yes. After arikania na county. Nathirania na governor, na senator, na women rep. Nandi ajukie iki nandi kwa Chebukati. Bomas. Bomas. Na umenye physical, inya kethira ugatuma, inya kethira wamba gutuma, of course, itiga interrupt njirene, yes, lakini ukamba gutuma kenda wikinya ithirwa igitania. Na iyo ugwe wengwa, returning officer. Yes. Utitumana. Na inya iu wita inya ndigwa inya wikaira kiu na ugaciogania. Uretema. You're done. Nandi ugeta ugaikira Chebukati. Na no kinya Bomas utinenkera munini o Chebukati. Ukanenkera Chebukati, Chebukati aone results ciji, nandi itonyerwe kiri mathabu. Nandi aciambirie utarwa. Kenda ndi Chebukati no atangaza president no. Wow, mutegeri wa Weru TV, ndimenyithua mwandiki wetu wa nteto Dennis Mugendi kuuma ntere cia Maua Girls. Twenda mono kumenya ntere iu cia Igembe South, mantu uria jakari, antu baumire kuringa kura, miraini ikari atia kana kethira uringi bwa kura bukwithirwa bukiambiria. Dennis, kethira nukumbigua, ni mbigwite na mbere ntere cia Igembe South. Ibwega mutegeri wa Weru TV, aja ukwona ni ndene ya gituo kia Maua, kiria ni kimwe kia ituo 173 biria biri gicione kia ubunge kia Igembe South. Rukiri ruru, rukiri barigisi, rukiri ruria akari bombite guciumiria antu aja gituone giki. Na kiri gituo giki, utegete ni ati maabisa ba kamiti ya ithurano na mianka tayo IEBC ni bakwonekana bari tayari, ni bathuranirite into biao, ni bathuranite kintu kionthe kenda batigira akari kuma mathene jaja ja thaa 12 iria itigerie ndaika inkai ni bakumba ikuringa kura. Nabo akari aja murangone ni babaingi bombite kubanga raini, na womba ikumanya ome ya gituo giki kuri na bangi bari murangone munene tayo ngitine ya gutonya cukuru iji yari ya Maua. Kuma nandi, tukethirwa twikuretera nteto inyingi ciegie gicigo giki, na ngikugwetera anini ni ati kiri wandi iji ya Maua, nontu niyo wandi iria mpambiritie iri ya mbere, na ituo bingi nabio wandine cionthe ni bikwirigirwa kwithirwa ni biruguritwe kuma mathene ja thaa ii. Ni ati gituo kingi kiria kiriganiritie na giki kinya kio, o ta kio kia kieni kia micetho kia Maua, ta kio Maua Stadium. Mantu no jaja jajetite na mbere. Weta rutere rwa Sirius, mantu no jaja jajetite na mbere. Na ituone bingi, wena mantere cia Kachiu Kiji na Athiru Gaiti na wandi ya Kanuni. Kunthe, na kiego ya Ntobochio kunthe, mantu no jaja jajetite na mbere. Ingwitikia no tugwatanire na mukari umwe uria ari antu aja atwire uria ibanganitie, karararite, eretie kenda eja thaa ii, kana karokanire na kuibangania kenda omba ikuja ikuringa kura. Twambirie, witagwa atia, riitwa riaku, na umbi kwate mantu a ntuku iji ya narua? Mbitagwa Wachira, ndi mukari o Maua. Uni ntamama kuuma utuku, kenda mbia kuringa kura. Ndi thaa ii ndokere thaa ciongwa thaa 10:30, kenda mbumba kuringa kura, na ndiromba antu bonthe kuria bari baringe kura cia thiri, na muntu aringa kura ete, aane, ete, atege, etere matokeo. Ugwe, ni atia wirigirite ntuku iji ya narua akari bangi na umbi kubera atia gucimiria kuringa kura? Mbumba ubera baiturie baringe kura, ncia kuringa kura ni haki yaku. Na iria uthuraga mutongoria umwe, ukauga utiringa kura, no watuma mutongoria umwe akiruke. Ndiromba muntu ara Meru na Kenya mzima bature baringe kura, kenda tumba guthura mutongoria umwe uria atuthura miaka 5 iu ijite. Kiuria kingi ndenda igukuria, i giti giku gikuretete mono, ukagweta muntu riitwa, indi twire i giti giku gikuretete mono, ukwendi kwona ki, ujiti kuringira kura zaidi? Uni bibi ndetete mono ni president na MCA. Anchia, igathuka iguru, gintu gigathuka iguru gikuthuka piu, na gigathuka nthi, miri nayo ikuthuka. Ibwega, Mister Wachira, ti atwaranirie na mukari ungi umwe, atwire uria omba ikuuga mantu ja ntuku iji ya narua. Witagwa atia na umite na, na ni atia uibanganitie, uraibanganitie kuuma iguru, kana ni atia uibanganitie kuja ntuku ii ya narua? Mbitagwa Nyapenda Winifred, ndi mukari o Maua. Ndaibanganirie kuuma iguru, utuku ntamama, kinyira by 4, kenda mbumba kuringa kura. Umbi kuuga atia mantu jegie gituo ki, nini, ward iji ya Maua, nontu ikana ina kura inyingi, umbi kuuga atia? Ndiumba kwira antu bonthe baumbe witurie kenda baumbe kuringa kura, nontu kura ni akieku. Nontu warema kuringira uria ukwenda, ugati gukethira nyumene, ukilila, ukiuria nontu ntaringe kura. So, bubwega ki muntu wenthe ombe witurie kenda omba kuringa kura. I giti giku gikuretete a mono, giti giku, na we ndukagweta muntu riitwa nontu mbiu na antu baria ujiti kuringira kura, na ni atia wenda muntu uu ukuthuura ki giti kiu akuthithiria? Uni kia kindetete aa nontu bwa president, governor na MCA. Ni atia wendi kuthithirua antu bau ugweta? Nontu ukiautera antu bau bakorwa bakuluka ya MCA i muntu wi ground nwe, i muntu uri ukwi na uwe. Ngavana ni unyi muntu abati kwithira ari ukwi na uwe, nukwona barabara cietu itithira ibui, kwina ana betu batiumba gwita mbere kuthoma bwea. That means ana bau MCA akuluka, ngavana akuluka, akomba gutegera maslahi ya wananchi na maslahi ya aritwa pia, kenda ana bomba kuthoma na inya batikarie be micii yoo. Migambo eku, nontu tukethirwa twigwatanira babu wiringa kura, ingwitikia juti muntu arombi kuringa kura. Ka ugwe kwi agent? Ii, uni ka ndi agent. Kuri na butikiria, ni ariku butikiria? PO ari aja, ka imbi ingi butikirie kenda antu bambi kuringa kura? PO bonthe bario, ka tweteri kubanga ballot cionthe ciithira ci sawa, alafu kenda antu bambirie utonya. Ibwega, ibwega, mukari wa Maua Igembe South, na ingwitikia no utwitaire PO umwe, aja tukaigua uria agutwira mantu jegie ntuku iji ya narua. Gicigo kii kia ubunge, atukurikania nokio murwiri ungavana, tawe Mithika Linturi ombite ikwithirwa aumite ari mukari wa gicigo giki, gituo kiria akombi kwithirwa akiringira kura mathaene ja, o uria mathaa jagwite ingwitikia muthenya au, thaa 5, thaa 4, akaringira ndene ya wandi ya Kachiu, gituo gikumenyekana ta Amwamba Tea Buying Center, gituo gia kibandene gia kugurira majani, antu gukumenyekana ta Kiji, ni akethwa eringira kura. Na itugwitikia kinya kwina mubunge wa gicigo giki tawe John Paul Mwirigi, kuri na uria bagucindana nawe Mithika Mwenda Mzalendo Jack, ona kinya bangi babaingi baria ni 14 bakethwa bairingira ituone mwanya mwanya. Na tukethwa tugikuretera nteto iji o uria mathaa jagwita, tukwire mantu jegie atongeria baba, tukwire mantu jaria jakethwa jakiumira ndene ya wandi iji ya Maua, wandi ya Kachiu, wandi ya Kiego ya Ntobochiu, wandi ya Thirugaiti na wandi ya Kanuni. Nya tukombi kuthingutigia antu aja no kinya baria bakurwira iti bia MCA, nabo ni 80 na bakethwa bagikinya ndene ya ituo mwanya mwanya kenda baringa kura na kinya bomba igwita na mbere gwetera mpumi. Nacio ni mpumi iria ikwirigirwa mbuga cikiwa cikurikua mathene ja utuku kana kinya ruuju. PO ingwitikia atakinya antu aja turindi gucwa no umwe murungamiri kithurano kethwa kuri nawe antu aja. Utwaro, tukethwa tugakuretera we ndaika intare tu tutikwenda igukara mono. Tugakuretera mantu jau jangi jatigerie. Ni uni aja nkikuretera nteto iji ndi gituone kia Maua, kiria kiri wandini ya Maua Igembe South, Dennis Mugendi. Sauti yako wewe mwananchi wewe mpiga kura ndiyo itaamua. Bwega sana, mutegeri wa Weru TV, twithe tukigwatanira ntere cia Igembe South mbere maino, mubunge Mithika Linturi, senator wa Meru, uria ukwenda giti kia gavana aumite, na ka twithirwe tugita ntere cia municipality aja, ntere cia Gitimbine, tugwatane na Muthuri Muriuki, atwire antu ba municipality ibaumire. Muthuri, kethira nukumbigua ntere iu uri, gukari atia? Ntere cia Gitimbine, ntere cia Ntima East Municipality Ward ni gicigo kimwe kia ubunge kia North Imenti kiria kina aringi kura 100,000. Na muthikiria na mutegeri wetu, Muthuri Muriuki ari ntere iu cia Gitimbine, tukethira tukigwatanira nyuma ya kagita gati kuraja, atumenyithie kethira akari bakwithirwa bagiciumiria. Thaa iji ndatega nkona ni thaa 12 na ndagika 5. Kwou ituo bionthe ndene ya Kenya bikwithirwa bikirugurwa kenda ningi muringi kura uciumiria, uhakikisha kinya gwe ukwithirwa ukiringa kura kenda ningi utigatigwe nyuma. Tuga at least gi 22 million, turinge no 15. No 15. No 15. Yeah. At least not less than 15. At least ka percentage gakega. Gakega nontu uu twaumire ku register. Lakini kiria kiungwire no kwona antu baria bakojiwa, baria baingi ni antu bakuru. Kwou no nukwona ibarokere. So it means uria turauga mostly antu bakuru ibo bakaringa kura. Akui bonthe. So, lakini niu gwakara. Muthuri Muriuki, kanya igaku gwatuika nukumbigua, twire ntere iria uri na mantu uria jagwita na mbere. Sana Karimi County, turi aja Gitimbine, ririkana tutura kuuga ndaika, mathaa, twatara biumia, twatara miaka, twatara mieri, na nandi ka tutara sekondi nikenda kuringa kura kwithwa gukiambiria. Aturaja gituone kia Gitimbine, aja ni gatigati ya wandi ya Ntima West na Ntima East. Turaja ndene Ntima East, na maybe nkikwonia kintu kiria gikuthithika thaa iji ni box ikwithirwa ciikunikwa na agent bonthe baraja uju ni box kwithirwa ciikunikwa, bambite na box ya urais ayo na kwonania utigu kura kinya imwe ikethirwa iraringwa mwankira thaa iji. Aja ni box ciukunikwa na bonthe ibakwithirwa bagikujira na bakethirwa bakiandika namba ya seal number kana tunyamu turia tukwithirwa twikunika kithanduku ki. Nandi kiu botegera ni kithanduku kia governor, nyuma bokunika kithanduku kia president, ugategera uria urungamirite gituo giki akwithirwa akionania guti kura kinya imwe iraringwa mwankira thaa iji, na kithanduku kiu nakio nikio gitite kwithirwa gikunikwa. Ugategera aja kwina ni gituo kimwe, lakini kina kuntu gwa kuringira gukwingi, kwina raini inya kuma aja uju, kwina ituo bingi bithatu kuma aja uju, na maybe nkiumba kwaraniria na mukari uria withirwa akiroka rukiri, ethwa agitwira gitumi kiawe gia kuroka karukiri gataitiri, nikenda ethwa akiringa kura. Maybe ugatwira riitwa riaku na umite ku, na gitumi giaku gia kuroka karukiri kuringa kura. Mimi sipigi kura. Huyu anasema asikie, nataka kuuliza, habari ya asubuhi leo. Inaweza kuanza, lakini bado sijui kwa nini nimechelewa kwa KPG. No twari Kimiru kethwa nukiji. Thank you, thank you. Ka twithwe tukiaraniria na nkwona kwina muciararia. Maybe no wite mask watwira ukinyire gituone thaa ingana na gitumi giaku gia kuroka karukiri. Kenda miringa. Thank you. Aja, igukwonania maybe bomba kwithirwa bena uguo bakwaria. Maybe muringi ukwa kamera akethwa akinthinga twithirwe tukiona tukiarania na mukari umwe kana bairi, bethwe bagitwira gitumi kiao gia kuroka karukiri. Bro wakira, maybe no utwire riitwa riaku na gitumi giaku kuroka karukiri. Iji ni haki yaku ya kuringa kura, no utwire umite ku na gitumi giaku. Kwa majina naitwa Andrew Macharia. Yes, Macharia. Nimeamua nikuje nipige kura mapema. Yes. Ndio niweze niende kufuatilia nikiwa nyumbani. Asante. Nimeshukuru. Asante. Aya, huyo ni Macharia. Maybe no utwire, no ukethirwa ukijeja, maybe no utwire riitwa riaku na aria umite. Mbitwa Duncan Muriithi. Yes. Turokere kurio sana, lakini baija bacherererwa. Nontu batirambiria mwanka thaa ii. Yes. Maybe wirigiro bwaku ntuku igitaita na mbere ukethokagia? Kwona gukethirwa gwi sawa, nontu thaa ii nkwona antu twi sawa kabisa. Na tugeta bubwega. Umba kuromba Mumiru ataka Mukenya ata nyuma mtu aringa kura ewe? Turomba Mukenya aringa kura. Yes, sir. Twethwa twina thiri na muntu aringa kura acoke nyomba, agetere matokeo nau, na itwirigirite gukethwa kwi mantu jamega. Thank you. Okay. Asante sana. Uu ariuga kintu kiria kuromba ni muntu arikia kuringa kura yawe, ethirwe agicoka nyomba kwawe nikenda kuthikira kana gutegera matokeo, kana kuthingatira uria kura ikwithirwa ikiringwa na mbere. Maybe ukethirwa ukijeja kairi, umbe kwithirwa nkiaraniria na muciari umwe. Habari yaku na atwire umite ku? Mimi sitajua kuongea Kimiru. Eh? Mimi sitajua. Habari yako na umetoka wapi? Mimi niko salama. Yes. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth Wanjiru. Yes, Wanjiru. Nimetoka tu hapa Gitimbene. Yes. North Imenti. Ongeza sauti kidogo. North Imenti. Yes. Nimesema nirauke mapema, yes, kwa sababu ni haki yangu kupiga kura. Yes. Ili nihakikishe ambaye ninayemtaka, yeah, nimempitisha. Yes. Ndio maana nimerauka mapema hivi. Asante. Karibu. Labda ungeambia Wakenya vipi na Wameru vipi, mtu akipiga kura afanye aje? Kwa maoni yangu, yes, ningeambia Wakenya, mtu akipiga kura yake, arejee manyumbani, tuidhinishe amani mpaka dakika ya mwisho. Yes. Tupate matokeo yetu. Asante. Nashukuru. Yeah, yeah. Maybe ukeja kwithirwa kamera ikethirwa ikikaruka ndee ingi, ugategera kwira inyingi ciumbite kwithirwa ciituma rutere ruru. Giki ni gituo kingi kia Gitimbine aja market. Rikana aja kwina ituo bithatu biria bikethirwa bikiringirwa kura. Na ojo no mpumbe kwithirwa ngikwira gintu kiria gikwenderea na mbere aja thaa ici, maybe thaa 12 na ndagika 5, ni gukunika kwa ithanduku gwitite na mbere, nikenda gutigira maybe kura ikiambia kuringwa Karimi, uti muntu inya kana uti kura inya imwe ikithandukune, nikenda Mukenya wa mbere kana Mumiru wa mbere kuringana gituone giki akiringa kura, atigire kura ewe niyo ya mbere. Tukethwa tukithiurunka ntere mwanya mwanya nende kaunti ya Meru, na nandi ni kithurano 2022 kiria tuthwa tukiugira, inandi ntuku yongwa yethirwa gikinyira. Aja ni Gitimbine, nkauna ramini au karutere, iji ni Ntima East, ukauna ndere rutere rurungi, kwina gituo kingi kiria guu Gitimbine kia Ntima West. Ni wandi iria ciithirwa ciiriganiria. Na maybe Karimi nkwe kanya wite kiri, wite rutere rwa Chogoria, umbe kugwatana na Mugambi rutere rwa rungi, nikenda inya watwonania rutere rwa Chogoria na ata kumbite kwithirwa gwikara. Ani nkethirwa ngikinya ndene mucii jwa Mutindwa, ndaika inkai, nkethirwa ngikwonia uria mucii jwa Mutindwa au kwithirwa gwikara. Bwega sana, Muthuri Muriuki. Actually, Gitimbine gatigati ga Ntima East na Ntima West, na nkwona antu baciumiritie mono, antu bena wiru, bariuga waringa kura, tukwira waringa kura, na nja tega Weru, tukethwa twikuretera. Vote, go home and watch Weru. Tukethwa twikuretera mantu jonthe, eh? Utikura ukaritie, me utikura ukaritie, uti agent. Live ugakaria. Na uria ugakuiria au, nginya chigitaro ni agent yaku. So, uti aja ku waste your time. Ndio ukendelea na shughuli ciaku cia kawaida. Na tena uria bugakara au, no tension ikaingia. No tension ikuingia. Na polisi beri ukagita muntu. Ii, muntu uria idle. Ii. Yes, ketha gwe kuringa kura ri, wenda tu nyumbani. Kwina the Mount Kenya Factor, Kathurima, ke ni igita ria mbere buru twiome thirikari. Actually, tutina presidential candidate, nontu kwaria Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru, nandi thaa ici kwina Ruto kuma ntere iria cia Uasin Gishu, Raila ntere cia Nyanza. This is the first time kirima turi ome, tutina presidential candidate. Twatobora mpione, na itwamenyerie. Twina Mwaura indi naregere gucikotana na batu. Ena ntu Mwaura presidential candidate na deputy both ba Mount Kenya. Lakini batutagwatana bo bwega. So, nandi ikitumi kuona one of the reason why Uhuru aina kauchanganyikiwa kangi. Ndia nkugite kanini, Kathurima, twithirwe tukiaraniria na mwandiki wetu wa nteto, John Nthiga, kuma ntere cia Central Imenti, ethirwa agitwira ni mbio yongo igwita na mbere. Nthiga, kethira nukumbigua ntere cia Imenti Central, mantu jakari atia, antu bakwambiria kuringa kura, na imbio igwita na mbere ntere iu? Mutegeri, na tutite na mbere, Nthiga, tukethirwa tugicoka kiri gwe, twithirwe tukimenya mantu uria jagwita na mbere, nontu bwa kathina ka mitambo kidogo, tukwariria factor ya Mount Kenya, Kathurima. Riri nirio igita ria mbere buru tukethirwa at least tutina presidential, turamenyerete utongeria bwa Kibaki, turamenyerete utongeria bwa Uhuru. Maybe antu ba Mount Kenya, tukambiria twambirie na Kenyatta. Moi Moi ejira agitaria break 24 years kidogo, ehe. Nandi Mount Kenya yagwata kairi. I think ntikwona jaka tuka disadvantaged, nontu gintu kimwe with batwi, inya kethira itukuga Mount Kenya itwinka turi na aja uju. Actually, Mwiku, Mumiru, Mwembu, uti nao atiri Kenya. But itu twi every other part of Kenya nkuruki ya bau bangi, ukethirwa bai Mount Kenya. As in, we are all over. But kiria tukwenda actually i mutongeria nontu yegoro kwi akuru ndire araia aba bakambira, but tutikumaka nu ugatonya, kiria tukwenda muno i muntu uria ugatutondekera i maisha jetu. Muntu naturetere ruuji, mbi, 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 stima, we naka na barabara ituthiritue, nakae na aria akara, si tugaita ngugi cietu. Thank you. Ndirwa tukugwatania John Nthega kuma ntere cia Imenti Central. Nthega, kethira nukungwata wi ntere iriku na mantu jakari atia ntere iria uri? Yes. Yes. Ibwega sana Karimi, ngukwata na njira iria yagirite. Turi ntere cia Gatimbi, gituge kuringira kura kiyekene ta Saint Immaculate Primary School. Na ara nkona tayari mitaratara ya kuringithia kura ibaumbite kwigua bakiambiria bwega, lakini nkaumba kwa nkigwatanira na uria urungamirite gituo giki gia kuringithia kura, kenda kaumba kwigua agitutarira kana kinya umwe bara baumbite kwigua bakithi na mbere na kutongoreria mutaratara uyu, baumbe kwigua bagitwira wa kwithirwa kuri na gumono buriku baromba kwigua bagikurukira. Lakini nkaromba PO, mbitira PO yu aye, kenda bakaumba kwigua. Sawa, haina shida, mwambie akuje, mwambie akuje. Kenda akaumba kwigua agitutariria waya kwigua kuri na magumo no mariku baumba kuba bakithi na mbere na gukurukira, nontu inkwona mitaratara niumbire kwigua ikiambiria bwega na ibaumbire kwigua bakiambiria thaa 12 gwata gwithire ta bura watho buraumbite kwigua bukithi na mbere na kuuga babatirite, ituo bia kuringira kura bibatirite kwigua bikiruguragwa thaa 12, na tayari inkwona ibaibanganitie bwega bwa kugana, na inkwona na antu tayari baumbite kwigua bakithi na mbere na kwambiria mutaratara uria. Nkaumba kwigua nkithi na mbere na kugwatanira noe, atwire pengine riitwa riake na atwire baba baumba kwigua bakiambiria mutaratara. Karibu sana, karibu sana, tuko moja kwa moja katika Weru TV. Tuelezee pengine mmefungua kituo saa ngapi, kama kuna changamoto zote mmeweza kupitia, na ukianzia na jina, utaangalia hapa. Sasa, majina ni Felix Mangoa, ni presiding officer hapa Immaculate Primary. Kituo tumefungua vizuri 3 minutes past 6 asubuhi, nafaa kufungulia 6. Basi kwa sababu ya kuwasha hiyo mashini tumechukua dakika 3 juu, but tumewasha vizuri, mashini imeanza kazi. Voters wameanza, sasa hivi tuko voter number 2, wanaendelea vizuri. Changamoto sijaona yoyote, lakini ni kama naweza sema agent wameanza kuwa wengi, nafasi inaanza kukosa, but najua tuta accommodate vizuri. Sasa itakuwaje kama maejenti wamekuwa wengi na pengine naona ni mapema kidogo na wataendelea tu kuongezeka, itakuwa vipi? So, maagent ni wengi, but hapa ni polling center, tuko na stations kama tatu. Sasa tutawagawa station hii, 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 hadi watoshe. Hawezi kosa mahali. Kwa hivyo kuonyesha si changamoto kubwa vile, inaweza leta tashwishi kidogo. Ni venye wako na, wanaingia hata kidogo kidogo na fujo, hawataki kusikiza, but tutaelewana tu. Shukrani sana, nakutakia kila la heri katika zoezi hili. Asante. Okay. Ibugo karangi ugu nteere cia Saint Immaculate Gatimbi, tayari ngwitigia mutegeri, kumba kwigua ukiona kinya na nyuma ni antu bathiite na mbere na kuraithana bakiringa kura, na tukirigagira mutaratara uyu ukaumba kwigua ukithi na mbere bwega, indi nkaumba kwa nkithi na mbere na kuraitha ituo mwanya mwanya, kona waya kwithirwa ibambiritie mutaratara na kana kugwi untu kumba kwigua kuri na thina no iriku. Karimi? Ibwega sana John Nthiga kuma nteere cia Saint Mary Immaculate, nteere cia Imenti Central, antu ibambirite kwithirwa bakiringa kura. Na mutegeri, ndenda ukunie imwe kwa imwe kuma mwanka nteere cia Timau. Gicigo bunge kia, I mean, gicigo bunge kia Buuri, Timau Primary ni kimwe kia gituo kiria kina aringi kura babaingi sana. Na kethira Mawira no kungwata, twire kethira antu bakwambiria mutaratara jwa kuringa kura, inkumenya ituo ni birugurirwe na imbio igwita na mbere nteere cia Timau. Tukethira tukigwatana na Mawira nyuma ya ndaika inkairi kana Timau, by the way, nuje niyo imwe polling stations iria ijira kura inyingi mono ndene ya Buuri. Timau Primary. Yes. Ni imwe gituo kiria kina determinant. Ntije kethira twagwatanira na Mawira, kethira director wekwa akambira kethira Mawira kwithirwa tukimugwata, twithirwa tugita na mbere, atwire rwaria ruria rugwita na mbere kana mantu jaria jagwita na mbere ntere cia Timau. Kwega mono mutegeri wa Weru TV na muthikiri wa Kameme ka Weru FM. Kagita gaka ndi gituo kia Timau Primary School, kia kuringa kura ya Timau Primary School, na ni gituo kimwe kiria kina aringi kura babaingi mono ndene ya gicigo bunge kia Buuri, baria baciandikithitie aringi kura, na aria mutaratara jwa uringi kura, jau muringi micoko ngomba aria baciumiritie kwa wingi nikenda bakomba kwithirwa bakithurira atongeria. Gicigo bunge kia Buuri mwanka nandi kina aringi kura 76,000 kana 76,000, na ward ii ya Timau ni imwe ya ward iria itongeretie na aringi kura babaingi, na aria kiri 76,000, ward ii ya Timau ina aringi kura nkuruki ya 20,000 baria baciandikithitie kuringana na register ya IEBC iria irarekeretue mwaka juju. Na kagitene gaka, uringi bwa kura ni kwambiritie na aria polling officer uria utongeretie gituo giki, na antu bakoonirwa kura, muntu atonya kuria aria gutegerwa maratasi jawe kana ibandi biawe, ethirwa naciandikithitie ja muringi kura, na ethirwa nabatere kuringa gituo giki, na arafu ukanenkerwa maratasi ja jatantatu ja kuringa giti, nikio kia president, arafu ukanenkerwa kia senator, ukanenkerwa kia MP, kia women rep, na kia MCA, nikenda ukumba kwithirwa ukibakurukia. Na ugatega aja nyuma, gituo giki kiumba kwithirwa gikirugurwa ndaika inkai nthiru, na mutaratara uju jumba kwithirwa jukiambiria, na aria antu nandi betite na mbere kuringa kura nikenda bagakurukia atongeria baria bakwenda. Gituone giki gia Timau, antu no baciumiririe kwa wingi, na aria ngikinya gituone giki kwambiria thaa 11, antu bakuri tayari bagucikinyire kwa wingi na bakwithirwa bakibanga laini, beterete aki gituo kiumba kwithirwa gikirugurwa nikenda bakambiria uringi kura, na mwankira nandi antu nibatumite laini aria kwa wingi nikenda beterete gukinyirwa nikenda bakaringa kura. Na rutere ruu rungi naku ni aria agents kana baria barungamirite anasiasa mwanya mwanya baria bakuromba idara bakumba kwithirwa bagikara, na kinya ukaria ni bwikiri gituo kiu gwa kung'ana, na aria maabithaa ba borisi bari guntu guku kwa wingi nikenda bagahakikisha ukaria buri guntu guku gwa kung'ana nikenda gutikethirwa gwikujirwa gacagaca iriku kana mpangaratano kagitene karia uringi buu bwa kura bwekethirwa bwitite na mbere. Na jau nijo mantu jaria jetite na mbere aja gituone giki kia Timau Primary School, o jaria ndakwira ki ni gituo kiria, ni gituo kiria kina aringi kura babaingi kwa wingi baria baciandikithitie nikenda bakaringa kura. Na gituo giki nikio buru kiri akui na tallying center ya Buuri, iria iri cukuru iria iri akui aja kana kanisene ya Catholic iria iri guntu akui aja kuu. Gituo kii nikio kiria kiri akui na tallying center iu, na aria kura ikomba kwithirwa igikua nikenda ikomba kwithirwa igitarwa. Na ngita na mbere gwitania na ituo bingi tofauti tofauti na au maturene na ward ingi mwanya mwanya, iki gicigo bunge giki kia Buuri ward ithano, na ngahakikisha guti gintu kiria kimwe kirakurukira mutegeri wetu wa Weru TV na muthikiri wa Kameme ka Weru FM kuntu kunthe nikenda mantu jonthe na makarika jaja kaumira kagitene gaka ithurano na akomba kwithirwa akijamukira na njira iria yagirite. Kwou ukaiba mitambo ita na mbere kugwatira Weru TV, na ni ngahakikisha mantu jonthe jaria ja gutendeka guntu guku jagokinyira imwe kwa imwe uri gwaku nja. Kwou kuma gituone giki nkomba kwithirwa nkiriungania na ituone bingi mwanya mwanya nikenda ngakuretera mutaratara uju jwa ithurano, ugacionera mutaratara juu uria jwitite na mbere ituone bingi na uria antu baciumiritie kuringa kura, na kinya atongeria bamwe baria nkomba kwithirwa ngitirimana nabo baria bakomba kwithirwa bikinyite kuringa kura, nkomba kwithirwa nkiuretera bo o uria matuku jagwita. Kina jangi, ngocokeria mitambo nio rutere rwa studio. Bwega sana Mawira Kirigia kuma nterere cia Timau Primary, gicigo kana gi polling station imwe ina kura inyingi mono ndene ya gicigo bunge kia Buuri. Kathurimaga kagita gakinya icigo ja Buuri bigitanwe nontu nukwona Buuri ni nene. Ii, no, kethira mea constituency ina more than 120, i potential. Uu ni bwiri kugitanwa. Actually, Isiolo County yonthe ni 89,000. It's so bad. Igeti ukwona Uhuru aking'enta i BBI. Uria gwire. Ile one man, one vote, one shilling. Nontu iringitethia. Iringitethia nontu nandi, can you imagine, ukana Isiolo two constituencies, bareja kwi 40,000, kana ngiri, and then the same constituency iu ikona bursary, ni mwera CDF, the same amount, 100,000, million 100. Actually, speaking of CDF, ikorwa court, Supreme Court nirayatejanirie CDF, iuga it is very unconstitutional. Yauga mubunge atibathere kwithirwa ena kigina kigwitwa Constituency Development Fund. Antu baba bagaita ngugi na ibaretonya mbuge. No, wituraa gukwirwa uu. Ii, nkuririkana inya kairi na kairi. Inya court 2017 neugire uu. Yauga, kethira ibukwenda, can you legislate it properly? Nandi the problem of kulegislate no mwanka ikurukue kikatiba. So we need a referendum. Kenda CDF ithirwe iku. Ii, nontu this one is i development. Inya kethirwa mutaratara juria jwa kumanage, nontu mbunge ethirwa ari patron tu, atithirwa kwithirwa kwina managers na antu bionthe. Na committee. Na committee iria. Na CDF nitethagia mono. So, kiria batathithia, ikuleta properly into the constitution, kenda ethirwa iri an expenditure. You know, itikara ja National Assembly, I mean, ja normal budget, ari. I gintu gitarawa kiri different. Mwanya. But ukarikana, abunge ibauga inya Ward Development Fund nibwiri kuthithwa constitutional. So, I hope parliament iji But I think I would support. Yes, Ward fund ikaramo, nio igukinya mashinani nkuruki ya nkuruki ya CDF. Lakini cheche keja icio ijiri ri, why kia? It's okay. Women rep wa ngaf, why say 80 million? Affirmative action ile. Affirmative action. Alafu inya kethira bamwe batumira buthuku mono. Ituje. Alafu nandi MP no ayo 100, alafu na MCA ayo 20. Utikwona au resources ciu cikweja kiri batu? Mbere inya cia county twambirie utega cia county. Na ugatega ja CDF, uria yakite masukuru, police stations, gwa chibu. Gwa chibu, neja na bursary. Bursary, na kuthithia tubarabara turia tukurema. So, ni gintu kia maana, lakini nandi MPs babetu, their priorities ciao icio cithwa ci upside down. Ci upside down. Lakini I hope batonya, bakamikurukia. Ibamithithie. Nontu kweu bomba ukurukia without going to referendum. Kenda ithirwa iri engraved kiri constitution. Ikio tumbe kwona kiri ward ni irekiri kiri BBI. BBI. Yes, turingi miringira kura nekethirwa iri haki ya MCA kunenkerwa 20 million. Taka kanenkerwa au kunenkerwa. Ii project. Administration ikathithua, lakini no ukadetermine mono mutaratara juria mbeca iu igeta na project iria priority. Iria priority. Na no mwanka araniria na antu, public participation must be done. Igituma na CDF, gitumi ikwirwa ni unconstitutional, itiku involve wananchi. I MP ukwija akauga, MP eja akauga narua turiaka masukuru. Yes. Turiaka ma police station. Ndironere Ndindi Nyoro a tile, uti kirasi giti na tile. Ata, na nandi Kabrosa gwikira cukuru. Nandi mpira ta tukinyia au. 112 schools. Yes, and maybe kwina rutere rungi rukumia. Maybe nara nandi ukona cikirwa mwaka tiles, then mbuga inya CDF ni mwera, I mean, police stations. Ii, ni iria cia ntaka. Ni iria cia ntaka. Na miati gwaka aki, it is to modernize. Ino no utumire mbeca iu, nontu gatega ja Timau. Timau nuje barakara nyomba ntaka mwanka CDF irathithirwa, I think this last term. Yes. Ni irakirwe. Na igwakwa mwanka inya cell yongwa. Ugatega cell antu barakara kaseri ka ntaka. Ka ntaka. Alafu nandi mantu jaja ukamata waste na ndoo, na bucket. Anga wikia mantu jaja tene ja ukoloni. Mantu jaja tene ja ukoloni. So, that modernization is very important. So, mwira fund icio ithatu, ikaba ithithwe nontu inya kethirwa Supreme Court iraugire uu nontu bwa kwithirwa it's unconstitutional. Taka bakuga the idea is bad. Bakuga, "Simweke sawa sawa basi." Ithirwe iri kikatiba, na ithirwe ina mutaratara jwa management, kenda MP aka misuse, no atumirwe. No watega, uti inya MP imwe uthitangwa na CDF. Because it is unconstitutional in the first place. By the way, inya wetwa muthitanga ri. Inatupwa nje. Yes. So, I like that Supreme Court uria irejania that direction. I would really advocate, nontu MCA ugategera thaa ii, MCA ejire overshadow MP nturene. Yeah. Nontu kila kitu ni MCA. Kila kitu, don't you think ward fund inya ibatere kwithirwa iri iguru ya this CDF that you're talking about? Mantu ja bursary duplication. Actually, kwirwo twaragia mantu ja bursary, nontu ugatega all of them ibeja na bursary. MP akaejananga ngiri ciawe ijiri. MCA nakung'ang'ana, aejana ngiri ciawe ijiri. Ngavana nakung'ang'ana, aejananga ciawe ijiri. Ngafu nakung'ang'ana. Si bursary, na ndikethirwa priority, omba kwithirwa i mwana umwe, nakwewa CDF i MCA, akaewa ni MP, akaewa ni ngavana, akaewa i ngafu. Kero ntu we ai in the right, itwa right position at the right time. Yes. Nandi gintu mbeca iji ikomba kwa centralize nontu, yeah, there was that suggestion, CDF i abolished, ward ithirwe iri onka ina fund. Kinya ngafu ithirwe itwo. Nontu ngafu, the main intention ya katiba ya kureta women rep, ikureta ekuru kiri utongeria. Ii, kuempower ekuru. Ngugi ya parliament ni kuthithia sheria. So, kethira ni kuthithia sheria, babwiri gwitwa kiri mantu ja CDF nambi nambi, bagacoka nao. Inya kethira ibauga bomba kwa irrelevant. Yes, iba irrelevant. Nontu nandi au otigwa uri parliament, kwaria gwaku parliament, na sheria iria ugatunga, na uria ugatetera national projects kiri constituency yaku. Iu gigagwika constituency. Nandi thaa ii antu baitumira CDF, ukethira one of the reason why MP akwenda gutarwa mono, agatumira CDF nearly 50%. Oh, tayari ni muchwirire reason. Nontu baba bangi batina kura. Batina CDF. Lakini we tayari 50% nachwirirwe i CDF. Yes, nachwirirwe i CDF. Uraitira chongo gibwega. Nontu antu batimenya kethira i patron. So, lakini nandi kiri ucinani nya bwa election, withirwa MP gintu kia mbere akarungama an incumbent. Gintu kia mbere auga, "Uni ndi ubwakira, uni ndi ubwakira." Ndi ubwakira. Gwatira o Kathurima. Ndimenyithua ntere cia Igembe Central, mwandiki wetu wa nteto Marion Karugi ari ntere iria, tukwenda mono kwithirwa tukimenya. Marion, kethira nukungwata mantu jakari atia rutere ruru rwa Igembe ya gatigati? Ibwega sana County, mutegeri wa Weru TV, ndi ndene ya kituo kia Kangeta Open Air Market, ara aringi kura baciumiritie na namba inene nikenda bea kuringira mutongeria uria muntu wengwa akwenda. Ya uria ukwona, laini ni ndaya, antu ibaciumiritie na wingi, nyuma ekwa shughuli ni ciwita na mbere, na laini itumia obwea, shughuli ciambiririe tayari, antu ibambiririe kuringa kura, bamwe bakiana beterete matokeo baadaye. Kambombe kwithirwa mutegeri wa Weru TV nkiaraniria na antu bakai bara be rainine mustarine batwire uria baciumiritie na wingi. Muntu okwa wa kamera eja eja. Witawa atia? Na woleletie kamera ya Weru TV, utwire nurokere na wi tayari kuringa kura? Mbitawa Joshua Mukaria, ndi tayari kuringa kura. Ingwitikia twi lainine twinthe, noga turinga bamwe baita, bangi baicoka. Bamwe bakiringa, bangi baa bakurikia baita. Mwanka thaa ii no twendelete, na itwendelete uboya. Wiri waku ni waringa kura, ucoke nja ringi weterere matokeo? Wiri bwakwa ndiraringa kura, ncoke nja, kenda mbiterere matokeo. Atwete ki mukari ungi witawa atia? Martin. Uleletie TV ya Weru. Mbitawa Martin Kinoti. Na imbuga ibwega nontu bwa Kangeta Police Station, Police Post, nontu kura ni kwendelea bwega, antu ibakuringa bagitaga, na baria be rainine tu ibakwendelea bakiringaga, kuuma au kurikia kuringa kura ni kuana nja gwakwa. No utwire maritwa yaku, utwire umire thaa igana, uleletie kamera. Maritwa yakwa mbitawa Patrick Muturia, Turogere aa mbua mbai thaa 11. Indi no twi mutaratarene wa kuringa kura, na nkuromba Akenya turinge kura cia amani na cia wendo, na turikie kuringa kura twaane micii yetu tweterere matokeo kuo. Ibwega sana, shughuli no ciitite na mbere, na antu barija bakiuma na bakiringa kura na thiri. So far, guti thina iromba kwithirwa ikiumira, na mutegeri wa Weru TV, ka tumbe kwithirwa tukigwatanira na bara kinya bongwa bombite kwithirwa bakirikia kuringa kura na beterete matokeo. Ija, ija. Yaya, piu, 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 mwanka. Mwanka hapa, utegete kamera. Yaya, yaya, piu, soka, soka. No utueleze, nuringire kura yeku, oleletie TV yao, tueleze. Kinyire thaa iana, na witagwa atia? Uni mbitagwa Koome, nkinyire aa 6. Na imfanikirwe kuringa ekwa mapema, na inkuromba baba be micie bature baringe kura, nontu inkwona kwina amani, nkwona gutina thina, na turinge kura, twaringa kura twaane mucii tu twetere matokeo. Ii. Antu bakubali matokeo baria yakethirwa yari? Antu bakubali matokeo. Kinya ni ndachindwa kibara ndaringira ngakubali matokeo. Na uria ngachinda no akubali matokeo. Ii. Okay, mariitwa yakwa mbitagwa Ken Mugambi, kuuma Kangeta, ndingaretwe ni kia open air, nkinyire aa kintu 5:30, kenda ndinga kura, ontu mantu jaitu aeterete kwa kirefu sana. Kenda at least tumba kwona kita tukomba uchenjia uchumi bwetu uria bukari na mantu jamaingi sana. Kwou kuringa kura ni haki ya muntu na right. Inkwona au twina utaratibu mzuri. Inkuromba maeneo yonthe ya Kenya, kana gaku onthe ndene ya constituency yetu, kana ward ii, antu bonthe bethe bena utaratibu uu, na machafuko yatiketha yekuo, nkubaromba baringe kura cia amani na thiri, kenda na muntu etere matokeo ya muntu uria ungi aringire kura, na aigua matokeo oro akubali, akishindwa ni sawa, akishinda ni sawa. Kwa hivyo nimemaliza. Kwa marietwa mbitagwa Mwendwa Malai kuuma Kangeta, ndingaira kura ekwa Kangeta Open Air Market, na tayari ndokere na ndaringa kura, na kuringana na uria nkwona Kangeta twina amani, tukuringa kura cia amani, na itukwirigira kukarethia uu mwanka ntuku ikinye mwisho. Ntuku ikithira tumenye mshindi ni uriku, na nkiuracia ategeri ba Weru TV twitikirie matokeo, sababu asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwou inkuromba Murungu ntuku ikithira twithirwe twina amani, na tucokerie Murungu nkatho, na ruuyu rwikinya ntuku yendelee na maisha yendelee o uria turatura. Asanti. Kwa marietwa mbitagwa Aaron Mugendi. Tu ndogere rukiri inda sana, ndingire kura ndi u number one. Na itukuromba uria kura ikwendelea Kangeta kwa utaratibu na ikwina ngwataniro imbe antu ibakuringa kura bakiriritie, tukuromba Akenya bangi baringe kura ou, na uria matokeo yatokea, antu bakubali aria yatokea na gukethira kwina antu. Twaromba mantu jau yendelee uu yani. Ibwega sana, wirigiro bwetu ni ati antu baa bakethirwa baika thiri wa uria kithurano kiwita na mbere, na mutegeri wa Weru TV tukethirwa tukumenyethia nteto ikiri itu mwanya mwanya ndene ya Igembe Central, aria nkethirwa nkithiuruka nkumenyethia uria mantu akethirwa yakari. Kiri West Studio, Karimi County. Ibwega sana Marion Karugi kuuma ntirira cia Igembe Central, antu ba Kangeta Open Air, inkwona mantu jetite na mbere bwega na mutegeri ga nkuunie imwe kwa imwe mwanka ntirira cia Embu. Twithirwa tukiona uria mantu jagwita na mbere nontu uringi bwa kura ibwitite na mbere kauntini ya Embu. Ibwega sana, uu niu mantu ja gukari ntere iria cia Embu, kwona antu ibociumiritie mono. By the way, ntere cia Embu kwina ucindani bunene mono giti kia gavana gatigati ka Cecily na Kivuti. Yes, Azimio na rutere ruru rungi rwa UDA. Reka twaririe mantu jegie kiama kii gietu kia Meru. Has it really gigukinyia expectations iria tukara acio? Bas. Ikuurawa, tugire kenderua kana kaeurairwe kana kegwithirua, kegwithirua maguru. Na driver atigire mbasi itite. Nandi ikuthira 2017, antu ibakuire kaimani karia. Nontu bwa kwithirwa batahusishwa, Ikumerge na, iku wound up. Antu uria bari bakumigwata mbaru, antu ibaigirwe ba offended, nontu bwa kwithirwa muntu umwe kana antu bairi no bakare nthi, na bakoora kiama tu nontu bwa interest ciao. Na nigio inya antu bakiuga, turauga kiama kii gietu, turauga na nikio twagikuria. Lakini nandi kwina muntu urathithia, urathithirie. Nandi kinya ugatega kiri MCAs na kiri MPs. Tutikwigua mbasi ina antu very powerful, kana inya antu strong. Na inya antu bongwa batigutega nau mono. Jugatega Meru UDA, niyo ina more strength than mbasi, which is not, na ibwiri kwithirwa iri opposite. Ibati kwithirwa the other way round. The other way round. Kenda bati twithirwa no itugite tukethirwa twina kiama gietu, kwa bwa kenda nandi tweta parliament, tukethirwa twina MPs ba ibetu na baina interest cietu, na batina, batikuringa kura alongside any other kiama. No gatega 2017, ikwari na mbasi iria, mbere 2017, I mean, ikwari na MPs baria bari batari bas, governor, senator, ikiari a Murumo gwe? Ikiari a Murumo. So, kinya ugatega president neja na au, nontu tutagwatanagwa na central. Lakini aria tugatega UDA, kiongozi wa UDA Mount Kenya Rigathi Gachagua. Na i central ari. Nandi batu tukwona kairi tugwicokia mathakene, kithakene, o kiria twaregete. Nandi, I think no mwanka atongeria baria bakethirwa batigi na mbasi, nontu likely Kiraitu gakaritaya, na Kiraitu niwe patron o mbasi. Lakini nandi augite this is no time ya muthia kethirwa akaewa. Kuromba kura. Yes, nandi, it means kiama giki no mwanka kie passed on kiri either wananchi bara yanga kidogo, kenda bajukia kiama kiu bagitongeria, nontu itubwikira twina kiama kia Mount Kenya East. Mount Kenya West bakethirwa baina biao, nontu baina TSP, na indi ugatega jana au kwina antu barungi na kiama kia Kiunjuri. Kwi barungi na kiama kia Moses Kuria. Moses Kuria. Ii nandi ugatega, was their interest yari kuura kiama gietu, na tukirungama na biama biao. So, no mwanka tuthugania bwega what we are doing with it. Gatira ukathurima, mutegeri wa Weru TV, ndimenyithua ntere cia Marimanti, mathaga kana mathanduku ja uringi bwa kura na maratasi jatomba kwithirwa jagikinya, lakini mwandiki wetu wa nteto Paul wa Kabithi ari ntere iu cia Marimanti, ntere cia Tharaka. Kabithi, gwatuika nukungwata, ni mbio yongo igwita na mbere na kawatwika niki uringi kura butambirie mwanka nandi. Icukuruni ya Tharaka Boys ara nio, icukuruni ya Tharaka Boys ira nio tallying center ya Tharaka constituency. Ara mgokubi noko mathanduku ma kuringira kura, na kinya pepa maratasi ma kuringa kura noko maranitirwe ni kingo momba kunyagarua kana kunyagua kiri, ni kingo momba kunyagua kiri guntu mwanya mwanya kana ituo mwanya mwanya. Ara mwankira thaino. Ara mwankira thaino, mathanduku maingi matiumbite kwirwa guntu mwanya mwanya nontu bwa itumi kathumba. Ikiririkanagwa utuku ikwari vuta ni kuvute kana mikujaniro imingi katika mandereba bara bandirikitie kunenkerwa wira ya kukamata mathanduku mama na kinya na contractor ura arabanenkerete ngugi ino. Kwari vuta ni kuvute nontu mandereba barauga bo no mwanka bongerwe mbeca nontu kinya kura, bakiringithanagia na kura kungi kaunti ira cingi, mandereba mara mangi mara bakwaraniria nabo kaunti-ini ya Meru pengine na kaunti ira cingi ibakurigwa mbeca inyingi bakiringithanagia nabo. Thaino kituoni, thaino, tallying center ya Tharaka constituency, tao Tharaka Boys, mathanduku mamwe matiumbite kuthi, na ara twamba kwaraniria na mutongoria wa IEBC Tharaka constituency, auga ni ituo bikai bia Gatunga Ward ibio mathanduku amwe mombite gukinya. Anyuma, na antu baingi mono bara bathiite na mbere na gwetera mathanduku amwe ni kingo bomba kunenkerwa. Na kinya kwi nchamba iria, nchamba, ncio twarie nchamba. Uyu niwe agent, chief agent wa kiama kia TSP. Nchamba twire gwitagwa ata na ata uria mwanka thina, raitha nara. Yes, mbitagwa Robert Kiremi. Ni uguo ndi chief agent wa kiama gia TSP, na ndi ndeni ya Tallying Centre ya Tharaka Boys, twajiriaga kuuma ku witness bura kwenderete, na mwanka ino turiaga ugu, machanuki machererwe kidogo, nontu gutwika payment itiari kutho ya POs, lakini itugwitigia mantu makathi bwega, urigio bukenderea bwega, na utie thina ukeigua rio, Mister Kabithi. Okay, pengine kwambira kiama giaku ikiriku ikio representite aga na kiama giaku ikiriku? Ndio uguo ndi wa kiama ya TSP, na ikio ndi chief agent wa kiaga ugu, kiria gitongoretue Mwangi Kiunjuri, na deputy party leader wa kio Senigo wa Mwindu, uria kuramaite kia Europe ndeni ya Tharaka Nithi County. Okay, pengine nata ukona kithurano gigakara nontu mathanduku mama maguchererwa aga thaino? Kwaria ma Mister Kabithi mwanka thaino machanuki machererwe, itukwona utuku ingi nanka, arigio bakuringa thimu, machu ti makinyu, ti makinyu, ti makinyu. Koguo itukwona at the end of the day, no mwanka itwe bikengo bichererwe, nontu no mwanka twahakikishe kila mtu akuringa kura. Koguo inkwenda kuromba kiama ya IEBC, betigirie nogi gwatuga antu baringe kura, nontu na kinya kuringa kura, baingi mwanka baringe kura. Muntu ataringite kura, nontu na haki yake kuringa kura, athura mutongoria uria akwenda. Okay, pengine nukuromba thiri kagita gaka kana natwa kuga nchama? Ii, twendeni ya kithuri nkuromba tuge twina ukiri na thiri, twendane, turinge kura cia thiri na cia ukiri. Kira muntu ende muturi wake, nontu kura ciirikia, tutigwe ntura, twi muntu na mwaragina. Tigete muntu aringwe kana athetana uria ungi, kwithirwa twi mirengo, lakini turinge kura na thiri, twendanite antu betu. Okay, pengine bwithiritwe bwina wafuasi benu kana bara bakubuthingata, na thaino no agumbe kwigua pengine bakigwatwa i wasiwasi, na nugutwira nurikitie kuringirwa thimu kathumba ukiragwa, "Oh, matiakinya, matiakinya," na atagumba kubaera pengine. Mbomba kwira athingati betu bena ukiri bakugana, machanduku bagakinya, na baringe kura, gutie we akauma gituoni ataringite kura. Kogu, mbego bena thiri kura bari kunthe bakie gituoni, nikenda baumba kuthura bakwenda kuthura bo bongwa. Okay, nata gukona security Karangangi? Yes, mbari ya security nkona thirikari iria kwona twina njeshi, twina kena police, twina nkathi cionthe cia kwiga ukaria ndege ciria cionthe, kou gwakikishira aringi kura gutie thina ukeigua riogo, ibakaria, ibaringe kura, na gutie thina kiumiri ituo, twina boi cionthe, base commander, bonthe baria bonthe gwakikisha ukaria ibukugana ndeni ya ituo bietu. Okay, pengine natagumba kwira mbeo mbithi? Inkuria mbeo mbithi wenzangu, nthaka imbithi, baigwa bena ukie bakugana, batikaisana, bakugera meka, bakurwa ituoni. Nontu twaja kuringa kura, tugatigwa kai, tukena biashara cietu. Kogu mbeo mbita ni ugu, twa twina ukie, nthaka cietu ikai kunywa nchobi, tuge kuringa kura, kaa twigukia fujo ituoni, twa intani baba bangi, tuge twina ukie na kuthingata mutaratara ukwendekana, nikenda tumba kuringa kura na njira yagirite. Na antu ibebumirie pengine ni na ngeta na mbitwa kiri aringi kura ibebumirie bonthe kura bari kiri muntu numwe na kura yake, aringe kura nontu ni haki yake kuringa kura. Uju ni umwe wa chief agent wa kiama kia The Service Party, ura arereaga arimbira ajire a kuma, arajire a muthenya gwa ikoro thaa 12, akara thaa 1, thaa 2, thaa 3, na mwankira thaino areaga eterete mathanduku mama momba kwirwa kiri ituo mwanya mwanya. Nkathi na mbere na gukunitira mantu bura magukarika nontu thaini nkona kuri mathanduku makwanjiria kuuma, mathanduku makwanjiria kwirwa kiri ituo mwanya mwanya, aga ntere cia Tharaka nontu Tharaka ina wandi itano teo ya Chiakariga, ya Mukothima, ya Marimanti, ya Nkondi, ni ya Gatunga. Bonthe ibathite na mbere na gwetera kura ino. Nkathi na mbere na gukunitira mantu bura mendere aga ntere cia Tharaka. Itiwa Paul wa Kabithe. Bwega sana Paul wa Kabithe. Ntere cia Tharaka kwina nkuchanio cia kuriwa. Mandereba bati barigwa no mwanka bongerwe mbecha na ituo bia Gatunga aki bibomete kutha bikiamukira maratasi ja kuringa kura bwana. It's, twi thaa ing'ana? Twi thaa 12 na 50. 50 minutes igwita. 50 minutes ikura. Na ndibo bakabidi bongerwa uria IEBC baraugire. Ii, lazima. Lazima nontu wananchi baina haki ya gwitikirwa kuringa kura. Na utiumba, kethira IEBC niyo enjene makosa, Utiumba kurigiria muntu ete aringe kura. Mathaa jaria, 11 hours. Nontu from 6 to 5. 11 hours. Sasa 11 hours. 11 hours iria no mwanka ciithirwe cii covered. Even though kwatuka, kugatuka mono, imagine no chikwe inya runene. Don't you think mantu ja jaja ja gusort ma drivers and all that, bati kwithirwa jaja? But u tukuga IEBC makosa jamwe bakuthithia. 12 hour bwana. Ni mantu jamwe jati na maana buru. Itu tukiaragia ikwina ndoa, kwina ngambi. Lakini nandi imagine nandi mandereba tu jari au jagomete, baina ngari au, bari au, abakwenda ki kwongerwa tubeca. I think na i mandriver, ti inya presiding officers nambi. Na mostly they contracted Posta. Ntikumenya kethira ni employees ba Posta, yeah, kana ibaiku nontu baugire Posta ni in charge of logistics. Na lomba kwithirwa likely aba inyiritue. Posta no itwire? Posta no itwire, ni irasafirisha, no mora, into bionthe biria bikuringithia kura, ibo barasafirisha logistics. Na bagura magari, malori, mbi, ja kusafirisha. So, I think au kwina kathina gatikwereka nontu, likely ti IEBC yongwa directly, lakini ni abwiri kwa involved kiri kumenya antu na uria bakuriwa. Lakini ukariga ndi Tharaka Nithi aki kana we are expecting more. More. Nontu nandi kethira i Tharaka ki bauga, we expect more. No na ntina ta Tharaka Nithi kwina thina nontu igoro kano. Ja, ithua. By the way, ngari ira IEBC ni irejire ku take responsibility, buga maratasi jau ni valid. Mea barona aja ja candidate fulani, maybe ugusafirisha, maybe wamba wabwe kureta wamba bwa kura, but IEBC ni iraonere hapo yuka maratasi jau jarite Tharaka. Ii. Na Tharaka iu noyo iji bado itiramukira maratasi. Na ndutega inya ngari iria irakamate maratasi jau. Ai, inya kethira murume. Itwe serious kidogo. KUV. Na ija maingi, mono. Na tari ya security kana mbi? Ari. Ari murume na abu itwe ni serious. IEBC geka serious bwana. Wananchi nabo barona ngari kamate kiballot uu ikarungika. Nontu barathuganagia i wamba buria. Nontu iu ngari nkuru, itina security, itina ukaria, itina mbi, ai, nandi no mwanka buthuganie u. Nontu wananchi baina, ntikwire wananchi baina kara mtu wetu, tukarie. Mtu wetu syndrome. Tuchunge sisi mtu hii. Asije akaibiwa. Yes, nandi batega o muntu nagutega akona jaka i the other side. Nontu ugatega inya IEBC bekuga Mombasa itiringwa. Babaraugira i ODM ikuurwa. Ni ODM stronghold. Ndere ingi, asa no marauga, itukwona kwina mischief a, kwikio tutikwirwa. Na nukarigara ni nu kuuga urongo na nu kwaria uma. Akoti yo natera agitire mantu ja manual register Kathurima the last minute, surely. Nandi koti nio, koti ii Kenya. All the time. Irawa, ibo bathukagia mantu jaria maingi nontu bwa instructions. No menye court order ikaumira, itharagia jaria jonthe jario. Jaria, mibango yonthe? Mibango yonthe iria irio no mwanka itharue. Nandi, I think our judiciary no mwanka imenye inya kethira baina independence. This independence ibatige ku misuse. Nontu inya kethira no ugasa judge, no wejane such an order. Nukumenya thaa ii nandi i Monday, kura i Tuesday. Indi ukaeja na that one. Suppose IEBC ikethirwa itirari prepared. Kumaanisha ba postpone election, kenda bachwa this other report kana ta bathithia. So I think tubwire gukinya amwe, thirikari nontu i three arms of the government. Ikethirwa kethirwa i National Assembly ikare nthi inenkanire mutaratara, igweja uti muntu umba gwikia IEBC kotini, maybe one month to election. Yeah. Yes, one month ikinya, whatever is there is what is going to continue. No menye araugire, judge aragarurire, aravuga, auga, those are conservatory orders, case iu ikeja kwariu. Ikeja, ii. Na riu imagine. Watira au Kathurima, ndimenyithua mwandiki wetu wa nteto Phineas Imana ari ntere cia Kinoru, mutindo juju. Phineas, kaethira nukungwata, ni mbio igwita na mbere ntere cia Kinoru. Antu bakwambiria kuringa kura, ni ithaa 1 ritite utwika kuma ituo bia kuringa kura bikurekerwa. Phineas, kama unanipata? Sawa, Jeremy. Jeremy. Kuma nteru cia studio aa turi ni ndene ya gituo kia kuringira kura kia Kinoru, na ntere cia primary ya Kinoru Primary ndene ya gicio bunge kia Imenti North. Na ara tayari antu bethirite baikinya antu kathumba na uringi bwa kura nendi bwithirite bugita na mbere na njira ya piu, na antu bethirite kinya bakioneka kwingi ara kwina kinya streams kana antu kuna kwa kuringira kura kumania na namba ya antu ira nindi ithirite ikingia kana ikioneka kwingia ntere ii. Gaita kana nindi tukenda inya kwithira tukiaranairia na umwe kana bairi bathatu bara bakwithira bakinyite akenda kuringa kura, bethira baitwira bura bonete untu buu bwitite na mbere mwankira nindi. Ntikumenya kethira no twarie nawe utwire so far ni atia ukwona uringi bwa kura bukari. Okay, kwi batirethira bakinyira, lakini tukethira tukitana mbere na kuthiatira kwona uringi bwa kura buria bwithirite bukikarika. Na mwankira thaina ende, antu ibonekete kwithira bakingia na tayari kwi bakwithira bagitana mbere ukinya ntiri cia kuringira kura, kenda utigiri bakuringa kura na njira iweya. Na mwankira thaina ende, mantu yonthe yothirite akioneka wita bweya, utiwagagia kinya buriku, ukari bwithirite bwika wa bwa kwana. Na kinya maabisa ba kuringithia kura iba ibangite bwa kwana. Untu buria bumbite tu kwithira bukioneka ni uringi bwa kura buria bukwirigirua kwithira bukiambiriria thaa 12 ciongwa cia thaa, indi untu buu bukumbikite kwithira bwichererwa kidogo, indi bomba gucokera na kuendelea na mbere uria kubatire. Ngicoka kiwe ki studio, tukethira tugita na mbere kinya kuliunga ituo mwanya mwanya ndene Imenti North na twatiira utibo kwithira buyukuluka. Bwega sana, Phineas Imana, inkwona inya ntere cia Kinoru antu baciumiritie mono. Actually, Deputy President akuringa kura ntere cia Sugoi, Kasechoi Primary School. Nja. Nja, nyumbani, mashinani. Nyumbani kabisa. Akurikia kuringa kura ewe, na nandi we at least nandi wita balotine araciethera kwa president. Iyo ni kwenda kwayo. Agekira tick. Na turikania antu batonya rura nontu kwina information nyingi kwirwa anga ugite uju, anga ugite uju, kwanza kwika ndegirwa ati wandega ikira X na thukuma X ikuri. Ng'ania uu mugite buru tutiomwenda. Anga ikwa watinda na bara utikwenda ikira tick ara ukwenda. Na ugaita wome box. Tick iu ikauma ara wome box. No kamake karia ugekira, nontu no wikire cross, no wikire tick, no wikire inya ka dot, no wikire inya ka mustari. Bora kekethe ndene ka box ya muntu uria ukwenda. Twire uu, antu batikeje kwangaratanua. Nontu information ichikwe Information ni kweja ya siasa ibethiritwe bakiangaratana, lakini mutegeri wa Weru TV twikirwa waringa kura, ana nja tega Weru, tukumenyithia munini wa Rais William Ruto akurikia kuringa kura ewe ntere cia Kasechoi Primary School. Tukethira tugikwonia mbica iu ya Ruto akiringa kura ntere cia Sugoi, kenda nandi acoka rutere ruu rungi etera nandi the anxiety. Tallying center. Lakini uga batena tallying center yao. Bena tallying center yao, lakini ithurano bia rais tukamenya maybe after ntuku ijiri ithatu. Yeah, of course. Tija MCA na MPs na governors. Lakini menya, tallying ira iretawa TV-ini, au punya Weru ikareta. Tallying ira menya ikambiria nandi. Tukareta. Nandi anxiety ira ine ikora antu pole pole. Nontu gatega wone mara wi mbere, mara ukurukwa. Mara ukurukwa. Anga cio kinya 200,000, ukaromba pana ndoka mama, mama. Ugetera uria bantu jagakara. Yani, kuimagine ja Ruto uria akethira akari kana ja Raila, yani, hii tension ni nene mono. Kethira uu ni ndi mwananchi na inkuigua ba. Yani, you can imagine. Na tension ya muntu wenda bene. Na ataongojea, itarwe. Na rimwe cia media, ti lazima cietene na cia IEBC. Yeah. Indi IEBC iraugire media no itare, lakini ititumiria. Yes. Na the hapo, indi bwa tumurombere. Aturombere muntu akeja gwichuria. Akeja kwithirwa agichuria, auga, "Ni Akenya batandombere." Muthikiria, arania na batu mutegeri wa Weru TV, 40321 kana 40188 no namba yetu SMS. Twina ntere iria uri ukuringa kura, ubangite kumiringa thaa ing'ana. Uria utikuringa niki gitumi? Nontu kwina percentage makiri 22 million iji, ngwitikia gwe twona 15 tuko sawa. Tiu? Ikethira ikwonania, mea Africa, baruga bonthe abategete Kenya uria ikaringa kura. Actually, itegi, observers baingi. Yes, babaingi mono, mono. Mono, mono. Ibo baingi kiri arungi kura. By the way, ibo baingi kiri candidates. More than 18,000. Yeah, na candidate, yeah, na ja Bobi Wine barejire utuku. Na ba Kikwete. Ba Kikwete, Kikwete no urugamirite. Na ugatega every group, every international body ina representative. Na most of them are ex-presidents. Yeah, yeah, yeah. So, na ugatega kuma East, Central and West Africa, ti West, Southern Africa, yeah, bonthe abategete Kenya. Nontu bariuga Kenya uria kura igeta, niu tubwiri gucibanga. Ndejire kumenya antu baba gitio mono na atu, by the way. Ara? Ndonere someone in Tanzania, I think a minister or somebody, akiuga, "East Africa's richest country is voting today." Is voting, yeah. Ndoria Ngai tutongi. Yes, of course. Our economy is, our economy. Amona thina icio onthe tukure. Kethirwa eno gatega ciringi 1 e Kenya, na ci 20 something ya Tanzania. Milioni 10 iria ndiramona rero Tanzania i 196 million, surely. Imagine. No tega 1 shilling ya Kenya, i 20 something shillings cia Uganda, i 20 something shillings cia Tanzania. Yani no tega we are an economy that we are rich. Na nandi o infrastructure iraithirwe, nandi chinya chikutuma tukaa even more advanced. Na ugatega Magufuli uria endaa kugarania port ita Dar es Salaam. But port ii yakirwe Naivasha, ni etharanirie port iria Dar es Salaam kiasi. Nontu nandi kura ni mwera container yeja iri ugiangwa Naivasha direct. Na ni Naivasha, uria bukathithangia au itonye Tanzania, I mean Uganda kana Rwanda kana niyo ikudetermine. Yeah. So at least there is something that, anyway, our economy is big. Yeah. 14 trillion. 14 trillion is not a joke. Ila nthiguru inkai mbura mbuga Africa, we are number two or three. Yeah, we are. Kiri the per capita. Actually, then South Africa, I think, I don't know which country, then Kenya. Egypt. Yeah, South Egypt, Africa, then I think Egypt, and Kenya. Then, yeah, so turi au. Nandi turenda mutongeria uria ukeja nandi akurie agriculture, akurie manufacturing, nontu kio kio South Africa na Egypt, kiria batucire manufacturing. Kethira i chocolate iturija ciaithairwa Kenya. Indi company iu yajukire ikia Egypt. Na yo tukwona no, yani as in, itubwiri kuhakikisha country iji, nthiguru yetu, manufacturing. Nontu kikio gikuragia nthiguru. And then, apart from manufacturing and agriculture, ki production. Nontu production ya agriculture ikethirwa iri iguru. No gatega Kenya kiria kitumite ikinya au no agriculture. Kawa na majani. Into bibi biatumire twaitia mono. Na miciri ya ngana mbi, into biria tukwanda, tugaikia rwongo, maua, nontu gatega maua thaa ii Europe, nitegemeaga batwi mono. Sure, sure, sure. So, turenda muntu uria ukeja atunenkere policies iria igatethia manufacturing ithirwe igikuraga na the other, na agriculture. Yeah. Yes. Na ikwithiritwe kathurimana rwaria rwa antu kuuga, "Uni nkaringira kiama," bonthe kuuma iguru gwinama, bangi bakauga, "Ari uni nkaringa gitenge." Ikwithiritwe na rwaria mono rwa gitenge na muchibi. Kuringa muchibi na kuringa gitenge. Is it a good idea kweri kuthingata kiama? It's not, it is not. Nontu utiumba kuuga atongeria bonthe ba kiama kiu baina the same. They are all good. They are all good. Na one weakness iria ndionere na antu betu ni especially antu baria bakwija kuringa kura. Na ndiatege ndona i gintu kibwiri kwarirua, nontu muntu akaraa Nairobi, atikaraa Meru. Egoro antu bang'ana ni baramburirie, ja gwetu na akirua nari. Muntu ambira, "Imbije uria nkaringira president, niwe mbijite kuringira." MP ri, no tubwiri kuringira. No tukaringira. Nandi ukagirira umwari. Nandi MCA akangata na buru. Uti inya umwe aiji. Uti. Do you know, I think ward yetu ina kathina. It's one of the wards. Even town. Inya town aja, kwina antu baramburagia, MCA ri. No tukwaa. No, nandi tukwaa. Especially these people come maybe on business, mbuga umite ku county ingi weja na aja, mbuga i bank uringi transfer kana county, you see. Exactly. And then kwi bo inya batathikira debate. Debate ja iburareta. Kwi bo batithingata siasa, kwi bo batithingata siasa, kwi bo batithoma gazeti. Kwi social media na wona aja rugo. Nandi ukethira wikara jaka ukauga tu tukamenya, tukamenya. Ntuku yokinya. Nandi ukwambiria kuria, "Uu MCA tukaringira guku ii." Nandi ukambiria gwitana na wave. Nandi bo ibo bauga rimwe kethira nontu uni ndenda Azimio. So ndiringira bonthe Azimio. Kana kethira ni UDA, uni ndetara bonthe UDA. Nontu niu uraigua bakiuga, "We bora aki mbujuririe wira ni bwa kiama giakwa, that's it." So it is very wrong. Nontu ni costete a lot of constituencies, especially na inya wards. Nontu ugatega ja batu kirwa getu, turara thina bwana. Eh? Iturara thina. Candidates, I don't know kethira ini nontu I know two or three candidates nontu nugwita ukaigua ng'ani ukoria, "Ai, kaka turi mocho wa giti ki?" You wonder, mea ukarigara. Kwi bo inya tukwonera kiri ballot paper. Kwi bo, of course. Ugeta wone ara, na baba barari. Unona. Na inya ara campaign ira. So, I think igita riu kinya. Ti kirua ki actually inya Senate twagitire debate ya senators na bamwe baugire ndoria, "Ai, uju nu? Yes. Uju nu? Uju nu?" You see, kwi baria, of course, baria vocal, baria tugu anticipate maybe bakatwika first runners up, second, BB. Lakini kwi bo bakuumira baadaye, ukeja especially tutage, for example, giti kia women rep. Kawira na arebere arichwa giti kia governor, na ba bonthe baria iba ni ageni. Apart from, I think, Kailemi, kuri ungi uria uromba kairi, I don't think so. Utwe. I Kailemi aki, at least wiki list iu. Ba bonthe kaba kugeria kuthambira rujine rwa no gatega apart from Felicity na engineer. Kwina bangi nau Kithumba. Bareo, bareo, bareo. Kinya ndirategere ndona, ai. Sasa huyu Actually, there are 9 or 10. Ukariga ira na ara campaign ina kweli. Campaign. Kana tu aciandikithirie, aguciandikithia kia kubira au. Anyway, koguo bakaride inya popularity ya kiama, for example, UDA ni inya opinion polls iria iraitagwa mono, inya kethira Ruto na rimwe ya atitongeretie, ukethira kiama kina popularity. Koguo bakuride na popularity ya kiama. Na baba muntu ingi utheri. Na as an aspirant, ukethira ugwe nura participate mono inya kiri kiama. Na au nio kiama kiri kikunenkaira an advantage. Ukethira ugwe nwonere aki nomination na utonya. So, ukethirwa ugwe nura participate, kethira i MP agicwa kura, ukadandiira uri MCA, kethira i governor kana senator, ugwe uri, bukagwatana jana ndi uria UDA yafomere Meru Kwanza. Iguform Meru Kwanza, ugategana ndi mwanka senator, governor na women rep baretanagia together. Yani, as in, gutirari na much effort. Kinya ja women rep aringerera gwita mucemanio fulani, senator kethira niwe winao, akariria mantu ja women rep. Bukanenkera anga women rep anga uu, na then the process ukamenyana, ukamenyekana. So, I think antu baria mono mono tubamenye iba independent. Independent candidates. Nontu that is purely your effort. Yeah. Ugwe uti muntu ukugwete mbaru. Ari, wewe na Inya Mungu wako. Ukaria jaku. Kwanza inya kakuthiria akiona kanya. No menya iba urera ki siasa cia biama mono. Ii. So, I think we kiria tukauga ni bukaringa mushipi for the sake. Kinya kethirwa utiji, urauria aturi nau, nu bukwona jaka agatutethia. Urauria tu. Ndarikana 2013, mzee okwa ejira ambira, "Giti kiu kiekuru kiu kieru gwa isura ndaringira." By the way, bara baingi niu bauga. Nontu women rep menya yari mantu ja Meru. Exactly. Na ria antu batereagwa women rep nandi ri, uu agatutethia atia? Mba ni ekuru tu. So, yabo ukachora muthongi. Munenkere tu ete na shauri ciao. Mate MP ochwa. Ochwaga mwekuru. So, hiyo, lakini I think uria tugwitaita, no uu population iria ikwija on board, igwita ikiereagwa mantu. Na ni ku participate na mitandao iji bara baingi ni ikabatethia. I think 2027 campaign iria nyingi ikaithirwa through mitandao. Nontu ugatega ja drive iria Safaricom na Airtel bai nio egutonyithia antu kiri data. So, no utonya ugura thimu ina data automatically, wina WhatsApp, wina Facebook, wina Twitter, wina B. So in that process, antu bara baingi bakethira bagichi update. Kwi kamugure goro ndironere, taka tu ndiraragia yako, uria tu burungama supermarket. Lakini ndona mukuru agi Facebook. No mutega, no tega Facebook ukora. Ai! Actually, baba kona ari Facebook and he was very active. Bas. Kufuata, te kuposti. Kuthingata ibi kuendelea. Ikuthoma aki. Na no tukwona twitite uu, it means 2027, 2032 na riri kethirwa iri, muntu uria ukethirwa ina arungi kura, na ethirwa ina proper secretariat ikumba gutonyithia mantu kiri social media. Hapo atapata kura. Anyway, mwerekeria okwa arimenyithia ntere cia Tharaka Nithi, mwandiki wetu wa nteto Robert Gaichu Matano. Kethira nukungwata ntere cia Kiriani, mantu jakari atia kauntine iu ya Tharaka Nithi? Ntere cia kaunti ya Tharaka Nithi ina aringi kura 231,932. Na kwina ucindani bunene mono gatigati ka governor incumbent Muthomi Njuki na Professor Njoka. Professor Njoka. Those are the two main candidates gitine kia ugavana. Baikanitie hapa kwa hapa. Na bangi bara step down. Bangi actually ba step in favor of Njoka. Bareterete kuma riu rionthe. And I have a, imbi, what is the benefit? Gutumira all such, utumire mbeca iu cionthe, utumire merchant, alafu ria mwicho, ndeke ena inte uge, ti an support Kathurima. Imbi benefit ane, kana i ngugi muntu ethairwa agicwa. Ari wamba utega ukona maybe mwambirio, ja ugatega nomination iria ciaithwa mweri jwa ithatu. Uringira muntu aticinda. Ai, je, je, kwanza Kirundu kienda independent ground iko na wewe. Sikiza ground, ground iko na wewe. Yani uringira muntu agacindwa, aona ugore adui. Gwakinya mweri jwa itano, antu bambire kwona, sasa, mbeca, ngambi, logistics, anga ngari, ayo, tugakona, bambiria kustepera down nau. Aya, uria tugwita nayo, nau mbeca ikuthira, maybe urerigirite ukatonya kiri nomination ya kiama fulani, anga ukagwatwa mbaru i fulani, na ndio withire arai kungi uria very strong, na ni uu no bamwire kugwata mbaru. Na ndi inya o uria bugwita nou bwita bukiumairia. Na riu ukona ria muthia, ja mbuga baba bangi barategere berwa, tega, ugwe utina hope. Yes. Ugatega mwanka thaa ii campaign. Na no u kurari, ugatega Tharaka Nithi, muntu uria uri urari na kamaso kidogo, na uria uthithiritie antu ngugi, yani atonyete na antu, i Professor Njoka. Compared na kina Muzalendo Kibunja, nontu bo bateja kuthithia match. Kagwima atwire wau tu. Ehe, utia twone jaria jagwita na mbere, ntere cia Chuka Igamba Ng'ombe, ntere cia Kereani, ntere iu matano, ketha nukungwata ni mbie gwita na mbere ntere iu. Ibwega mono Karimi County, ndikugwata bwega mono ri kiri studio cia Weru TV, turi Chuka Igamba Ng'ombe. Na aga turi kiri polling station tukugwa ni Kiereni. Na kiria kithiite na mbere ukomba kwithwa ukiraithaga kiri mutegeri wa TV, ni turenda kwona cast wa mbere kana muntu wa mbere ukomba kwithwa akiringa kiri kura yake. Na nwathiite na mbere kwithwa akibangabanga, itugucererwa kidogo, lakini twomba kwithwa tugicokagira kairi. Ni kiria bakuuga mantu ma kiwetha, mantu ma kwithwa tukinya kinya muri ki mathanduku, lakini nkienda kwaraniria na umwe wa baria bakwithwa bakiringaga kura, atweretie na ata bethwa baiceragirwa, na ata kwithwa gwikarangaga. Kenda tumenya imbi iyo yomba itha ikaraga yongwa mukuru. Karibu sana mukuru kiri Weru TV, ndero tweretie ri, kura turenda kwithwa bukiringa kwi mapema, na ata kwomba kwithwa gwikaraga. Raitha kiri Weru TV agu, utweretie na kwithwa gukaraga. Turi a Kiereni kia Kiereni Primary School, ni kugire thina antu tukinyire uku thaa 11:30, na twambiria 6, na kuma thaa ino guti, gituo giki tuti aputu, macini ciambire gweta thina, ana tau tutikwona kwina utethio, tontu tutikumenya ni turutha atia. Ni gutuika macini ni yakangwa twino iria, riu ntikumenya bata tugucoka turuthe. Antu riu twabangite kubuti tene, tuthi mawirani metu. Riu akuru andu aitu tutiabatua na thaa ino. Riu tugucoka turuthe atia? Nonga Ngai arungamire baba, ntikwona kwina utheri. Tukenda kumenya labda ukinyire aga kiri gituo giki thaa igana, na urenda kwithwa ukiringa kura yaku thaa igana? Nio nkinyire thaa 11:30, na nimendaga kuringa kura 6 to 6:10, na thaa ino nti mubutu. Na kenda nthi ngugini ciakwa. Riu ani nkuamite akiri ya, riu antu kumenya ncoka nduthe atia, riu antu ana kundutaga mutu, ndije nyuma na mutu ka ngucoka nduthe. Kwou kiri rwang'i rwa IEBC, na twenda kumba kwithwa ukiberaga thaa ino? Inkumenya, bro, ningibota kumera, nkurigwa matebangite wega kana ta kurari, tantu thaa ino ntibati gukorwa ni antu ni nabangite kuringa kura tene, na ninkinyire tene. Tantu ni na wa mbere laini-ini ino. Na ni mwa thaa ino, na still, ntikumenya nkabuti thaa cigana antu na macini, guti untu nkwona tugitethania na mwa. Okay, kaunti uyu ni vota wa namba 2, ndenda kwaria na vota uria akurugamite kiri laini, muntu wa mbere, mbaranirie nwe, atwire expectation ciake ni iriku, arenda kwithwa akiringa kura thaa igana, na nata akienda IEBC yomba kwithwa ikirutha thaa ino. Karibu sana mukuru, witagwa ata? Kwa mariitwa mbitagwa Bernard Kinyua, na nkinyiria exactly 5:40, na nkinya thaa ino ntivutite, nontu macini iria iria guti wira ikuruta. Ni tukwona makithiururuka, lakini maria ikatuika yumite Kangutu yonania ni ya Kangutu. Riu ni twirwe anene mau mai nau mbere imatwire twinuke, ke turuthi atia? Nontu tuti a gutatha, turacite tenenu tuvuti tuthie mawirani mangi. Kwou kiri maafisa ba IEBC, nata wenda kwithwa ukiberaga thaino? Buria ni nkimera, ni nkimera, ni meuca mai na mibango miega nontu ni makubitiria wananchi mono. Gutibu kuboteka macini ya Kangutu igue ni eri Kiereni. Kiereni na Kangutu mariitwa mau matikugwatanira. Ka uria uranenkanagira macini, katamenyaga kana ni uremu, kana ni ki, nibu tukwenda kega ati muthomu, mea no awigua we ni macini anenkanagiria ati ici ni mbi ni eciria ithimu. Riu, please, ni tucugurikirwe untu uthirange twinuke tuthie mawirani mangi. Kwina muntu akwenda kuja kuringa kura thaa ino kuri mapema, kenda acoka kiri ngugi ciake, na ata wenda kumwira mukuru ungi? Okay, ni nkienda kumwira nwanga auke tu twikare agweterera nuntu ni tukuamire ona twi, na nkinya tigwa magatubacaika niki? Na tuumiria na mbere ya irugwa. Riu ni tukurigwa untu uyu. Ni ambe anyue cai, agacha anyuite cai. Koguo kwenda kunenkerwa gacai kana nata? Eh? Urenda kunenkerwa gacai? Ii, nontu riu ni thaa ciakwa nguterwa ni nkinyuire gwakwa. Ii. County uri kiri studio barauga bakenda kunenkerwa gacai kenda bakwithwa bakiringa kura ciago. Lakini tukerenia maafisa ba IEBC barauga atiriri, ibakwenda kwibangabanga kenda gutigira process ikwithwa ikiambagira na njira ithwe iri chonjo. Nenda tucoke kiri gwayo kiri studio kenda twona kiri andiki bangi babetu ba ndeto bari ku na imbi ithiite na mbere. Indi tuumaga tukathikiria ituo bingi mwanya mwanya, tukona njoka ikwa akaringira kura, tukenda kwona njuki ikwa akaringira kura. Na nontu turi a nontu bwaku ri, na turi Weru TV, katucoke kiri studio, tugicokera ukona bonthe aria bukethwa bakiringa kura. Bwega Robert Matano, inkwona nugwita ngugi njega mono ntere cia kaunti ya Tharaka Nithi, bariuga bakunduga chai kethira uringi kura bucherererwe na mukuru ariu arokera thaa 11, mwanka nandi atethirwa akiringa kura nontu bwa technicalities. Na I think Tharaka Nithi there is a problem. I don't know. Tharaka Nithi kwina kathina. Na ni murume ga kaunti ka South Imenti. They are very few. Yaani ukarigara indio ngwa logistics. Nandi jau au Kimskit rio ni tigwita ngugi. How? Nandi ukwona Wamanyu arekwijira? Yeah, confidence ira nandi kana Manyu na kana ikora. Ntikumenya kethira i Wamba, I hope ti Wamba bukana. I hope so. I hope so, nontu. Nontu kethira kurari, Kimskit kethira cirio three. Nandi kethira ineta ciumba kurema ciothe gwita ngugi. Na kwi mukuru umwe wauga, iria inao, police station iu, ti enao. Na nandi how did it end up there? How did it end up there? I think kinya Chebukati na rwe kuchichira yiro actually on transit. Bauga nandi, yua baka deactivate ge system. So, now no kuiwa ni sawasawa. Iu nya kethira no turie, was it escorted by police? Askari ba 150 turererwe ni, na barari. Escort bairi, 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 bairi. Yes, 150. Uni mende aringithia kura ndi presiding officer. Na indikana ndaerwe ngari, ndaewa into biria bika nkaringithia bio kura, ndaewa clerks baria ngeta abo, na ndaewa askari. So, askari bairi na bai armed. So, na there is no reason why. Kethira kura ikaiwa, I mean, kethira Kimskit ikaiwa, muntu nabwiri kwithirwa at least akuite, kana arathi. Menyaga ikuiwa atia na twi. Ikuiwa atia? Askari na ari. Inya gukaga ungi ri, askari u nararathirwe, kana, what happened? Lakini kwina antu bakujukia mantu ja very casual, even presiding officers, kwi baba kathekwa no gatega sheria thaa iji urenda ithirie, o muntu ena jurisdiction yaku. Ii, na ugo, no mabe kurakarire atia? Ii, ugwe. Yothithia mantu vituko biaku, wewe utapatikana peke yako. Na kiria nkwira wa Kenyans, and especially the voters, na aria kunthe uri, no wina thimu, thimu iji ina camera. Record. When you record. Thaa ii kwina technology, send. Yes. Send it. Na inya no, inya ugeta kotini, you can use it as an evidence. Yeah. No thaa ii gukinya aria tutibwiri uchetherwa anymore. Nontu witara muntu uria ukadetermine maisha jaku for the next 5 years. 5 years. Alafu muntu eja guchethera game. No, it's not supposed to be there. Kethira sheria ingi cionthe cikuthithua ri, kethira mbaa cikuingwa, hoteli ikuingwa, anga mantu jamaingi jakuthira. Na niki indi Kimskit yumba kuura? Alafu uni antigire ngugi ekwa bwana. Yes. Mukuru arokere thaa 11 surely. Ntuku ni ingirwe. Yes. Utikio kuthithia kairi. Nandi betite uta mathaa jairi mwanka thaa ii. Imagine. Bakongerwa mwanka thaa 1. No, nandi bakongerwa atia? Mathaa jau jonthe gwakinya 6. Hapo sasa ni IEBC ni ikamua. Ii, ni ikamua. Kethira yete runene, yendelee runene. Mantu ja runene, Kathuri Murungi areta aba. Kwagatania antu, kweja akane o ngugi tugwita yoka. Murume itubwiri kwethirwa mantu ja rahisi. Kenda inya, meana baba ja maisani uria wa kugatiringa kura, gitumi ya kugatiringa kura ni untu bwa mantu ja. Mantu ja technicalities. Kumbira nandi mwana arokete, akeja au 6, aringanga kura, angaeta shughuli ingi. Arabe kimskiti, angaitira umachuka. Nandi imbi tukuuga kweli? Tutakinya ara, for example, nuje ketha nthigurune ya America, Kathurima half could have voted by now. Yes. Tutikinya. Electronically. Yes, nandi America mbere ntuku yongwa ikinya, baringire kura inya na email, baringire na links, and you move on. Why? Niki technology igwita ngugi somewhere else? Why not? Okie Mukenya uu. Indi nandi gwakinya KIEBC, ikukaikaiwa. Kukaani kugita buria. Siibiwe. Tutapambana na hali yetu mbele. Lakini arete uti ujeopardize the situation. Yani antu atwita na mbere, tutita na mbere, agitucoka nyuma, tuticoka nyuma. I think igita riu kinya tubwire kugarura mantu. Tubati kugarura mantu ja uria turaragia igoro, why is there a need kwithirwa twina ibandi, kwina system ya ibandi, system ya huduma, ano ona huduma namba eku? Ali. Inya ntona. Huduma namba, kwina system ya uringi kura. Tutiumba consolidate. Bauganga huduma ni ka, me baugite nio driving, kwina driving, kwina, yani. Yani, impure inya passport ndi ande wina kibandi, wina passport. You are the same, you Kenyan. Passport iti kweja no Uganda. Ireja no Kenya. ID ireja no Kenya. Murume na abwe. Ugatega ona. Inya kethira antu bakwenda gwichwira ngugi ri, tutithirwe one document. Nontu ugeta America, batina two documents. It is one document. Iria muntu akuji identify. That's it. Ndimenyithua ntere cia Mikinduri, mwandiki wetu wa nteto Mukiri wa Mithika, na twenda muno kwithirwa tukimenya ntere cia Mikinduri. Mukiri, kethira nukumbigua, ni mbio egwita na mbere ntere cia Tigania East. Okay. Mwambie akuje. Iboya muno Karimi, ingugwata boya buru twi ntere cia Mikinduri Tigania Central, icio mbunge kia Tigania East, na ara uringi kura bwitite na mbere na ntere ii, antu ibombite kwithira baiciumiria na wingi buru kenda kumba kwithira bagitithia na mbere zoezi ya kuringa kura. Na tukiumba gwikinyithia itwithire laini cia ntere ii, Mikinduri Primary ti uyuri buru, na antu ibawita na mbere kuringa kura boya buru. Mwankira thaa ii utikarika no rimwe turomba kwithira tuikwa ria kaca kaca, na ibetite na mbere buru na zoezi na njira iria ibati, na tukomba kwithira tukiwatanira na mulwamiri kana mukariri iti wa nkiama ya ukaria ntere cia Tigania Central, nwe DCC Patrick Meso, uraombere kwithira akirauka akiinda buru kenda omba kwithira tutariria bura uringi kura bwitite na mbere ntere ii cia Tigania Central. Karibu sana bwana DC. Labda tukizungumza pale uliniambia kwamba uliamka mapema sana ukaja hapa, na kabla wafungue kituo ulikuwa hapa. Labda unaweza tueleza jinsi maneno yalivyoanza hapa? Kwa ukweli, nilikuja mapema siku ya leo. Tulirauka mapema tukihakikisha kwamba mipango yote imekamilika kama vile tulivyopanga. Tulianza kuanzia pale kituo cha kuhesabu kura ambapo tulikuwa tunasambaza vifaa vyote vya upigaji kura, makaratasi ya upigaji kura, taa na pia maafisa wote kuwasambaza, kuhakikisha kwamba, na tulihakikisha kwamba kufikia saa 6 kila mfanyikazi wa IEBC na wale wote wanahusika na masuala haya ya kura walikuwa wamefika katika vituo vyao. Tulihakikisha hata mahali wamefika, kama hapa Mikinduri, wamelalia hapa, na ilipofika saa 12 kamili, vituo vikafunguliwa rasmi, na ndio Pole sana, twina thina ya kimitambo ntere cia Tigania Central, Mukiri wa Mithika, tukithwa tugicokera kiri gwe, uthurwo ugitwira imbio yongo igwita na mbere Tigania East. By the way, kurari na incident, icho tugukira rukiri twethira ngari. ya MP, incumbent Kabeabea ikuringwa mwanki. Kiria antu ba rutere rwa Mpuru bariuga i sympathy nuri na rutere ruru rungi. Mukiri ndi rwa gucoka, Mukiri ketha no withirwe ugita na mbere utumenyithie mbio yo ngwe gwita na mbere. Njia ya amani, na tuna matumaini ya kwamba tutakapomaliza zoezi hili saa 11 jioni, tutakuwa tumemaliza zoezi hili kwa njia ya amani. Katika vituo vyote nikiwa hapa, naendelea kupokea ripoti katika kila kituo, kila polling station, kutoka kwa maafisa wote wetu ambao wako nyanjani katika kila polling station, 109 polling stations, na zote zimefunguliwa kwa wakati ufaao, saa 12 kamili, na wote wanaendelea sawasawa. Hatujapata shida yoyote ya upotevu wa nidhamu ama changamoto yoyote ile ambayo naweza kusema ati tumeshughulikia. Visa vidogo vidogo, labda vya maagent hawana karatasi ambazo zimepigwa muhuri, tumeziona, na wakipewa wasia ya kwamba waende warekebishe makaratasi yao, wanafanya hivyo na kura inaendelea. Hatujaona shida yoyote. Kwa hivyo sisi tunawashukuru wananchi na tunawaomba pia waendelee kuhakikisha kwamba tumemaliza zoezi hili kwa njia ya amani kwa mara ya kwanza. Na nawashukuru sana wananchi wa hapa Mikinduri, ambapo ilikuwa inasemekana ndio ngome ya vita, lakini tumeshuhudia hata kampeni zetu tangu tuanze mpaka siku ya leo zimekuwa za amani, na hata tunaendelea kupiga kura kwa amani, na niko na imani kuu ya kwamba zoezi hili tutalimaliza kwa njia ya amani. Na labda tunaelewa kwamba Wakenya ni watu wa last minute. Kuna watu ambao labda wanasubiri ifikie mwendo wa saa 11 ndio waingie katika vituo vya upigaji kura. Labda wito wako kwa Wakenya ama wakaaji wa Mikinduri ambao hawajajitokeza kupiga kura na ambao labda wanasubiri yale masaa ya lala salama ndio watokee. Ndio, tabia hiyo iko kwa Wakenya, lakini ninawasihi wananchi wa Mikinduri waendelee kujitokeza ili vifaa hivi visikae bure, manake wakija kuchelewa jioni wanaweza kufungiwa, kwa sababu tunasema ikifika saa 11 kamili tutafunga kituo. Hata kama uko kwa laini, hatutakuruhusu kuja kupiga kura. Hii sio mambo na bank, hii ni mambo ya kufuata sheria, na sheria inasema vituo vifungwe saa 11 kamili. Kwa hivyo nawasihi, saa hii mashini ziko very active, maofisa wako na energy nyingi, wamekula breakfast, wameshiba, wako na nguvu mingi maradufu. Wakuje saa hii wahudumiwe kabla maofisa hawajasikia njaa kufikia saa 8 hapo. Kwa hivyo nawasihi waje wapige. Hata mimi nimetimiza jukumu langu la kikatiba, nimemaliza tayari. Kwa hivyo hata wao tunawaomba wakuje. Shukran sana Bwana DC. Tutaendelea kuzungumza zaidi na tutaendelea kufuatilia ili tuhakikishe kwamba upigaji kura huu katika Tigania Central unaendelea vizuri. Ibo mutayari wa Weru TV, tukai na DCC o Tigania Central, Patrick Meso, ura ukari ya mbere tukirurwa na ya bura waikua netite na mbere kwithira akiaile ituo mwanya mwanya uma akaumba kwithira agite ituone bingi bia Tigania Central. Ndu thai inkwenda tumba kwithira tukiwatanira na umwe wa maabisa ba IEBC, Bwana Emmanuel, ura kinya we nkuruki akomba kwithira etutariria yaria yombite kwithira yagita na mbere. Karibu sana Bwana Emmanuel. Asante sana. Mariitwa mbitawa Emmanuel Kinoti Kirigia, ndi PO a Mikinduri Primary Polling Station. Kituo itwambiririe bwega, turugurire station thaa 12, na mwanka thaa ii kura noka cienderete kuringwa na njira injega. Mwanka thaa ii tumbite ku identify antu 39 ki KIEMS kit, na mistari noka yujuri, na noka tukendelea bwega. Na maybe uringithirie muntu mbere kura thaa iana? Muntu o mbere tururire station thaa 12, na o mbere naringire kura thaa 12 na ndagika 3. Iboya mono kwikarika burethia bukiona ria muntu maybe ayite kuringira kura atiandikithitue, na natia bukwa andu makarika yaya? So far tutina cases nyingi, na tuna officials enough. Tuna clerks bara bakudirect antu. Kwa tukamea hapa Mikinduri Primary School kuna polling station ithano. So tuna mbere, ili na ithatu na inya. So kwethira avote atikumenya nari, na kwa guided by the polling official, clerk, na mantu yete bwega. Na maybe kwi antu bara bai na ara nja betererete mathaa yathirathira na itukwela bukainga gate thaa 11. Wibera atia bara bai na ara nja bakiri tu thaa ii, baciumirie thaa ii kana betaetere bwa baa kanya after thaa 11? Bura kuri kurikana na sheria ya IEBC, gituo kibati kurugwa thaa 12 na kikaingwa thaa 11. So, voters baba batakinya mwanka thaa ii tukubaromba bombe wikinyia, nontu kuma thaa 11 ki bara bakethira be ki queue, ibo tukalao baringa kura. Tutikwenda kura cienyanga kana muntu aja kuua mara autira ataringa kura. So, ibaeje mapema na bakaitikirwa kuringa kura mapema, bacoke beterere matokeo. Bwega sana Bwana Emmanuel, tukomba kwithira twita na mbere kwaraniria nkuruki. Sawa sawa. Iboya, kaunti, kethira camera person okwa no ethire etonia nara laini kana nara antu baa bombite kwithira bakilwama, ni akari ba wandi ya Mikinduri, Tigania Central, bara bombite kwithira baiciumiria na wingi. Na buria twomba kwithira tukirwa i presiding officer ni ati mwanka thaa ii bombite kwithira bakiringithia antu 39 kura, bara bombite kwithira bagiunkuma bwea macinine ira ciao, kenda bomba kwithira bakiringa kura. Na kia muhimu ni ati akari ba Mikinduri barikia kuringa kura, o muntu eringa kura akaana, uti ya bukona kienine, uti antu bai kienine, antu batina ngui cia kurita kana antu barikirie kwithira bakiringa kura. Kuu tukomba kwithira tugita na mbere kwithira tukikwairiria ntere mwanya mwanya cia Tigania Central, kenda tumba kwithira tukiona imbi biongwa biwita na mbere kuma tukethira tugita ituone bingi mwanya mwanya, kenda tumba kwithira twahakikisha obunka kana bura uringi kura bubu wita na mbere ibugukinyira o arori, na iromba ria mabisa baba IEBC na ba thirikari ni ati uu uri nja na ara weterete mathaa yathira umbe kwithira uicumiria mathaa yario, kenda zoezi yumba kwithira itithua na mbere bwea, niumba kwithira na ikithira bwea mapema na kwina thiri na antu bonthe bombite kwithira bakiringa kura ciao. Karimi. Bwega sana mukiri wa Mithika kuma ntere cia Tigania Central, gicigo bunge gia Tigania East. Nukwigua ukenda gwetera mathaa jathira, menya Kenya itujekene na last minute rush. Uga thaa 10 teo, wona thaa kidogo, uga ntita 4:30. Uga ntita 4:45. Ndachererwa kuroka, then ngeta ntukitie. So, lakini we bora aki by 5, withirwe wi kituone, ugetikirwa kuringa. Kinya kethira igeta mwanka inya 6 kana thaa 1, it doesn't matter. Lakini withirwe urio. So the most important thing kiria tukera antu, it is good to vote early. Utije kimskiti ikaregera ngugi na Into bia tunarora laptop, they are man-made. Yomba kwithira gwikinya thaa 9 na ara Meru numwira stima ngambi, uu twerwa ibanyiri thaa ii, baina inya. So wite thaa ii, baina inya, banywite chai na migate, na kenda bamba kuringithiria kura mapema nandi kenda wita na aria ukwenda gwita. Mea thina comfort iria antu baingi bochia, ingugi cionthe ni ingi. As in, uti nao mbitite. Guti na mitaratara, guti banki, guti mbiuga, guti kio, public holiday. Antu betaa ni ingi. Gutirika bweta kwang'ara. Ikaingi. Aya, polisi batikwenda kwona antu bothurene. Bwikara jaka bukinya antu 10, bukaumbuthurwa. Bukaumbuthurwa. Bukerwa aneni. Nandi ugatega, muntu etega tu akona, nandi I have my time tu, ndumara kaora. Munya baitiga magari nja na mbi, bagetara maguru tu pole pole. You just walk. You just walk, go and vote and come back. So I think it is the time that antu babwiri kumenya inya kethirwa wina freedom, tuga freedom, iyo nuru ukathithia nio. So, nontu wina freedom, utikio giukurigiria. Agutiroke thaa ii tu, o rimwe, utare muntu uria ukwenda, utare in time. Nontu anything can happen, you never know. Kwina ndirona miaburi Embu. Na ndio mboketwa thaa ii guti kura. Karakara kure. So, afadhali kwenda saa ile time iko inya kethirwa kwina antu bara ja bara bai maturene, wina ng'ombe, nukwenda kwamba ushughulikira ng'ombe, anga nguku, anga gwikieria. Yes, hiyo ni sawa. Lakini ande muntu uria utina ngugi ja iu, Just go. Ja baba tauni bara bandiki banki shwari mbije thaa ii mbio kuthithia nyomba. Na inya na ari ngugi ba thirikari. Yes, na inya igoro utikamba akara ruguru uga no urereanga kuringa sherehe. Hakuna. So just go and vote. Yeah. Early enough tunenkere antu kanya karia. Nontu 5 ikinya kura ciambirie utarwa, gwikinya thaa cia utugi twambirie kumenya ma MCA. Twambirie ma MCA, bambirie ku gwikinya rukiri MP tumenyere. Tumenyere. Ja Isiolo mea MP, nya MP no tumenye utuku. Na ndi 89,000 shwari ri. Nya ngavana no tumenya. Nontu gwikinya thaa 5 ituje ngavana. Ituje ngavana Isiolo no. Inya Tharaka Nithi. Inya Tharaka Nithi. Inya kethira itwina thina iu ya ngambia, ngambia. Bai tubwiri kuthirania abo mapema, mapema. So that tutwije kiama giku nandi gitite na mbere. Gitite na mbere. Gigucarry the day. Me waigua ngavana no UDA, ukamenya, ai, kaunti iu ri, UDA inaenda. UDA inateremka hivi. Ukisikia hapa ni Azimio, wewe unajua hiyo ndio inaenda. So, tuanze kujua mapema, mapema. Yes. Bamwe bara baringite kura, actually, Karua nkwona kuringa kura, Martha, deputy wa Raila, Gachagua na kuringa kura as we speak, live kiri FB, ewe nkwona akiringa kura, Ruto naringire kura ewe. Gatwetere twone atongeria ba Meru, ngwitikia Kawira araugite akaringa maybe gintu thaa 1, Kiraitu gintu thaa 5. Katharaka Nithi bo bakugite bakaringa maybe gintu 9, lakini muthikirie na woro utetegerete, thi uringe kuwe. Ukenda kura iu itarauga, yani, kura ekwete au, na uti na sababu. Kethira Ruto nakuroka 6. Imagine, ashapiga. Wewe ni nani sasa? Martha Karua naringire. Naringire, uguo kinyete kamuringiti au. Martha Karua alimalizana na kura. Enda umalizane na hii kitu. Na menya o uria ukara no u, laxity inya ija. Nontu indikana the last election, kwi bo bejire after 5. Ugeta guteta au polling station. Yes, beja bateta berwa no. Utiringa kura. 5 nikinyire utitikirwe gutonya. Gutonya iku thina. Kwi bo bari ku. Mea 5, ngeti gigachokwo cia cukuru. Nandi bara baiku bakaringa. Indi ugura ndi wijire, nandi wijire, nandi ukauga nandi. Na imbi nandi utuma kweri wetera usukumana na IEBC for nothing. Tiga, nandi ukiuga ngatiga ndithie, ndithie. Na enda rauka mapema. Nontu it is once in every 5 years. Yeah. Once in every 5 years. Na ukairira mono, waigua muntu etarwa na uteo. Yes, imagine, ukauga, na tarwe ni ta, kana wigua kura imwe urite muntu oku acinde na utiringire. Na uguo utiringire. Just go and vote. Kaba uge, muntu okwa chiara igaitanganire, kana inya, but indaringire. Kana muntu wa MP ukethira wiji, "I voted for this guy." Exactly, exactly. Or I didn't like him, or whatever. Yeah, but lakini wethirwe no, you were part of the journey. So, atukwira antu ibaumire, na ukiumira ukorirwe i kibandi, kana document iria uregister nio. Kethira i passport wite nio, kethira i kibandi, document iria utumire ina kibandi kana passport. Na turirwa passport kethira ni uregister nio. Na we to renew. Ugeta na njeru. Wete na iria, oh, no, serial na whatever, serial number. Passport numbers, they are normally different. Yeah, they are different. Yeah, so wete na iria uregister nio. Yes. Kibandi giki giti thina. Giti thina. Lakini passport, you must go na iria utumire kuregister nio. Yes. Oja tukuga, itukwatania document ii twitana kamwe. Ii, kea kutuika iko license, iko Huduma, iko NHIF, iko kila kitu. Kila kitu iko hapo ndani. Hata ikuwe kama ndio ATM. Yeah, ikiwezekana. Ikiwezekana. Mbeca iria cia 6,000. 6,000 iria kwanza ntirona deposit. Katwari mantu ja Meru County twina bathatu baria bakwenda giti kia ugavana. Igembe, Mithika, Imenti kwina Kawira na Kiraitu. Na Kiraitu. Tigania baria au gatigati ga nko barathomi, lakini, eh? Aba, ntuge ntijina ta gwakarire au, but they didn't have any. But at some point bena tukura baka, Baina kura. Bena kura, bena kura. Lakini menya, kwi antu aberigirite mono Munya akeja. Igitumi bata groom. Ikio gitumi batigire batacuire muntu. Ngavana is not simple. Kurungama ngavana ti ngugi rahisi. Ii, ti ngugi rahisi. Nontu ja campaign ya ngavana, ugatega IEBC guideline ya mbeca. Guideline ni around 200 million. So can imagine 200 million, ukethirwa utibangite igita riraja, aiyo uwezi. So, nandi I think uria batigania berigirite Munya akeja, igitumi uti muntu waibanga ungi. Ugatega Kiremi nachokere MP. Ii. Nandi utega, uti muntu werigirite. Uti muntu werigirite. So, nandi Munya akuga atija the last minute. Nontu inya February igukinya igita ria resignation. Antu beterete a resign. Ntuku iria yari attention, si ndio? Narua. Ethirwa ati ku resign, ni ata kuria murumi. Nandi it's a game. Lakini, Aria twitirite, atukambiria kuuma kiri mantu jau ja kuuga nga Mwigembe, Mwimenti. Mutigania, it doesn't matter. Speaking the truth, aria twitirite, it won't matter. Nontu weja kiri resources, resources lazima ziende kila mahali. Kethira i ndawa no mwanka ciite everywhere. Kunthe. Kethira ibarabara, everything. Yes, kiria tubwire utega i a professional. Nontu nya kethira itukuuga i muntu wetu, i muntu wetu ndio, lakini nandi Is he a good manager? Yes, igakinya aria muntu uu wetu ati ututethie. Anaingia anapora. Sasa ama anaimpeachiwa, tunaanza mavita kama Nairobi na Kiambu. Nontu antu baria basupportete Sonko, no gatega inkia iria nyingi icio cia support Sonko. And you know Sonko arindi rungama Mombasa, likelihood egwita akio aringi ona tu nontu Sonko mia aresonate mono na nkei ya kana antu baba inthi na hustlers baba nibo baringaga kura. Nibo bari, na bau bakaigua kwina muntu umba ubatethia. Wanakuja kwa fujo. Ino nontu yani nya bakagethuganio, ugwe no ubatethie. Na umenye Sonko uria arithagia kura, nya Mombasa na araria kwambira kuthithia. Sonko Rescue Team ni iraria gutonyithwa mashinani. Na ndi ukethirwa ekuru baria mbini bari mwekuru mukuru enda gwikwa cibitari, Sonko Rescue Team irio. Mbio mbio. Mathiko, Sonko Rescue Team irio. Aya, distribution ya irio. Eta agacwa irio na aragacwa, na antu bau they are very efficient. Mwanka irio tuuga Sonko agutarwa governor Nairobi. Auga batigarurwe batonye kiri fire, antu babaruja mwanki. Nontu igita riria Sonko ari senator, kuntu kuringi gwata mwanki, Sonko Rescue Team ni ikinya mbere inya county fire, ni mwera department. True. So it is something that no mwanka muntu akirura ngavana no mwanka ethirwa acibangite. Nambi nambi. So, batu itu tugani, ituchue professional. Tugachua muntu wetu. Ituchue professional, uria ukwona. Muntu ugomba utumanijira bilioni 10 ti rubia. Ti rubia, it's not a joke. It's not a joke. Yeah, na BBI eja gucoka na njira iria ingi kairi, iu ika bilioni 16. That's not a joke. Nontu tukethira twina more than 6 billion on top. So, tukethira tukiri ja thina. Na muntu, mea management ya mbeca iria, antu bauganga county assembly rio angambi, angambi. Yes, irio. Lakini there is the difference between management, nini, budget ya iria ikuruka wi county assembly and the actual spending. Nontu mbeca iria itieja o rimwe. So, kethirwa budget iria ikurukirwe June, July, I mean, mwanka the next June. So, katigatini aja, kethirwa priority ya governor uria iti right. Mbeca iria ciomba kwija, ukethira mwanka January, atabucwira ndawa, atabucwira barabara, utikio, utikio arabucwira. Batura akigwikia MCA strips, batura gwakanga mpi into bitera biri, into biu ba benefit directly. Ba benefit directly. So, lakini ukethira wina governor ukuthuganiria, ubuthuganiria, priority we kuma day one, ikethirwa iri into kiria kigutethia mwananchi. Kethira i ndawa, mwananchi ena ndawa, cibitari cionthe. Kethirwa i barabara, barabara cikwa taken care of. Kethira i nduji, nontu agriculture iri under county. Yeah, kethira i nduji, na aria kwina thina, kwi dry, nduji ciukinya nao. Kethirwa i, yani akethirwa na agutethia. And then kintu kimwe tukuga inya professional mono. Na twatega ja Tharaka Nithi baina Professor Janjoka. He is a guy anenkerwe Chuka University na kanyomba kamwe. Thaa ii. Thaa iji ni high rise. Na mbere auma areta Tharaka University. Na ni iraerwe charter. Ii, ni iraerwe charter. Yaani ugatega Tharaka Nithi ni kaunti kanini. Kanini kaina kena kuringana ja constituency imwe Meru. Kaina two public universities. Bati twina Meru University yaki. Wow. You can imagine. Yeah, but na any constituency to colleges tutera turi. You know, so no mwanka twithugania muntu wina mathuganio. Nontu akaga tukiuga muntu wetu angarande uu no kuma Igembe. But don't you think giti giki kia gavana Kathuri Makibatere kwithirwa ki less of a manager, I mean, more of a manager nkuruki ya musiasa? Yes. That's why ukona county iria ciatarire managers ja Murang'a, Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria ugeta nao, wakulima nukwona bati uteta mono. Nontu baina, atonyere abathira their SACCOs, atumira the mbeca cia county. Nandi ja wakulima ba iria. Utikaia iria just anywhere. Wikaia iria kiri sacco yenu. Ukethira iria riria wijire riendua, still ukona dividend. Yani sacco ni yenu. Weta kiri most of the associations. Ukarikana kwi ndwari nio na na nduuji na antu ba Ndakaini. Ruuji ruru rugwita Nairobi. Ii. Auga ruuji ruria rukauma Murang'a. Ii. Kakiruguri ruu rugeta Nairobi, tutipwe. Ituriwe. Nontu ruuji ruru ruriuma gwetu. Yaani turenda ngavana uria ukuthugania in that direction. Ii. Ti ngavana uria ugukira kitu. Atonya miukone ya thirikari, atonya box. Exactly. No gatega counties iria cionthe ciatarire muntu utari mwanasiasa. Cietire mbere muno. Lakini muntu baria batarire former MPs, anga bau, Ba Kivutha, they're doing well. Yeah, ba Kivutha. Just look, from a lecturer. Ndone nara launchere factory na ni ku process juice na ndi ni kuuma rinya thokone. Ii, by the way, ni kuthithiria international, me kwina puree, ii itawa puree. Ii, itunda rijoka rikauma, rikethirwa i concentrate. Yes. Au ugura juice, ugatega nthi kwithirwa kwina gintu gitawa concentrate. Concentrate iyo ithirwa from dried. Nandi nakuthithia yo, akaimpotera companies inya cia rwongo. Nandi maembe jaria jaraujuraa Nairobi ja kuuma Makueni. Hakuna tena. Juu itatengeneza Inaishia huko. Alafu factory iji ti ya muntu, ti ya thirikari. Ni sacco. Wananchi ndio wanatawala hiyo sacco. So, ugikia kiembe giaku, nuje, urikie kiembe uri we, na still dividends ikeja. Wow. Ndimenyithua ni mwerekeria okwa, mutegeri wa Weru TV, tugwite ntere cia South Imenti, ntere cia Kithaka Naro, na aria urumwe wa baria bakwenda giti kia ubunge Gideon Kimathi akurikia gwikia kura ewe. Mutugi Kare, kethira nukungwata, twire uria mantu jakari ntere iu. Ibwega, ibwega sana aja mutegeri wa Weru TV, turi ni primary ya Kithaka Naro, iria iri ndene ya Bogeta East, na aja nio gituo kiria umwe wa murwiri giti kia ubunge South Imenti na kiama kia Mbasa we Gideon Kimathi Mutwiri, ethagira akiringa kura, na ndaika inkai ikurukite akomba gwikinya gituone giki na kuringa kura yawe. Menya antu baingi no betite na mbere gucumiria na kuringa kura, aria gituo giki kina aringi kura 368 maita jairi. Kwou nandi kwina stream ijiri, kwina ituo biiri, kimwe kina aringi kura 368. Na aja ukwona twina Gideon Kimathi uria urikia kuringa, na ingwitia tukaria nawe thaa ii cia nandi, atwire uria amba kwithira agikuruka kuringa kura yawe, na kethira kwigua ang'aniri ni kiti iria cikumba kwithira cikiringika, nontu kaingi tukwona ciina challenge na amwe ugweta ukethira biara rimwe ibikurega, na mbuga nandi akomba kwithira agitutariria bwega kethira na kwigua kiri we mantu jaria jakwagira, na inya tukiuga, etwira kethira kura ewe akuiringira na kethira kuringira atongeria bangi. Karibu sana Bwana Kimathi. Okay, asante sana, Mutugi. Bwega sana, mutegeri wetu wa Weru TV. Ni rukiri rurwega tukurikia gukinya gituone gia kuringa kura, na uju ni uria ukurwira giti kia MP South Imenti, Gideon Kimathi, na nkurokete aja rukiri like a serious Kenyan kuringa kura, nontu ni my civic duty, na of course mbijite kwiringira kura nontu ni nkwenda utongeria antu ba South Imenti na kuringira atongeria baria bangi bonthe baria nkuthugania kana baria ndi convinced nibo babati utongeria Kenya igiita ri kiri iti bionthe, kuma MCA, kuma MP, women rep, president, governor, senator, gwita uu. Otherwise, kithurano inkwona kibangi bwega, na aja gituo gia Kithaka Naro Primary, ndenda ucokeria mono mono nkatho election officials baria bari aja, nontu nkwona baconductite ngugi yao bwega, nkwithira kinya antu bakuru, na ndona antu bakuru ibautetherua bwega, kwina cooperation imbega mono between officials ba IEBC na agent bonthe baria bari gituone, stream cio ijiri, na aria kwina difficulties, nkona inya observers bagitega na ba consult batethanirie. So generally, guti thina ndirona kiri gituo kii gia Kithaka Naro Primary, and I'm happy, na inkubera benderee uu. Although inkuromba antu betu, mono mono voters ba area iji baumire kwa wingi mono, nontu ntirethira antu babaingi mono mono. Inkumenya ka rukiri rwi challenge, lakini mburombe inya ethira kwina mpio, ngugi tukurita i ngugi iria ikatutongeria mianka ingi 5 ijite. So itumirie gapio kau kidogo, weja uti ukarakara gituone, umireni o thaa ii, nontu rimwe Akenya twijaa last minute, tutikeje kwija thaa 11, then gituo kiingwa, uga nandi nuremerwe kuringa kura nontu nweejire ucereri. kana rimwe bweja, nontu no mwanka uria uri aringe, twambiria gutara kura very late. So, nkaromba tafadhali, ijeni mapema, nontu nyo ukeja mapema gwatuika kwina any issue, gukethia kwina thaa cia kung'ana cia utatua issue iu, nontu uti kura tukwenda yura no imwe mwaka juu, nontu mwaka juu thirikari iria tuthura ni thirikari iria igatutongeria miaka 5, na president uria uri ku nandi kaumarite, therefore tukethia twina president umweru, na ndenda mono mono batu tu participate kiri kithurano giki, na mono mono, of course, ndi na interest cia giti kia MP, kuromba antu ba South Imenti bonthe baumire kwa wingi mono, ukwona nkuroka rukiri, na u ndaroka rukiri, no nkaroka rukiri kuburitira ngugi. So, umira bundingire kura, mpe mujumbe wenu, nikenda nkenderea gwitira antu ba South Imenti ngugi, o jora turaragia ndi turari campaigning. Na mbuka munene tukwona thaa ii twitumira digital kit, yes, iria twitumira digital analog cirombire kwithira, manual cirombire kwithira ciitewa. Yes. Mbuga ugwe ci gugu impress na tubati kwa tuke embrace the digital kit kuma narua na gwitwa ithurano bibingi tukethira twinabio. Kiria kibati kwithira gi Kenya iji ni tuthirie mistrust. Riria rionthe gukethira gutina mistrust Kenya iji, turauga digital, turauga manual, mantu jakethira jai ja sawasawa, lakini ki siasa, of course, in game, antu batitikanagia. So, uni, uu ndona kiri narua, kugatuika guti ni games igachethwa between thaa ii na thaa cia ugoro, na mono mono gi transmission ya result, then na gwatuika kit ikarita ngugi na bena backup, then ntikwona kwina thina. Thank you sana. Tene. But nandi, kinya ethira nkuja kuringa gituone gia Kithaka Naro Primary, as a candidate, kuma thaa 11:30, inkureceive information. Na inya thaa ii ndi aja, nkureceive information iria mpenda kwira antu ba South Imenti, na nkenda kubera candidly, nontu kwina candidate South Imenti, akuthugania inya narua no mbeca agatumira. Kuma utuku kuri antu barere kuthiuruka, bakigeragia kunenkera voters ciringi 100 100. Na kinya thaa ii as we speak, na ndenda kinya media yita nao. Rukiri aria ntharene igukari na antu, beri rukiri beje, agent ba Jubilee, candidate wa South Imenti, bakeja kubanenkera mbeca. Betera batirabona. Lakini weta naara uri Igoji Boys, Igoji Primary, Kagumone, kwina six young men, bara twiji very clearly ni agent ba candidate wa Jubilee South Imenti, bara bakamatite mbeca ciringi 100 100 baigeragia kunenkera antu. Weta Kaurone Primary School, the same is happening. Na aja uyu Kithaka Naro, inkwona kinya security itina thina, na itikurekeria gintu no kiriku gikithuku kithithua. Lakini Kaurone, as we speak, our agent nakumbira antu bakunenkanira ciringi 100, na bana inya agent betu bera police, police bakara ya batikwigua uria bakwirwa, which means kwomba kwithira kwina collusion. Na inkwira antu betu ba South Imenti bonthe, narua guti muchetho tukwenda South Imenti. Campaign igitara campaign riario ria ntuku 60, na twaewa time ya gucampaign. Tafadhali, na nontu itwiji agent ba candidates bonthe bara barabacampaignaira, ni ndiromba tafadhali, kenda gutikage na any agire incident in South Imenti. Kethira nwiji nurari agent wa any candidate, rekana na gutumirwa kunenkerwa ciringi 100 wita ukinenkanaira. Nontu from now, we are going to be on the lookout, especially Igoji. Nontu Igoji nio mbiri kura ni kwenda kugurwa sana. Inya mworo ga nkwirwa kwina o utumwa nao. Na batu kinya tu tukaibanga. Nontu tutitikiria wendi bwa antu ba South Imenti bugurwa na ciringi 100. Na candidate uu ukuthugania ati ugatuma antu, surely, as somebody ukwenda utongeria, utuika nandi utumane rukiri, antu bete baene nkairo 100 100. That is being very foolish. And you know that iu ikwinika the level of democracy at its lowest, na ikwonania inya ukanenkerwa utongeria, then tukethira twi thina inene mono. So we have activated our system, lakini ankuromba tafadhali the security system in South Imenti. Tigeni ukara ya buri part and parcel ya antu baba unenkanira ciringi 100. It will be a shame gutuika South Imenti ikendwa ciringi 100. I've been told the same ni kuthithika aria uria mwichiune rukiri. Na tutikira twona mantu jau jekarika. Itwa ndauga ndi that issue, kuma itwitite kaurone, na tutireka muntu no umwe narua agura kura any part ya South Imenti. Na nkaromba candidate bangi bonthe, nontu candidate umwe nowe wina that kind of maneuvers. Candidate bangi bonthe tukagwatanira kenda to make sure this candidate a come down, twithire twina level playing ground in South Imenti. Thank you so much, na inkuwish antu ba South Imenti bonthe a very good day. Vote wisely, vote atongeria babega, baria bagatutongeria na twithire twina development iria tukwenda twingwa na aspirations cia South Imenti. Otherwise, I was joined by my wife, kinya wa kuringa kura, na nansupportete mono, na antu babangi bakuringa kura. Tugetera matokeo hapo jioni. Asanteni sana. Thank you sana. Na thank you media, because ndigwe thaa 10 babu bugukirite. I don't know when you sleep, but kinya babu, Weru TV, babangi bonthe Murima, nani. So itukubu congratulate, nontu kinya bu ibugwita your duty. Kinya bu bukari ya butwire campaign-ine, gutwa all the support candidates bonthe, na tunawatakia kila la heri. Asante. Thank you sana, mutegeri Weru TV, uu aukare Gideon Kimathi uria urikia kuringa kura ewe kagita gati kuraja. Na nandi ndi gituone gia Kithakana, na nandi nkomba kwira nkiambura kambi ekwaja na nthiurunkitue Kathumba, kenda ngatigira ingukumenyithia nteto uria cigwita na mbere na mantu uria jakumira, gutigira mutegeri wetu na kumba kwithira akiona mantu jaja gukarika ndene gicigo mbunge ya South Imenti, na uria antu bakumba kwithira bakiringa kura. Gwaku studio. Bwega sana, Mutugi Kare, ntere cia Kithaka Naro, gicigo bunge kia Imenti South. Tugwikia ntere cia Kaaga na aria umwe wa baria bakwenda giti kia MCA, uria wetire kinya koti nyuma ya IEBC kwithirwa kana igitiga riitwa riawe kiri ballot papers, nombere kwithirwa koti ikiathana ati Hilary Sande ethirwa akiikirwa ja umwe wa baria bakwenda giti kia MCA ntere cia Nyaki West. And guess what? Akinya gituone rukiri rwa narua na ethira riitwa riawe ritio, mbicha ewe itio. Ka twithwa tukigwatana na Muthuri Muriuki ethira agitwira ni mbi uyongwa ikuria ingi ntere iu cia Kaaga. Muthuri? Ni bwega sana Karimi County, tukija imwe kwa imwe aja turi Kaaga Methodist. Aja nio kura ikethirwa ciitarwa kuma thaa 11 cia ugoro ciakinya narua iria itu bikethirwa bikingwa. Lakini amwe na bubu nyuma ya siasa kwithirwa bakiewa kanya ya kuringa siasa na kwithirwa ikingwa, kuntu bumwe baumire ndene ya ward ya Nyaki West, aria antu 15 bekiri baria bocwa giti kia Nyaki West, lakini wa 16 nombete kwithirwa akiongerwa ikoti nwe Hilary Muthuma Mugambi Sandi, nombe kwithirwa akiongerwa ikoti ntariki 14 mweri jwa 7, na kwa no mwanka riitwa riao rithurwe kinya rio riki ballot, riki listine ya baria bakuringa kura. Lakini rukiri rukira narua, agiukira gwita kwiringira kura, na maybe athingati baba bagita kuringa kura, mbethiria riitwa riawe ritio gitumi bakinyire aja uju gituone giki, aja uju gukethirwa kura cietarirwa, mbenda batirimana na uria urungamirite gicigo mbunge giki kia North Imenti, nontu no urungamirite kinya ward ya Nyaki West, amenya uma wa mantu jaja. Lakini amwe na bubu bugomba kwithirwa uria urungamirite Karen tutambwithira aja, umba kwithirwa akithiurunka ntere mwanya mwanya tukethirwa twicwana nawe. Lakini aja thaa iji twina Hilary Mugambi Sandi, uria ukwirigirite maybe riitwa riawe rikethirwa riraja uju, maybe ukomba kwithirwa, mbere mapole sana. Nontu itwonere process iria ukurukire kana mutaratara juria ukurukire weta mwanka kotini, na kotini ntariki ya 14 mweri 7, eja na watho ati riitwa riaku rithirwe riki baria bakuringirwa kura. Maybe rukiro gukira narua, itaingana witire gituone na MBA tutumire umenya riitwa riaku ritio. Thank you. Nambia riitwa riaku. Mutegeri wa Weru TV, riitwa ni wakili Hilary Mutuma Mugambi Sande. Uria ndi candidate wa MCA Nyaki West Ward. Turokere narua rukiri as early as 5, riria tukukinyithagia agent bakwa ki polling station. Tugukinya agent baku peruse ballot paper batwira batikwona riitwa riakwa, which was a very big surprise. Twa ntariki 14 ou urikia kuuga, indaerwe nomination certificate na IEBC. Ugatega hii is a valid nomination certificate by IEBC iria ikuuga Hilary Mutuma na i Mwangi Karen Wachira, iringi muuri jwa IEBC ya kuuga I'm a qualified candidate wa Nyaki West Ward. Nkuruki beja bampa a sample ballot paper iria ikubwiri kwithirwa i polling station cietu. Ballot paper iu wamitega ina 16 candidates. Ndi namba 8, namba 8. Kinya ri ndira campaign, ai ndirera antu ndi namba 8. Kuma ntariki iu, I've done vigorous campaign. Tucampaignite ontu twari na thina iu, twa use a lot of resources, twa print. Utikona Nyaki West Ward itina mbicha yakwa iji ki ballot, kwanza specific mbicha iji. Twaita banners, yani we have spent, twa mobilize antu, twatuma achore betu baria bakuma kuma Nairobi, Mombasa, bamwe baumite kinya Garissa, ndi na mutano ng'ina okwa urari kinya France, ejite kuringa kura. To our surprise, narua ndigukira rukiri ndethira riitwa riakwa ritio. To IEBC, ankuga this is a lifetime blunder. Utiumba chance ya kuromba kura ithairwa rimwe ki maisha ja muntu. Kwou mistake iria banthithiritie kana kiboko kiria bandingite, ntiji kethira nkomba ku recover. Antu bakwa ibokari ki polling station na kinya thaa ii, ithimu nkuringirwa. Turingirwa thimu left, right and center, all polling stations, because ntikwenda kuchiringa kibara, I was amongst the favorite. Nandi ndiringirwa thimu nkerwa, "Tutikwona riitwa riaku, twandike na karamu, tuthithie atia?" Because IEBC baringithirwa bakimenya batirambikira, at least they could have done a communication ya kumbira nti ki ballot, kana bambira bagatiria kithurano kiki, but IEBC batirathithia any of the sort. Kinya ri turari IEBC, kinya gintu kingi gia kurigaria, ugatega ndi na chief agent okwa aja. Chief agent okwa narasubmitire documents ciakwa cia kunkariria kura, ikenda aewa rutha rwa gwikiria polling agents. Bamwete tag. Bakamwate tag, kethira uni nti candidate. Menya candidate atirega ukethirwa uti ki ballot, utewa tag. Nandi turite agents, agents barukire o rukiri, tumobilizite antu, nandi antu bathuri, indi nkwenda kwira akari bakwa na supporters bakwa ba Nyaki West, bukarwa, bukandamana, i challenges cia maisha. Kinya kethira i challenges tutije kethira tukomba ku recover, ankabera tu tumirie, life is more important. Kairi kinya no mbere umburia kiuria kiu, ambaririe kinya my fellow competitors. Kinya kethira itucindana nabo, it's quite unfortunate also on their part, because most likely twachokera kithurano kiki, na kinya bo ti makosa bathithitie ontu bo ibasubmitire their candidature. So this mistake barely, na ii nkauga ntina fear of contradiction. Ii mistake ya IEBC icostite akari ba Nyaki West Ward, ya cost kinya antu baria antu babaingi nandi bagucoka, beta baigua ntio, bakurega kinya kuringa kura ingi, kwou kinya nkuberencha, ringireni MP, ringireni MC, women rep uria ukubangite, ringireni governor, ringireni raisi, kinya kethira uni ntio, ringeni wingi, bukathukia kura iu ingi. Ii ciakwa atukare nthi na IEBC, twone way forward, tumenye uria tukathithia, but it is quite unfortunate. Maybe mwankira thaa ii bukumba kwithirwa bukionana na murungamiri wa North Imenti, Karen Wachera. Bukumba Tukwija aja, because Karen iwe wampele this authority. This is a signature. This is their stamp. This is a, uti qualification ingi muntu ethairwa nayo ekuvai. Karen Muchuite, ugatega Karen ati aria, indi deputy returning officer ari aria. Kinya bongwa batikumenya, ba twageria ku seek for their help. Kinya bongwa batikumenya ni atia gukwenderea. It is a total confusion. So with most certainty, no tuge IEBC bati prepared ki kithurano, especially ki Nyaki West Ward. Yes. Muthenya juu turonere mukariri giti wa nkiama ithurano na mianka noe Chebukati akiuga kithurano kia Mombasa na Kakamega na ntere ingi, maybe Kakamega mono kia gavana na nya Mombasa kia gavana na ntere ingi kithurano kia mubunge, au aikethwa kirungikwa. Kwa mistake jeci, Nyaki West abatamiene kana imbio yongwa na kuma wi wakiri. Na inya ngwitikia chief agent oku inya we i wakiri oku. Ntikumenya ini itua riku bukethwa kwithirwa bwitukia kumira au. Wakiri no acoke. Ibwega, ibwega, athikiri betu bonthe. Ibwega Weru TV na media stations, all members of the fourth estate. Uni ambuge ibwega, nontu inya bwa bwingwa gucitaniria ku cover this general election 2022. Kintu kia mbere u Mutuma auga, batwi turenda kuuga antu ibaumire baringe kura. Na antu ibaringe kura na thiri. Iu nio the main thing tuku emphasize. Antu bakarega kuringa kura, na antu bakaandamana. Iu jau jangi twamenya baadaye. So, number two, gucokia kiuria giaku, tukiuga antu benderee kuringa kura, ni ati narua kura cikenderea, na batu tugacoka koti. Nonga returning officer akeja aka cancel election ya Nyaki West narua. That's the only way tuumba kuuga tuticoka kotini. A cancel election narua ya Nyaki West Ward ikwonania kithurano kii kiacokerwa kikaejanwa ntuku ingi ya kuringa kura. Maybe na gucoka kwenu kotini, ti ntuku ya narua, nontu ntuku ya narua ni holiday. Nontu narua ti koti kwenderea, ingwitikia narua ni holiday. So maybe most probably gucoka kwenu ni muthenya jwa ruju. Ruju kura ikethirwa cikuringwa na ciatarwa. Maybe gutina thina buru, na ikio tukwira supporters betu bakethirwa bena wasiwasi. Na kibatwi gwita kotini, tukamenya, twi legal team ya Mutuma, tuka discuss imbi tukwenda, ikethirwa iku nullify kura cia Nyaki West Ward. Indi tutiuga imbi tukathithia at this time, nontu tutira sit down to discuss, nontu kuma twigukira ja jonthe aki ijo tushughulikira, agents betu be polling stations, no mwanka tubere bakare au kenda baringira bangi kura. Twina baria bakumite, achore betu babaingi bakwijite, babaingi mono. Bonthe no boturingira kura. Kia mwicho nkithiria, nkwitikia anchokerie antu bonthe ba North Imenti nkatho. Uni nkuthiurunka ituo mugwanja ngikinya kwijaja, na nkauga, as at 7 AM, voter turnout ni nene yarua. Mistari, bukethira mistari ni miraja, mustari jwa Makutano, nontu nkuthiurunka kunthe nkitega, generally, kwona mustari jwa Makutano jurei mono, jwa Murathankari Primary jurei mono, Kaaga Primary. Kwou antu betu itubu, tumirei turingire antu bau bangi kura. Ugwe wi mukari o Nyaki West Ward, tutikwira nukaringira kura, nontu as at now, uti communication twinayo kuma IEBC, so no tuge ringira uria ukwenda. Thank you. Bwega. Maybe uu niguo mbite kwithirwa gwikara, kiria tukathithia kimwe kiria thai Mutuma Hilary ari aja uju, eterete kwona ukeja kwithirwa kithurano giki kia Nyaki West gikethirwa gitejanirua na kwithirwa gicokerwa kairi, kana nta gwakara, nontu nyuma ya koti kwithirwa ikejana watho ati riitwa riao rithurwe riki bara bakwithirwa bakiringirwa kura narua akirukira rukiri riitwa riao ritio. Maybe kiria nkathithia nkethirwa ngicwana inya bara bangi bocwa kura ndene ya Nyaki West, nontu ukeja kwithirwa kithurano giatejanirue kinya bo bakethirwa beringithua, nkethirwa ngicwana bamwe bara bagucwa kuringirwa kura narua ndene ya Nyaki West. Na inya bo bomba kwithirwa betwa uge bwao na bwa bata mono ni gucwana na murungamiri wa gicigo mbunge kia North Imenti, noe Karen Wachira, nikenda mwithwa agitwira itua riria rikethwa riri kuo kana inya na murungamiri wa kaunti ya Meru, noe William Ndung'u, bakethwa betwira imbi yo yongwa ikethwa ikithithika mwankira au, nontu ukeja kwithirwa koti naitire watho na riitwa riria rithirwa no mwanka kwi itua rikethwa rijukua. Karimi County nkethwa ngita ntere ingi mwanya mwanya, maybe gucwana na atongeria ba kithurano kia IEBC, na kana inya bara bakuringirwa kura. Bwega sana Muthuri Muriuki, nterere cia Nyaki West, Kathuri Masande atachithira ki ballot. Wow. Blunder. IEBC au. Igintu tumba uchethera, ikio kirawa guchethera maisha ja antu nontu for one, kinya ukamucompensate mbecha. Ii. Amuringi kura. Muringi kura uria uiji Sande no akwenda akwenda kuringa. Na inya uka cancel kura iu. Aba nandi already bavotire, already betire kurene. Na what will you do to it? Na gitumi tukuga, I think IEBC should be more serious kiri operation. Ukwona Kakamega inya bia governor, the same story, Mombasa. Ini tikaba no baritegani cionthe, kethira bakwona iu ciukareka uu ri, barabwiri kwira kethira ni returning officers, ba confirm bonthe. Because there is nothing. Lakini arene, this is a terrible blunder. Nontu ni kuimagine uu akuuga, na atumirite a lot of money, na kwina mutano ng'inanga umite France. France. Na ndi mbira, na mbuga akugite aringa kura na arua ruuju atonye ndege. Alafu mwire kura nga after 2 weeks. Utucokerete, mutegeri wa Weru TV, ugeta kuraja, twithirwa tugita na mbere na rwari rwetu nyuma ya kagita gati kuraja. Inya *812*981# gwikira mbiribiri ja Skiza tune yeku. Wita, wita. Ai, iyo a murume, iyo mbiribiri yake murume. Mbiribiri yake nae bwana, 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 mbiribiri nio nkabonere bundumie ru ari murume. Ah, kiti, kiti, kiti. O nkundia rui, nkundia rui inya mbere twaria. Ah, kiti, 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 kiti. Murume, 30 churi bwandumia mbiribiri cia 20 nae bwana. Ah, kiti, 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 murume kana butumi, na mbiribiri ii nkumenya, ii nkumenya, ii nira igiri inya fertilizer. Ah, kiti, kiti, kiti. Inya *812*981# gwikira mbiribiri ja Skiza tune yeku. Mubango jwa murimi cero gujukwirira. Ukari nthi umaririte gwaku nthi twakuthomithia mantu jaria jario ja meru ja urimi. Ndirendete matunda ja ngiri 85, ii ti season ya matunda. So, ja off season fruit. Ni off season fruit. Ntiringa kawa nthiguru nontu for kuma riria ndambiririe kurima kawa, guti mwaka inya jumwe ntagura muno. Macini ciakwa ki gutetheria murimi, i macini cia mbeca inkai compared ki macini iria ciimportagwa kinya kuma nthiguru ingi cia oome. Uria twigagua Ivory Coast, Switzerland ikuthithia chocolate, Belgium. Meru tubui kwithira itwi tukuthithia chocolate iria njega buru nthiguru yonthe. Muyuthi no aite ngugi kweli? Muyuthi no ombe gwita ngugi iji. Itinekana nukuthithia bwa nukwambiria ndandi. Nyo gikaira na kabuyu, kabuyu, kabuyu ri. Utikwa kiasi, kiasi. Tutige kuuga uti ngugi irio ndandi, na ngugi irio. Na ndi kuthira guku ukwona, itionana na mirimo, itionana na rukuru, na gintu giaku giakara kitheri na ugwiritue. Ndambirie na quarter acre, thaai Murungu nantharimite nontu impumbite gukinya acre 9, lakini kambitite nkiaramagia ngugi. Twire rugendo rwaku rwa kurima kiembe gikiega. Ira o ithorukaga, tukarega kumenya ataria akara. Nyomba ya mburi ibati kwithirwa ikari ata? Tigiriire nyomba ya iguru, kuria mburi itigathii ikinya up and down. Strawberry. Kwina ira twitaga split, na kwina iji twitaga runner. Ya split ithagwa ina miri mingi, kwoguo yandagwa imwe. Ka runner kethagwa ikanini, twandagwa tuthatu. Thoko ya makuyu na kuthithia value addition. Kuyu ya ruuji ruru rwina nitrogen inyingi mono. I green iu ukwona ni fertilizer. Kuromba Murungu ngari, Murungu akoa nguku. Ngukwira ndagika ya mwisho, Koome. Ngukwira ndagika ya mwisho, nekauma ng'ondu. Ng'ondu yume ng'ombe. Ndagika ya mwisho, Murungu, ngari iria umurombete, no ekauma ariku? Ugakurukirwa ndene ya Weru TV kiri mubango jwa Murimi Charuruku. Kangeta. Lari. Muthara. Mutindwa. Kibiritia. Isiolo. Kionyo. Nkubu. Chuka. Kathwana. Marimanti. Migurune, Irimani, Maita na Mainama, utuku na muthenya, twana, nthaka, ari, akuru na ekuru. Ni Weru FM, Weru FM 96.4, umri wa Ameru. Uma mundune, ija werune. Twarairie mantu jegie wendo, mantu jegie mukuru na mwekuru, ana bari. Kwi mwari utega, ukathugania wife material na ti wife material. Na kinya ana ba nthaka. Muntu uju nabati kumenya purity, ugwe inya ngugi mbi uitaa. Womba kwithwa inya utiringithagia muthetu, na womba kwithwa i mwekuru ukuri magucwa. Ni ntuku cionthe cia Jumatano, ngwatanirite na Mama Digital kwambiria thaa 1 itigania na ndagika 15 mwanka thaa 1 na ndagika 20. Mbita Purity Nguta, tugwatanirite na Mama Digital kiri mubango jwa Twarie Uma. Taarwa. Inya *812*969# kugwata ka deal ja Skiza tune yeku. Hey, mambo, najua niko na kaloan kako. Nakumbuka tu, nimeona tu simu yako, nikajua ni kaloan. Lakini kuna kadeal nakafanya hii wiki, hii wiki tu. Hata nitakupigia simu nikiwa katikati ya deal. Unajua si wewe peke yako unanidai loan, kuna banks zinanidai loan. Hata saa hii tunaongea hivi tu saa hii, wamenitumia message. Na wewe pia ukanipigia, na najua ni loan. Hiyo deal nitakupigia nikiwa katikati ya deal. Niko na kadeal. Hata ukisikia nikikaita kadeal, ni deal kubwa, na utapata pesa mpaka unipee change. Hii wiki tu. Nakulipa tu hii wiki tu, bro. Chill. Ni chill tu. Inya *812*969# kugwata ka deal ja Skiza tune yeku. Bwana nkureterete chuma njira inkuili yakwa riitwa ni Mwirigi. Weru FM, rumuri rwa Ameru, kabebe kakari mucii muthikiria. FM, Weru FM, ni rumuri rwa Ameru. Weru FM, Weru FM, ni rumuri rwa Ameru. Weru FM, Weru FM, ni rumuri rwa Ameru. Gwitite njirene ni rumuri rwa Ameru. Utuku muthenya ni rumuri rwa Ameru. Akuru na akuru rwa Ameru. Nthaka na ari rwa Ameru. Kinya twana rwa Ameru. Ni rumuri. Weru FM. Weru FM 96.4, rumuri rwa Ameru. Raila Amolo Odinga aciarirwe mwakene jwa 1945 na nari mubunge wa Lang'ata, mubiashara na kinya Prime Minister wa bairi ndene ya nthigurune ya Kenya rungu rwa wathani mututigi Mzee Mwai Kibaki kuma mwakene jwa 2008 mwanka 2013. Na nkuruki ni ajukairua kwithirwa ari mutongeria wa rutere ruria ruregani na thirikari kwa miaka 9. Riri nirio igeria riawe ria jatano gucwa giti kia urais. Ni mutongeria wa kiama kia ODM na aricwa giti giki na mwaburi jwa Azimio. Nyuma yawe gwitikirwa ni IEBC mweri jwa itantatu tariki 5, na ari kinya minista wa rwang'i rwa barabara na mainya. Mko tayari kutembea na mimi? Nataka kurithisha vijana uongozi wa taifa letu. Nataka kujenga Kenya mpya, ile ambayo waanzilishi wa taifa letu walitaka, ambayo waanzilishi wakaandika kwa ndoto yao, wakasema, "Mungu, bariki nchi yetu ya Kenya." Raila neekiri mpene mwakene jwa 1982, akirikana kugeria kurita mututigi Daniel Moi kuuma gitine kia urais, indi arekerua nyuma ya miaka 6. Nikisema msemeni inawezekana. Umoja, uchumi bora, muungano wa Kenya, amani. Igeria riawe ria mbere ria gucwaa giti kia urais kwari mwakene jwa 1997 na gutuika wa bathatu. Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Tunataka kukata kauli ya kwamba tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Nkuruki Raila neethiritwe agitongeria kuregana na katiba mwakene jwa 2005, na kinya Kenya yagita referendum iria kiuria kiari yes kana no. Na miaka sasa ni 50 na kitu, karibu 90, bado hiyo Kenya haijafika. Lakini mimi, I belong to the school of thought that believes that the Kenyan dream is real and is realizable. We can achieve the Kenyan dream. But if you want to achieve it, there must be certain fundamentals which you must get right. Nyuma ya Raila gucindwa mwakene jwa 2017, ni bakethanire na Rais Uhuru Kenyatta, niyo handshake, kenda kuthiria mpathu ciao cia gisiasa, nkethi iria yaciarire BBI. Turugamite guku, tugikumirwa twauga atiriri, turenda one person, one shilling, one vote. Kuri na biama biria Raila Odinga ethiritwe agitonya kuuma ari kwambiriria mantu jegie siasa. Nethiritwe ari kirindene ya Forum for the Restoration of Democracy, National Development Party, Kenya African National Union, Liberal Democratic Party, na nandi Orange Democratic Movement. Coalition for Reforms and Democracy, National Super Alliance, na nandi Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Nkuruki neethiritwe ari ngwatanirone mwanya cia gisiasa, Coalition for Reforms and Democracy, National Super Alliance, na nandi Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Kiri igeria riri, Raila Odinga nandi ari na miaka 77, ni agwatite ugwati mbaru bunene kuuma kiri Rais Uhuru Kenyatta. Forward march! Jeshi about turn! Ni mutongeria wonenie ugwati mbaru bunene bwa gisiasa kagitene gaka akinunkira giti kia urais bwa Kenya gwa akui mono. William Kipchirchir Samuel Arap Ruto aciarirwe mwakene jwa 1966 nturene ya Sambut, kauntine ya Uasin Gishu, arathomera primary ya Kerotet, secondary cukuru cia Wareng na Kapsabet Boys, mbere ya kuthungira University ya Nairobi kuthomera degree ya utaaramu bwa imera, botany, na utaaramu bwa nyomo, nibu zoology. Ari na masters na PhD kiri kithomo giki. Ruto mbere ya kuthungira siasa naari mwarimu kwa miaka 2 nkuruki, ni murimi na mubiashara uri nkuma. Ruto athungire siasene mwakene jwa 1992 nyuma ya gutumwa ucore na rais wa kagita kau mututigi Arap Moi na gutuika mwiki kigina wa gikundi kia mbeu mbithi kiria kiagwataga mbaru Moi na gietagwa Youths for Moi 1992. Ria mbere buru Ruto gucwaa giti kia ubunge ni mwakene jwa 1997, aria aunire record na gutinda Reuben Chesire, uria wendagwa mono ni Moi. Mwakene jwa 2002, kuumania na ucore na ngwataniro yawe na President Moi, na aerwa ngugi na gutuika Minister wa Home Affairs, rwang'i rwa ukaria. Ruto nkuruki neethiritwe ari minista wa urimi na minista wa kithomo gia nkathi cia iguru, aria ekiri mono kureta mogaruruku na witi na mbere. Mwakene jwa 2005, Ruto akarikanwa mono gutongeria murengo jwa chungwa bagwatanirite na Raila Odinga kuregana na katiba injeru, untu buria boombanire na nkuruki o kairi Ruto naari kiri murengo jwa no jwa kuregana na katiba injeru ya mwaka jwa 2010. Watu wa Matete mnasema nini? Na Malava hapa jirani? Kuuma au mwakene jwa 2006 nirio Ruto atumiririe akarungama giti kia urais rungu rwa kiama kia ODM, indi aracindwa muchujone jwa kiama kiu ni Raila Odinga. Nirio William Ruto arungamire mubunge wa Eldoret North na gutuika mubunge wa gicigo kiu mwanka mwakene jwa 2013, mbere yawe kugwatanira na Uhuru Kenyatta rungu rwa ngwataniro ya Jubilee na gutwa kura ari munini wawe. Ruto ni bonanirie ucore na ngwataniro inene mono na Rais Uhuru Kenyatta kiri kibindi kiao kia mbere kia wathani bwao mbere ya rukuu kuumira mwakene jwa 2018, nyuma ya nkethi gatigati ka Uhuru na Raila Odinga, na aranjiria kampeni ya kuregana na endekithia ria BBI bakimenyekana mono ta rutere rwa Tangatanga. My friends, reggae will stop. Mwakene jwa 2020, Ruto natumiririe agacwa giti kia urais na kuruguria kiama kia UDA, kiria nandi kigwatanirite na biama bingi kathumba na kuthithia ngwataniro ya Kenya Kwanza, murengo juria juringithanitue anene na agenda ya bottoms up na kumenyekana mono ta the Hustler Nation. Kithurano kia uki nikio gikauga kethira Ruto akojuria kiroto kiawe na gutuika rais wa batano wa nthiguru ya Kenya. Ntinyari Kinyua, Kithurano 2022. Bwega sana mutegeri wa Weru TV, no tutite na mbere gukuretera cio kuringana na uria igutukinyira aja kiri Weru TV. Tukwire ringa kura wane, no utegere TV yaku ya Weru, nontu tugakuretera cio o uria igutukinyira. Mbere twithirwa tukinoka, itwithirwa tugiita nterere cia Kayaga na aria gicigo kana wodine ya Nyaki West, murumwe o baria bakwenda gutuika MCA ba wodi iu, Hilary Sande, ni kurikana ngikucokia u kanyuma kidogo, aria gwita koti akienda IEBC nyuma ya riitwa riawe kwithirwa rigitigwa kiri ballot na koti ya Meru yethirwa igiita uge ati Sande ethirwa agikirwa jomwe wa achui MCAs ba giti kia MCA wa Nyaki West. Na ntuku ya narua, shock on him, na kiri athingati bawe na antu bangi ba Nyaki West bokira rukiri na bagita riitwa ria Sande ritio. The damage. I damage inene mono. I damage. Kinya kiri process yetu ya election. Nontu ukeja kwithirwa buru buru, candidate no ete aka cleared by IEBC. And then IEBC ikarega kuhakikisha information Na iu. Ageta koti igacokia kairi. Na ntiji inya nikia bamuregerete in the first place. I don't know. Agita koti kenda acokua. Na tuije why, niki? Na twatega the advantage here is Sande wakili. So, na inya twona chief agent wa wakili. Wakili, owe. So, nontu ni antu bakumenya sheria, uria iburi gwita, then ingwitikia tukathingatira, nontu kethira muntu kawaida, I can imagine uria gukara. You go suffer, you just suffer. Na kiria ikwonania ni kwina weakness in IEBC. Inya kethira itukuuga 59%, inya 59% might be not even that. This is a terrible blunder. It is a terrible one. You see, iu Mombasa, ya Kakamega, na nandi Sande tu. Na West Pokot, Turkana. Na West Pokot na Turkana, na cionthe the same problem. Information iria iri kiri ballot paper, tio. Tio. Na ndite kaba inya imbicha cikwangatana na, indi ni kigukara na, nukwona Sande na copy iria banenkerwe na IEBC na ario. What happened kigita ria printing? Nandi that's what I'm not sure imbi thina yongwa. Nandi cagacokuo na aria ngu nini taki? Ii, gwe tu. Kana i muntu ugwicwira ga trip na per diem. Ino ntu bwira ndi, what can we say? Wow. But this time we should think. Kethira i printing iu. Okay, you can give an international firm, lakini eje printire Nairobi ya. Ti mantu ja Kethirwa mbeca cietu ciprinterwa Nairobi, ciringi ii tutumaira nonti. Kethira itugwitikia an international body, ije thithie factory ya Nairobi, na igatuprintira. Na it's actually, it's a big opportunity for, you know, big opportunity ke Kenya, Kenya being the big economy around. Ituburi kwithirwa twina that such a factory here, tugaprintira Uganda, Tanzania, bonthe bagaprinterwa au, Tukaja ciringi iu igatiga wa. Because there is no reason why. Kethira mbeca icio printwa, kethira passport cirirairua, nandi ka ballot paper gantu utiko, nontu bwa just security feature. Na riu antu ibatige mantu a entrepreneurs, jau ijaga, jau jakathira. Because that's one of the reason why. The economy, ni mwera, no menye our election is one of the most expensive in the world. Yeah, it is. Africa, in the world. Nontu kethira karatasi gakaprintirwa Turkey, nandi mbi tukwariria. Na Turkey iu ni mwanka inya observers baraikitue. Gwita kwona Turkey ningi uria, gwita kwona printing. Printwa. Can you imagine? Is it, I think it's a case of kwaga imani with your own government. Ari entrepreneurs, ni state capture. Menyana, ni tukwariria, ni oyo, state capture. Yeah, mea state capture is about people influencing decision cia thirikari, kenda nandi for their benefit. That's actually what state capture is. Na ugatega, this is exactly what is there. Nontu ugatega inya Kenya Gazette. Kwirira yari kwambiria kuprintirwa Dubai. Kenya Gazette, Dubai. Na twina printing firm, Haile Selassie. A whole printing firm. Niki inya IEBC batikureta machine ciao nao na i print, na kethirwa Kenya Gazette, kethira Kenya printing firm, publishers ya thirikari, ni iku transfer information cionthe cia thirikari. Mwanka certificate, title deeds, what? Ikaratasi kaki, na title deed inya security feature. I think it is the time we should wake up. I think so. Nontu that's a terrible blunder. Mena ndi, iu, apart from kuumiza Sunday, kuumiza Muringi kura, candidates bangi bakwibangite. Candidates bangi, kuumiza the electoral process confidence. Inya thaa ii ndoa no yuke. Ndoa no yuke, nontu ngetikia ate. Please, don't even demonstrate. Demonstration ikaumira thaa ii antu batonyera. That's war. Na ni, sure, tukuuga ningi, IEBC uri kuuga, "Keep peace, keep peace." What about kethira ibabu ibu cause? Ibu cause, kwithirwa kukwangaratana. Ibu gutuma antu nandi bambiria kurwa. I think it is high time people should wake up. Itubwiri gutegera mono, apart from kurwira mantu a commissioners, itubwiri gutegera kiri operation nontu mess inene mono from the operation bit. I'm sure maybe gwikeja keja tukaigua jangi. Likely. Likely, mbuga inya itakinya Tharaka Nithi na na itakinya sijui Tharaka, ng'ana, ng'ana. Ino ntu nandi tukauga, what is, how? Hii kintu kimwe, it's not expected at all. No, these are terrible blunders. It is a terrible blunder, na I think IEBC ni batere kwithirwa iki wake up, bakana bokire. Kethira aba mami, nontu, ntikwelewa uria Sande netire koti, na achokua kairi. So, I don't know, kaa kwina force na returning officer a confirm. Atwika served na amunenkera kiratasi. Na a confirm. So, kaga ata communicate auga hii, huyu amerudishwa kwa kuna koti. Oi, ketha ata thina nene. Ai thina nene, yumba. Actually, nontu, what I will advise inya, tinya Sande aki, any voter o Nyaki West. Kinya Sande agachukua. Somebody should go to court. Yeah. Yes. Inya muntu wa kawaida. Inya muringi kura. Just go look for, as long as, forced kuchoka, yes, kuringa as long as you're a registered voter in Nyaki West, so that we can be able to punish antu baria bakona jaka we about to take for granted. Muntu nete kotini auge naere, nainyirirue kwaga muntu owe kiri ballot paper. Because there's no reason why. Ni muntu nete kotini auge why. Kenda ndikethira returning officer wina thina, wacha afungwe. Tontu i mbeca cietu agucetha acio Tontu i mbeca nya sare bakare, you see, to make a whole election again. Nontu kubanga kairi. Just because of what? Ugacokia mwanka presiding officers, ugaprint maratasi, ukareta mathanduku, ukareta ntuku ya gutara. Ukarea agents. Ukarea agents, ukarea clerks. Time. Transmission. Ni ntuku yonthe kairi muringi kura aterwe kanya kairi. Ntuku yonthe ukarea wi uringire. What, ai, murume nabwe. I think they should know. Iba buri kumenya twina ngugi ingi cia gwita. Twina ngugi ingi murume. Yes, we cannot afford. Kethira inya tutiumba ku waste ntu narua na ruju inarua akiri. Inarua aki. We cannot. We cannot. Wow. Jabati turi in business, we are really suffering. Exactly. Niko mutindo na kwingi. Big time. Eh? Na kethira sacrifice re, twa lose what, kira twa lose. Ni nandi tukaewa, ni mwera opportunity cia ku lose more. Yeah, and I think when ekinyira uu, itubwire utega inya professionalism, qualification. Kethira ituku insist governor ethirwa ari graduate, I think this is a time we should not insist on only being a graduate. Let us have also professional courses. And this is a suggestion which is happening now all over the world. They are not so much following degree qualification. Nontu womba kuja na degree ya Bachelor of Arts, History. Si wana graduate? Lakini nandi bora nimesoma. Weja na administration ni ya kwendekana. Nandi utikwona you are lost. By virtue of uko qualify na Bachelor of Arts, History nare. Na kunu wejere kuewa ngugi ikwenda administration. I think we should look for professional courses. Withirwe inya muntu akithithia, tukiuga a graduate, ituchwe, kethira administrator tukwenda, a graduate and then at least a postgraduate diploma, kana gintu kiu in management. Kenda weja ukamenya touch cia management. Kwi o angioga Kathurima giti kia gavana inya gitibatere kwithirwa kiringirwa kura, kibatire guchurwa manager, for example, joro interview igitagwa, tukajukia manager. Oro, for example, Central Bank igitire interviews, Njoroge ajukua amongst many. Yes. Kinya like, nontu uju manager. Actually, what we can, tubwire na inya katiba, ni propose twikire, iria kwina draft ya wako, ni propose like that. Lakini iji kwija, iji ya kuthirikiria, senators na MPs, bona ri. Ona, tutapata. Hii ma professionals ake jagatonya. Na ni bona akethwa open by putting it in the ballot. Nontu akiaethirwa tu open, kenda ethirwa na ciringi eku, you can easily win that seat. You can easily win. Yeah. Lakini if you can go back there, Chief Justice, ugatega ja interview iria Chief Justice araithiritue. Nontu itu, angwitikia antu babaingi bathingatire bwega, nontu it was, ethagwa TV na throughout. Utu ringi thugania ja antu baria bakarite, baria ba interviewaga ja those guys. Utatega wona uyu muntu ucio ku ujwa. Uyu muntu who's going to, who can even sack you. Exactly, anakwira, "Go home." Yeah. No ugatega ja mother no ni very sensitive and very tough. Yes. Na mbuga muntu atingithugania, "Oh no, my next Chief Justice." My next Chief Justice. So, inya bati tubwiri kuthia the same. Panel ibwiri gutarwa, professionals, stakeholders bonthe ba county, bakaretwa au, bakeja baka interview a person, ageta aka interviewed by county assembly, akuruka, aka sworn in, aka the chief executive. Na tukendelea maisha. Na muntu uju akethirwa atina obligation ingi. Na ati bwe politically, inya mantu a siasa. Enda siasa kwenda, neje aume, ja civil servant agachwe senator kana kingi. Auma. Uju thaa ii nandi, when you are a PS, when you are a minister. Na ugatega performance imwe iria Kenya enjoyite so much, ni OCS batikuma from MPs. Kenya ba BBI werauga baitu from MPs, it was bad. It was, nontu OCS bari independent. Ugatega, they don't have anything else. Exactly. Batina obligation, cia political obligation. They have only one loyalty to the executive. That is to the president. Nwe ke bakuthikira nontu he is their boss. Na ngugi ni igwitika by virtue of muntu ucio eta Kisumu, atikwenda kugwiria antu ba Kisumu nontu i Mujaluo. Kana eta Meru, atikwenda kugwiria antu ba nontu i Mumeru. Kana nontu athuri i Meru. Ari. Nandi ati no any obligation. Kwi ngugi cia thirikari agwita. So, we should get to a point where tubwiri kugarura katiba gaka, nontu inya kethirwa itugire that katiba iji tumiinga uria itigarurwa. Lakini there are some things which must change. Kenda tumba guciunuria. Tumba at least kugita buria for some. Yeah, because administration, when you look at the whole scenario, ii cionthe iu ciaumira cia IEBC, it is lack of management. Guti gintu kingi au. Kuibanga, of course. Me who is in corporate world, we believe so much in the details. The devil is normally in the details. Nandi kethirwa details iu, muntu uu urabwiri gutega hakikisha igiprintwa nontu wi Turkey. Ungi ari au. Yes, you are in Turkey. You have checked everything. So they'll have now to go back. Bagacoka. You have checked. Mbere ya printwa, nwonerwe copy. Soft copy. Indi na nukwigua soft copy iria Sunday ndio ina mbicha ewe, so wacha gatigati. Na ti muntu umwe urari Turkey. Ikirindi kia Musa. Wow. There were over 50 people. Yeah. Na every ballot paper mbere printwa, finality. Tick. Cia printirwe, uu atega ona isasawa, atuma Nairobi soft. Ari nya mutegi uu na bati kuurwa biuri bibingi. Yes, exactly. Ni uguo muntu umwe na muntu naburi gwita kotini. Kenda nandi eta kotini, all these people beje bauge, how that mistake happened. Did you confirm? Did you verify? Yes, did you verify? No utegere. No utegere. Ni ataumba kuuga nandi anga mbicha ya Abdulswamad, anga echenjanua anga. Echenjanua anga. How? Uu atate murume. Me achongo bara ba print bati bwiji, ibo ibatu tukuimenya. Inya bo ibabwiri kurua, because that's a terrible mistake. Ukeja kwithirwa iba, maybe, Ibanenkerwe the right copy. That was the confidence iria baba bari nayo. IEBC, twomba kuuga indabanenkere the confidence. O uria witaa banki ara, ukaandikira muntu cheki, weta menya wonenkanira cheki iria utimithingata, wona kethirwa ikama. Ari ugwetekagia nio. Akuru baria baikagia mbeca banki, bona ikiuma no ingi ambwira, "Ari bwana, ii ciakwa ii, mbikira aria." Mbikira aria. Mwanka mbijire cio. So, when kethirwa ugwita ubanenkera that copy, na bagwita bakuthithia such a blunder, it means they were not even qualified in the first place. Because how do you kuma ku print, kuma ku verify, ku check, ku print, na ku pack, kinya ugipack ri, It's a whole process. Nontu ugipack no ikaira the Ikau kanini iguru, the soft, copy iria yongwa kenda iguru. Yonania iji neu. Yonania copy iji, no documents iji, neji. Kinya ugipack umurumi utikwona ite amwe. Wow. We have a terrible blunder, a terrible blunder. Ira ni bio bikareta ndwaa. Matumanto tu tunini, tunini, tunini. Nontu Sunday akethira i muntu kwenda kwa violent, of course, ainga ithurano biu. Election iu itendelea Nyaki West. Yes. Yes. Aranira batu mutegeri wa Weru TV 40321 kana 40188, nari uri bukuringa kura nuciumirie, bukethira wi nyumba utiraumira bado, kwa nini? Niki gitumi utaringa kura ciethirwa igitarwa ikuite? Ethirwa ukiumira, miaka ni 5. Waria kumiringa narua, ati umenye ugetera miaka 5, tiga bau a Nyaki West nandi bethirwa bakiangaracano ni kwithirwa kwina mariitwa ja kuura kiri ballot. Lakini twire ntere iria uri mantu jetite na mbere atia, makarika ijetite na mbere bwega, inkwona aspirant, baba, ngwitikia baba bado ataringa kura, Ruto naringire we, Rigathi naringire we, Karua naringire we, wambira Mwaure? Mwaure nya naringire. Mwaure akuringe, Mwaure aringira na? Ina gikwa? Upper Hill. Upper Hill. Upper Hill. Oh, uri mucity? Yeah. Okay. Tetere tonderenya. Ntijene tarokere nontu bwa Nairobi batikwenda kuroka. Kwina gapio, we antu ibakwigwatia. Antu ibakwigwatia gapio, by the way, lakini tukwirwa ya Kimathi we beat the cold. Yani, inaru, yani opportunity It is just one day. Once. Yeah. Inaru na already 2 hours and 40 minutes. Imeisha. Ikuthira. Ampe Martin nandi. 2 hours and 40 minutes. 2 hours and 40 minutes. Uu tutigirie 8 hours and 20 minutes. 20 minutes. Yes. Bani uruga 8 hours igakara ja bantu tukaigira na ndaringa. Yetu twitite kuringa kura. Twitite kuringa watwona aja, by the way, thaa 7 tukethirwa tukuringa kura, kinya bahati no mwanka. Exactly. Na tucoke tubwire kiria gikwenderea. Lakini gikethira kwina ikarika, araniria na batu twire na aja turi, gukara one, two, three, nontu muthikiri. Nyekethira batu tukwira jamwe kinya gwo no withirwe ugitwira, utwire gituo kiria kigwita na mbere kana aria uri, ni mantu jeku ja gwita na mbere. Kinya gubernatorial kana baria bakwenda iti bia gavana, senator, baingi bao batethirwa bakiringa kura, tukethirwa tugitane nabo, twithirwe tukibonia. Kethira ni muntu gwitwa Mithika Linturi aringaira ntere cia Mwamba Primary, Kawira Mwangaza ja Mutindwa, gavana Kiraitu ntere iria cia Murungurune. Nandi narirwo kwina mpio, tiga kuuga mpio ngwitikia. Kethira tukuuga uu, tukuuga Mutindwa. Na aria ino nandi kuthuku, lakini no tute na mbere na kwithirwa tukiarania nagwo na gutigira muthikiria gutikio kia gukurukira aja. Blunder iu cionthe cia IEBC ngwitikia ikaba cost in one way or another, na ndonere batumire millions of money by the way kiri magamba. So far, kiri 2017, ni rigita rimwe batumire mbeca inyingi mono kiri lawyers, ku hire lawyers. 2017, 2017 kiria kiathithikire, ba hire top lawyers. Top notch. Top notch. Very expensive. Very expensive lawyer. Lawyer uria kurugura file wake milioni 5. Inya utamwira imbi ukwenda. Utamwira thina ciaku. Ari. Iu consultation. Na ndi gwita kurungama kotini kwanza the whole day. Hapo ni milioni 50, 60, hivyo. So, this time ndona baandi bajukitie lawyers ba young, they are not very expensive, but all the same, kuririkana budget yao is nearly 500 million. Kiri kwanza after. You know, in case of petition. Petition iria ikaumira. Nontu nani tiga ja turagamba. Na ni ja ijejite. Nontu ti antu bonthe bakang'anirwa i mantu jaja. Of course, of course. Na nandi ja Sande tuu, kinya iu That is case number one. Yes. Na ni na ingi, na inya cia Mombasa, tutina guarantee. Of course, because it's a blunder. People will go to court. Kethira tayari antu betite some presidential nini, antu batikae so nini, kinya bachinda ri, 11 people bagaita mbecha enough na bageta kotini. Na IEBC is one of the respondents. Wow. Mutegeri, atugwikie rutere rwa rungi rwa studio, Christine Wanjeru, kethira nungwata, twenda mono kwithirwa tukimenyithua ni mbio yongwa igwita na mbere, waranire na antu betu baria be ground, tujue mambo iko vipi. Christine? Nioga Karimi County, mbitagwa Christine Wanjeru, ketheka mono mutegeri, na thaa ino ugu gatwithirwe tukithie imwe kwa imwe mwanka ntere cia Kirigera Primary nikenda twonwa ni mwandiki wetu wa nteto, niwe John Thiga, bukuthiite na mbere mwanka thaa ino. Ibwega sana county, ngukugwata na njira ira yagirite na ndi ntere cia Kirigara Primary na ara kura ithiite na mbere na kuringithua na njira ira yagirite na inkwona mutaratara nuthiite na mbere bwega gwata buria ukwona mutegeri nontu gutiri thina no imwe iraumba kwigua ikithi na mbere na kwonekana inkwona macini cionthe cikuthi na mbere na kuruta wira, lakini nkaumba kwigua ngikwonia mbicha ya imwe kwa imwe bura kuthiite na mbere ntere ino. Mutegeri ngwitiga nukwona kinya antu no bathiite na mbere na kubanga raini kenda bakaumba kwigua bakiringa kura na kaumba kwigua nkiumagara, kenda kaumba kwigua mutegeri ukiona bura baumbite kwa bakithi na mbere na kwibangania kenda bakaumba kwigua bakiringa kura. Ntie kana nchamba nontu mbumbe kuuga nkiaranire nawe kiri mutaratara uyu uthiite na mbere kagitani gaka. Ambiria na riitwa riaku. Ngakugwatira. Ukuumba kwigua ukiringa kura kana utiaringa? Ngakugwatira. Kuringa. Kuringa kura? Nkurugite kuringa. Turi amwe, nkwenda kuringa. Nkwenda kuringa. Antu bebumiritie na wingi kana uriona bakarangia? Kwa wingi na antu baingi kienine, na twige mutandaone, nchamba twitire mbere, twiringa kura, na titina thina Kirigara. Yes. Ibwega sana mutegeri, bukumbite kwigua gukithi na mbere ntere ino cia Kirigara Primary, lakini tukathi na mbere no kumenyithia buria rithiite nontu kagita konthe kuma kagita gaka, mubunge uria uri ku kagitani gaka Kirima Nguchini akaumba kwigua akiringira kura yake ntere ino county. Bwega sana, muntu gwitwa John Thiga, wi ntere cia Kirigara, nkwona aringi kura ntere iu bathiritwe bakiekiriria mamurainine betera kana batimiza haki yao ya kidemokrasia. Tukethira tugita na mbere, muthikiria na mutegeri, gutigira ati gutikio kia gukurukira na reporters betu be kunthe, kana be ground ndene ya county yonthe. Bukire thaa 9 gutigira ati mutegeri wetu, gutikio kia gukurukira ndene ya county ya Meru, Tharaka Nithi, Isiolo na kinya ndene ya Kenya. Aria uria ukuchwa giti kia urais, Daktari William Ruto narikite kuringa kura yawe ntere cia Sugoi, nja kwawe, ntere cia Uasin Gishu County, ntere cia Kirinyaga, Martha Wangari Karue kinywe naringite kura ewe, Rigathi Gachagua narikirie uringa kura ewe, ntere cia Mathira, baingi baria baguchwa iti no bete na mbere kwithirwa bakiringa kura iji, na tukethirwa tugita na mbere gutigira ati muthikiria na mutegeri wetu, mantu ni jagwita na mbere uria kwagirite na gutikio kia gukurukira. Kwi SMS ndona Kathurima muntu akiuria, last time IEBC twainga 6. Ibaracokeria thaa rimwe nyuma? It was 6 to 6. That was before constitution injeru. After the new constitution, ni ere from 6 to 5. Kwi Akenya bakuumbuka thaa kau kabo. Ari. That was in election ya 2013. Ni ingawa 6. Yes. Na 2013. Kuma before turingira katiba enjeru ikwambira kuimplementwa, na me kwina constitution, na kwina legal laws iria cikurukawa i parliament kenda cikwira how that constitution is going to be implemented. Na ndiu ni augire from six to five. To five. Yeah. Wow. Kenda nandi gutara kwambiria kwi kamuthenya. Kamuthenya kidogo. Yes. Tucokacoka nyuma na aja. Na kere kwala nontu igwategure kwona kwakinya six. Igwakinya six, kuntu kuria kwingi igwithirwa gukwambiria kamundu. Ii. So ukethirwa wina antu 50, na i six. Ii, na i six already. Na no mwanka ubetikirie baringe baringe kura. Nontu be gituone already. Yes, nandi bugeta utuku. Na bweta mundu nikethira bukari na motive iti bui. Then au nio mantu jakambia. Hapo ndio shida inakujaga. Hapo ndio mantu jambaire kwaragana. Yes, nandi kitu mba eretero five. Kenda bara bakethirwa bagituone by five. Nandi betikirwe baringe kura, mbere gukinya six. Bonthe bakuthiria, na bakwa cleared, na area ikwa secured. Nontu no mwanka e secured, yes, nontu kenda kura ciri mathanduku jaku jarugurwa. Because guti secured, antu no batonye na bakaragania. Bakaragania, ori bakaungania. Ciatandikwa methene ri. Sure. Yes. Nandi that's the point. Nkwona karatasi ka giti kia president na arwiri iti bia president ibana Ruto, Raila, Wajackoyah na Mwaure. Na Mwaure. Mbere baretwa bana bari 51. Yes. I can only imagine kiratasi kiu uria kirakari, lakini ndirona eja ka koti iracokerie mantu, iraitire mantu ja signatures and all that. Ngwitikia na IDs. Na IDs. Yeah, tugacoka ara ki kiratasi kiu. Riu ja antu 50, antu 51 ukiuga ugwona candidate yoku murume? Maybe by that time, mbuga ya IEBC ikika seek more clarification from, nontu nya kethira koti ni iragenere that stand. Still the National Assembly no ite nandi ikariria further, igakitira nandi a proper law. Should you have a maximum of candidates? No, we should not. Kenya, one of rights to represent, that one is there. Nontu uka limit candidates, ukethirwa ukinyiria ukwenda kurungama, I think na ODM ukwenda Maua nao 21. Eh, na? ODM Maua. Around 17, around 21 or something. Rimwe riu ni bwiri kwethwa open. Because it was very, it was, gitumi koti yekire kando, one, sheria imwe iria irio gi katiba iji, ni guti gintu kibwiri kureta anything called segregation. Ukeja kwethirwa inya uria ugwita gusegregate muntu ungi, then ubwiri kwirwa ita bwega. Yani, as in, there's nothing. Inya njerene. Yes, guti gintu kibwiri kuinyiria Mukenya ungi. Every Mukenya, regardless of whether ina mbeca, ati na mbeca, inkia imwitonga, na ina right. So, kiria kibwiri, kiria koti yaugire, yaugire akibora muntu uju akufulfill condition ya kurungama presidency. That is, ena kithomo, kiongo kiawe i sawasawa, chapter 6 i sawasawa, biu bionthe kethira bi sawa ri, mantu kugothurania, ku imagine, from 24 counties, 2000 signatures, ciina ibande nambi, from 24 counties. Iu tayari mea ni election county imwe ni kurema. Yes. Iu ni election urithirie. We are talking about 48,000. 48,000. Yes. IDs. No, no, no. Bakunenkera copy cia ibandi nio ndaregana. Yes, na thaa ii nandi twi thina na economy. Thaa ii kori mwana arigwata kibandi giaku, agachange raini eku ethimwa, agaita mbeca cionthe. Agaita mbeca. Alafu nandi mbere kamuntu keja uu. Akwira, "Ntethia kibandi giaku." Mbitie, no nsainire a. Ai! Wina signature yakwa, wina kibandi. Wo imbi utimba kuthithia no. Na bara upload electronically. Nontu ira urabwi kusubmit into electronic and physical. Yes. Mwene mbira 48,000 copies of ID, alafu 48,000 signatures. She captured properly. That was a terrible. Iu i gintu kimwe. It's not necessary anyway. Yeah. Nontu kethira ugwe no rungi, no kwenda kurungama. Ti lazima we antu voters bonanie that you should stand. No, IEBC iburi kuprove aki kiongo giaku gi sawa, nontu MP ri, nerawa a submit signatures. No, nga uri independent. If you're not independent, then it is straight. Nontu kiama gikio kikarungamira the other problems. So, babwiri aki gutegera bakona muntu uyu akari uju na uju na uju. Kinya kethira ni igana. Wa 2027, inya ni no ndungame president. Uni kiri uchukweja na ibande aki nio ndagire shaka because really, gwitikia muntu na kibande giakwa, I have a problem. Na bonthe bara the 47. Hiyo ndio iliwaangusha. Hakuna mahali ingine. Bara bateme, by the way, bonthe ni signatures na ibande biaregere. Yes. Nontu bonthe kugatega education qualification, mantu a chapter 6, Mbuga, I think three bo bari na issue na chapter 6. But the rest, i mantu ja ibandi. But ugwe maybe tumite county imwe no nkunenkere. Mbira muntu ja Wajackoyah kana Mwaure, aume na aria aumite kana Nyambani, uria aumite Kisii, eze county iji nontu it's one of the requirements, akwire kathurima mpa kibandi giaku. Na inya twe. Inya twe, ni agent, of course, ni gagatuma muntu. Yes, utumba ucemania na mukirindi murume na atijukia muntu wa Meru nontu na ari, of course, ini. So agatuma kethira Nyambani no kuma Kisii, I think. Na ni mbira atume muntu Kisii na ndeje na akwire mbiuri, hebu saidia, saidia. Ah, we! Hiyo mchezo tulizoea. Eh? Na tena ndio uringe mbicha, ti electronic na ingi, so uringe mbicha, ucoke umbite photocopy. Menya process iu ugatega gwita one photocopy ciringi 5. Kibande ciringi 10. 10. Na ndi mbira 4.8 million. That is four point, photocopies. Yes. 480,000, I mean. 480,000 na ndi kiu kibande aki. Na tha pandu submissions. Hiyo nusu milioni already. Itwe serious kidogo. Tukaetheria antu maisha, bangi maisha. Inya kethira itukwenda guchuja and the like, why should we? Itwe tuni inya even 100. Yes, ugati tu tugatara. Yes. Ndetara ndaigua ndina choice yakwa ri. Si ni sawa? India, they do that. Actually, na MPs baria bakuruka kagitene gaka kana aheshimiwa baingi bakethira bagitiri mantu ja allowances. Ni iragitirwe ni SRC. Tithira nuronere circular iu. Bagacokia. Eh? Bagacokia tu. Uma? Uga batacokirie last 2017 si walirudisha? Ana ata egita, aca ucio tukithurana, by the way, nginya 2017 the same happened, eh? Bagitiri mileage, anga sijui sitting allowance, sijui what not. Bagitiri nyingi mono, by the way, ikenda but ciacoka. Bara bakeja, batonyere, mea MP is not a continuous. Tija uria withirwa wandiki, permanent and pensionable, ukethira wije mwanka 55 ri, nobody can touch me. Salary kegeta gigitaia, gitiumba kwongereka. Kapa ka waikega inya nontu gakurwe. Nontu, lakini nandi ugatega uria cia SRC iraugire, iragitire thaa ii, nontu bara bakeja, that's a completely new contract. So, ugwe, uti no kugwa nuraria kwa mileage, ukwa jeopardized. Hakuna. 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 But now the problem is here. National Assembly niyo icialoketaira mbeca. Ikaloketera Parliamentary Service Commission. Commission. Parliamentary Service Commission ikathithia budget yeyo. Watajilipa tu. Watajirudishia mkono. Watajirudishia. Especially thaa ina stress cia kuba campaign. In fact, imwe iria baragitira na imbiji iu ikareta thina mono, ti inya sitting. Ni iria ya mileage allowance. Nontu mileage allowance bariuga, MP ariuga nandi uni imbwiri kwa facilitated kuma nturene gwita parliament. Nairobi. Yes. Gwita kubona. Imbwiri kwewa nyomba Nairobi. Imbwiri kwa facilitated. Yeah, 600,000 iri mushahara jure. Na ni mpewe facilitation ya nyomba na aria ngakaraga, kana ndiwe house allowance. Gucoke nenkerwe mauta. Wow. Ja kuja, na kariwa na mileage, 90 shillings per kilometer. You can imagine. Na mbwiri gwita once every month. Once every month? Yes. Ni upapati? Ucio uba, niko ntukura ja SRC, na kethira gukunenkera muntu mbeca ri, na takarega kwibangira. Kou SRC gekweria utonia i job. Yes. There are very few, kwina into biria technically batiumba ucokia, lakini kwina bimwe mbije tu bagacokia. Maybe even county assembly. Technically, ugatega county assembly irungamairwa i speaker. Na speaker niwe wejawa budget. Inya gavana atimiringithia. Mbeca cikiuma naria, gavana ekairwa akaunti-ini, akerwa budget ya county i milioni 200, akabekira akaunti-ini yao. Baina their clerks, baina their accountants, audit bakaithirwa baibo. So, ugatega, yani, as in, mbeca ici ciagairwe. Nandi the moment you give MCAs, MCA aria bwana ikiumanirie na akaunti ina mbeca, bakauga, "Ti barua mileage no inya gwita kuthithia." Of course. Kana inya gwita kuriunga Israel. Tukone nau miunda nau tucoke. Na mbeca iciao. Gavana atina ugi. Guti muntu ungi wina ugi bwa mbeca iu. Ugatona Bameru bagita Kisii benchmarking marigu. Yes, exactly. What is strange about bananas? Na betere na batakinya, I mean, there's nothing they came with. Yes. Kwona marigu, uwe bateta mitungu. Mantu ja value addition. Value addition inya Kisii, value addition iriku baithiria? There is no value addition in Kisii. Marigu no jaria jendagwa nonga, value addition iria baithagia ni ya guguchemukiria na gukimira. There is no any other one. Wow. Ibwega sana Christine Wanjeru. Ngucokie kiri Christine, ethirwa agitwira kiria kigwita na mbere, ntere mwanya mwanya, Christine. Ni wega kaunti na o kairi mutegeri wa Weru TV, tukethirwa tukikwonagia o bukuthiite na mbere kiri ituo mwanya mwanya cia uringi kura, na thaa ino guga twithirwe tukithii mutindo wa mbogori ntiri cia Mara. Tugwatania mwandiki wetu wa nteto Martin Mugambi, nikenda twonie bukuthiite na mbere na nkinyagia atongoria mamathiite na mbere na kuringa kura thaa ino ugu. Martin. Christine, turi bantu gwitwa Mutindwa Primary kiri wandi ya Chogoria gicigo mbunge kia Mara, ara tumbite kwithirwa tugikinya kwona bura kithurano kithiite na mbere, na gwata bura kwona nyuma yakwa antu ibarite raini bakithia na mbere kuthurano, na a Mutindwa gutiri tumantu tutwingi twonete, ibura tweterete umwe wa bara bakurwira giti kia gicigo mbunge kia Mara, twe Lawrence Gitonga Kaburu Bongo aja kuringa kura, na kuma ukere kiri gicigo mbunge giki kia Mara itumbite kwithirwa tukithungira kiri gituo gia Chogoria Girls Boarding Primary School, ara tuthire thaa 11:30 twethira antu barite raini bakibangabanga na kura no ciambirie, agu no twambirie kuringira, twambirie kwona kura ikiringirwa. Kuma agu twathungira kiri gituo gia Nturiri Primary School, ara Mheshimiwa Kareke Mbiuki, mubunge wa gicigo mbunge kia Mara, oro uri ku kagita akaumbire kwithirwa akiringa kura yake. Na kuringana na mantu maria tukugwata kuma thaa ino, kuri na ituo mwanya mwanya bikwina tumantu tunini. Gituo kia Eriani gwituika agent ba eshimiwa bara ba kiama kia UDA, batikwina, agent bao batigwitigagirua bathungira kiri gituo, lakini nyuma ya kwaraniria na kiama kia IEBC, ibaumbire kwithirwa bakiitigiria na baumba kwithirwa bagiitigirua. Na itukwaraniria na umwe wa akari baba baria kiri gituo kia Mutindwa, twigue bura kithurano kithiite na mbere, gwa tuthiite na mbere kwaraniria nabio na tukibunenkagira ndeto iria ikumira na gutwira bura kithiite na mbere. Ningukugwatira kameme gaka, tambira witagwa ta mbere buru. Maritwa mbitagwa Genson Munene wa Mboria, mbutagira Mutindwa Primary, turaukire a rukiri 6, na ithurano ni jienderete wega, guti na gacagaca no iriku. Security ni tight, ni twenderete wega, turnout ni sawa, na ni tugwitikia twenderete ugu, guti mauntu makathuka tukomba kuthurana, na ithurano jienderee wega. Kwi guntu nkwigua ballot kana maratati na kana into bia kuringithia kura ibiumbire guchererwa, aa bwambirie kuringithia kura kana bwambirie kuringa kura gintu ta thaa igana ugu, nontu nkwona bandu antu bae rainini. Kambugia Mutindwa polling station, gutai na gacagaca jia maybe kwithwa ballot box ciencherere, twambiririe kuthurana gintu 6, na ni twenderete wega. Gwe gwi muthurani wa wandi ya Chogoria na gituo giki kia Mutindwa Primary School, uririgira ata kiri kithurano giki kia muthenya wa imunthi? Niu ndi muthurani wa Mutindwa Primary School. Ndirigira ithurano ikathi wega nontu ni nkwona na security ni tight, na tugikinya kiogoro tukethirwa twenderete o wega, na ni nkwona ta gakumba kwithirwa gutina gacagaca no iriku. Ndikuria, kwina guntu gugutuika bamwe baringi kura either ibandi kana biara biao bitikumba kuthungira kiri macini enu ya IEBC. Ka bunkienda kwithirwa kwina mutaratara ungi umuyeru wa kumba kwithirwa antu ba biara biao bitakumba gwitigira kana bitakuthunganira bacwirwe njira ya ingi ya kuringa kura? Kwaria uma, antu bamwe ni bakwithwa bena thina ya maybe njara kurega kwithwa igitikirika ni kamacini karia, no lakini ni nkwona IEBC ni irebangite wega nontu ni nkwona kwina njira bagutumira maybe ya gwaka kiara maguta na bakaumba kuringa, na ntikwona ta gakomba kwithwa kwina gacagaca no iriku. Ibwega nontu bwa kugwatanira na Weru TV gutwaa ndeto iri kuthi na mbere ya kigituo kia uringi bwa kura kia Mutindwa Primary, na tukagwatanira na mukari ungi wa gituo gwa giki atwire etagwa ata na araukire kuringa kura na wirigiro bwake bwa ntugu ya imunthi, iri tariki 9 mweri wa 8, ntugu iria twire kurabirwa na kwinirwa na aringi ciaca na kira Mukenya atwire kwiririria ntugu ino yumba gukinya. Witagwa ata? Witagwa Mutegi Kiruja. Ii, ingukugwatira kameme. Ii, Mutegi Kiruja. Ii, Mutegi Kiruja, ujire kuringira kura gituo kia Mutindwa Primary School thaa igana na gukarakaria ata thaa ino? Mwanka thaa ino mauntu mamarite wega, antu no bakuringa kura, ntikwona kwina untu no umwe muthuku, ona ni free and fair. Mwanka au kikinyitue mwanka thaa ino, guti na thina no iriku. Either kwi mantu butakwerewa kiri uringini bwa kura bubu bukuthi na mbere kana kiria gintu ibukwerewa? Antu nitukwerewa kila kitu, ona antu atikwerewa ni akwonua wega, guti na thina no iriku. Kwina mukujanio kana kwina gukujia kurio delay iri ogo, either bugakara mono rainini nontu gwituikaga guntu kumwe stamp ni imwe gutumirwa, gukara rainini mono a? Ari gutika raini tiga muntu echa kiara gatuga itikwoneka, ni agucoka akaringwa mbica agwete kibandi na akathurana. Au aki nio delay kwijira, lakini muntu mwe niwarite wega. Kwogu kwithirwa biara bitakuthunganira na machini inu ya IEBC nio thina iria nene mono igukurukirwa na antu? Ii, mwanka thaa ino twonete cases jiiri aki kuma rukiri, guti ingi twonete ni jiiri aki. Na most ya antu bau ni abundi, nontu bwa cimiti kuria ciara, guti angi ena thina. Ii. Indi turigwi bagwakwa maguta biara Ii, maga buru muntu aringwa mbica na kibandi, oneke kimanua register aringwe mbica na kibandi, na aki netikirua kuvoti. Na agent ni bagucaina au, case iu ikwoneka, ni jiiri aki jionekete mwanka thaa ino. Wendi bwaku iburiku ta Mukenya na ta muringi kura kiri kithurano giki kia mwanka wa 2002? Wendi wakwa ta Mukenya ni antu bathurane, no ugacinda, no agatwara twinthe, gutikaete kwina thina no iriku. Ii. Kwogu burenda kithurano kia thiri? Kia thiri, antu batikaete thina, no ugacinda ni wetu. Ii. Aki, ibwega nontu bwa kwithirwa ugwatanirite na Weru TV kagita aka turi gwawa tweterete Mheshimiwa Gitonga Kaburu Bongo aomba kwithirwa agikinya kiri gituo giki, ara akwirigirwa gukinya kagita konthe aomba kwithirwa akiringa kura, na riboti iria ikomba kwithirwa igitukinyira thaa ino gituo kia Nguruki Primary School kiri wandi ya Mwimbi, ballots kana ithanduku ria mubunge wa mwekuru ritikumbite kwithirwa rigikinya na kwamba kwithirwa gukiumira tugacagaca tunini, lakini mantu maomba kwithirwa magikirwa rainini, na uthurani kiri gituo giki gia Nguruki Primary School buthiite na mbere bwega, na no mbende ukuthungiria ndeni ukona tukathi na mbere kwona bura kuthiite na mbere, aringi kura bo bakuthi na mbere kuringa kura, na muringire wa kura urothiite na mbere a ndeni, Ugu ibu kuri kiri gituo giki kia Mutindwa Primary School, na baba ibo akari bamwe ba bara baumbite kwithirwa bakija thaa ino kuringa kura ciao, na itukwirigira mantu monthe mara mathiite na mbere kiri gituo giki, antu ibakuthi na mbere bakimetigagiria na bakimona bwega, na agu no antu bakwambiria kuringira kura, aa no mutaratara wa mbere ukwambiria, na watabura kwona macini ni enu, iria ikwirikana itikuthukia biara na mpwi, na agu no kanya karia kanene mono gakumba kwithirwa gagiterwa kana gukujia kunene kurithirwa kwi macini enu, nontu ta muciari uju nindi akuraithirwa biara biake, na ugu ibu kuri gwa kagita gaka kiri gituo kia Mutindwa Primary School, na agu no turi mwanka kagita gaka. Kiri njara yakwa ya urio kwina mathanduku mathanthatu, ithanduku ria gavana, ithanduku ria mubunge wa mwekuru, ithanduku ria senator, ithanduku ria mubunge, MCA, ithanduku ria mubunge na ithanduku ria mutongoria wa mugongo kana presidential. Na mamwe imo mathanduku maria magutumirwa kuringa kura muthenya wa imunthi kiri kithurano giki kia mwanka wa 2022, na baba ibo agent kana antu baba baite kurugamira kuraithiria bamwe batongoria ithurano kana kura ciao kiri guntu mwanya mwanya, na mono mono kiri gituo giki kia Mutindwa Primary ka cukuru ya Utinda ya Mutindwa, na ugu ibu mantu mathiite na mbere mwanka thaa ino. Nwega Martin Mugambi, na mutegeri ukwona bukuthiite na mbere ntere cia Mutindwa mwena wa Chogoria, na ni gituo kiria muntu witu wa Bongo kana Kaburu Bongo akwirigirwa kwithirwa akithuranira obo, indi atai gukinya. Na riu gatwithwe tukithie imwe kwa imwe mwanka ntere cia Makutano, nikenda twithwe tukigwatanira na mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki, atubirie gituoni kiria nkinyagia Elias Murega akwirigirwa guca bo nikenda athuranira bo. Imwe kwa imwe mwanka Makutano. Aya, Murega nombete kwithirwa akithurana, nibu nkumenyithua ntere inu cia Makutano, indi thaa inogu. Kwithirwa akiringa kura, narikana numwe bura bakurwira giti kia ubunge ndene North Imenti. Maybe mheshimiwa atwire ntuku ina rweka yata na process ya kuringa kura, wone kayata gukinya ri gituone kiu. Ai bwega sana, process ni itite bwega and smoothly, ntikwona ja kwina any difficulties, na ndina kugwirwa nontu bwa thiri iria nkwona enderete aja kituone kii kia Makutano, na naria kunthe ndakurukira. Kwi ngwitikia even after kura gukenderea kwithirwa kwina thiri, na uria Murungu akethirwa athuranirite gutongeria miaka iu 5, akethirwa ambuga mantu je free and fair, menya process i sawa, ko inya gutarene ngwitikia gukethirwa gwi sawa. Maybe ukaringithania kithurano kithiru na giki, kuringana na uria ukwona antu baciumiritie na thaa ii, thaa riri, antu baciumiritie kuringana na wirigiro bwaku? No, kuringana na last time ndona turnout mbuga iri iguru kidogo, ntiji mbuga ethira i mpio kana ni atia, because turnout still is not exciting, nontu kituo ja giki turi kina akui 3200, na nukwona still is above floor kidogo. Mbuga gwikinya gukia, turnout ikethirwa i as expected, maybe 80% plus. Maybe nawe uthoo ukithiurunka kwina anything uria uthoo ukitirimana, maybe muntu akiuga KIMS kits ikwithwa i fail kana process yonthe ukona itite sawa? Today ntiraigua complaints iria nyingi. Iria mbuga ikwija ni aria ukwithirwa wirigirite kituo fulani, ugita ukethira ti kituo kiu wi kuringira. Ethira ja naria Ngiine ukethira i wikitwe Rwanyange, kana weta Rwanyange ukaigua wikitwe Ngiine. The same ki baria bo complain barite ethira i Gantune ukethira i kituo kiu tikio i ukwithirwa riitwa riaku rikioneka. Kwou complain iria nyingi, maybe baria baingi ananchi batatikire time kugita verification, ikenda ba assured na i kituo kiu bakuringira. Kwou thimu iria mbuga tukuringirwa mono, ni iria antu bakwithirwa betite i kuraja. Na iu i challenge nontu ki baria batina ngarama, ibagu face difficulties. Na iu mbuga iga affect i turnout mono, nontu ukethirwa i kajuju na kaikitue, ja bangi bondingaira bege aki na betite gachua. Kwou akethirwa atina ngarama, ikura tu igakara nja. Kwou i challenge in the near future, twaromba maybe antu batake verification serious, na IEBC ikenda inya yengo ikamobilize bwega, ikenda antu bomba kwithirwa betegerwa kura ciao ina babatiri kuringira in time. Maybe ntumiri kiri mukari wa Meru County, na narua kura ciambia gutarwa, ukeja kwithirwa mpumi uria ikaumira. Are you ready? Of course, yes. Whichever way, my politics is a process, na inya election is a process. Whichever outcome, we have to accept it as long as tukumitikia kethirwa i free and fair. Kwou outcome ya nthiguru ii lazima maisha jenderee. Kwou utiuga ni lazima wewe ndio uchaguliwe. Na iyo nkuria in the county government, baria batara whichever position irethirwa ni ya governor, let's accept as long as it's free and fair, na tutumire legal process ontu wa kuincite wananchi. The same with presidential aspirant kana candidate baria bakuromba giti kia raisi. Nkubaromba, let them exhaust, in case of anything, ba exhaust all mechanism cia legal, nontu itwonete even before process iu ikiendelea. Kwou bagatumira any kind of violence, incitement, kana migambo itiumba i gwaka mugongo jwetu. Kenya has to be there, whether elected or not. Thank you. Uu ni Murega Elias akurikia kuringa kura ewe ya ubunge, kana giki nontu giti kia ubunge akwithirwa akicwaja ndene North Imenti. Aja twi Makutano na nkethirwa kagita gati kuraja, Christine nkethirwa nkiuma aja mbite mwanka aria library, nontu nwe Kawira Mwangaza, mubunge o mwekuru nwe netite inya kwithirwa kuringa kura ewe. Rikana no ucwa giti kia gavana ndene kaunti ya Meru. Kwou kuuma aja, ndagika iti kuraja kairi, nkaromba nkethirwa ngicokera kigwe, turi imwe na imwe na Kawira Mwangaza, kinya we akiringa kura ewe aria library. Kiri we Christine. Nwega Muthuri Muriuki, na riu mutegeri wa Weru TV, gatwithire tukithii imwe kwa imwe mwanka ntere cia Nkubwe Primary, na kuringana na riboti igutukinyira kiri metha yetu ya nteto kana kiri kithurano 2022 ni ati macini yumbite kwithirwa igikua mantere inu cia Nkubwe Primary, na mwanka thaa ino gutibu gukuthii na mbere kana antu batikuthurana, indi thaa ino gutugwatania na mwandiki wetu wa nteto Mutugi Kare nikenda atwire bukuthiite na mbere bwega. Ibwega, ibwega sana Christine, ngukugwata bwega. Ndi Nkugwe Primary iria iri Igoji East, aria tumbite kwithira tukigita ngito, tukiriungania na ituo mwanya mwanya bia kuringira kura, kenda tukamenya na tumbe kwithira tukimenyithia mutegeri wa Weru TV imbi itite na mbere na mantu uria jaukarika kieni giki, na mbuga kethira kura ici kuringithwa na njira ya mutaratara jumwega na uria gukarakari. Na nandi aja tumbite gukinya Nkugwe Primary, twakinya twijite kwona kethira uringi bwa kura bwitite na mbere, indi antu baingi no kenine bari beterete nontu kagakuringithia kura ka kit karia ikombere kwithira kagikwama gatikujukia fingerprint, na nio challenge iria nontu thaa ii uti action kana uti kuringi kura bugwita na mbere aja antu barija baka stand bakarungama o uu. Nandi ngwitikia na twina inya mheshimiwa wa Igoji East Kireria, uria umbite kwithira akaita giti giki na akienda akairi kugikarira, na inya we akumba kwithira agikinya aja no twarane we atwire kethira iuma gutonya agomba kwithira kiti ii tukuita ngugi na mbuga atwire challenge ya kwona na mbuga inya yendekithia rawe kiri thirikari twitite na mbere na uringithia bwa kura nontu bandu thaa twinacio cia kuringa kura mwanka thaa 11 cia ugoro. Kethia mutegeri wa Weru TV na mbuga utwire kethira ukinya kieni giki na wethira uringi bwa kura na atia action ikari. Bwega, mutegeri wa Weru TV. Kambuge ni mpumbire gukinya gituo giki, nontu kii ni gituo giakwa gia kuringira kura, na kinya ndete kuringa kura ikwa, na thaa ii ni thaa 3 na ndagika 15, na mpanka thaa iji baba mbite kuringa kura na antu 9 aki, na ni ukwona kii ni kijuria antu baba tayari kuringa kura ciao, kuringira atongeria baba bakwenda kura, na ni bari frustrated mono, nontu babo ni kwa ni ekuru babakuru mono, baba barerutaniritie na inya mono kwona bakithuura atongeria ba nthiguru iji, na mpanka thaa iji ukwona thaa 3 na batembete kuringa kura, ni hatari mono. Iromba riakwa ni kiri IEBC, IEBC ni itegere machini ciao mapema na nkuruki ni baharakishe kenda antu ba Nkugwe baumba kuringa kura ciao na kenda baumba ku exercise democratic right ciao cia kuthuura atongeria baria bakwenda. So ni iromba riakwa ni kiri IEBC bagerie kuharakisha batege machini iji na nkuruki mathaa mau maumba kuura ma extendwe na aria mathaa ma ugoro kenda muntu wonthe aumba kuringa kura yawe ntuku ya narua na batikeje gututera kanya kaingi mono, nontu ni ukwona antu baba baria ni babakuru babaingi na kabe tayari kuringa kura yao. Nkuruki ni mpumbite kuriungira ituo kadhaa, ni mpumbite kuriungira gituo gia Saint Joseph, nkomba kuriungira gituo gia ICC, nkomba kuriungira gituo kia Saint Elizabeth na Saint Jude. Na ugategera area iria antu baumirite kwa wingi mono na ibakuringa kura ciao, na ni gikeno. Lakini nandi iji ri stronghold ekwa, na kiri gituo giakwa gia kuringira kura, nandi candidate wa UDA itikerwe ni njama ya thirikari ya ku frustrate kana kenda bona bajukia kanya kau ga gutumira machini ciao kuthukia stronghold ciakwa na mbatikirwa nkiringagirwa kura. Ibwega sana. Like, kiuria kimwe mbuga gukona toka antu baingi bomba kwithira bakirega kuringa kura nontu muntu no akauga kete karia keja. Mbuga no antu kama baingi bomba kwithira bakiaga kanya ga kuringa kura kairi. Of course, maisha ni maititi na inya mono, na maisha mena ngarama indaja mono. Ugategera ekuru baba baraja juma kabarite bikibiki. Nandi ukeja akathwa na etwe bikibiki ejo aria ciringi 100, agacokua nja kairi, agatumira 100 ringi, amba kuremwa ni kumira kairi nontu ni mbeca gutumira. Na tutitikirwe giceria kubanenkera ngarama nontu nabo narua igakata ongo. Kou ni njukumu ya thirikari, ni njukumu ya IEBC kuona ati mukari wa Nkugwe, mukari wa Igoji East, kana na kungi Kenya yonthe aumira akwewa kanya ga kuringa kura na mpwi mono kenda mbocoka nja kwao. Thank you sana. Uu ukari Mheshimiwa Kiria, ningwitikia muringi okwa mbica agatumba gwithira agitwonia antu baba bombite kwithira bakiumira na bomba kwithira bakia stranded nontu bwa kwithira bagite, bathiite kuringa laini na baga kanya kau ga kuringa kura, na baadaye na tukomba kwithira tukiaria na bamwe bakari na mbuga Habari yaku baba, na ukethia mutegeri wa Weru TV utwire ugwejira aja na ukuringa kura kana utaringa. Mariitwa jakwa mbitagwa Faniel Kithinji, ringi riria mbijikene mono mbitagwa Kamani. Twijire a rukiri na macini niretire thina, na gatweterete twita tugacoka, no meekie ni kina umati bwa antu na ni beterete. Twina ekuru kinya bakuru, no me bati na mbeca, na bamwe ni bakuuma mbari, uu waigua mheshimiwa akiuga, baita bakeja na mbeca ciao, no kumea kuriku bagwita na igana igana, na bati na mbeca. Riu ni tuthondekwe haraka haraka, macini ni igerirue ni thirikari, ithondekwe haraka haraka haraka, twenderee kuringa kura, nontu wona twauma tutija kairi. Riu uria kuri riu, turienda iharakishwe immediately, no antu batuire nontu baumire 6. Thank you sana. Mbuga ti tuigue muciari ungi umwe, mbuga twire baba bade ku kethia mutegeri wa TV no mbire uroke yathing'ana ketha ukuringa kura ku kana. Mariitwa makwa mbitagwa Linus Kirimi na mbijire aa thaa 12, na mwankagia riu biaka bikurega macini, nontu muntu arigeria gukinya fingerprint, gwatuika fingerprint iu nika macini ikurega, nkarigwa ni mbie na thina mono nkuruki, nontu riria ringi twari mustari muraja mono nkuruki na twatumire ithaa rimwe, na twaringa kura iu na ciarika. Nkuria natia ukari nandi untu gukara uu gukara nontu aekuru bamwe bena thina mono nkuruki nontu ni babakuru na nika bakamatirwe na bunda. Na riu gucoka kwao micii mea ni thina mono nkuruki nontu mea noka bakurite mbeca. Na batina mbeca ingi cia kuria. Ibwega sana, mutegeri wa TV, na inya wategera rutere ruru rungi rwakwa nukwona kwina ekuru bakuruma, na nukwona uria bombite kwithira bagiciumiria na baumira kagita karaya na Nwega kare, na riu mutegeri gatwithirwe tukithii ntere cia Mwathi Primary, atugwatanira mwandiki wetu wa nteto Nicholas Chabari, baria mena Mheshimiwa Ntorua aki nikenda atwonie bukuthiite na mbere ntere inu naku. Ndi ntere cia Mburanjiru ira ni Amwathi ward ntere cia Igembe North, na no tugwatanirite na Mheshimiwa Joseph Ntoirwaki, uria ni umwe wa baria bocwa giti kia ujumbe bwa Igembe North, na kurikia na kuringa kura yake ntere ino cia, kana kiri gituo giki kia Mburanjiru. Na we wengwa, gatugwatanire noe kenda twereithia bwa kwona na mworoto wake ni uriku, na bura kwendekithia antu bathi na mbere na kuringa kura bai na thiri na kana gutena mpangaratano iriku. Karibu Mheshimiwa, na twaranirie na aranirie na antu baku na mono uge bwa waringa kura gwaku. Kambwe ni ubwega sana kuringa kura ekwa a Mburanjiru Primary School. Mburanjiru Primary School kio nio gituo kia kiri akui na mucii, na mbue ni nkwona utaratibu wa kuringa kura so far bwendelete bwea. Biria nkuromba aki, nkuromba antu betu, nontu nkwigua hapa na pale, kuri antu bakweria kuinduce antu, kuri antu bakweria kusumbura antu na nontu bwa kura, kweria kubaurira kura. Mbira antu betu, kura ii ya ntuku ya narua ti kura ya mucetho, ti kura ya kwendia pesa nane. Kinya muntu uyu akigwa agunenkera bia agunenkera, na agumathire ure ni mbia ciaku. Lakini kura, ringa kura areketha ina utethio. Kura ya Igembe North ya narua ni kura ya ukombozi, ni kura ya kwirita utongoriene bwa ubwaa, ni kura ya kureta security ya ukweli, ti security ya kuorwana, ti security ya kuurana, ti security ya kwangaisa arimu, hapana. Turenda kura ira muntu wa Igembe North ena nafasi ya kuria ena uhuru, ya kuria ena haki, ya kuria murire aburite kuria kuringana na design kana wendi bwake. Laiti ara muntu gwatuga atumira kirauni kia kwangamisa antu aba bangi. Koguo antu betu ba Igembe North, nio kura ira yatuma withe wina bia kuria. Kura ira ukuringa ni yatuma mwanoku athoma bwea. Kura ira ukuringa ni yatuma withe wina rui. Kura ira ukuringa ni yatuma withe wina stima. Kura ira ukuringa ni yatuma withe barabara imbea. Kura ira ukuringa ni yatuma twithe tutina nkomori ikwangaisa tuturene. Kura ira ukuringa ni yatuma mantu a security ya kethi bikibiki yaku ithe sawasawa. Koguo antu betu narua ni ntuku ya maana. Ukia kwenda kwa njira imwe kana iria ingi, muntu umwe kana uria ungi eakureta ndwa kana eakureta thina. Turinge ikura cia thiri turi Akenya, na nontu kura cioyawa na njira ya uambi, already antu ibwariritue ni antu aba bakuromba kura mwanya mwanya, bwathikiria maoni yoo, na boona na muntu abanga. Uria ukubangite na uria ukwona nibo kubwirite, ita uringe kura eku kuringana na uria ukwona kura indaringira muntu uyu antethia, Na ndaringira muntu uyu ngugi iria akarita, yatuma uturo bwakwa bucincia na bwithe bwina maana. Otherwise, watumira njira ingi kinya iriku, tumira njira ya kura iria ukuringa, uriona ni atia ya utetheria ukinya naria ukenda wi muntu. Mheshimiwa, itwonire kuri na ituo bimwe bicherirwe kinya kuringa kura, mono gituo kimwe kia Lare kia factory, ikionekanire gicherithirwa kuringwa kura. Kigwa uriona thina ino yumba kwithirwa iri iriku, na wendeki ata buthi na mbere gutigira kira muntu akuringa kura na mathaa mario na batikaingirwe nja? Uria tukenda ukia kwithira gituo ni gicerere kuringa kura, thaa iria kibwirite kuringa kura, gituo kiu kibwirite kwongerwa ndaika iria kicererwe, nikenda gutuika muntu uria wi gituo kiria niwe ena haki, muntu wenthe ena haki ya kuringirwa kura, na ena haki ya kuringa kura yake, niuntu kuringa kura ni haki ya muntu. Iburari na mauria mantu makonenie na ukaria kwaigua inya ituoni na gutumika inya kwa maabitha ba ukaria kwangaratania kura. Mwanka thaa ii buganiritwe buria baba ochwa iti kana bado no abwi na mantu? Mwanka thaa ii turi tutiumba kwaria uu mono, lakini mantu ni meegi. Mantu etaga ki ya uria ntuku itekari. Tukendelea kuwasiliana na baabui nontu untu no bucinci ati ati, na tukaria. Wibinkiria antu ba bithaa bibi bia ukaria, baria bonthe muntu ena nafasi, narite ngugi iria eke, na ukiaga kwenda kurita ngugi ukiritaira muntu fulani, na ukiaga kwenda kurita ngugi ukiendaga kuiria muntu fulani, rita ngugi uria ibwirite kuritwa. Nontu bi tukwenda, tutikuromba upendeleo, bi tukuromba, turaromba muntu aringirwe kura, kana antu baringirwe kura kuringana na uria babwirite kuringa. Antu ba security, rita ngugi iria ireku, na ukiaga kwenda utumika. Nontu watumika, utongoria the bubwiku ka bwaanite, na utibikairie bwaana. So, wekirwa bua ni muntu. Maybe no withirwe wina wirigiro nontu no uri umwe wa baba ucindanira giti giki mono na wina uvumi bwingi Igembe North. Kigwa uriona mwanka thaa ii uringi bwa kura karibu mathaa mairi makugituka gukaria ata? Thaa ii ndiona kuringana na antu babaingi na ripoti iria nkugwata, antu babaingi bamwite kaba ntweru aki. Antu babaingi bonete ngugi iria ntweru aki ndaritite ndi mujumbe woo 2013, 2017, na ibakwenda ncoka ringi kenda ndibendelethia. Ku ndi na mwiriro unene sana, kura naarua ikethira i kura ya ukombosi, na bampa kura o bakethira bakirita mutolwene. Thank you. Uyu ni Mheshimiwa Joseph Ntwerwa uria ni umwe wa baba ochwa giti kia ujumbe bwa Igembe North, na we tayari akurikia na kuringa kura yake ntere ino cia Mburanjiru kiri kieni gia cukuru kana kiri cukuru ya Mburanjiru Primary, na we na kwirigira gwithirwe matokeo makithi na mbere na kumira bwega, kinya akiromba maabitha ba ukaria o amwe na IEBC nao batariria gutigira kithurano gikuthi na mbere buria kwagirite, nikenda gutigira antu bakuruta maoni mao makonenie na kana kioto kiao gia kikatiba gia kuringa kura na gutigira bakuthura atongeria a baria bo bongwa bakwenda na batagukinyirua kana baithirwa bakiangaratirwa na njira kinya iriku. Gwaku studio. Aya, tukiumagaruka ntere ino, riu gatuthii imwe kwa imwe mwanka mucii munene wa Nairobi, tugwatane na mwandiki wetu wa nteto Boniface Mwongera, uria ari Moi Avenue Primary School, nikenda atwone bukuthiite na mbere guntu kuu naku. Ibwega sana Bi Christine Wanjeru, na tukiuga kieni kiiru ukiritie muntu wonthe bubwega, na rithariritie kuuma rutere rwa Rurere ndene kaunti ya Nyeri, aturire kwithirwa erutharirie ndene rutere rwa Rurere ndene gituo kia ubunge kia Buuri ndene kaunti ya Meru, eritharirie na rutere rwa Muthara, aturire kwithirwa eritharirie na rutere rwa Kamergate, matindirukone ja Marai. Na i ntuku inthongi mono na ngitega thaa ikwa njara ntuku inarua kana thaa iji, thaa 3:37, iri tariki 9 mweri jwa 8 mwaka jwa 2022, ntuku iria Akenya bethiritwe beterete, Akenya milioni 22 na magana jamaingi ma bethiritwe bakienda kuringa kura ciao, na kagitene karia ndungi no king'inang'inene kinene kia Nairobi kiongwa, gituone gia Starehe kiria kiri gatigati ka Nairobi, kiria gituo gia kuringira kura kia Moi Avenue. Na antune aja muringi okwa, kana starring okwa mbicha, Bwana Mike Kamau akomba kwithirwa ikonia. Iji kwina stream nkuruki, stream 17, iria antu bembite kwithirwa bekinya aja kuringa kura ciao. Na kuringana tukore na piu babaingi nontu tukarikana iji polling station, I mean polling center, ina ituo bibingi. Na kwou tukiaria na piu murungamiri o gituo giki natwirite turnout niumbite kwithirwa i somehow impressive, kana i turnout injega, na kwou bagwetera gukinya ukinyira mathaene jangi, ikomba kwithirwa ikiendelea kwongereka na nkuruki. Na jojo bukumba kwithirwa bukiona kiri mbicha iji, antu aba bangite raini, na ngutegera nkona kuna raini imwe, ijiri, ithatu, inya, ithano, na kwina ingi cie nyuma, akethirwa nomba kwithirwa etegera rutere ruru rwa nyomba ici iri aja, nomba kwithirwa akiona kwina antu bangi batumite raini. Antu naja kwina stream 17, na o gituo kionthe kana stream yonthe ina baria bari register kuringithia kura 700, na kwou ukathithia mainda ja antu 700 times 17, ukwithirwa ukiona kwina aringi kura gituone kiki 12,000 na gintu. Na kwou uu ni kwithitwe gwikara, na tukwari kinya na murungamiri wa ukaria gituone kiki, jwe bwana Kiprotich Mohamed, omba utwithira etwira ukari bwithitwe bwikitwe bubwega. O antune onthe, kwina stream yonthe ina akaria bairi kana ina borisi bairi bairi. Otwira kinya rwangi rwa DC irongerete akaria guntu guku, borisi baria ni civilian, na kou uti kisangaza kionthe baromba kwithirwa bakiona kia ukaria kiumba kwithirwa giita buthuku, lakini tukwirwa au igoro ikurari na gacagaca kidogo gatigati arwiri baria bagucwa giti kia ubunge ndene gitune kii gia Starehe, jabo Amos Mwago na wa UDA, lakini barombire kwithirwa bekirwe na mantu jomba kwithirwa jakiendelea. Ukari bwikitwe bwi sawasawa nontu kinya wategera nara ome gitune giki kwina maabitha ba GSU. Na kou, Bi Christine, uju ni gukari ki gituo kimwe kia Starehe ndene ya kaunti ya Nairobi, rukari kana kaunti ya Nairobi na ituo kimwe kimwe 17, na gituo giki kinene kiria kiethirwa gitarirwa kura iji cia ubunge rutere rwa university yetu kwiri nyuma yetu ndeje, and then kiri kura cia ugavana, murungamiri wa ekuru, na inya cia senators ikethirwa cikitarwa rutere rwa Kasarani, kieni gia Kasarani, arafu cia inene kana cia urais ikethirwa ciitarwa rutere rwa Bomas. Na kou tukethirwa twithiurunka ituo mwanya mwanya bia kaunti iji ya Nairobi, na ugoro tukethirwa twambite kambi na twirikite bubwega rutere rwa Bomas, kwithirwa twiburetera jaria kethirwa jakiendelea. Kwa thaa iji, Bi Christine, uju nkaindi kuuga igukari na turnout, riu tumba kwithirwa tukirwa EPU ituthuki mono, lakini bena wirigiro bunene ikethirwa ikiendelea kwongereka. Though kwina kaitirafu kidogo aja kiri baria bakwithirwa bekinya kuringa kura, nontu bamwe bariuga barithira maritwa jao jati gituone kiria bandikithiritwe kwithirwa beringira kura. For instance, ethirwa ritwa riaku ririambiria na A na B, ubatere kwithirwa ukiambiria na stream ya mbere. Ethirwa ritwa riaku ririta J, naria gatigatine. Na stream ne, kana ritwa riaku ririambiria na J, i stream ne muthia naria buru iri ibo gaitine. Kou, lakini antu babaingi baria bokinya antune ja batikumenya maritwa jao, kana ina babatere kwithirwa beringira kura. Kou, gituone giki, kila kitu i sawasawa isipokuwa tu nteto iu ya kwithira antu batikumenya batere kwithirwa beringira kura. Kou, kidogo tu, tukiararia na mwananchi, tukenda kumenya pengine maoni jao, gitumi barokere rukiri rwa ntuku ya narua, ni bakona mantu jenderete bubwega, no twari na umwe wa baba, lakini ankagarura ruthiomi rwakwa rwa kwaria kuma Kimiru gwita ki Kiswahili. Ndugu, ujambo na habari asubuhi. Habari asubuhi. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi umerauka hapa, pengine hali imekuwa vipi? Umefurahishwa na shughuli venye zinaendelea ama inakuwaje? Mimi naona shughuli iko poa, sababu kwanza nilikuwa nimeenda huko chini, nikaambiwa alphabet yangu iko hii side. Mi so far naona kila kitu iko fine, sioni kukiwa na makosa. Naona mambo ikiendelea vizuri. Sijaona makosa yote iko mahali. Mzee akikuja, naona anaelekezwa mahali anafaa kwenda. So far so good. Ukilinganisha hapo awali kwa uchaguzi ambao ulikuwa wa mwaka wa 2017 na wakati huu, shughuli imekuwa vipi? Kuna tofauti yote kubwa unaona hivi? Niliona though turnout iko slow kidogo, lakini as the time goes, nafikiria watu, naona waendelea wakiingia. Though last time turnout ilikuwa juu kidogo, lakini wacha tuone with time vile maybe watu watachukua muda watakuja. Pengine dhamira na matumaini yako ya kiongozi ambao unanuia kumchagua ni kiongozi inakaa vipi? Si lazima umtaje. Unataka Mimi nataka mwenye ako na maadili mazuri, mwenye ataongoza hii nchi vizuri, economy iende vizuri, na tena muhimu sana, tunataka peace. Una imani na hii tume ya IEBC? Kabisa, 100% mimi naona iko sawa. Haya, ndugu Kabwera, tuzungumze na wewe, tuambie jina kwako, kisha tuambie, umerauka hapa, shughuli umeona inaendelea vipi? Kwa majina mimi ni Dr. Wycliffe Alois Orinda. Tumekuja huku kama watu wa kurescue team. Kuna wengine tunasikia nyoka imewauma, wengine wameumia, lakini kwa Nyoka imeuma? Imeumia wapi? Kuna nyoka imeumia watu wengi, kama wengine tukiwa hapa Moi Avenue, wengine wakiwa Kibera, huko Katwekera huko. Lakini kwa sasa tunaangalia, tunaona operation hii si mbaya, shughuli bado inaendelea vizuri na tuko na imani. Asubuhi niliona watu walikuwa wachache, lakini saa hizi naona line inaenda ikiongezeka. Yeah. Tunashukuru, lakini japo hilo la nyoka sitaweza kulizungumzia kwa sababu sijalijua, sijasikia maafisa wa usalama wakisema. Tazungumza na mami hapa, atuambie jina kwako, alafu kisha shughuli unaona inaendelea vipi? Una matumaini na shughuli nzima na tume ya IEBC? Kuna kuchelewa pengine, unaona kumechelewa, kuna tatizo pale umeweza kupata? Kwa majina naitwa Helen Wanjiru. Mi naona shughuli inaendelea mzuri, at least watu wamejitokeza na tunaona at least kuna maendeleo, si kama last time. Kiongozi ambayo unanuia kumchagua wakati wa leo ni kiongozi aina gani? Si lazima umtaje, pengine unataka abadilishe nini? Ni kitu cha muhimu chenye imefanya ukarauka hivi asubuhi? Ile kitu ningetaka yenye imefanya nikapanga line ni youth, at least utafutiwe tu mahali, namna ya kujiendeleza kimaisha. Yeah. Bwega sana Bi Christine Wanjeru, jo maoni jamwe ja aringi kura antune aja kwa gituo kia kuringira kura kia Starehe. Na uju ni gukethirwa gukienderea na twina wirigiro bunene jou PO bakwithirwa bakiuga aringi kura bakethirwa bakiongereka, bakethirwa bakienderea kwongereka. Na gwikinya ukinyira ugoro, itu bibi bikingo thaa 11, muntu o muthia akiri tonyithia kura ewe. Muntu wonthe uria uregister kiri gituone giki akethirwa ekinya kuringa kura. Kwou tukienderea kurandaranda kana tukienderea kwithirwa tugitonyithia ntere mwanya mwanya na aria gukuringirwa kura, twitega uria gukwithirwa gukienderea na twiburetera jaria jakwithirwa jakienderea. Over to you, Bi Christine Wanjeru. Ni wega Boniface Mwongera kuma mucii munene wa Nairobi, na thaino ugu mutegeri wa Weru TV gatwithire tukithii imwe kwa imwe mwanka Soboiga Primary, nikenda tugwatanira mwandiki wetu wa nteto Mawira Kirigia, na ni baria mena Kinoti Gitobu, baria akethirwa akiringira kura. Na riu Mawira gatwonie bukuthiite na mbere ntere inu. Ii, bwega, ni nkugwata na njira iria yagirite. Kagitene gaka ndi cukuru ijikene ja Soboiga Primary, iria iri ndene ya Kisima Ward, na ni gicigo bunge kia Buuri. Na ward iji ya Kisima niyo iri namba 2 kuringana na register ya IEBC, kwithirwa ina wingi bwa antu baria baciandikithitie ja aringi kura, ithingatite ward ya Timau, Kisima niyo namba 2, na polling station iji ndi kagitene gaka ni imwe ya ward iria ciina wingi bwa antu mono, na gituo giki nakio bado ni gituo kiria kiri center ya ward iji ya Kisima, kuu kina antu nkuruki ya 1300 baria baciandikithitie ja aringi kura kuringana na register ya IEBC ya mwaka juju. Na kagitene gaka ndi aja gituone giki kia uringi kura, kinya ugatega kuringana muntu okwa wa muringi mbica akwonerie ni ati antu ibacumiire kwa wingi, baria baingi barokire aja rukiri tene, bomba kwithirwa bakibanga raini aja nikenda bakomba kwithirwa bakiringa kura ciao. Na mwankira thaa iji raini ni ibangi aja kwa wingi, antu bacumirite kuma ntere mwanya mwanya, baria baciandikithitie bari aringi kura ba gituo kii kia Soboiga Primary School, na aria nandi beterete igita riao ria kinya bakomba kwithirwa bakiringira mutongeria uria bakwenda. Na gituone giki nikio former MP kana mubunge wa Buuri wa au kanyuma uria wijikene ja Boniface Kinoti Gatobu aringaira kura, na kagitene gaka nombite kwithirwa agikinya aja nikenda akaringa kura yawe, na aria ndaika 5 nthiru omba kwithirwa agikinya antu aja, na omba kwithirwa agitonya kiri polling station ndene nikenda akomba kwithirwa akiringa kura yawe. Na nkomba kwithirwa nkigwatanira na Boniface Kinoti Gatobu uria kinya kagitene gaka na ni candidate wa mubunge wa gicigo bunge giki kia Buuri, erigirite kinya ukumba kwithirwa akiewa kura na arungami na kiama kia Jubilee, na kagitene gaka nakuringa kura yawe gituone giki kia Sobuiga Primary School. Na ndategera kiri antu baria bombite kwithirwa bagikinyithia aja gituone giki kia uringi kura, baria baingi bakinyira rukiri tene, na bangi no benderete kwija, na bangi ni bombire kwithirwa kinya bagiciitira ngugine ciao. Na kinya ukaria ni bwiki bwa kumatia antu aja iburikithitue na uria kwagirite, jontu kinya maabithaa ba ukaria ni bombite kwithirwa bakija aja kwa wingi mono, nikenda gutigira guti gasagasa ikwenderea kana guti gintu, yani, kiombete kwithirwa gasagasa kana makarika jatagirite jomba kwithirwa jagikujirwa antu aja, na nikio maabithaa ba ukaria bombite kwithirwa bagikinya antu aja kwa wingi, nikenda gutigira antu baringa kura ni bakwana nja ciao, nikenda bageta ngugine ingi na aria nja ciao, na kinya kwina polling station officer kana arungamiri gituo kiki bakoneria antu mutaratara jwa kuringa kura, ni kwina antu bara bakuru na kinya antu bara bari na mawathe ni bakwonerua uria babatere kuringa kura, nikenda bagatigira antu bonthe ni bakung'ana na ni bakuringa kura ciao uria kwagirite. Na kagitene kau ndakwira mutegeri okwa Weru TV, Boniface Kinoti Gatubure ni Jubilee deputy leader, na uria kinya we ni candidate wa MP aja Buuri na kiama kia Jubilee, nombite kwithirwa aikinya aja, na kagitene gaka tukagwatanira kinya nawe nontu wa kumba kwithirwa akiringa kura yawe, tukagwatanira nawe nikenda akomba kwithirwa akiarania na Amiru na tukamwigua nkuruki na tukaigua ntumiri yawe. Karibu sana, mheshimiwa, no watwamirie na ritwa riaku. Imbiji ukuringa kura, no ututaririe, utwire ethirwa ukuringa kura na waririe Amiru. Karibu sana mheshimiwa. Ibwega sana TV yetu ya Weru TV. Maritwa jakwa i Boniface Kinoti Gatobu. Mbere buri kwira Mwathani bwega niuntu bwa gutumbanira, nirari kampeni injumu, lakini agutumbanira mwanka tuumba gukinya ntuku ya kuringa kura, twina afya injega, twina thiri kiburi yetu na Kenya iri yonthe. Uni ndingara kura aja gituone gia Subuiga Primary School, na ngukena mono gukinya, mutaratara jugwita bwega, gutethira kwina thina ya kiara, kuthoma i machine, na nkumba kuringa kura yakwa bwega. Na mbere mbija kuringa kura, inkwambite kuriunga ituone bingi bibingi ima ndene ya Buuri, na ndona gwitite bwega, lakini tukari na thina ya presiding officers kiri ituo bibingi ima kuregera agent betu batonya, lakini tukumba usuluhisha bimwe na bingi tukurigira Murungu agatethia bimbe gusuluhishwa na njira iria yagirite, kwithire uti agent ukaregerwa gutega kura cietu iri kuringwa na kura cionthe cia kiama gietu kia Jubilee. Kwou mwanka nandi mantu jetite bwega, na itukwirigira ngugi ikathirikira yagirite. Kwina akari babaingi mono ba Buuri batumbite kwithirwa bagikinya kiri ituo biria baciandikithia kura nikenda bakaringa kura mwankira nandi, nontu ti antu bonthe baramba kwithirwa bagikinya aja. Uwe mheshimiwa, wenda kwira antu bau bari nja nau atia? Ikuromba aringi kura bonthe baria baciandikithitie ndene ya Buuri baumire, niuntu kwirawa kethira wi mwiti ugoti, nubati kwithira uri kiri ugiti igamba bwa uria ugoti bwaku bugatumirwa. Na ti ugoti aki, mantu jangi jonthe jaria jakathithika ndene ya nthiguru iu. Kwou njira imwe ya kwithira wi rainine mbere kwona nthiguru yaku igwita bwega, ikuringa kura, kenda wona atongeria baria ukwenda bakumba gwita gukuwakilisha. Guti mutongeria wa kisiasa umba kwona utongeria niuntu bwa we wenka, omba kunenkerwa utongeria buria ni aringi kura. Kwou antu betu ba Buuri, kenda barabara iria bukwenda ithithua, nduji iria bukwenda iretwa, kenda mogocha jaria bukwenda jagitwe na jaria butikwenda jeberua, i lazima buciumirie buringe kura. Na muntu wonthe utiringite kura atibati kuuga thirikari ni kuthia bwega kana buthuku niuntu atausikite kana atari kiri mutaratara jwa kureta thirikari iria. Kwi nkuromba na winyia antu betu bonthe ba Buuri baumire, na Akenya bonthe ona aria kunthe bari, baciumire na wingi baringe kura tafadhali. Kagitene karia kaingi twona kinya anasiasa, kagitene karia kura ciaringwa, arafu maybe twakinya nara kiri utari bwa kura nara gathering center, kwatwika ibacindirwe bakareta gasagasa inyingi, bakambiria kinya kunjira akari kwareta nkwa na ndwa na gasagasa inyingi. Ugwenda kuuria anasiasa atia kagitene gaka nontu nikenda bituko ja biu bitigakujirwe kaunti ya Meru na kinya Kenya yonthe? Ikurombera thiri, niuntu kinya katiba ina mutaratara jwa kuumba kuthiria muntu uria utikwenda, utiretikania na maumira ja uringi kura. Kwou, ndaromba baria bonthe tukuromba nabo kura, keja kwithira kwina muntu uting'anirwa, kwina mutaratara jwa muntu abati gwita kotini, na katiba inethire bwega mono yauga magamba jagitwe mbere ya mieri 9 jathira. Kuna Supreme Court na koti ingi tukwona ici cirungamirite ciongwa. Kwou ndina wirigiro muntu wonthe ugeta gucwa haki inya kotini, akaona kioto kiawe ikirungama. Kwou nkaromba inya Akenya baria bachocheagwa, o muntu uria burenda acinda akeja kubwira akuthira untu buti bwa haki, murombeni athingate mutaratara antu akureta ndwaa ikaumisa antu utheri. Ibwega, ibwega mheshimiwa, na Ngai agutongerie. Ibwega mutegeri wa Weru TV, uu twiri na Boniface Kinoti Gatobu, uria ukwenda giti kia mubunge wa Buuri aja na akumba kuthakikia kuringa kura yawe na bukwigua ugambi bwawe. Na nkuruki ndi na kinya mheshimiwa ungi uria kinya umbite kwithirwa akieja antu aja nikenda akomba kwithirwa akiringa kura yawe. Araniria na mutegeri wa Weru TV, umwire ugwe uri uu, na ethirwa uguturinga kura utwire, na uri araniria we imwe kwa imwe wiruri wene. Ambira ritwa riaku. Okay, mbitagwa Royford Kirimi Kimathi. Ini nkuromba giti kia Buuri aja uju Buuri na kiama kia Safina. Na already ngukinya giki kituo giki gia Subuiga polling station, na nkwona Noga Mawira Kirigia. Na thaa ino ugu mutegeri wa Weru TV, gatwithirwe tukithii imwe kwa imwe mwanka Mutindo wa Kangangi, baria library, nikenda tugwatanire mwandiki wetu wa ndeto Muthuri Muriuki, na ni baria Mheshimiwa Kawira Mwangaza akwithirwa akithuranira. Okay, aja Christine, turi aja ndene ya library, ara mubunge wekuru Kawira Mwangaza, niwe ucwa giti kia ubunge, niwe ucwa giti kia ugavana akwithirwa akurikia kuringa kura, na ukeja kwithirwa nutega nyuma ekwa aja uju, omba kwithirwa ageterete mukuru wawe Murega athirikirie kuringa kura. Na tukethirwa tukiarania kagita gati kuraja, thaa bakurikia kuringa kura. Maybe mheshimiwa, turi imwe kwa imwe ndene ya Weru TV. Bwega sana nontu bwa kinya ja kwithirwa kuringa kura. Maybe mbere matwire process iu wona ikai atia? Ibwega mutegeri wa Weru TV. Process ya aja nkuringaira kura gituone kia library ithongi mono. Antu batingei sana, na baria bagushughulikira antu ibakuthithia ngugi nthongi mono, gutina thina irio, na tugusavwa very fast, tutakarakara, na inkwona mantu jetite bwega, na ndategera ntikwona kirundu kia wamba, inkwona mantu jathongi sana. Maybe ukwithirwa ukita ntere ingi ndene ya kaunti ya Meru kana kuringirwa thimu, werwa uria kithurano gitite na mbere kuma karukiri? Kuma thaa 11:30, irio twambiririe kuringirwa thimu ni antu betu baria bari ituo mwanya mwanya. Twina ituo kana polling stations cietu, antu baria betu be ground ituone ni 1639. Na iturisivite calls almost half, bamwe bagitwira ibatonyere kurio, bangi bakirigairua itu mantu kidogo kidogo, lakini tukugeria kwaraniria na atongeria kenda antu betu batonye ituone. Na mwanka nandi no tuge 80% agents betu bari ituone, gutina thina inyingi. Ni amwe na amwe tu kidogo, baria bakwonaniria aria muntu aringa kura, ugwita uga urenda kuringira gavana ni mama, baria bario bakatonyanga bakonania king'ang'i, lakini tugusolve issue iu sana, especially antu bakuru. Kou nandi kiri antu bakuru na aria bari ugita kituone, uguo urenda kuringira gavana ni mama, tigira muntu uria wetu urungamirite kituo kiu, niwe wakwonia mbica ya gavana ni mama. Ii. Ni ituo ja biku untu ja bubu kuthithagia? Mono mono, na aria kwina issues ni Tigania West, Igembe North, na Igembe Central, na gituo mono gigwitwa Karimi kuu kia Igembe Central. Muntu wetu akuuma arua, akwona muntu ejite auga arenda kuringira Kawira, antu bau bokari Karimi kuu bamwoneria kithaitu, na muntu wetu akuraise untu buu akuuma arua ome, lakini tutuma antu betu no kenda beta kwona. Maybe ukethwa ukinya Karimi kuu inya bugucionera metho bungwa kana? Tugutuma officers betu na chief agents betu barute rure. Ii. Umba kuria maabithaa ja IEBC aba kuringana na process jeu? Officers ba IEBC tukwaraniria nabo, ndikwigua issue iu, na bambiririe bagutegera, na wategera babaingi be sawa, mbuga nonka antu ba kaitu bakethirwa mbuga batikumenya uria bakuthithia ituone biao. Maybe kura ciaringwa na kuma thaa 11 ikethwa ikiambia utarwa. Wirigiro bwaku ibwiku na maybe ukethwa ugitikiria any outcome? Kura ikambiria gutarwa ituo biaingwa, na batu iturombete mono, na Jehova wengwa nekirite tick. Kwou nandi batu twi bau kurega. mantu jabui sana. Maybe uge buria umba kura, Mumiru aringa kura, maybe umba kumwira atia Mumiru aringa kura gituone kiria akuringira? Mumiru aringa kura gituone kiria akuringira, aane na thiri, baria bena ngugi cia ukaria bakarie monka cia mwisho itarwe. Na kiri ituo bionthe, kura iria igatarwa cii cia mwisho i cia governors. Kwou itukuria agents betu bonthe, ba MCAs, ba MPs, na ba president, betere monka muntu wonthe atarirwe kura ciawe. Nontu cia governors icio cikarigia gutarwa. Na Amiru bage na thiri, na kwina angi gukwingi antu batumie na mbeca bakugura kura, so boiga antu babaingi beome bakwirikana iba king'ang'i bakugura kura, lakini antu ibagujukia mbeca na bakaringira muntu uria bakwenda. Muringene guguka akui ndwa, ome au igukaria na antu babaingi bagutumi, baumbuthurwa ni antu betu bakigura kura. Ruterene rwa Mbaranga, kwi muntu urio wa rutere ruu rungi ukugura kura, na kinya wa kwingwa mono akui oragwa. Kwou inkuuria baria bakugura kura twi ritho, itutumite antu betu oome, wagwatwa ukigura kura oome, ukoona buria mutang'ang'a onere ngarine ya mwanki. Thank you sana, Mheshimiwa VP, kwa kanya kenda umba kwithirwa ukithiurunka ntere mwanya mwanya, and all the best. Asante. Asante sana. Na twinthe Miru ni jitu rikenia, tweterete Mwathani ojura mantu jau, nontu twinthe turiuga ngavana ni mama. Thank you, asante. Asante. Okay, uguo kai mubunge o mwekuru Kawira Mwangaza uria urikia kwithirwa akiringa kura yawe aja ndene gituo giki kia library, na kwithirwa agikuga mantu mwanya mwanya jegie mantu kana jegie ntere mwanya mwanya ki ituo mwanya mwanya kura kuga komba kwithirwa kwina mantu ja kwendeja wamba bwa kura kana nkuchanio ingi itikwereka. Indi gwa ibakwaraniria maabisa bao, na bauga ukeja kwithirwa kuo kugura kura, bakethirwa bakijukitue ringi. Ti mantu jamwe tukwithirwa twitegera twone umwe wa mantu jaja, na muthiene auga ukeja kwithirwa akethirwa agitikiria uria kithurano kethirwa gikiuma. Maybe nkiuma aja uju nkethirwa mbitite ntere cia runogone, mbithwe nkigwatana na baria bangi bochwa giti kia ubunge, nikenda nabo twigua uge bwao. Kiri we Christine. Ugu nibu kuthiite na mbere ntere cia library Meru Town, na riu mutegeri gatwithirwe tukithii imwe kwa imwe mwanka Tharaka Nithi o kairi gituoni kia Mutindwa Primary, ntere cia Chogoria Mara constituency, tugwatanire na mwandiki wetu wa nteto Martin Mugambi, na uria tayari gutwira muringi kura kana Mheshimiwa Kaburu Bongo na arikitie kuringa kura tayari, indi gatwonie bukuthiite na mbere mwanka thaino. Thaino turi bado Mutindwa Primary gwara tukuri ndagika inkai nkuruku, na thaino tukugwatanira na umwe wa bara bakuromba giti kia mubunge wa gicigo mbunge kia Mara toe, Mheshimiwa Gitonga Kaburu, na riria rijikene mono Bongo. Na Bongo aumba kwithirwa agikinya akenda kwiringira kura kana kuringa kura, nontu giki kio gituo kiria aumbaga kwithirwa akiringira kura, na itukugwatanira noe nontu akenda athi na mbere na gutwira bura ithurano akwirigira bikari na mauge make ta umwe wa bara bakuringirwa kura, na iromba riake kiri akari kana ntumo yake kiri akari ba nthiguru ya Kenya, ba gicigo mbunge kia Mara na kinya kaunti ya Tharaka Nithi kagita aka ga kuringa kura. Na Mheshimiwa Gitonga ari gwao, no agwe tukwaraniria noe kidogo, atwire bura mantu mari, Mheshimiwa. Thank you, thank you. Twi aa Mutindwa Primary, ndejite kuringa kura, na ga nkwenda kuuga mauntu monthe ni mega. Nkwithira antu bakiriritie na gutina thina, system cionthe ni ikuruta wira. Mbuge antu ba Mara ni bakwenda gucenjia utongoria uria wiku, na ti Mara aki, ni Tharaka Nithi na Kenya yonthe. Koguo antu ni berutaniritie nikenda bacenjie utongoria, bekire utongoria mweru. Koguo akwa ni kuromba baria bagacindwa betikire results iria ikethwa cio, untu ni mwananchi ukethwa aritie. Koguo akwa nika nkwenda kuromba antu baringe kura na ukiri, na gutikethwe kwina ndwano iriku, na twetera twarikia ituo ciaingwa, kura itarwe, uria ukethwa acindite andikirwe e mucindi, uria ugacindwa etikire gucindwa guntu ni mwananchi ukethwa aritie. Mheshimiwa, kuririkana guntu kumwe kwina some delays nontu bwa IEBC kits ino itikuthukia biara. Kuringana na experience yaku na buria wonagu, wona ona ata? Kwina delay guntu onani nkiringa kura nkwona system ni kundili kidogo. I think iu ni thina cia technology, ni kunini gutuika improved, na ikio gitumi political parties bagwitikirue a manual register, nikenda gwatuika system ino ya computer itikumba guconnect wega, muntu akamba gucokwa from a manual register. Kwou kambuge ikanindi gutuika improved, but kambuge so far ni kuruta wira, na tiga tundire kidogo, ntigwiciria kwina problem. Igo gutuikite kwina some complaints kiri ituo bimwe kiri gicigo mbunge kia Mara, for example, gituo kia Iriani, kiria gigutuika some agent ba some candidates batigwitikagirua bathungira kiri polling centers. No experience ite kana nwonete untu ta buu? Ningwatire ripoti iu, Keriani na aria Nyamwira Ganga ward, kuri na some complaints, na iu ni imwe ya polling centers iria ciatuikaga ciina fake ballot papers, na Nyamwira security agencies ni baku investigate, lakini ningwitikia wendi wa wananchi ukaingika, kwina fake kana ballot papers iria iti sawasawa, ningwitikia wananchi bakaringa kura na njira yagiririte. Kogu ntigwitikia kwina gitumi gia gucua fake papers, guntu kuu ni kwenda kwathana na through the back door kana na njira ya nyuma. Kogu muntu nietikirie wananchi bamuringire kura, alafu nikenda mauntu mathi wega. Tiga Kieriani gutuikite gituo gia Nguruki Primary School, kwina ballot itagukinyite amwe na gutuika mathanduku maa mangi makui magukinya monthe, lakini ithanduku ria women rep na mathanduku mangi na mathanduku ma women rep na maratati ma ithanduku riu matigwikinyite. Matigukinyite. Ibugwatire ripoti ta inu, na kethira ici twombire gutuika iri soft kana ciamba kwethirwa ikithirua? Thank you. Ni kura na problem ya gutuika kwi ballot boxes itikwoneka. Last night ni kura na rumors that kuri antu bara, polling agents kana officials ni baratunywa mathanduku kuria Mitheru. Kou kwina antu ni baga attempt kuiya kura, lakini ga nkwenda kuuga atiri, kuringana na buria mauntu makari, mwananchi akaria overwhelmingly na kuringa kura. Koguo kwina attempts nyingi, nuraigwitwa na igoro kura na voting materials iragwatikania kuria Kano, ntikumenya kuria irairitwe. Koguo kwina attempts nyingi cia kuria kuiya kithurano, lakini ntigwitikia by the end of the day mauntu mau makaombika, untu gintu kiria tukwenda ni mwananchi auge nu akwenda mutongoria. Koguo kwina those problems nkuruki, kwina problem Mitheru, lakini cionthe ni igutuika addressed. Mheshimiwa, ingi tukumenya kuria kwithagirwa kwina tension kagita kara kwina ithurano. Na either akari bakaomba kwithirwa bagi flood in different polling centers na bakomba kwithirwa either bakireta patashuka kana bakireta mpangaratano na kureta gituma kiri polling centers. Uge bwaku ta mutongoria buriku kiri akari ba gicigo mbunge kia Mara? Ndenda kuuga mono mono aringi kura tibo bera bena thina, mono mono antu baba bena thina ni candidates baria bakuthurwa. Untu antu baingi bona ta ka bagacindwa, ni bambagiria gucua njira cingi cia kunenkanira mbeca nikenda antu bavoti na particular way kana na njira fulani. Bangi bakambiria ndwa kenda kura itikaringwe. Ta riu ndaigua kwina Magutuni last night, antu ni baragwatirwe bakamatite nchuguma na matumo na into ta iu. Koguo ni njira ya candidates baria bakwoneka be unpopular, nibo ba influencer. Koguo mono mono ti aringi kura bera bena thina, ni candidates baria bakwona ta ka bagacindwa, nibo bendaga kwambiria violence, but ndenda kuromba antu betu batigetikire gutuika influenced ni antu baria bagucua iti. Untu gintu kia mbere tukwenda ni utongoria uria mwega uria ugacenjia constituency yetu ya Mara na Tharaka Nithi na Kenya in particular. Okay, thank you Mheshimiwa Gitonga Kaburu Bongo nontu bwa kwithirwa ukigwatanira na Weru TV imwe kwa imwe kuma kiri gituo kia uringi bwa kura kia Mutindwa, wandi ya Chogoria, na itukwithirwa twina gikeno na gucokia nkatho nontu bwa kwithirwa tukigwatanira nagwe. Ibwega nontu bwa kagita gaku gakega, thank you. Muthikiria, kagita aka itukugwatanira na mheshimiwa ungi ugwitwa Salome Rutere, wa nwe uria ukuromba giti kia mubunge wa gicigo mbunge kia Mara, na Salome aomba kwithirwa agikinya kiri gituo kia Mutindwa Primary thaa ino. Amwe na gutuika ti muringi, atigwi kuringa kura, no atwaraniria nwe tukegua wirigiro bwake iburiku, ari ta umwe wa baba bakuromba giti kia mubunge wa gicigo mbunge kia Mara, ari mwekuru. Mheshimiwa Salome, karibu kiri Weru TV imwe kwa imwe. Nio mbitagwa Martin Mugambi, na ukera mukari wa gicigo mbunge kia Mara, ugwikinyia kiri gituo kia uringi bwa kura na wirigiro bwaku iburiku na uribendera ata? No uraithe kamera. Muga mwikari wa Mara, asanti sana ni kwiumiria umuthi. Nini mbitagwa Salome Kagendo Rutere. Nkabucokeria nkatho ni kwiumiria nikenda bumba ku exercise right yenu ya voting. Nkauga, katwitikireni kwithirwa twina thayu, ni tontu twaringa kura twina thayu, ona Mwathani agaturathima. Ndira expect ku win kithurano kana giti giki kia MP, na ngakena mono ni tontu so far twithiritwe tuthiite twina thayu, na ugu nibu kubatie, na at the end of the day, Mara ni yetu na tugatura Mara, kwogu twithirwe twina thayu tukiringa kura. Thank you ni ntu ni mbiji ni bukumpa kura cienu. Nkwigua ta ko kwenda kuunjia thiri na nkinya ngwataniro kiri Akenya na nkinya akari ba gicigo mbunge kia Mara. Ka kwithagirwa kwina tuthina kagita ta gaka ga kuringa kura kana gintu teku? Wega wa ekari ba Mara bethagwa bena thayu, na so far so good, ni kwithiritwe kuri ona thayu, na ndirenda gwitikia gukethirwa kwina thayu. Of course, tutiagite tuntu tunini hapa kule, ri twithiritwe twi campaign-ini. Personally, micemanio yakwa ni ithiritwe ni disruptitwe not once or twice, but Mwathani ni arungamite nati na no twenderete o wega. Na ngacokeria nkatho mbeu ino mbithi kana youth, tontu this time round batetikira tubatumira kana politicians babatumira uthuku. Thank you. Thank you, Mheshimiwa Kagendo Rutere Salome, nontu bwa kwithirwa ukigwatanira na Weru TV imwe kwa imwe kuuma kiri gituo kia uringi bwa kura kia Mutindwa kiri gicigo mbunge kia Mara. Gwaku studio, Christine. O ringi ni wega, Martin Mugambi, na tukiumagaruka ntere cia Chogoria, gatuthii imwe kwa imwe mwanka thokoni ya Kangeta kana gituo kia Kangeta Market, tugwatanire mwandiki wetu wa nteto Marion Karugi, na ni gituo kiria mubunge Kubai Kiringo arikitie kuringira kura yawe bau. Bwega sana Christine, mutegeri wa Weru TV. Ngucokera ringi kiri gituo kia kuringithia kura kia Kangeta Open Air Market, aria tumbite kwithirwa twitirimana na aringi kura baria baciumiritie na namba inene piu piu piu, beyite kuringira atongeria baria bakwenda kura, na imbumbite utirimana inya na mubunge wa Igembe Central Kubai Kiringo, uria uciumiritie kinya we kuringa kura ntuku ya narua, na mheshimiwa akethirwa aitutariria buria arikia kuringa kura yawe na mantu jaria omba kwithira akiona gituone kii kia kuringa kura. Mheshimiwa, ukiethia mutegeri wa Weru TV, no utwire kethira ukuringa kura na ata maybe uku expect? Ni bwega sana, ni bwega sana kiri Weru TV nontu bwa kwija mashinani kwona uria kura ikuringwa. Ndibacokeria nkatho nontu kinya ita riria campaign ibureracia kwona exactly uria antu bakuringa ku campaign, na kinya uria wananchi bakuua, na ni bukwaya na service injega kiri wananchi na kubaweka werune. Uuni ni mbijire ya gituone kii kia Kangeta Open Air Market kuringa kura, na nkurikia kuringa kura yakwa thaa ii, na gukai na ukiri na mistari ni yuko bwega, na utiri tashwishi na utiri kulalamika, na ingwitikia kura ii yeta bwega na muthiene ikatarwa bwega na gutithwa kwina thina nkirombaira thina inene sana ndene ya nthi yetu na kinya constituency yetu ya Igembe Central. Kuri na buu ni nkwithirwa gukari na tuthina rukiri, na turia ngwitikia arau na mbere kuthiria, nontu ikukari na ithanduku ria MCA ritiukari polling station ingi yitawa Nkanga, na ithanduku ria MP ritiukari Machu. Lakini bitua biria bingi bionthe ni bikuringa kura bwega na antu ibaturite kuringa kura. No kuntu kumwe na kumwe kwina amwe antu barerirwe ni bakaringa kura mwanka banenkerwe mbecha. Untu buu ni bukuretete gwitwa voter apathy, kwatwika antu ni mbecha beterete bakarungama njirene, batigwita ituone. For example, ituo gia Nkinyang'a, ukethwa ukona antu ni baromi njirene, lakini naara polling station utiri muntu winao. Ninkuromba antu babethi baria bai na njirene, muno muno nontu ibo nkwona, na antu baba bakua no mwanka banenkerwe mbecha kenda baringa kura. Tafadhali, ciringi 50 itiumba gukutongeria miaka 5. Tafadhali, ciringi 50 Kinya ukaira ruari, oro ukethirwa ukwigua mpara. Na ntikumenya biria biumba kugurwa na ciringi 50, bigwikira courage ya kwigua utiumba kuringa kura utenenkeri ciringi 50. Ni nkuromba tafadhali, antu betu, muno muno baria beterete mbeca, rekeni kwendia irikithathi yenu na mbeca. Rekeni kwenda ciringi 50 wenyangia miaka 5. Ringireni atongeria baria baburitira ngugi bwea miaka 5, na baria bai na, bai development oriented, na ni bwici. So, wetera ciringi 50 butibui. Ni ngukondemu baria nabo bakwita bakira antu, muno muno antu baria ekuru batiumii, kana antu babethi baria bakwithirwa bena, bakienda mbeca na baina thina mwanya mwanya. Tafadhali, nabo bareke kuthithia makosa, batuma bathukangia demokrasia ndene ya Kenya, nontu bwa kwenda kuura kura, kenda bura leadership. Leadership itiurawa ni Murungu wayana. Leadership itiurawa ni antu banenkanaira. So, bwera antu bakaringa kura, kenda boyo banenkera mbeca baringa kura, iu ti democracy na i makosa. Na ringi ni sheria bakuuna ya IEBC, na inkuria IEBC itake action immediately, na kinya security apparatus ba take action kiri antu baria bakwita bakira antu ka babanenkere mbeca kenda baura kura. Mwanka thaa ii, kura ikethira iringitwe kinya mwanka nusu, lakini binyingi itiringitwe nontu kabeterete mbeca. Na inkwithikira nontu mbeca ikarea kwoneka kana bakarea kunenkerwa mbeca, bakaana na kura iria batiringite, na atongeria batarwa mbua kinya baria batikienda. Nontu ukarea kuringa kura eku, ukarea kuringa kura, umenye nindi uwe ka wayana kanya ka muntu ungi autarira mutongeria, kenda autarira mutongeria ungi uti uria urenda. So, tafadhali ningeomba antu bonthe nibete baringe kura, kura italwe, mutongeria uria watarwa na kura ni antu, atongeria antu. Lakini itaria ria IEBC na security apparatus iri kwendekana seriously nontu bwa bairia this voter apathy, na antu bareka gweterera mbeca baina ara njirene. Lakini generally kura ni kuringwa bwea, no thina iu yonka nkwona irio. Mheshimiwa, itukumea mpumi ikaumira rua twathiria kuringa kura ntuku ya narua. Maybe na tukenda kuuga antu mutongeria uria ukatarwa ni antu betikaniria ku avoid violence. Kura cia once in a while, na cia ya no mwanka maisha yaendelee. Na uria watarwa ni antu niwe wabwirite utongeria antu. Na uria bwonka kura itarirwe na ciethwa ni haki na itina makosa, uria watarwa no witata, no bwite kwa mutongeria na baria bangi batosheka. Sawa sawa. Na kinya woni muntu atarwa no ntosheke, lakini uni ngwitikia ngashinda. Uni ngwitikia ngashinda, ni ntina thina. Bwega sana mutegeri wa Weru TV, uyu niwe mubunge wa Igembe Central Kubai Kiringo, uria wina wirigiro ati nyuma ya kithurano kia ntuku ya narua acokera ringi kwa mubunge. Kiri we, Winnie. Nwega Mario, na riu mutegeri wa Weru TV, gatucoke kaunti-ini ya Tharaka Nithi, tuthii imwe kwa imwe mwanka mwena wa Chuka, Mukuthuku Primary, tugwatane mwandiki wetu wa nteto, tawe Robert Matano, na ni gituo kiria muntu ugwitwa Professor Erastus Njoka akwirigirwa kuringira kura ku. Giki ni gituo gia kuringira kura kia Mukuthuku Primary School, ni ntere cia Tharaka Nithi County. Mutegeri wa Weru TV, ta buria ukwona raini ti ati ina antu baingi mono, ni baria bombire kwithirwa bakiumagiria kuri gatene kenda gutigirwa kwithirwa bakiringa kiri kura ciao. Na kagita ka ndarika inkai tweterete kwona Professor Erastus Njoka, uria akethwa akijaga akenda gutigira kwithwa akiringaga kura yake. Na kiri baria tukethwa tukiranagia nao baitwira process no ithiite na mbere kana kuringa kura no kuthiite na mbere na njira iri sawasawa. Indi bakauga bakienda mono maabisa bau ba IEBC bombe kwithirwa bakiruthanga na mpwi kenda gutigira kira muntu akwithwa akiringaga kura. Indi buria tukwenda kwithirwa tukiruthaga mono ni gutigira tukwona professor gukinya aumbe kwithirwa akiringagira yake na aumbe kwithirwa akiaranagiria na andiki ba nteto. Na guti na ripoti yonthe iria yumba kwithirwa ikiumagira ya gachagacha kana mbio, guti antu bakwithirwa bekirukagira kiri raini, antu bonthe bombite kwithirwa bakiumagiria. Na bagatwira gitumi kiria kinene ikwithira antu baria bakinyite agi, baria bebandikithiritie aga, nontu kwina gituo nkerwa waga tu kanyuma getu kwina bo, ino ya primary ino ya Mukuthuku kinya wagu tu gataria kairi meters inkai kwina bangi baumbite kwithirwa bakiyandikithagiria ogo kenda gutigirwa kwithirwa bakiringa kura ciago. Indi gatwetere twone mathaa mara makethirwa makigitaga ta mathaa mau mangi, kana antu bakejumiria kwa wingi. Ririkana kwina ituo biria tumbia kwithirwa tukiriungagira au gatene, na twona antu bataumba kwithirwa bari baingi mono. Na kwina baria bakuuga inya already batikuri kwithirwa bakigita ta bagitigagirua kuringa kura iria ciago, ni kiria bakuuga ni process. Kwina baria bakuuga ino ya manual itikubetigiria, ni digital akikumba kwithirwa igitigagirua. Indi gatwetere twone, tukethirwa tukwatangia na professor akinya, twithirwa tukiaranagiria nwe imwe kwa imwe. That's enough. Ni wega Robert Matano, na riu mutegeri gatuthii imwe kwa imwe mwanka ntere cia Maua, baria mwandiki wetu wa nteto Dennis Mugendi ari ntere cia Maua Methodist, atwonie bu kuthiite na mbere ntere ino. Yule anapiga kata. Ibwega mutegeri wa Weru TV, o uria ukwona twi gicione kia ubunge kia Igembe South, twitite na mbere na gukuretera nteto tariria o ta uria cikumira kana uria ciitite na mbere. Na aja ndarikia gukinya thaa ii ni ndene ya gituo kia Maua, kiria gi cukuru ki kanisene ya Maua Methodist. Na antu baria ndomba igutimana nabo bakai Kwina bo bokitie malalamiko ja ng'anona ja antu bari na mawathe baria bombite igututariria thina iria bombi gukurukira gituone giki. Na kinya kwina muthaka ungi umwe twomba ikugwatanira noe, atwathira thina iria akurukira aja ejiti kuringa kura, akiuga atiraewa kanya ga kuringa kura, tiga ukwithirwa ari na into biria bikwendekana. Ati twitaite kiwe atumuthikire uria agutwathira mantu jegie ntuku ya narua, ithina igisasama kia mugwata aria aja. Twambiririe, twagwitawa atia? Tuanze kwa jina. Kwa majina, mi naitwa Brian Lumumba Mboya, mkazi wa Igembe South. Napigia kura hapa Maua Methodist, na nimekuja, nimerauka mapema sana kuja kupiga kura, na tumefika tukiwa watu wa kwanza vizuri, lakini tukiwa kwa hiyo harakati ya kupiga kura, tukiwa kwa line, nimefika kwa line nikiwa na kura yangu mkononi ambayo bado niko nayo ndo hii, na nimefika hapo nikakuwa nimeitishwa original ID card. Original ID card mimi sina, ilipotea, na niko na abstract, na niko na bado hiyo photocopy ya original ID card. Na kwa system bado kuna jina yangu nimeona na kwa karatasi hapo, lakini nimenyimwa nafasi ya kupiga kura kwa sababu ya hiyo. Sasa nashindwa kuwa walituambia kuwa kura zetu ndio fimbo zetu. Wangetuambia mapema tushughulike mambo ya ID, ningejua sina ID, singekuja, lakini nimekuja kupiga kura na nimekosa hiyo nafasi kwa sababu ya hiyo ID. Nashindwa ni kwa nini, na najua inawezekana mimi kusaidika. Ni haki nimenyimwa. Aya, ibwega, ni asante. Ibwega, ti atwite na mbere ikuthikira maoni ja bamwe baria boringa kura, nyabo batwire imbi ikwenderea aja, nontu tukwithira antu inya ba mawathe bairi bagwita. Twambiririe, tugwitawa atia? Mbitagwa Maurice Gichuma, ndi mukari umwe wa town. Kuma riria tutonyere kuma Methodist Maua, nkwona kura ni ikuringwa buthongi sana. Lakini ukethirwa utarejistire kura ndene Methodist ya, utiumba kuumba kuringa kura. Ni lazima wite aria urejistire kura, no ubati kuringira kura. Lakini gucokeria akari bonthe ba Maua nkatho, na ona biashara bonthe, bakumba kwirita bunene sana, na kura nkwona ni kuringwa buthongi sana. So, kuri na antu urari nabo bau ba mawathe ukubona bakurukirite thina iu bakwathira aja kana? So, bau bakuuga ba, ukethirwa utarejista kuringa kura, utiumba gwitikirwa urungo na utiumba. Ba mawathe bariuga baija baregi kweo kanya ka mbere ka gwitia, gwiti kuringa kura, bamwe bariuga baitie ngoro bena gutikumbikana. Number two, antu a kwina stream ithatu ka inya. Ba mawathe beringira nthi na inya tubona. Tuumba gwitikira muntu mawathe itia iguru na ara beringira nthi ariku? So, bau bangi bakuja bakuja propaganda ciao, na kura cionthe, guti antu ndene Maua town ka Maua ward, ka Igembe South, na igwe kwina any complaint. Kura ni kuringwa buthongi, na kura cionthe ni kwenderea buthongi. So, Ibwega, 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 yeah, nontu bwa gucokia biuria, untu uu ti atuthikire, akari bangi bakai mbere twita aria mbere twigua uria itukwona muntu mawathe umwe, twigua uria bagutwathira. Umbi kuuga atia mantu ja ntuku ya kura narua? Twambire witawa atia? Mbitawa Kawira. Kawira uu? Utegete TV nderia? Kawira Kubai. Kawira Kubai, umbi kuuga atia mantu jegie kuringa kura gituone giki na ujire thaa ing'ana? Tutireja karaja, ntireja karaya, na inkona all is well. Mantu jete na mbere bwega tu? Ii. Aya, ibwega, uu aritwa Kawira, ti atwite laini nukona uria itite na mbere akari kuma aja barokere mathene ja rukiri, na nukwona baria kwi bakuuga kura ici bakuringa bwega, ti atuga kwi muntu umwe tuigua akiuga aja laini anga ici ureta thina, twambe witawa atia? Mbitawa Eric. Kuma turokere arukiri, batu turikua njira ii, twaikua njira ii. Na kwatuika mariitwa urita njira iria ukethira ti njira iria uri side ingi, kwatuika aria utumite raini o kinya aria mbalotine wacokua ringi nyuma. Ocokua nyuma ukambiriria ringi, arafu antu nao bakeya batua gukumirira na mbere, batua ikuringa kelele, kelele, na tontu tuti kuna mipangilio mieya. Ibwega, kwina ungi akwenda ikuga no atia mantu jegie uria kura bakuringa antu aja twambirie witawa atia? Niongee Kiswahili? Tuanze kwa Kiswahili kama uelewi Kimeru. Asante, mimi naitwa James Irungu. Kama vile mwenzangu amesema, ni kweli kuna hiyo changamoto, lakini tunashukuru mambo bado yatakuwa, kwa sababu leo tuliitenga kwa ajili ya hiyo shughuli. Ombi letu ni IEBC waweze kuweka zile nambari vizuri, ili watu waweze kupangwa pahali pao kuliko kubadilishanwa laini, ili hali huku umetoka mbali. Aya, aya, ti atwite imwe kwa imwe monka kiri muntu uju ari na mawathe, antu aja tumwona mbere ya yetu, ombi kuuga ati mantu jegie kura cia narua. Muga witagwa atia? Atauga ti atwije twona ugu special case, tauga twije tukurie kura narua ciitite na mbere atia? Aja gituone kiu uringira riitwa? Kura iciitite bwaya, mbitawa Lydia Mwari. Kura ciitite bwaya, inkwona antu baita na mbere kuringa. Indi uu ndi na thina ya kuringa mwanka thaa ii, ka ngucwa solution nontu riitwa riakwa riri apia naria iguru ngorobene. Babu, antu baria be special ibujukua na njira o special, njira yagirite? Tukuikua na njira special, o buria yagirite, nontu kethira ti hiccup ya kwithira riitwa riakwa riri naria iguru, nkethirwa ndingire kura tene. Kuri nabo bakari jao bareja antu aja na bajukua na njira injega? Ii, bangi bakwia baria mariitwa yoo ya kwapia ki records cia naa nthi, na ibayukirue bwega na baewa kanya ga kuringa mapema. Ugwe ntumiri eku kiri antu baria bakuringa kura guntu mwanya mwanya, umbi kubera atia? Umba ikubera baringe kura, na muntu aringire muntu uria akwenda kuringira bwega, na athiria kuringa, aane. Ibwega, he atia twite na mbere, nkwona kuri na mutongeria ungi ari aja, mutongeria umwe uria agatwathira mantu jegie kura, uria bakuringa antu aja. Twambirie, witawa atia? Mbitawa Betty Karambu. Umbi kuuga atia mantu ja kura aja gituone giki kia Methodist? Gituone giki kia Methodist twitite boya, kura ni kuringwa boya, itina thina, ciendelete boya. Kuri na antu bakuraramika, kana babu uti malalamiko buraigua buri aja? Ii, jara akitwa ibu muthaka uria ukuuga atina kibande original, na itukuuga no mantu jawe ategerwe. Ibwega, uu i mukari umwe ti ati nandi imwe kwa imwe mwanka kiri mutongeria tawe MCA wa au kabere wa Maua, MCA wa kworotwa, nkumwona antune fulani aja, nio tukwenda twigua uria agutwira. Twambirie mheshimiwa riitwa, na umbi kuuga ati mantu ja ntuku ya narua, Igembe South iri yonthe, ugu nontu mutongeria ngwitikia nuringiritwe nya thimu kana ukwirwa uritwa bingi biitite na mbere. Mbitawa Dorothy Kawiria, mbire Murungu ibwega nontu bwa ntuku ii njea iria tureterete, tumiromberete mono na tumiona. Na ncokeria akari betu ba Igembe South nkatho, ntona baturite uu ringi. Itukuringa kura na njira iria yagirite, na twitaara mutongoria uria watutethia bwega. Umbi kwira atia akari baria nontu kwi bo bakuuga beterete mathene jaja ja ugoro bonwa baringwa nombi, umbi kuuga atia? Uti gintu muntu akwenda kuringwa, antu ibamenyere aki yoo. Ibu ontu tukurukete rukiri turinga kura. Mbeca ititutethia, indi tutare mutongoria uria watutethia. Nukwona uria mantu jaingi, cibitari ni ingi, antu babaingi bathirite nontu bwa mpara, mirimo yontu no utongoria buthuku, atutara utongoria bubwega buria Murungu atubangirite na buria turarombete ndene ya Kenya. Thaa ii nontu mathaa ijetetite na mbere, buriona jaka kura ii ikarikia thaa ing'ana, na babui mpumi buriona bucirigirite uri? Kuringana na uria nkwona antu baumirite, no turinge by 6 kithaa gukombikana. Ai, ibwega. Mutegeri wa Weru TV, ngikurikania mantu jegie gicigo kii kia ubunge kia Igembe South, kuri na wandi ithano. Wandi ya Maua, wandi ya Athiru Gaiti, wandi ya Kachiu, ya Kiegu, ya Ntobochiu na ya Kanuni. Naku kiri wandi ya Akachiu, antu gukumika ta Amwamba kibandene kia majani, nio murwiri ungavana tawe Mithika Linturi akethwa akiringira kura yawe. Mathaene jaja turi ja thaa 5, atumutare ndaika kenda tumbi kugwatanira nawe. Ona kinya mubunge wa gicigo giki akethwa iringira nterene iu antu gukumenya tariaki. Indi turikitie tukugwatanira na murwiri ubunge ungi uria akumenyekana ta Jack Smart, na itwite na mbere kugwatana na babaingi nontu bari arwiri 14, na bo MCA. No twite na mbere na kubathikiria, indi MCA bakinyite 80 na tugacwa kinya murungamiri kithurano ndene gicigo giki tawe Wilfred Wainaina, uria akethwa etwetera nteto agitwathira uria mantu jaja jegie kithurano kiki jetite na mbere. Tutiurua ngi kugwatanira na kinya DCC tawe murungamiri ukaria ndene ya gicigo kii kia ubunge kia Igembe South. Rutere rwaku studio, mbere ngikuretera nteto ingi mathene jau jangi. Ni wega Dennis, mutegeri wa kithurano 2022, tukethirwa tugikwira bugukuthii na mbere guntu na guntu, na gukethirwa tugikurungagia guntu na guntu, nikenda wona bu antu mathiite na mbere na kuthurana, na nkinyagia tukamurika mauntu mama kuthii na mbere, kethirwa ni mathina kana gintu kionthe kigikuthii na mbere nau kiri ituo mwanya mwanya cia uringi kura. Lakini thaa ino guka twithirwa tukithi mwena ungi wa studio, tugwatanire na mwandiki wetu wa nteto Karimi County, nikenda aumba kwithirwa akithii na mbere. Bwega sana mwari wa Njeru, ibwega sana mutegeri wa Weru TV, tukwirire waringa kura na nja withirwa ugitaga Weru TV, nontu tugatigira gutikio kiraukurukira. Kathuri mantu no baciumiritie mono kwithirwa bakiringa kura makarika jaria hapa na pale, Kim's Kit itigwita ngugi ntere cia Igoji, ntere ingi cia naria bwa Igembe bado kwina ngaanga, kwina thina ya muthaka juu guku, lakini kibande surely si ni must. Kibande lazima na itugite, itugite, is a must. Na ni kibande original copy. Original. Nandi meruga ena photocopy original, ena, I don't think, na namba. Itwiji yugo ene kibande. Tunyamu tutu tugwitwa Kim's Kit ka tumba ututeria nontu, for example, na Igoji mutugi utwira 3 hours kuma rukiri, antu bataringa kura. Mende kurikana ikwari kwithirwa kwina tende ya kugura new Kim's Kit. Yeah, yeah, yeah. Lakini tende iu yepingwa. Yepingwa, erona Kim's Kit iro icio cibwiri kwenderea. They were, baenda uchinje supplier, lakini kwa instead of kuchange supplier, uria bendaga kunenkera, no supplyite, I think, 2019, Indonesia ne fail miserably. So, bauga they are suspended. People baria betire kotini. So, kumaanisha na Kim's Kit icio ciari cia 2017. Na iria nyingi, gutari na a lot of issues then, lakini na icio nocio iratumirwe ku register voters. So, ici kunena ciina a particular problem ambayo IEBC ibwiri kuthuganiria technology. Gutegera. Yes. Na kwina makarika ja, tukiona Kawira Mwangaza akiuga kwina makarika ntere cia Igembe Central, guntu mwanya mwanya antu bakwithirwa bakigura kura. Yaani ukanenkerwa mbeca ugatonya. Really? In this time and age, eh? You see, antu baina thina. Kwi muntu thina yeri yo tutikana. Kwi ni muntu utikuona bia kuria bia ntuku. Yaani nya ageta hotelini, yaani ciringi 100 kenda eta kugura mugate is a hassle. Ni thina. Alafu nenda umunenkere inya 500 kana 1000 kana 100. Uyu atachukua, lakini bara baingi ntikuthugania so much umunenkera mbeca, thaa iji baka influence ka gukuringira kura. No njukie mbeca, lakini nkaringira. Actually, kwina muntu utwira nya ndajukia mbeca nkaringira uria nkubangite. Yeah. Uria antu bashikana zamani, ukaigua nthoni ati ndikuria kintu kia ng'ania itubuti amwikire, ntuku ijo ijathire. Nontu inya gwe nuje mbeca cia kwejana, yomba ketha inya icia kuia, icia mbia, you don't care. You don't care. Yes, nandi na bora ake ukagwatwa ukiewa. Nontu ukaya ukieja no ukeja kugwatwa ithina. Aria akui ukagwatirwa au akui na polling station. Na kuraja nau i sawa, lakini akui na polling station aria ukaya ukona ukina ukijukia mbeca kana ukiejana, that's a problem. Lakini ndira antu jukieni, as long as uko uti antu umba kugwatwa ri, as in, you are not within the polling station. Chukua pesa. Is it the right time twambirie ku embrace this manual nontu nukwona tu kits tu itugukuama, thaa ii ni thaa 4:30. Kwi antu ba monka nandi bado bakwirwa ngetera kare aja, kare aja, kare aja. Though per ward, I understand ikwithirwa kwina three extra. Yeah, in kwina case. Three extra, yeah. Yeah, constituency six. Lakini nandi, the problem is this. Kenda turigiria wamba bwa kura, tubwiri gwita digital. Na this one, yani gintu kichekene worldwide, na Supreme Court niugire. So, there's no way tumba gucoka reverse. Na ugatega inya koti iraugire itumirwe bio biiri. As in, High Court yaugire itumirwe yote mbili. Because the likelihood is that hata moja kama haita fail ama ita fail, at least all of them will be going hand in hand. Yeah. Nandi Court of Appeal ikugarura yauga i Kim's kit and then ya failure ingi. Au nio nandi ukwona thina icio cionthe ciaumira. Nontu kethira decision ya High Court ni upload, ni igwatirwe ni Court of Appeal, irimaanisha nandi uringi, guti muntu uringithwa akiaria mantu a Kim's. Uringita Kim's ya failure au, Ingi ukaringa mustari, ugeta ukaringa kura. Ii. But now, this is the high time that IEBC should address. Nontu kit iji, bamwe nya bariuga ni imwe ni chaguri cia second hand, you know? Tenderpreneurs bau batonyere ndene au. So no mwanka tumenye nandi what we are going to do with those KIMS kits. Kana chithirwa chiri working. Tukiambiria rukiri tugire makarika jakarika Rongai, gicigo bunge, I mean, ithurano bia ubunge bigutirwa because of the same issue ya maratasi. Maratasi. Really? Urume bwiri gutirwa nontu bwa gintu kingi. Let these guys give us a break. Wewe, yani, ugatega utige, there is no any other reason. We will have several. Yes. I don't know. And there is no any other reason. Na taka maratasi yaja tio, yaja ina mwira, printing errors. Printing errors. Murume, ai. Kahawa nyarere ja printerwa Dubai mbuga. Jara same je jatari na any error. By the last time gutari na, twaringire kura everywhere. Yes, yes, gutari na error. Kiria kiuma error lakini maybe ikaremwa gukinya guntu in time. Lakini mantu ja error, those are, iu error imwe, tukwariria error iu mwanka inya mwanka gitabure. Ukaja kuona, lakini at least, ndikona Rongai they are protesting. So let them protest. Protesting. Let them Tharaka express. Itakinyirwe nya ma ballots. Yes. Nya Tharaka kwina sijui wamenyamaza nini? Thaa hii baringi baethitie matairi kuu igona mwanki. Nataka tunkubai sign. But it is their right. Sincerely. Kuringa kura. Kubiri kuthithia itawa peaceful demonstration. Kenda IEBC yona unakosea watu. Muntu atireta ngugine. Maybe aumire Nairobi ete kuringira kura Tharaka. Yeah. Ukanimanya atumira mbuga 3000. Agwita iji rurene, akwenda kuroka kuringa kura, acoke Nairobi gwikinya ugoro. Ruju ne ngugine. Nandi tiu nandi utikura. Nandi sincerely, you are taking us for granted. Eh? Wetu like if hatuna kazi ingine ya kufanya. Na likelihood is that uti muntu ukeja kuringa kura nandi bau bonthe, they will not come back to vote. Nontu uria, according to results cia IEBC, kura ii ci postponawa, itiringawa thaa iria cia mbere. Because there are those people who have traveled, who will not travel. Yeah, sure. Kwina antu baria ona rutha kairi na rume, yes, declared public holiday thirikari. Exactly. Na muntu nikawa ina obligation ya muntu ete aringe kura. Muntu inya wengwa. Na ndio kuona kwi antu at least 20% kana 30% iticoka kuringa kura iu. Iticoka, of course. So, na ndio kuona nya kuuma Nairobi maita jai. Exactly. Ane ja Mombasa muntu mukosti uria ukarare se Kisumu. Alichukua basi akateremka. Akateremka. Na ndio unaenda umbira next week na miaka iri. Na no menye kiri kura iria ikaringwa nandi, iki, na cikwa suspended. Akina Rongai iu, akina Turkana, na iu cionthe. Umenye ntuku iu ikaringwa, ititangaswa iri public holiday. Ari menye icha, no menye no wire boss, ankaringe kura kura we, kwenu mliacha wapi? Yes. Na arigare mono. No, hii tuko kazini. Muntu unaona kethira supermarket icingi narua. Supermarket itinga. Wow, ndimenyithua i director okwa, ati Deputy Governor wa County ya Meru, Mheshimiwa Titus Ntonchio, ari ntere cia Mwithanga Primary School, ntere cia Nkomo Ward, gicigo bunge gia Tigania West. Mukiri wa Mithika, kethira nukungwata, no withirwa ugitwira uria mantu jagwita na mbere ntere iu. Ezekiel Rujina? No. No. Right. Iboya muno, twi ntere cia cukuru ya primary ya Mwithanga, na ara ituokira munini o gavana kaunti-ini ya Meru, Titus Ntuchu, amwe na njewe, ikwirigiri kwithira ikiringa kura, na ndaika inka ithiri tumwona akiumba kwithira akiringa kura we, amwe na mucii jwawe yunthe babombite kwithira bakilwa maau. Nau turi wandine Nkomo, icio mbunge kia Tigania West, na tukomba kwithira tukigwatanira na munini o gavana Titus Ntuchu, ura nowe munini o gavana kithuranone ki, bara bethirite bakiandamana na gavana Kiraitu Murungi gi kithurano ki na kiama kia DP kiria gikumenyekana muno ya Mbas. Karibu sana bwana DG, ntuku yukirite atia? Nturi gukira bwega mukiri, ibwega sana, ka tuya kuringa kura. Aa ndi ora bwerwa ni mukiri, gwita Mwithanga Primary School, na nio ndingaira kura, na ndathomaira Nkomo Ward, Tigania West, Coast Meru County. Process igwita bwega, tukuringa kura. Aa ndi na mwana okwa, first born daughter okwa, Queen Makena, na mwekuru okwa Lucy Wanja. Bo tuya kuringa abo kura, ana bakwa bara bangi batakinyithia iria itagwa voting age kana below 18, so bati na kura, baitu batuyania nabo. Lakini aba bangi bejite, family yakwa bara bangi ba mama, arochia na mbinya bejite kuringa kura. Nkwenda kuuga ibwega sana, kwona process yeta bwega, na kwina thiri na ukiri. Ankuria antu batu baringe kura, na muntu aringa kura aane nja. Guti na mantu utinda wetera nau. Amwe bakithukanagia mbu akomba kwithirwa campaign ciathirire. So, irua ri ti ntuku ya campaign, irua ri ntuku ya kuringa kura. Turinge kura na tu maintain thiri. Irua ri ntuku, ntuku oyo iri ingi, nuria twi ntuku ya kuringa kura. Watuka, na wakia ruuju, na maisha yaendelee. So, twaringa kura, twendelea ngugi cietu cia kawaida, kethira na ng'ombe ciaku utukamite, ita wakame, kethira na muntu ukwenda kurima, endelea ukarime. Na uria ndabua ndarikia kwira, kuuga, twina thiri. Buria bungi mbenda kuuga, iguka na thina rukiri, ninkwenda ucokeria County Returning Officer wa Meru County, Bwana William Ndung'u, nontu kwino gutari na communication injega, gwatuka agents betu ibakura bageta batina baruga iringi muuri, na kwethirwa kwina confusion rukiri, na especially ukare thina Tigania West, na inya part of North Imenti, na kinya I think Igembe North, lakini I'm happy that issue ino ibura kundi kwa resolved, nontu agents betu ti lazima bethe barua ciao ci stampitwe ni IEBC, so ti mantu ya jau. So agents bendelee baikume station kawaida na baringe kura. Maybe bwana DG, urikua atia kiatho iki ki tureterete na anticipation inene muno kiukinya, urikua atia? Uni ndirikua ngwirite sana, ntina stress. Nkugwata report uria gukwendelea au ome, na ntina stress, ngua ngwirite sana. Twi sawasawa, batu tutina stress. Kinyamu kiri o kuo. Kwi antu maybe bataciumiria kuringa kura beterete mathaa yaria ya ugoro piu, antu baria bena ara nja beterete mathaa yathiranga kenda beya ituone wibera atia, especially thaa ii tukona laini itenene ii, omba kuromba antu baba bari nja atia? Ka nkuria antu betu baringe kura thaa ii. Beye baringe kura thaa ii, bagetera ndaika ya mwisho, nontu ndaika ya mwisho bwithagirwa bwingi, na ukaingirwa ome. Tafadhali, iju uringe kura thaa ii. Na bamwe nkuikua kwi bomba bakuuga, "Uu, ntiringa kura, ntinenkeriga antu." Irua ri ni atia muntu kunenkanira mbecha? Na nkwirwa kuri umwe nyora tucindana nwe, akuthulungite no kari gituo kia Tutwa. Engwa rukiri rwake, aukumite lainine akira antu tora turaugire, jau makosa. Inkwenda umuria, uria ucwira giti kia ngavana, areke mantu jau, nontu nkwira akwingwa Tutwa, na akuru wagwatwa akigura kura, kinya we agwatwa i borichi. So, ankwira antu betu baria bakuthulunka nau, betherwe bari alert, kuri antu bamwe bakwenda kugura kura, na iu makosa. Bakathukania inya baria bakwenda kubagura kura, nontu ogwatwa ukigura kura cia candidate fulani, gwe ukajukirwa gatua gisheria, na ukathukangiria kinya uria ukuthugania kwa kwenda gutethia. So, antu betu ankuburwa na itio kinene sana, umireni thaa ii buringe, ituo bikaingwa thaa 11. So, tafadhalini bukaingirweni ome. Ibwega muno bwana DG, we wish you all the best. Katumbe kwithira tukiaraniria na Mama Queen na atwire inya we arikua atia, ukuringa kura na urikua atia rua ri? Uni nkuikua nguritwe sana, ntuku ii tureterete yukinya, itwabwithirie bwonthe buria turaumba. So, irua ri, ka tukuuria antu bature bonthe, ikenda bakaumba uchatha atongeria, baria batongeria in the next 5 years, na tuue antu ibethire bena ukiri, na muntu aringe kura, acoke onjewe ya buria tukwadvise, buria tubwiri gwita. Thank you so much. Inkona bwana DG nakwenda twethirwa kwithira tukiaraniria na Queen kidogo. Queen, unasikiaje? I feel good. Please vote. Yeah. Yes, please vote. Yeah, I'm feeling good. I'm feeling good, yeah. Thank you so much. Ibwega muno twi ya ikituone kia Mwithanga Primary na ara munini o gavana Titus Tuju na njewe bombite kwithira bakiringa kura na tukomba kwithira tukithiatira ituo bingi na nara kungi, kenda tumba kwithira tukimenya kithurano kii na atia kiwita na mbere ntere mwanya mwanya itie Tigania. Ncokie oku studio. Nwega mukiri, na ari mutegeri wa Weru TV, no tukuthii na mbere gukubira ntere mwanya mwanya nikenda wona bu kithurano kithiite na mbere. Na thaino bwa twithire tukithii ntere cia Kaaga, tugwatanie na mwandiki wetu wa nteto tawe Muthuri Muriuki, bame na MCA Martin Mworia Kiongozi, nikenda omba kwithirwa akiariria nteto iria twithirirwe tugikwira au kabere, baria kiri kithurano giki kia mwaka wa 2022, riitwa ria muntu gwitwa Hilary Sande riumbire kwithirwa rikiaga kiri matathi mamwe ma kuringa kura, ori akurukitue ni IEBC kwithirwa ari umwe wa arwiri ma iti ntere inu. Gatuthie imwe kwa imwe mwanka Kaaga. Muthuri Muriuki, kethirwa nukumbigua. Imwe kwa imwe turaja ndene cukuru ya Kaaga Primary, ara tutegera uringi kura mwanya mwanya, na guntu bungi tukwithirwa twithingatira ringi kanya Kaaga Primary itere ria Nyaki West. Na ni untu bumwe kwi untu bumire aru ndene Nyaki West, ara twithire umwe wa bara bakuromba kura ndene Nyaki West no Hilary Mutuma Sande ati ndene ya ballot box na nethirwe akirwa ikoti, ka koti nitire watho bwa kuuga ethirwa akiringirwa kura. Untu buu tukwithirwa tukithingatira aja nandi, imbumbite kwithirwa nkigwatana na MCA wa ntere iji niwe Martin Mworia Kiongozi, uria kinya urikia kuringa kura aja ndene ya Kaaga Primary. Na gintu kiria, maybe Kiongozi, gintu kiria nkwenda kwithirwa ngikuria, maybe bubwiri kwithirwa buri antu 16 baria bakuringirwa kura. Yes. Nandi bari 15. Ii. Maybe itua riri rikoneka ria gucokia nyuma kairi. Bwega, riitwa ni Martin Muthuri Mworia Kiongozi, MCA wa Nyaki West Ward. Mbere ma nkwenda ucokeria akari bakwa ba Nyaki West Ward nkatho inyingi na antu ibaumirite na wingi, na mbuge, mbere ma, it is so unfortunate kwithirwa Mutuma Hilary Sande ati barotine. Ndenda kumwira batwi as Nyaki West, tukaraa o family. We are, first of all, tumwira akaigua ugwa, batwi tugetania nwe na antu, kathinya i kotini, tugetania nwe tukamwikia kotini, tukarungama na twinthe like a family, na antu inya we naraprepete ki kithurano giki. Na batwi twi MCAs nkuruki ya 16. Gukeja kwithirwa Sande amba utucokia kotini, twinthe na antu twacoka, twamba ucoka kotini. Batwi turenda kuuga atiri, IEBC niyo ikarungamira mantu jaa jonthe. IEBC niyo itumite mantu jaa jakarika. Indi na antu kura itikuringwa. Ndenda kwira akari bakwa baringe kura, na bandingire inya kura inyingi, na twi support inya we mwana oo wetu, inya kathai kotini ageta tumwikie kotini, inya wone kioto kiawe. Batu tutina thina na Sande, na antu Sande inya we naraiprepete kuringa kura. Na inya we naena, wengwa ukeja gutega Kiongozi, mantu ja guprepare kithurano ti mantu muchetho. Muntu natumaira mbeca ciawe cia posta ciae, inya mwana uu netite asara nene. Na itukuromba IEBC, they seem as if they were not prepared for this election for Nyaki West. Itwije nari kotini. Indi inya kwithirwa e kotini, kathai bamukiriire, inya we nabati kwithirwa e ki ballot. Ikenda uria ukaringirwa kura, aethirwa nwe MCA wa Nyaki West. So, ndenda umwira, I'm standing with him, na supporters bakwa bonthe, na ba Sande, ndiburomba, inya kathai bukuringa kura thaai, ringireni Kiongozi, tukarungama na Sande kotini, maybe, njira jonthe jakaumira, tukothira. Maybe kagita kau utitikiritue kwithirwa ukiringa kura ukiuga uringirwe kana gintu kingi, nontu kagita ga kuringa siasa ikathiri, maybe ndena migambo ciao amitumira mono. Kiuria kiria kinene, inya bwingwa kagita ukeja kwithirwa kura ciacokerwa kairi, bwi ready na Batu twi ready gucokera kura, twi ready ura IEBC ikathithia, ndienda kwira akari betu mbere ma, bukaandamana ara buri. Turinge kura na ukiri na antu ti kura aki MCA aki kuringwa. Itukuringa kura cia president, itukuringa cia ngavana, kura iciringwe. Matokeo jaria jakaumira naarua ugoro, uria ukethirwa ucindite, na Sunday nweta kotini. Batu turiuga koti ikeja kuuga tucokere kithurano kairi, I'm very much ready, na supporters bakwa be ready, na inya ba Sunday be ready. Ndiuga gukeja kwigua kwina ugua. Batu itu twaringa kura naarua, na inya cienda gucokerwa kairi, ciacokerwa no antu betu bakaumara bakaringe kura. Mi lazima thaa ii, gintu kiria bakuthithia babongaongera tu kanya, mbithirwa ndi MCA mpenda endelea. Na ntu gwa kwithirwa guti na MCA, kiongozi no okenda endelea. So, gintu kiria nkuuga, ndiuga Sunday atonya eta kotini. Ndiuga batu tugeta kotini twi twinthe, tu support motion juu, katha ikura tucokere kairi twinthe. Uria ukaringirwa aringirwe. Sunday jou akuruka i mwana wetu, kiongozi akuruka i mwana wetu, ungi akuruka i sawasawa. Tuti na thina twi. Maybe ndaigua ukiuga IEBC ikarungamira ngarama cienu kana? Ii, IEBC ni ikarungamira ngarama cietu. Kwi bamwe baumite inya America, bejite uturingira. Ja rukiri nkwigua akiuga brother wawe naumite France, ejite kuringa kura. Batu gintu kiria tukuuga, asara iria ikethirwa twitite, IEBC niyo ya take the cost. Na antu batwi na akari betu ba Nyaki West ibaumirite kuringa kura as their constitutional mandate. Na ituringire rukiri. Inya gwatega kiongozi na iringire na ndaringira bangi, na indi ithurire. Nandi gintu kiria tukuuria, turiuria atiri, IEBC ni itwire kwanja inya naarua, ni ite statement, tumenye katha kura cietu iria ikaringwa nario cia MCA, katha ciatarwa, kana katha ititarwa. Kingi, batwi itukwenda kumenya katha kotini tweta, katha IEBC yatucokeria ngarama iria twitite. Na antu uti muntu uti, antu 16, iu mbeca inyingi tutumirite. Thank you. Ii mbeca inyingi tutumirite kabisa. Maybe ke muthia tu ni kwira ukeja, ke muthia twithirikiria maybe mukari wa Nyaki West, yeah, umwira ati aringa kura ewe. Uni ndenda kwira mukari wa Nyaki West aringa kura ewe nete nja etere matokeo. Ndibaromba tafadhali, batwi Miru tutarwa kana Miru tutithagwa twina ndwaa. Tafadhali, uria ukagura mami nwe tugeta baba. Ii, vau nio tukuuga. Uu kabisa, uria ukathurwa ndene nthiguru, twithirwe twina amani, ikenda maisha jetu jendelea, there is life after election. Na ndibaromba thiri na ukiri kabisa, uti ndwaa, na inya supporters ba Sunday tubaromba ukiri, koti ikamwa, koti ni icokerie Sunday, na inya koti niyo yumba utucokia kairi kurene, na nkubaromba. Twete inya kurene kairi, tafadhali IEBC ukagita gwitwa ki ballot, itubati kwithirwa twi like a family, twiteganaira, na twijari bangi. Na ndi thaa ii Sunday uni ambitite o muchwa tunywaga chai nwe, nkimwira pole mutano cio ukamaka inya weta kotini twi nagwe. Ibwega. Thank you. Maybe twithirikiria ndi na inya ungi ajukuchwa kura cia Nyaki West. Maybe utwire, igoro twonere Chebukati akitangaza ntere mwanya mwanya mono mono rutere rwa Mombasa na rutere rwa Kakamega, iti bia gavana ira biachererwa kwithwa bakauga ntuku iria ingi bakaringirwa. Kabaroriritue i Nyaki West kana makosa jana umba kumina jaumite? Bwa mbere, IEBC iti, no mbuge, batirari prepared. Nontu mariitwa bambire ngitine, mariitwa jatambuka, mariitwa janguka i nontu bwa weather, narua urita ukethira antu baikwira, "Ndithira riitwa riakwa riti ngitine," tutikumba kuthoma mabi mariitwa jetu. Natia nkwenda kuuga? Batwi turi candidates ba Nyaki West, itukwona IEBC bambire mariitwa jao igiita. Kwi antu baumite Nairobi, beja narua, beja igoro kenda baringa kura narua bacoka ruju. Antu baria, ethira mariitwa jambirwe biumia biiri bithiri, nukwona weather uria ikaria gukunyunyua, mariitwa jaria jatikwonekana. Kwa hivyo IEBC iwajibike, bekire mariitwa jangi aria thaa iji, kana bacwe alternative ya uria bakathithia. Bwa jairi, mbire Sunday imutano cia pole. Na uni ntiumwira pole na erie kana ngiciethagia. Uni riri riakwa ria mbere kuromba ngugi Nyaki West. Na imbiji inya iria muntu atumaira kuromba kura, na resources iria muntu ekaira ki campaign yewe. So no mbire Sunday bwa mbere pole, na mwire tugetania nwe, na kinya supporters ba Sunday mbere ibarungame na Sunday na bamusupport kabisa uria tukomba gwitania. Na ncoke mbuge uju, batwi IEBC kwa kithurano kiki gigacokerwa, poster iria tugaita, ibo bagatusupport. Bamwe ja batwi tutiguciumba, na inya uria muntu nukumba kuria na kunywa, indi inya gwikira gwita poster iu i thina. Bamwe betu tutina poster inyingi, nukwona? So no mbuge uju, kethira kithurano gigacokerwa, IEBC ithirwe i tayari gutumenyera poster, gutumenyera road show iria turathithagia na mantu jau jangi jonthe. Nontu igamba riu kwa rigeta kotini, batu tukethirwa turi interested parties kiri igamba ria Sunday, kenda inya twi tumba kwithirwa tukambenefit kiri kuriwa ngarama cietu, nontu utiumba gwita ugwe urega gwita ngugi eku uri IEBC, then ucoka batwi kina aja kairi utwira mbia ibukarombe kura. Na jau ja makai no mbire akari ba Nyaki West, ibwega nontu bwa kanya karia butwete, tukabwitira ngugi, na kwa kithurano gigacokerwa, tuka make sure kuri na thiri na mantu jau jageta bwega. Ibwega antu betu. Thank you. Bau ni baria bakuromba kura ndene ya Nyaki West. Na igukurikana kwina antu babaingi bakwija gucwa maritwa jao, muntu akacithira ati gituone giki, ikabidi agete gituone kingi. Na inya tumacini tumwe network ni kithurwa kiambia kuraura, antu kethwa twithiurunka ituo mwanya mwanya twone na ta gukara. Thaa ici turenda kugia mwankara Mohamed Muti ara mubunge wa North Imenti Rahim Daudi akwirigirwa akiringa kura thaa 5 ciongwa tukethwa turio, tukuretera na Kirinyaga twira uge bwawe. Thank you. Thank you. Na riu mutegeri gatuthie imwe kwa imwe mwanka Kirigara Primary, Central Imenti, tugwatane na mwandiki wetu wa nteto tawe John Thiga. Ni baria akwaraniria na antu mamwe aria methagirwa magica mabiga ndani ya marandi, na ni baria makuuga irore ciao cia njara itikwithirwa ikionekana kana itikwithirwa igicenca kiri macini iria. Gatugwatanire na Nthiga nikenda twire nkuruki. Ibwega sana, ndi imwe kwa imwe kuma ntere cia cukuru ya primary ya Kirigara. Nara mutaratara wa uringithia bwa kura umbite kwigua ukithi na mbere bwega kwambiria rukiri, lakini ndarika inkai nthiru kana ta ithaa rimwe uguo riumba kwigua rikithira, mantu megenie na macini ciaumba kwigua iri na kathina kidogo ga kumba kwigua itakwona biara bia antu bamwe. Kiririkanagwa antu baria baumbite kwigua bari ntere ino ibankene na guntu kuria marandi maumbaga kwigua mari nontu bwa kwinja maiga na bangi kubura kagoto. Koguo indi gugatuika bathi kiri macini, biara bio bitikumba kwigua bikionekana, no bakugeria kuthi na mbere na kuona buria baumba kuba bagitetheka, baumba kuba bakiringa kura. Na ndi na nchamba imwe iria yumba kwigua iri imwe biara biao biomba kwigua bitakwoneka, ukayanga nchamba tumba kwigua tukiereanagwa. Ambiria na riitwa ria ngakugwatira. Riitwa mbitagwa Kaba Mugambi. Na ikio itumi ina mwanki ndi gwakia ara kenda bigwata mwanki turirwa biina mpio, na itukwenda kuringa kura. Kwou na ti ni nkaki ina bangi babaingi baria waja na botegerwa igita rionthe. Urirwa biara biaku nata bikari na inkona biara nata we munene akwira ukaruthata nontu biara biaku bitikumba kwigua bikionerwa ni macini? Bigwatithua mwanki. Ukugwatithia mwanki na ata wakara bikumba kwigua bikibua kana bado no uthiite na mbere na kubigwatithia mwanki? No ngeretie kuumbana na kuthithia ukenda mwanki bibua kenda ndiumba kuringa kura. Ii. Bwega sana nchamba. Mutegeri, uyu ni umwe wa baria baumba kwigua bakithi na mbere na kwoneka biara biao bitakumba kwigua bikionekanaga imacini, lakini twe wenka nontu kuri gakundi ga antu no mwanki wana nabo bakua no bathiite na mbere na kugwatithia kenda bakaumba kwigua bakioneka gwaya kwithirwa macini iria ikumenyekana ta KIEMS ikaumba kwigua igitigagiria biara biao. Buu nontu bumwe buria bumba kwigua bukioneka kiri gituo giki, na bungi nabu igutuika kinya macini inu buria ikuri na mpwi na mpwi kwambiria rukiri mwanka agu ukaraithiria ugomba kwigua ukiona miraini ni kurajia nontu itikwambiria na rwaria rwa kichunku kuhang, kana itikambiria gwikuja na gwatuika no mwanka baumbe kwigua bagicioria kairi kenda bakarugurira, bona gwaya kwithirwa ikaumba kwigua ikithi na mbere bwega. No indi tukathi na mbere na utigira itukuthingatiria mantu amwe bwega kenda tukamenya gwaya kwithirwa bau biara biao biri na thina bukai bikaumba kwigua bikioneka macini inu, na gakinya macini inu ciomba kwigua ikithi na mbere na kuruta ngugi mpora mpora, ikaumba kwigua ikithi na mbere na kurutha na mpwita buri kurutha agu rukiri kenda miraini ino itikaumbe kwigua ikithi na mbere na kuraya ta buria yambiritie kuraya kagitani gaka. Studio. Ni wega Nthiga, na riu mutegeri wa Weru TV gatuthie imwe kwa imwe mwanka kauntini ya Tharaka Nithi mwena wa Chuka, tuthie Mukuthuku Primary, gituo kiria Professor Erastus Njoka Aribo aumbite kwithirwa agikinya nikenda ethirwa akithurana. Na itugwatania mwandiki wetu wa nteto Robert Matano atuonie bukuthiite na mbere mwanka thaa ino. Kwethirwa kuri kurai na problems, iria ngwiciria ni kuthirua. Tharaka, kurai na problem ya gucererwa boxes na ndiri inu, antu nwa miinterpret na njira mingi, nwa mecirie nika gukenda kugia na rush, muntu arete boxes iria iticio. Riu ni mbuga, gukamenyererwa. Muntu atigatonye utongoriani na backdoor. Ii na kubenereria antu. Riu ni mbuga ni mathi wega, kwina cases cia antu makigura kura within, around, na antu no makumenga, ningira police yambate antu mau, na imathitange because ni crime nene muno kugura kura ciene. Niuntu antu mau kama kugiria kugia na truth, ni kwonekete muno Kibumbu polling station, ni kwonekete baria betagwa Township Primary School polling station, wana Karani, ni kwonekete, na antu mau monthe ni monania mai na connection na utongoria uria uri. Guti muntu ungi uroneka akirutha ugu. Ni nkwenda kwira antu mamere meterere mauntu mathire, makirite ki, uma woneke, gutikagie na urongo wala. Nontu twagia na wala, tukagia na thirikari ya wala. Wana unu ugutumirwa, akethirwa ari wa thinani. Riu kwogu ni mbuga ni tumenyerere kura cietu cia Tharaka Nithi, ta buria turaringire campaigns guti na mbara. Wana umunthi ni nditikia gutigia na mbara, na guti muntu ubithite kura bantu kenda abitukithia uria ungi, na riu tugakena twinthe. Mauntu mau mathuku moneka ni mathirire bau nkinya thaa ino, tutikamaigua ringi. Na uria utumite tukuru twawe tuthii kuthukia election, atwire tucioke mucii. Na antu mau matuike antu maega, citizen maega, nontu kampu yetu iti na mauntu ta mau. Na ningwitikia mauntu monthe makathi wega. Nwaka ninkiuga antu ma IEBC methirwe mari macho, especially ibinda ria kuthima kana ria gutara kura ino, tutigache kugia na antu bena wara makweta kura iti cia halali, nontu kuri ibinda gwikaragwa uu. Tukethirwa turi macho kabisa, na ningwitikia nteto ikabua. Riu kwogu nimenda kuuga weakness iria ciambiririe kirauko na tika irari nene muno, ithire, itikoneke ringi. Wana thaa ino kuri guntu antu makwinganana, maria atume na mbeca. Riu mauntu mau uria umatumite ni tabu nkuga ere antu mau mawe macioke na mekare, wana mbeca inu amanengerete matumire bantu ba gwita kenda bathukia utongoria wa Tharaka Nithi. Nina witikio antu ma Tharaka Nithi ni augi, na result iria ikauma iti tampered, ikethirwa iri cia uma. Asante sana. Labda kwa Kiswahili ama English. Kwa sana sana tutagusia mambo ambayo hiyo delay ya Tharaka na kama inaweza result to low voter turnout, na whether inaweza interfere na election, na those other issues. Okay, ningetaka kusema ya kwamba kitu chochote kikihitafiana na utaratibu ambao uliowekwa, kinaweza ikaleta shida. Lakini nimezungumza na Chief Returning Officer, nikamwambia mambo hayo sio mazuri, akaniambia ataangalia ili kusiwe na mambo ya udanganyifu. Hata yeye mwenyewe atakuwa huko Tharaka akiangalia, kwa sababu sio kitu kizuri. Watu wanaweza wakashuku, na hatutaki kuwa katika hali hiyo. Na kama watu walichelewezwa, waongezwe muda kidogo huko mbele na masaa hayo ambayo walichelewa. Lakini hatutaki voting ya usiku ile italeta udanganyifu, kwa sababu Tumeona kuna viongozi ambao wanaingia kwa uongozi through fraud. Hiyo hatutaki, na watu wa huku wako macho sana. Asante. Japokuwa unasema kuna labda hitilafu kidogo na udanganyifu, utakubaliana na matokeo ya siku ya leo? Si kusema udanganyifu huo ulikuwa ukipangwa na watu wakawa dispersed here and there. Ikizidi, itakuwa mbaya ikiendelea namna hiyo, lakini mpaka sasa watu ambao ni wazalendo wamezuia mambo hayo ya kuharibu kura. Na ninasema ni uongozi ule uko, watu wale wote wanaonekana wakikimbia ni watu ambao wanahusikana na uongozi ule uko sasa kwa hii kaunti yetu. So, hebu wakome kufanya hivyo, vijana na watu wamekemea hivyo, wamezuia. Hatujui saa hiyo ingine au watakuja na nguvu ingine ya kuharibu. So, kwa sasa ninataka kusema ya kwamba mambo ni sawa, kwa sababu kulikuwa na deterrence. Lakini kama hakukuwa na deterrence, mambo yangeharibika. Hata kuna wakati watu wangu, wale agents wangu, walikataliwa kuingia mpaka wakati nilipopiga simu kwa Chief Returning Officer, nikamwambia hao ni watu halali, wana appointment letter na wana ile oath of secrecy. Kwa hivyo, waruhusiwe, na waliruhusiwa. Kwa hivyo, ile mzungu anasema we removed the band before it grew. So, hatutaki igrow tena, kwa sababu ikigrow itakuwa mbaya, na hatutaki mambo kama haya hapa. Nafikiri umeelewa. We finished the, tuliharibu mipango asubuhi, lakini sijui kama wame regroup kufanya hivyo tena, lakini waambiwe wanaangaliwa sana, kwa sababu huenda walikuwa wamepanga kabisa hawatafanya kampeni, wataiba siku ya leo, na siku ya leo hatutakubali hivyo, watu wa Tharaka Nithi. Na ninafikiri kiti cha gavana ni watu wawili wanagombea mpaka sasa, si ni ukweli? Ni watu wawili. Asante. Bwega sana Robert Matano kuma nterere cia Chuka Igamba Ng'ombe, na aria umwe wa baria bakwenda giti kia gavana kaunti ya Tharaka Nithi, Professor Erastus Wanjoka, akurikia kuringa kura yawe, na arethirwa akiariria mantu jegie uguri bwa kura, akwithirwa akiariria mantu jegie uria antu bakaritie kura. Ni kama wananchi wako rada sana, Kathurima. Nje kama wananchi this time, baba. Hakuna mchezo, ibakwenda kuringa kura hii. Wananchi bakaritie mono, by the way. Na bagakari uria nkuona, bagakari. Na kwina aspect iria ya chiefs, nukuririkana statement ya Kenya Kwanza? Ya Kenya Kwanza. Bakiuga machief ibagutumirwa ni national government mantu jegie uguri bwa kura. Ndiji ketha ikio gikunurite wananchi metho, nontu at some point ndona igwikira machief guturwa bwao ugwatine, this other side nkona yes, ibakaritie kura. Na ugatega kiri most of the polling stations, agents ibabaingi. Baria barungi, meo candidate na oe. Yes, ibabaingi this time. Na nukwigua muntu na aina agent oe, aina agent. So, agents bo bateethagia kiri gukaria kura nkuruki ya inya batitingwa aringi kura. So, kenda wije oringa kura, na wona agent o candidate oku aria aria, then ukamenya uu agakara au kuma rukiri, kura iringwe itarwe, results cie ajukie copy. Netikiritwe kujukia electronic photo copy of the votes. So, of the results, I mean. O agent nandi? Agent, yes. Cia ciaringanirwa? Yes. Ciaringanirwa nontu kura igatarirwa only at the polling station. Gutina angi. Ciarikia gutarwa, na results ciaandikwa. Na umenye ithanduku rigakunurawa, ketha iria MCA, ikabangwa. Cia Kathurima, cia Karimi, cia bonthe. Ikabangwa. Agiuka area. Ndio hiyo umeona. Kathurima. Chwa. Karemi. Uu chikabangwa methene. Chiareke chikubangwa, chiatarwa nandi. Inya agent ona auga, au ntirona bwega, igachokerwa. Igachokerwa kairi. Igachokerwa kairi. Igachokerwa, ikaandikwa. Na agent inya wakiandika. Alafu barikia bakwandika kura iria cionthe na ba confirm. Nandi bojurire form 34 ino. Au. Basaine imana one, two, three. Bas. Nandi bajukie electronic copy. Baringe mbicha. Yes, baringe mbicha. Kura iria cionthe ichokua mathandukune, na one copy ya results ikare ku, acoke sealed. Ketha kura cia MCA kwi cio itigarite aringwa, ciikirwe ndene. Ciikirwe ndene such that iria itiringi, kenda itoto what was given. Yes. And then isealwe in the presence of agents. Wow. Isealwe. Erikia gusealwa nandi, presiding officer nacho kintu biawe, ekire ngarine. Atiburi ukamata agent. Atiburi ukamata muntu. Batigana au? Yes. Atiburi ukamata muntu uti wa IEBC ngarine iu. Ete nandi center. Ete nandi constituency center. Nandi etanenkanire results iria. Tizi. Yes. Nandi au, kethira agent uria akomba kwithira au kinya nao, sawa. Kethira nongi kwina chief agent. After all, kwina chief agent center. In every station now. In every center kwina chief agent. Results iria. Aejana results iria, returning officer constituency a confirm. Nandi ajukie athiranie na uju, mathanduku ete hand over, everything hand over, presiding officer ithirire ariku? Ithirire au. Ithirire au. Nandi constituency, nandi returning officer nandi ajukie. Nandi no ambanirie na cia utara MP na MP na MCA. Na MCA. Akethira area au. Alafu nandi athiria, a forward nandi ingi mbere. Lakini agi forward results. Aka announce MP na MCA. Akathira na MC na MCA au. MP na MCA au. Nandi cia governor aikie nandi ki county returning officer. Uu nandi no wathurana iu ingi. Yes. Kenda mutangaza governor, atangaze senator na women rep. Nandi kuma au Chebukati nandi nwe national returning officer. Yes. Thank you, baba. Ituburi, ati baburi kwira who is a returning officer. Yeah. Returning officer is that person who mandate constitution kutangaza results. Yes. Ti kuringithia, ari. Kutumiria mpumi. Yes, niki tumia kwitwa return, returns. So, ajukia returns akathithia. Yes. Thank you. Na mbere, antu ibete baringe ku. Ibaumire nya tutendete kuiringa, actually. Ibete baringe kura, ukabona ukangambia. Thaa 11 ciakinya itu. Wethirwa uti ndene ya polling station. That's it. That's it. Kwa waste. Thank you, baba, nontu bwa kugwatanira natwi kuma thaa 11. Mutegeri wa Weru TV, ngucokeria rutero rungi. Christine Wanjeru, gwatuika nukumbigua, mutegeri watu tugucokerie nkatho cia mwanya ni gwitana natwi kuma thaa 11 cia rukiri, mwanka kithaene giki twagutiga njarene ingi. Indi Christine Wanjeru, kanya ni gaku nandi mbitwa Karimi County, twonane ntuku ya ruju kwenda kwa Mwathani. Nwega Karimi County na mutegeri wa Weru TV, twakwira utikathie nwaku nontu kiri kithurano 2022, turithi na mbere gukwonia mekarika mama kuthii na mbere guntu na guntu. Tayari nturiungite guntu gukwingi kuma ri gukere kuma thaa 11 cia kirauko, twithiritwe twi bamwe nagwe nikenda gutigira utigutigirwa ni kinya no ririku ria kithurano giki kia mwaka uyu. Na Weru TV uyu niu wira ni utwawikire kuma mwambiririo wa kampeni na mwanka thaa ino tukithuranaga umunthi uyu. Na thaa ino iri thaa 5 ikirukite ndakinga 11, tugakwira no tuthiite na mbere kurumira buria kithurano kithiite na mbere guntu na guntu turi kaunti-ini ino ya Meru guntu kunthe, kuria andiki metu ma nteto mari kana mambite kambi nikenda gutigira nukurumira kithurano kia nthi ino ya Kenya, uri gwaku mucii. Wona wathurana, hakikisha ugukinya gwaku mucii na urumire buria kithurano gikuthi na mbere. Tuti kaunti-ini ya Meru aki kwina kaunti ya Tharaka Nithi, baria tumbite kwithirwa andiki metu ma nteto mambite kambi ona nabo, nikenda gutigira nukurumira kithurano bo gikuthi na mbere kaunti-ini ya Embu na nkinyagia ntere cia Isiolo. Hakikisha utigukerukwa no ni mbi ya kithurano giki. Na kethirwa kwina mathina no mariku tukethirwa tukimurikaga, twithirwe kumenyithia buguthii na mbere na nkinyagia kwethirwa kwina thiri kiri ituo cionthe tugakwira bukuthiite na mbere. Na kuu kiuria ki kana bu tugukuria, ni kwithirwa uri na ukiri, kwithirwa wina thiri, utikethirwe niwe ugucucera antu mamangi, utikethirwe niwe ugutuma mamangi matikaringe kura, na utigetikirie kwithirwa ukiendia kura yaku na njira noa iriku. Tayari tumbite kwithirwa tukiona kwina mateta mwanya mwanya kuma guntu na guntu, kirikanaga ibandi ni kugurwa, lakini lakini ni nkumenya kwina ukaria wa kwigana na antu maria makugeria mauntu ta mau ni makwithirwa makingirwe ituo, ni makayukirwe itagaria ria kiwatho. Guntu kumwe kuria gukwithirwa kwina antu kureta gacagaca ta kurua na gintu kingi, ni makwithirwa makiingirirua nontu ituo cionthe cia uringi kura ciina ukaria umunene. Na thaino ugu mutegeri, agagucokeria kanya nontu ukwithirwa ugwatanite nani Christine Wanjeru, na gikundi kiu kingi kiria gikethirwa kinagwe kiri tayari ndani ya studio inu ingi nikenda kuthi nagwe imwe kwa imwe mwanka mathani mau mangi. Na ririkana, mutegeri, ni mwanka utuku bururu bururu tukethirwa twi bamwe nagwe twikuretagira imwe kwa imwe buria kithurano kithiite na mbere. Mwandiki wetu wa nteto, Purity Nguta, na nkinyagia wini wa King'eru mari mwena uyu ungi wa studio, watane na motha inogu nikenda mathie na mbere gukumenyithia nkuruki. Mumiru wire waikwa nkengererera, menya kwina gintu. Na babata muno utikaraja gati kinya. Tariki 9 mweri jwa 8 mwaka jwa 2022, ntuku ya rwari, ntuku iria Akenya bethirite bakibangabanga muno. Asiasa bethirite bakibangabanga na inya rwang'i rwa ithurano na miaka IEBC ni rwithirite rukibanga bwa kwana nibwo kenda utiira uti mantu jakethira kiangaratana gi kithurano kiria kibatere kana kiria already kiambiriritie kwithira gikiita na mbere. Na ara andiki betu ba ndeto kwambiriria rukiri baethirite bakiamba kambi owa, nibwo kenda utiira nibwo kumenyithia mantu buria yokarika kuma ituone bia kuringira kura wa kauntine ya Meru. Mbetwa Wini wa King'eru, nitwe tukethira twi wikia mwanka o au angi. Tukethira tukiambaniria kwambiria thaa iji mwanka thaa 10, riitwa mbitwa Purity Nguta. Gatumba kwithirwa tugiita break, tukethira tugicokera ukaumagaruka. You can now access the StarTimes enriched family entertainment at home and on the move. From kids' fun and learning to Kenyan hit shows, exclusive novellas, Turkish dramas, documentaries, and latest news updates. Download your StarTimes On app on Google Play Store or Apple Store and link with your active smart card number to watch and download your pay TV channels and VOD content on up to three more screens anywhere, anytime, at no extra cost. To activate, recharge your StarTimes bouquet of choice from 299 shillings on aerial decoder or 499 shillings on satellite. StarTimes, burudani popote. Mabate. We mama mabate. Mabate. Ukipata baridi, nunua mabate. We mama mabate. Ukitaka usingizi, nunua mabate. Mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, we mama mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, mama. Ukitaka kununua mabati, chukua Rhino Mabati kutoka Rhino Mabati Factory. Wanakupa exact measurement ndio usave pesa. Ama namuna gani? Awe. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Mabati ya sasa ni ya Rhino. Chukua mabati mama ya Rhino. Mabati ya kudumu ni ya Rhino pekee. Ija tukuuthirie mobatu jaku jonthe ja shopping aja Sayen Supermarket narua. Twina deals cia mwanya na cia kugukenia kagitene gaka na itikuinyirie muuko jwaku. Itwi supermarket iria itongerete Meru na ntura iria iri akui. Aja Sayen, ukoona into bia quality ya iguru na biti na goro, ja iti na metha cia gutumira nja na obici, into bia stima, into bia kuruga, nguo cia kuuma Turkey na nthiguru ingi, into mwanya bia nja na kwimenyera na kwithongomia, bakery ya migate na cakes, butchery na bingi kathumba. Twina parking ina ukaria na inene ya antu bonthe. Turi nyombene ya Mwitu Center, mukana jwa Nchere Meru, na Nkubu turi mukana jwa Family Bank. Araniria natwi narua gukurukira 0114 697 050. Twakwata ugeni na nkatho cia mwanya mono ikwithira witite na mbere kurumira kithurano 2022. Wara twawikira wira ni ati twatiira uti ndeto ciukulukira ciagie kithurano kigitite na mbere ntuku ya iruari. Aya, na ruteerene ruu rwa South Imenti nkwithirwa ngitegera nkona kwina ringi kura 115,000, Central 76,000, na ni ruteere rwa South Imenti, na Nkwene ni nkwona iri 30,000, ni wa King'eru, na kinya Athwana kwina 9,000 kiri aringi ba kura. Na itukumenyethua ati kaunti ya Meru yonthe aringi kura ni 772,139. A ruteere rwa Isiolo. Aya, Isiolo kwina 89,504, na nteere cia Tharaka kwina 231,932. Ndi kuma na ndacokia. Kanyene kaa twithira tukigwatanira na mwandiki wetu wa ndeto uria wi nteere cia South Imenti, Mutugi Kare, akiaraniria na umwe wa baria bocwaite kia useneta bwa kaunti ya Meru, niwe Kathuri Murungi, aumbe kwithira aitumenyethia ya maingi, nontu itukwithira tukimenyetha kwa ati Kathuri Murungi uria ukurwirite ki kia useneta na tigiti ya kiama kia UDA rungu rwa murengo yo Kenya Kwanza, akurikia kwithira akiringa kura yawe. Atwone buria gwitite na mbere nteere iu. Weru TV, utugurikia kwona, ni mubunge wa South Imenti, uria nandi ukura giti kia useneta aja kaunti ya Meru na kiama kia UDA. Na akurikia kuringa kura yawe na kuringira atongeria baria akwenda. Na tukomba kwithirwa tukiarania nawe imwe kwa imwe, atwire ona atia process iu ikari atia na mbuga kethira kugwirwa ni uria IEBC bagwitithia kithurano giki, na atwire mbuga yendekithia riria riria omba kwona kana observance iria we omba kwona riria omba kwithira akiendekithia kiria IEBC. Auga kethia mutegeri Weru TV, mheshimiwa, na mbuga utwire urigua atia nandi ukuringa kura na Ibwega sana mutegeri wa Weru TV. Ndi aja gituo gia kuringira kura kia Rwachure Secondary School, na nkuringa kura gutina thina buru. Actually, ndona ndajukia ndagika 2 kuringa kura iu, na machine iria KIEMS kit iria twandatumira nkwona i faster ku identify ndi muringi kura. Na kambuge ntona kwina issue kiri IEBC. Na nkwigua ngwiritue mono nontu narua ni ntugu inene mono kiri nthiguru yetu ya Kenya. Nontu narua tukwithurira atongeria baria bagatwikia mbere miaka 5 iria iji. So nkwigua mono nontu bwa process iria itite na mbere, na nkoona kinya areas ingi cia South Imenti, ituo bionthe biruguri bwega, na naria gukai na issues ici itaturirwe, na thaa ii githurano aja South Imenti constituency igitite bwega, na kinya areas ingi cia Meru kwaria na thimu, constituency tofauti tofauti, na ntaigua jaka kwina issues. Nkuromba aki antu betu baria bonthe barungamitine, ibae wananchi kaanya, bathurane narua gutina mantu ja kugura antu, kubabangania. Muntu naewe space. Itu campaignite actually mieri 3, na kinya nyuma nara no twaragia na wananchi. Kwou ntuku ya narua ugaita muntu withirwe uthiurukaa na ituo, aichwa agora anenkanire 100 kana 200. Kwi no ngugi tuuga ina incidents jiu, lakini tukwariria kinya security operators betu baria bari aja, nikenda bagatiga tabia iu. Narua turiuga muntu naringirwa kura, watarirwa zero, zero ni eku, watarirwa imwe ni eku, watarirwa ngiri ni eku. Kwou narua ntuku ya ku exercise democratic right ya antu betu, na ibaewe kaanya baite ngugi iu, gutina nteto jiu cia kugura kura na kubabangania uria baringira muntu fulani. Thank you. Au kari mubunge wa South Imenti uria ukura giti kia useneta nandi, na mutegeri Weru TV, tukiomba kwithira tukiamba kambi twa mwanya mwanya, kumba gukuretera jaria jakwenderea na jaria jagwita na mbere ndene ya gicigo mbunge ya South Imenti. Gwaku studio. Sawa. Sawa. Ibwaya Mutugi Kare nontu bwa gwita na mbere na utumenyithia yaria ya gwita na mbere kia gicigo bunge kia South Imenti nara, ura ni mubunge wa gicigo kiu na ura wicumirite kurwira giti gia useneta bwa kaunti ya Meru na tigiti ya kiama kia UDA rungu rwa murengo ya Kenya Kwanza arikia kwithira akiringa kura yawe na kumba kwithira agitariria Kenya mantu yagie kinya wika ukiri ari kithurano kiegitite na mbere. Twikie wangi kuta. Aya, ngitegera nkona mukiri wa Mithika ari rutere rwa Muthara na aria CS Munya erigiri kwithirwa akiringa kura. Gatumbe kwithirwa tugita ndeu, twone buria bwirigiri. aje sijui, huko ni Muthara, si kwetu, naona siku. Muthara ward Tigania, ba Inchuyu, Imunya bari rutere bwa ba Inchuyu, Imunya. Okay. Niaje ku seriously. Kwa waziri wa urimi Peter Munya, na ura wari mubunge wa mbere wa gicigo bunge gia Tigania East, nareketie kwithira agikinya gituone gia kuringira kura ntere cia Nchui Primary, na ara ni Njako wadine ya Muthara, gicigo bunge gia Tigania East, na ara tukwirwa akinya omba kwithira agikinya ki room ya mbere ira ina mariitwa ya antu bara bakuringa kura, lakini pia atomba kwithira akiona kinya riitwa riawe na airwa aite ki kanyumba kangi, na ara bomba kwithira bakiona riitwa rio, baina mwekuru wao, wawe, ti wo, owe. Mwekuru owe, na irio bomba kwithira bakiambiriria mutaratara yoyo ya kuringa kura, na itubona no kabetite na mbere kwithira bagi bairitho mono nibo kenda utiira kura cio itikumba kwithira cikiangaratana mono mono ki wikira ndebene, ikaririkanwa piuri ki nini ya rais, ina rangi ya white. Numiona o ki TV-ne eku na ki ya mubunge, na utiira ataumba kwithira agikira ndebene iria itiri ira ina rangi ya green. Kwina ya MCA, kwina ya beige, beige? Beige, beige enda gukara u creamish, eh? Okay. Lakini nithegwete ga cream kau, ga creamish kau, yani rangi intuku kiri rangi ya white. So, beige itherawa ikenda gukwiria brown, indi ti brown buru. So, beige irio, na ni bakwenderea kwithirwa ntu gutegera mutegeri, kwithirwa bakiringa kura kiri bara bathurite bebongwa, na ugitegera bari rutere rwa primary imwe iria igwitwa Bainchoi Primary, Muthara Ward, Tigania East. Ngakurikania nayo ya senator ni ya rangi ya yellow, watira utiwikira kura yeku ki rangi ya ntu ya green, ethira ni ya senator ukwenda wikira ki ya yellow, ya women representative ina purple, na ya ungavana ni ya rangi ya blue. Ni tukwona waziri wa urimi Peter Munya, burai ritho mono utiira itikwangaratana kana atiwikira kura iria itwire kindebene ya giti kingi. Iti ni bitanthatu ya rais, ya mubunge, ya women representative, ya senator, ya ngavana, ya MCA. Nuriku ungi taeta? Ti ungi, batanthatu. Aha, no kabetete na mbere kwithira bakiringa kura yo, na mwanka nende antu baria bombite kwithira bakiringa kura, kwina waziri uu wa urimi Peter Munya uria akuringa thaa ii, kwina inya ngavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi, na ithire akiringa kura yawe, kwina munini wawe Titus Tuchiu, inya wi twithire twimwona akiringa kura yawe, kwina ungi, PS Kaberia, na ithire kinya we akiringa kura, kwina Gatobu, uria ni uria ukuririte kia ubunge bwa gicigo bunge kia Buuri na tigiti ya Jubilee, twithire twimwona kinya we akiringa kura yawe, twithire tukiona kinya abunge mwanya mwanya yontu ya mubunge wa gicigo bunge kia Igembe Central Kubai Kirengo na tigiti ya kiama kia UDA, na ithire akiringa kura yawe. Kwina Ntwerwaki wa TSP, gicigo bunge kia Igembe North, kwina ungi nawe Julius Taitumo, uria inya we ukuruirite kia ubunge bwa gicigo bunge kia ntere iu cia Igembe North na tigiti ya kiama kia UDA, akurikia kwithira akiringa kura yawe. Itukwirwa kwina kinya Julius Taitumo narikite kwithira akiuga ati, itaririe andiki ba ndeto ati kwina njama ya antu kwithira bakiera kura ntere iu, na arakuruta mukana na kwira antu ni ma betere kwithira kana ni itumi mono kwithira bakirumaira uma bubwongo na wetera kithurano, bura kikethira kigita na mbere. O ta uria ukwithirwa ugitegera mutegeri wa Weru TV, nukwona bakurikia kwithirwa bakiringa kura ciao. No beterete o au bena mwekuru wawe. Nukukari uku confuse ukuga mwekuru wao. Na Purity, kiria giunkenia ni ati antu baa bonthe bomba kwithira bakiringa kura kinya ukaila kiete kia kuma kia urais, uria ukuromba ite kia urais, William Ruto, ba Rigathi Gachagua, bonthe bekinya na family cio. O muntu wonthe nethirwa agita na family, inya ugwe nubati gwita na family eku, kwithirwa ukiringa kura, na ni untu bwithiritwe bugeterwa ni antu babaingi, aria bombite kwithirwa bagikinyithia, na o ja uria wethirwa ukigweta antu babaingi bombite kwithirwa bagiciumiria kuringa kura, o ja uria ukwithirwa ugitegera rutere ruu rwa Muthara ward, na ugitega kiri antu baria wethirwa ukiuga bakuringa kura, ugugweta Gatobu Kinoti rutere rwa Buuri. Kwina Kiringo, kwina Kaberia, na kwina Ntochio. Munya ni thaa iji aumba kwithirwa agikinya untu tumutegera. Na kinya Kirwaitu na Ntwarwaki. Yeah. Ntwairwaki. Ntwairwaki. Aya, Ntwairwaki erombete kia gicigo bunge kia Igembe North na tigiti ya kiama kia TSP. TSP, eh? Yes. Na oja withire itukwona no ka beterete nikenda tukaigua, tukethirwa twina nteto iu cikithirwa cikiretwa ni mukiri wa Mithika, nikenda tukethirwa tukierewa imbi ikethirwa ikienderea, nontu we urungamirite rutere ruria. Andiki betu ba ndeto, by the way, no kabetete na mbere kwithira bakibangabanga, bakithiatira, bakiamba kambi tuone bionthe bia kuringira kura, biria bii kaunti-ini ya Meru, nibwo kenda utiira guti nteto cio tukurukira ciegie kithurano ki kia 2022 kiria kithiritwe kibangirwa kagaita karaya. Na mbicha ira mutegeri ukwithirwa ukiona ki TV eku ni ya waziri wa urimi Peter Munya, na bakurikia kwithira bakiringa kura cio na beterete ngwitikia kwithira bagicast cio kindebene cia uringi bwa kura. Yes, no u tugetera tugitegaira, ukethirwa ukinoga kana webuka nikenda rwari ruria bakethirwa bakiaria na mukiri wa Mithika, ukethirwa ukibwigua bwega, atariria, ukari nthi au nja yaku. Aya. Kanyene ka nara waziri wa urimi Peter Munya etete na mbere kwithira akiringa kura yawe ntere cia Muthara, na ara ni nja kwona ikirikano kinya waziri Peter Munya na ari mubunge wa gicigo bunge aki kia Tigania East. Atwite imwe kwa imwe mwanka ntere iu cia Muthara, na mwandiki wetu wa ndeto Mukiri wa Mithika ombe kwithira etumenyethakia maingi ukonia waziri wa urimi Peter Munya bura kinya ntumiri yawe ire niyo kiri Akenya. Mukiri akethira nombi kwa nombe kwithirwa ukiukakia kanya ka. Kiri Senator Linturi Gembe South, eh? Yes. Senator wa kaunti ya Meru, Mithika Linturi, norocwa iti kia ungavana bwa kaunti ya Meru na tigiti ya kiama kia UDA rungu rwa murengo jwa Kenya Kwanza. Inya we narikitie kwithira agikinya ki gituo gia kuringira kura, nibwo kenda akomba kwithira akiringa kura yawe. Na twite imwe kwa imwe mwanka ntere iu, twone buria mantu yetete na mbere na mwandiki wetu wa ndeto Dennis Mugendi. Yes, na gatumba tukomba kwithirwa tugita rutere ruria tukwona CS Munya kwithirwa akiringa kura bena mwekuru wawe, aria bombite kwithirwa bagietera nikenda bakethirwa bagimikira kiri ballot box yao, nikenda bakethirwa bena rwaria na nikenda tukamenya uria bakethirwa bakiuga uria baigua kiri nteto iu. Na kiri rutere ruu twitite ikwerekithirua kiri senator ri, ni mantu ja kumba kwithirwa ugitwira kiri rutere ruu? Aya, senator wa kaunti ya Meru Rosho Etikio Ngavana nethirite agikinya ntere iu cia Igembe, nibwo kenda akomba kwithira akiringa kura yawe na ya wira ni bwetu, mwandiki wetu wa ndeto narikite kwithira agikinya ntere iu nibwo kenda utiira no tumenyethia bura mitaratara igeta na mbere, bura akomba kwithira akiringaringa kura. Ikirikano no ka twitite na mbere kwithira tukiona atongeria mwanya mwanya bakiringa kura cio, na Na antu rimwe no bethire bakiona piuria ka kinya siasa ba rimwe batitaga kuringa kura, bethaira kuringirwa kura ki. Lakini rwari twithira tukiona bonthe bekinya ki kana babaingi babo baikinya ntere cia, kana ituone biako kariganwa, kana itukumenyethua ati kinya uria witwa James Mithika, uria ukurombete kio senator bwa kaunti ya Meru, nombite kwithira agikinya Mporoko Primary, niguo kenda akomba kwithira akiringa kura na guchala kinya we mutongeria uria akwenda aita na mbere kwithira aimutongerakia. Aya, na rutere ruria rungi rwa Marimanti Polytechnic, tukwithirwa tukiona Susan Ngugi akwithirwa agikinya, kwou tukethirwa tukionerua ni mwandiki wetu wa rutere ruu nikenda tukerewa jaria jakwithirwa jakienderea. Kwou ni mantu jamaingi jaria jombite kwithirwa jakienderea, aringi kura ibaciumiritie kwa wingi, na nkiugaga gwo utiromba kwithirwa ukiringa kura, ithirwa ugiciumiria nikenda tukethirwa twina mutari uria tukethirwa tugitara uria ugwa wengwa na uni twenda kwithirwa agikuruka. Ibwega sana niuntu bwa jaria twethirwa tukitegera rutere ruru rwa Munyaga, tumbe kwithirwa tugita Igembe South, tumbe kwona uria Mithika Linturi akuringira kura rutere ruu. Purity, tulikuwa tunaogopa kuongea pamoja. Unajua ile TV? Jambo. Yes, safari yako. Oh, ninajua. Nilikuwa naangalia ni nini inaendelea. Nataka kusikia. Unajua siwajui hawa watu. Unajua nini inachekesha? Wewe umefanya hivyo. Umejionea kweli? Nimefanya hivi. Nontu bwa kweria uciumiria na wingi na inya sana rukiri ruu kuringa kura, nontu ii ni haki yoo iria babwiri kuthura mutongeria bakenda, na specifically mono ituo biria mbitite ndauma bia Buuri, North Imenti na part of Tigania, na nendi kii kia Ura Tea Buying Center, aria ndingaira kura. Mbwe so far ndi very impressed ni turnout iria ndarikia kwona mwanka thaa ii uu, na ndombe antu ba desist kuumania na utegita baria barungamite barabarene na aria bakiuga bakwenda barirua. Uti kwaranirua kuri o thaa ii. Iita ria kwaria iriathirire, iita ria riri o thaa ii ria gwita kuringa kura, na kwou ate iita nontu tiri antu bakeja kwaria story inyingi na au, nontu campaign ni ciingi, na ntuku ya ruari ni ya kuringa kura. Kwou uria wonthe utwiba naa turi kana thaa ii uu, tafadhali, ita ukaringe kura yaku, na uringe kura yeku kuringana na uria ukwona na uria ukwenda, na uti any form of intimidation. Ndiraigua naa uu, ti aki gituo kimwe kia Tutwa, DCI Kinoti aondere arrest ya muntu witwa Patrick, ambaye nio tukuthithia follow up, na ndimwire utiendelee ukandamisha antu kuu Meru kuringa kura buria ukwenda. So, immediately after this, twitite Tutwa kwona ni untu muthaka uu awatirwe, nontu ntikwona sababu. Na uti violence yukari ituone kiu, nontu awatirwe after ndi kuuma kuo. Na mbire antu itwendelee na ukiri buu. Itwendelee kumenya ati tukethira twina Meru yetu ruari na ruuyu na after kura. Kwou biria nkuromba na inya mono ni thiri iitene ria kura ii, na antu bakarie kura baibo, bakarie kura ukimenya kura eku ni iria uringire wewe umiringire nikenda ikaumba kureta utongeria buria bukaumba ugutethia baadaye. Na antu mwanka riria kituo kia mwisho gikathira, antu ibabwiri kwithira bai vigilant, nontu ndi na uma utiri kituo kana antu bakauma ituone mbere mwanka kituo kia mwisho kiumbe gutarwa. Na so far, I think itwendelete bwega nontu turaigua any other case ya any violence in Meru, nontu ti antu ba ndwa. Kwou let's desist from any form of provocation ni antu baria babwiri kana bakwenda provoke antu bangi. Tu maintain cool, turinge kura, mwanka twetere itarwe, and then tukamenya what next after kura ciatarwa, na we'll be willing and ready to take the wheel ya antu ba Meru, uria bakethira bethurite nibo babatongeria in the next 5 years. Mheshimiwa, expectation ya kura iji ja mpumi uria jaka uria akomba, uria kethacindite agatumirua ri ja president, akagite BBI nontu thaa ii tutia micumano imingi kiitue mwanya mwanya. Buria nkwona, of course, uria umba utumirua ari o mwisho ni president, nontu bwa uria kura cionthe i lazima ciumwe na the statutory forms iria ibwiri utumirwa ki utali kura cionthe cia Kenya, nontu every county returning officer no lazima akamate the physical form umikia nara kituone national kia tallying. So, kura ya president niyo yatangaserwe ya mwisho, but I'm sure from rwari thaa 1 cia oro, tukambiria kwona buria kura cio flow, nontu transmission ya kura cia rais ni electronic. Na nontu twina agents kila pahali, tuketha kura igitela, twina parallel tallying center, so tutina problem. But the actual declaration na returning officer uketha e Chebukati, most likely i mantune ya Friday na araura kuringana na uria mauntu yakethira yakari, na just like giti kia ngavana na kia women rep na senator ikio kiatangazwa nokio ki kia mwisho in this county. Nontu bwonka muntu uria uringite kura ndene ya county kuumania kiri ward, i lazima baba baringire constituency Igembe South ciite Maua tallying center, iringanirwe ituo bionthe, form ikamatwe ikirwe returning officer Meru, nwaringanire cionthe kenda umba ku declare candidate. So, iyo nkuya antu bethe baina ukiri, na ndina full confidence na IEBC, na uti kura yumba kuiywa bukairua na antu ba propaganda kana mbi. The systems iria irio are watertight. Na sheria ii ya any lacuna twona ki sheria, nontu intwire mbunge, ni twaturaa tukithithagia regulations na amendments cia election laws, kenda tumba kuriiria wamba bwa kura. Nikio ntu ukwona today, kiria twi nakio ni ballot paper, ballot book ni imwe, ina serial number, number 1 mwanka mwisho, to equivalent ya the number of registered voters in that particular polling center. So, utiumba ku introduce ballot paper from anywhere. So, baba kweria kupendwa propaganda na mbi na mbi, barekane na mantu yau, na ndina uma IEBC as is, na buria ithithite mwanka thaa ii, yatua a credible election, na gutina reason ya muntu wonthe kwendelea ku doubt process. Ithi just urakumba kwithira kwina small mistakes here and there, ni those human errors, na iria iri expected, nontu twinthe twi human beings. So I have a lot of confidence and I am ready and willing to take the outcome ya election ii, uria IEBC ikethira yugite, nontu I must also respect the will of the people of this county, but I have no doubt in my mind, uria wonthe uri au, in the next 24 hours, ubu address county thaa ii, I will be making another different statement. Ndi ngavana wa Meru elect, nontu ntina ubua na ndina uhakikisho ya kwamba kuringana siasa na campaign iria tuthithitie, this is the next governor of Meru. Mheshimiwa, no tuwe that briefing in Kiswahili. Mbere ta Kiswahili, itukwona bena PS Kaberia, kinya tukwaria siasa, Kaberia no Azimio, etha mono Azimio. Kaberia ati kiama kia Azimio nontu mia civil servant. I muringi o kura kuu mwana wa wembe. Akaria ya mwenga na kana PS, lakini wamwikira level ya Azimio. Kana indi aitetera. Ng'ombe ndegia kuua, akikuua woni kinya ni imuciindi, nkuringa kura ekwa, nukwona, na binkuromba antu itwithire twina thiri, twithire tugwatanirite tukimenya ruuyu kwakia, no ni muturi oku na iwe muturi okwa. Ruuyu kwakia, kwaku kana kwakwa gukeya kuya, iwe wombitiga kana ngawitiga. Kwou, aa turi ruari, twinthe i mucii turi, ikura tukuringa i right yetu, no mwanka tumiringe nio nontu i twina right iu. Bungi ikuua ituthirie, muntu athiria kuringa kura eke, ete nguine eke, kenda tumba kwendelea, na twatirimana ringi itutirimane kwiya kwigua nuu ocinda, na ucelebrate uria ukethira acindite, kenda tweterera miaka ingi 5, twonane atia. I wish you very well. Na ntina bungi mumbikia kuua uuni nontu i muciindi ikura ndireyire kuringa, na ika nkuhakikisha nkwona ya bangi ni ata gukuthithua. Good luck. Kabisa. Asante sana. Thank you. Naomba Kiswahili kidogo tu. Mheshimiwa, kidogo, una imani kwamba kidogo hii shughuli inaendelea kwa njia ambayo ni safi? I have no doubt, ama sina shaka. Aya, iboya Dennis Mugendi nontu bwa riboti ukari seneta wa kaunti ya Meru na uroco etikio ngavana bwa kaunti ya Meru na tigiti ya UDA, akiariria kinya Ameru akiuga ati na witikia akomba kwithira kiuka kietike kanyene ka twite imwe kwa imwe mwanka ntere cia South Imenti, ntere cia Iribene, na ara mwandiki wetu wa ndeto Mutugi wa Kare akwaraniria na ngavana wa kaunti ya Meru, Joshua Okanya kwithira ekarakia etikiawe kwa kibindi kia biili akurikia kwithira akiringa kura, atwite imwe kwa imwe mwanka ntere utwikwe ugambi bwawe. Nkwenda kuuga kwina thina mberene, nontu kwi machine itikuita ngugi, na antu betera mono na bambiria kunoga. Indi nandi machine ikugua kairi, na tugwita mbere kuringa kura bubwega. Nau ndeni nkwona kwina mutaratara jumwega, nontu presiding officers na turani twa turi ku, nkwona bena mutaratara jumwega jwa kubanga, na aria antu bakuru mono bakara nthiguru, na bakabonia uria kura ikaringwa, na agent bari ku babaingi, baria bagutetheria antu kuringira kura muntu uria bakwenda kuringira. Kwou nkwona ndeji mutaratara jubui, na gutina thina uria. Gukiri gukwina na vituko kidogo, nontu kwina agent betu bakuingiri, presiding officers bauga batina baruga iringi muuri wa kiama, na ibachokere malalamiko ja kuthithua kiri returning officer, beerwe betikirie agent bonthe batonye, bunka aki muntu ena baruga nontu guti sheria yugite barua no mukeri ngumuri jwa kiama. Bunka baruga isainitwe ni the relevant officials. Kwou ibetikirirwe, indi ibetikirirwe bacherachereri kidogo, indi nyuma itwirwe, kura ni kuringwa bwega na itina thina inyingi uria. Nau twejere tukigua rumors here and there, nitukwirwa kuri antu bakunganwa, bakwinganwa nabo, bakigura kura, indi ntiumba kubwira, mugai babu bukamenya bwega, nontu ntina mariitwa jabo, bo bakwinganagwa nabo. Ethira kwi bangi bagwatirwe inya batunywa mbeca ntere ingi cia Miru, indi ti ndeeji turi. Kwou kithurano nkwona gitithuki mwaka juju, na baatwi tukuromba turi candidate, na in fact, kinya turi citizen cia nthiguru iji, kithurano kii gitemere na thiria, gitigakare ja ithurano biria bingi twonete nau mberene, biria biachokire biathingatwa ni ndwaa, na biathingatwa gicangacanga, kiria kiire kureta ghasia inyingi mono nthigurune iji yetu. Igita riri tukuromba maturity kiri aringi kura, na kinya baba kuringirwa, twitikirie uria wananchi bakwenda, nontu gitumi kia democracy ni antu kuthura atongeria bao na kwethwa na consent ya antu. Kwou nkwona process this time itithuki, na itukuthugania ikathira bubwega. Thank you. Na yambiukia ndakika 2 cia kuringa kura na kuma, gutonya na kuma, 2 minutes. Ugacha kwigua nibu ituo cingi cikari thiini wa Kenya mzima, then tukethirwa turi na very peaceful election. Na ninkwenda kuuga umunthi riria antu mapanikaga, ninkenda kwira wananchi ma remain calm. Ninkumenya kuri kumwe polling materials icererwe kirauko, nontu wa itumi kimwe kana ciiri in particular. Ninkumenya kurai na thina Tharaka constituency, kurai na thina gituo gia Karigini Muthambi nontu wa kwithirwa guti na KIEMS kit kuruta wira. Kurai na thina, kwina delay bantu betagwa Karandini, Kathuci, na ningwitikia thina icio cionthe igusotwa nontu ni kawaida kwithirwa kwina thina in the logistics nontu wa technology. All in all, ntona ta kwina thina nene, na twitikiririe kwamba antu maringe kura methirwe maina magikipaga peace. Na ninkwenda kuria returning officer wetu wa Tharaka constituency, mathaa mau matewa Tharaka constituency, tafadhali ni macompensatwe. Macompensatwe na njira ya kuhakikisha kwamba twina efficiency thiini wa stations. Ana ugacha kuuga maria magacompensatwa timeganana na maria maurire, at least nibongerere efficiency na metikirwe maringe kura nkinya riria riua rikathua, nontu ugacha kwigua ni matererwa mathaa ta 3 kana 4, na tukibinga thaa 11, mathaa mairi matigana. Indi at least nimetikirwe maringe nkinya thaa inu imwe, kenda kwithirwa kwina haki. Nontu kuri antu mokaga kiroko kuringa kura methira iti tayari, makathie magacha gucoka ringi kibwai. Nontu biashara cia antu no nginya cienderee. Na ncio mburia wananchi, especially in Tharaka constituency, ni ma sacrifice ntuku ya umunthi mawira mama makwenda kuruta, na kwigua kuringa kura gucererwe. Ntuku imwe itituma wira waku wonthe uthuka, koguo ni metikiririe madedicate ntuku ino kuringa kura. Nenda kuria wananchi metu twathire kuringa kura, tu keep peace na amani, tweterere itarwe, na ciatarwa tukamenya atongoria bamatongoretie. Kuri na antu bo complain bakiuga kwina antu bakugura ibande na ntere cia Tharaka Nithi, uge bwaku buri? Kanyambu kau gakugura ibande ithagirwa ri Ii, tukwaria, kwaria, muntu akaria ukathwania, lakini utibunge nabio iwe ti kanua kau. Ya kingui utiyo. Utikweleanwa? Nituthure maendeleo, tumbe ukura. Eh? Muno muno tianie ii nyuma mantu jamaingi muno. Si ndio? Na kinya mbere ri nyuma na mantu jamaingi muno muno. Itu tubwire kwithira twi kinya keen zaidi kwona atongeria baria twita atia tukuthura. Tia nkua kinya Imenti ri mbere na inya ontu kinya kwi Kenya ingi mbere ya Imenti. Kinya kwi Imenti ria Buri, kinya rio ri thina inyingi muno. Na kinya Imenti ria rikuri tia thina ciathira. Kuu ti no gutongeria butikwendeka bukari bubwea. Tunaelewana? Tukwatanira? Tutikwenda kwaria muno ontu ni tuone turike kuringa kura, ka tukuripota. Ka tukuripota buria kwendelete, na itukona mantu akiendelea bwea, na batwi, ntikwenda kwaria zaidi au. Ria kwirwa inku influence buria ikaringwa. Tuwiritue muno. Withire ndi antu ba Kakamega batiringira ngavana woo thaai, na antu ba Mombasa. Nontu bwa IEBC ikuruta ngugi yayo na njira injea. Kuringanira barua ikaura ciai cia Kakamega. Itukua, ri kura ikaringwa ringi ibaithuranire bwea. Nontu baina miaka 5 ya kwithuranira. Bitumaa beterera mwanka ntuku cia mwisho, bakarita ngugi imboru. Yau baritire makosa amanene. Nontu kwi muntu uria etite tu one kia Kakamega etite kuringira ngavana, na aikinya kuo, akiringira ungi. Indi kitha ngavana atikuringirwa ruari, au, ntiumba gwita ni kitha ngavana okwa atikuringirwa. Tukona ni tukwangirie kura. Tukwangirie kura. Na muno muno, kwithira area ici irwamitwe ni area ya Mombasa na area ya Kakamega na isoni cia Azimio. Tia tukua kwi agenda irari o. Lakini atukua indi ni batu ni uturinga, ni antu ba Azimio. Ni utu affect, ni utu affect. Tikua kuura bangite buu. Nontu tia kwende tukumea bibi bangawa, lakini tukua ni utu affect. Nontu turairigirite, turinga mbi kura nao. Lakini utuntu na bureo. Ii, tukendelea tu turinge kura, tuthirie, twite mbere, bahati tukwona twacinda kura itwi bara ba murengo uyu, na bara bangi nabo ibakuthwania bacinda, lakini tukwona twina confidence, na tutikwenda kuthukia sheria ontu twi polling station, twitikirie, turi bwea, Mwathani abutharime, Mwathani atharime aringi kura, Mwathani atharime Kenya. Eh? Uu nibu nikenda kuuga. Kuri na antu bateyumiria kuringa kura mwanka thaino nontu turi live kiri nyomba mwanya mwanya cia nteto. Labda uratakinya kiri gitu kuringa kura, natomba kumenya. Ninkenda kwira maria matiumirite kuringa kura kwamba the early bird catches the worm, kana kuria mbere ti gukoroka. Ni maume maringe kura, macoke mawirani mao. Nontu tukumenya bugwekara thaa inu ciingi. Wetha nwethuke, kuri antu bangi methagira maybe makwona maina dalili ya gucindwa, makambira kurutha chaos. Ino ni stronghold ya candidate wetu wa UDA, wa president. Na tukumenya thirikari na ndeto ciao mingi muno, na nenda guca fununu kwamba no mende kubarakania mibango ya kuringa kura kuria kwina stronghold cia mutongoria wetu wa UDA. Uu ni nkira antu metu ni thiini wa Tharaka Nithi. Ni maume thaa ino kuri bo, matigetere thaa ino ciingi, nontu matikumenya bugwekara muntu, riua ritetagira mugambi. Kaba thaa ino kuri mapema, gwikari ugu gwikari, ugacoka wirani waku baadaye. Ana system ni ithukaga baadaye, cia njamaga ni mana network. Koguo ni maume thaa ino ikuruta wira, maringe kura, ni maume kwa wingi, kwa wingi, nontu niyo right yao ya kwithirwa makimenyagira nau mbere, nontu wa kuthura mutongoria uria makwenda. Gatuthiri na Kimiru. Thank you very much. Riu maria makwenda kurira Kiswahili, wa Kiswahili wako wapi? Wapi hiyo inadanganya ni KTN? Si KTN, tunaweka na jumla FM. Wapi? Na KTN, mtambo wa KTN bado. Na kamera gani? Tunatumia nini, digital. Digital gani? Hii simu yako? Yeah, tuko na app ndani. Ai, bwana. Haki ya Mungu, mheshimiwa. Utucha ukombora no ndakeno ya weru. Ari kwi uria tuthithiritie system bwana, wi kuringa nthuku bwana. Kana kabwetha wena kamera wa NTV. Aya, mimi ni nataka kusema asanti. Ibwega sana, tukwithirwa tukigua mauge jawe Muthomi wa Njuki rutere rwa Tharaka Nithi. Gatumbe gwita imwe kwa imwe rutere rwa Mohamed Mute au taunine, nikenda tukona Rahim Daudi uria akwithirwa akithithia kinya we. Aja ni Mwameni Muti, kituo kia Mwameni Muti. Wategera twina mubunge wa North Imenti, Rahim Daudi, uria urikia kwithirwa akiringa kura we. Andi atugutwara na nikenda tumba kwithirwa tukiigua uge bwa nyuma kwithirwa akuringa kura we. Aja ndene ya Mwameni Muti. Asante sana mheshimiwa kwa kufika hapa. Tuko moja kwa moja kwa Weru TV. Labda utueleze mpaka saizi kama umeweza kuzunguka katika eneo la North Imenti na umeona upigaji kura unaendeleaje? Inaendelea vizuri. Kuna mahali moja mbili KIEMS kit ilikuwa imekataa, lakini ilifufuliwa na ikaanza vizuri, kituo zilianza vizuri. Challenge ile imekuwa ni voter bribery. Kuna mahali nyingi hata nimecomplain kwa, tunaita IEBC. Kwa IEBC pia nimecomplain kwa polisi pia. Kuna voter bribery bado inaendelea na imeendelea usiku usiku kila siku. So hapo ndio challenge iko, lakini otherwise turnout ni mzuri, watu walitokezea mapema and IEBC inafanya kazi vizuri. Labda unaweza kuwa ni akina nani hao wanaendelea na honga ya kupiga kura? Na upinzani wako unajua majina yao? Yes, kama Halima, watu ya Halima wamepeana hapa opposite DEB, walikuwa mjini, walikuwa Kirukuri, pia pale kuna Councillor Martin wa zamani alikuwa anapeana hapa Jukinjuru nyuma ya shule. Pia nimejulisha security kama watu ya Karo walikuwa wanapeana pale Gaukene, rupande ya Ronogone na mali zingine ile sikumbuki saa hii, lakini najua hata Giaki kulikuwa na hiyo maneno, hata kuna maneno hapo Gitimbene na Cereals pia. Shauri hapo ndio kura nyingi ziko, ndio wanajaribu kuangalia. Hata Kiraria Primary niliambiwa mwingine anafanya. So, unajua hata ukipeana pesa, hakuna kura utabadilisha saa hii. Kama mtu ameamua, ameamua. So, hutaweza kubadilisha, lakini hiyo ni mbaya vile wanafanya. Sababu umesema umeenda kwa tume ya uchaguzi, labda kuna thibitisho mko nayo ati kuna wenye walikuwa wanashiriki? Hapana, unajua sasa kuna moja George Muthuri alipatikana na watu yangu akipeana pesa hapa Miriga Meru Society na akatoroka kwa gari, waliblock gari yake, waliweza kumu-action saa hiyo. Sasa hakupatikana na pesa mingi kidogo, lakini alikuwa na 100, 100 na 200. Anaitwa George Muthuri, alikuwa head teacher wa Ronogone Primary, na ndio alifanya hata gari yangu ipigwe na mawe mwezi 3 uliopita Kauthene. So it's the same mwalimu anazunguka akifanya voter bribery. Labda basi ni hatua gani utachukua, tuseme, wakati wa kuhesabu kura ukifika, matokeo yatokee ikiwa sio mshindi, labda utaenda? Hapana, mimi hata siwezi kufikiria matokeo haitatokea vizuri. Hata ndio nimesema, hata wakipeana pesa, hawapati ushindi. Shauri ushindi inatoka kwa Mungu. So mi ninaamini mimi bado nitashinda tu. Mungu ndio mwenye kupeana uongozi na naamini ataniangalia. Hata wakipeana pesa, hiyo ni pesa wamepoteza. Labda iende vingine, uko tayari kukubali? Mimi ikienda vingine, lakini sioni ikienda vingine. Sasa mimi nitakubali kitu najua haiendi. Mimi ndio najua nitatangazwa, lakini naomba hao wengine wasilete fujo kama walileta last time 2017. Walikuwa wanataka kututupia mawe na hizo, ndio tunaomba mwaka hii wasikubaliwe. Security tallying center iwekwe tight. Hapo ndio ningeomba wakati wa kuhesabu, na jioni pia kura wakati inahesabiwa, ihesabiwe kwa wazi. Shauri kuna polling station asubuhi nilicomplain kwa IEBC kwamba agents wangu wengine hawalikuwa wanaruhusiwa, lakini nashukuru returning officer na kijana moja nimekuta Mwenda huko tallying center aliongea na presiding wakubali agents wetu waingie ndani. Otherwise agents wangu pia wengine hawalikuwa wameruhusiwa kuingia asubuhi. Labda basi tukimalizia, unaweza ambia nini wakaaji wa North Imenti, labda mtu akipiga kura afanyaje? Ile ningeomba wale wakipiga kura warudi nyumbani na wangojee matokeo nyumbani. Wakirandaranda hapa na huko, unajua itakuwa shida. Shauri ndio hapo ndio shida inatokezea. Kama Gakoromone, nilikuta vijana na watu wengi karibu na choo, na mpaka nikaambia OCS aangalie, wametuma hata GSU pale, watu waondoke because wanangojea kulipwa pesa ndio wapige kura. Asante. Ukai mubunge wa North Imenti, Rahim Daud, akiariria kwina, maybe baria baucina nabo bakwithirwa bakigura kura. Indi untu buria tukwithirwa twitegera nauga we, gintu kiria kiria kirio ukeja kwithirwa, kura cieta ruguru na kwenda ukaria bwikwa mono, akiuga uu nio thina ikwithirwa ri mantu jamwe jaja kiuria jakiumira, ki baba kuringirwa kura, bakiuga uju na kuriga kura, uju na kuriga. Nontu buria tukwithirwa twitegera, nontu twinka tukuthiurunka ituo mwanya mwanya, itukwenda kwona kethira tukwona untu ja bubu gwithika guntu ja gwiku North Scott, no tukwona. Indi ukeja kwithirwa bakethirwa bena evidence, kana, bakethirwa bena evidence, bakethirwa bagitutunenkera, na tukethirwa tukionania. Mwankira thaa ici, turi aja ndene ya Mwambene Muti, gituo giki kina ituo bingi bitano nyuma aja uju, na ariki kuri betete kwithirwa bakiciumiria kuringa kura, na muraini no jwithwa jwire ya uu, kumenya kethira, no gukethwa inya ntere cia thaa 8, tukethwa tugita ntere mwanya mwanya. Aya, tugieta na mbere, atwite imwe kwa imwe mwanka ntere cia gicigo bunge gia Central Imenti, na ara MCA wa wadi ya Bothogochi Central aomba kwithira akiringa kura na kwariria kinya akari ba ntere iu niwe Ayubu Di. Ibwega sana, ibwega sana mutegeri wa Weru TV, tukethirwa tukienderea na moringi ja kura mwanya mwanya, aria twomba kwithirwa tugietera Ayubu Bundi, Rwiga Primary Central Imenti, na aria akumba kwithirwa akiringa kura yawe. Ugitegera tukumba kwithirwa tukiona ndwaria mwanya mwanya cia kuma kiri Rahim Daudi aria akuringa kura rutere rwa Mohamed Muti. Gatumbe kwithirwa tugicoka ni tukenda tukona jaria ja kwenderea kiri Ayubu Bundi. Aya, kithurano gia 2022 no kagiitite na mbere kuuma ntere mwanya mwanya, na araringi kura betite na mbere kwithira bakiringa kura kuuma ituone bio mwanya mwanya. Itucokerete na ndeto nkuruki ugeta kuraya. Aja tukuuthirie mobatu jaku jonthe tha shopping aja Sayen Supermarket narua. Twina deals cia mwanya na cia kugukenia kagitene gaka na itikuinyirie muuko jwaku. Itwi supermarket iria itongerete Meru na ntura iria iri akui. Aja Sayen, ukona into bia quality ya iguru na biti na goro, ja iti na metha cia gutumira nja na obici, into bia stima, into bia kuruga, nguo cia kuuma Turkey na nthiguru ingi, into mwanya bia nja na kwimenyera na kwithongomia, bakery ya migate na cakes, butchery na bingi kathumba. Twina parking ina ukaria na inene ya antu bonthe. Turi nyombene ya Mwitu Center, mukana jwa Nchere Meru, na Nkubu turi mukana jwa Family Bank. Araniria natwi narua gukurukira 0114 697 050. Kambuni ya Rhino Mabati ni icitaniritie gutigira kiroto giaku gigukinyanira. Ni tuguthondekagira mabati kuringana na wendi bwaku, aria ukwonokia gichunchi kia 25 kia mbeca ciaku. Ni tuguthondekagira rangi, uraja na mung'ana kuringana na wendi bwaku. Kenera utungata bwetu bwa kirachu kia iguru, buria ni amwe na gugukinyiria mabati gwaku mucii utheri na mpwia ja Kenya. Turi na mabati mithemba mwanya mwanya, jaria ni Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na nandi turi na Espana Tile, iria ithongi kinya nkuruki. Rhino Mabati Factory Limited iri nandi Meru. Turiungire nyomba yetu Makutano Meru, njirene ya Meru Maua, nandi turi na mutaratara jwa kuria mabati pole pole ugeeta gwaka. Nkuruki no wike kana gwitia onda yaku narua kiri page yetu ya Facebook, Rhino Mabati. Kugwata nteto nkuruki turingire gukurukira namba iji. Meru ni 0740 22 9609, na Kitengela ni 0729 62 8199. Kana uturiungire mitandaone ya Facebook na website, Rhino Mabati Factory Limited. Tukurie bietu, mabati jetu. Yetu Sacco iri na nkuma injega kiri aritani, ariti ngugi bonthe ba thirikari, na kinya kambuni iria turi na MOU nabo ya gutigira bakugarura uturo bwaku gukurukira Super Mapato Loan. Nkuma injega ni ati utitwa guarantor, utitwa shares, na no urie loan ruru na miaka 8 na interest ya 1%, reducing balance. Kwona utungata bwa Super Mapato Loan kana bungi, turiungire branch yetu iria iri akui nagwe, kana waranirie natu gukurukira namba yetu ya thimu 0711038000 kana info@yetusacco.co.ke kana www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. You can now access the StarTimes enriched family entertainment at home and on the move. From kids' fun and learning to Kenyan hit shows, exclusive novellas, Turkish dramas, documentaries, and latest news updates. Download your StarTimes On app on Google Play Store or Apple Store and link with your active smart card number to watch and download your pay TV channels and VOD content on up to three more screens anywhere, anytime, at no extra cost. To activate, recharge your StarTimes bouquet of choice from 299 shillings on aerial decoder or 499 shillings on satellite. StarTimes, burudani popote. Ama hapo. Leta, leta driving license. Ala. Haina makosa bwana. Naona hii gari haina makosa. Haina makosa kabisa. Ala. Na hiyo ni muziki gani unaweka hapo? Hebu ongeza volume kidogo. Kidogo, kidogo. Oya, kidogo tena. Hapo. Tunaulizaje? Ni station gani hapa bana? Tunataka kuuliza ni station gani? Angalia hii mumbavu. Unajua nafikiria tunampeleka kwa station na tunataka kujua ni station gani. Weru FM. Uma mundune, ija werune. Twite rikone. Ĩtagwo beef burger and chips na chicken legs. Umbe kuthithia irio biaku bia nguku au wi biasharene. Twathomithua course ya spinning. Ni mwayo mbere, ndene ni wa gwita ruraya. Ni cute. Yani, alafu ri, kundu area. Ari baite. Ari. Nandi no ucionere na gukenera mibango ina mwago na nkanya amwe na nteto cia Weru TV kiri Zuku Channel 39. Uma mundune, wije werune na Weru TV, rumuri rwa Meru. Weru FM, Weru FM, ni rumuri rwa Meru. Weru FM, Weru FM, ni rumuri rwa Meru. Gwitite njirene, ni rumuri rwa Meru. Utuku muthenya, ni rumuri rwa Meru. Akuru na kuru rwa Meru. Nthaka na ari rwa Meru. Kinya twana rwa Meru. Ni rumuri. Weru FM. Weru FM 96.4, rumuri rwa Ameru. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV kwithirwa ukienderea gutega uringi bwa kura uria bwenderete, na tukethirwa tugita imwe kwa imwe rutere rwa Bomas Kenya, na aria uringi bwa kura bwenderete na President ba Kenya, jawe Boniface Mwongera akienderea gutuonia nteto iji. Ibwega sana na mwankira thaa iji, kiria gikwithirwa gikienderea, in fact, guti gikwithirwa gikienderea nontu kagitene gaka, mukariti wa kiama gia IEBC Wafula Chebukati nabatere kwithirwa akiariria andiki ba nteto. Ethirwa muringi okwa wa mbicha, Bwana Mike Kamau no ethirwa ethiurunka tu 360, no ethirwa ebone baba ni andiki ba nteto bakarite antune aja beterete mukariti Wafula Chebukati makwithirwa ekinya antune aja na kwariria andiki ba nteto. Nakwirigiri kwithirwa ikinya mathaene ja thaa 3, lakini thaa iji nkona i thaa 7 ciitite gukinya, lakini uti nteto iromba kwithirwa ikarika, uti baromba kwithirwa bakiuga. Nthiguru ni eterete kuigua Chebukati akiaria, lakini nandi atiromba kwithirwa aikinya antune aja, lakini itukumwetera ithaa rionthe kuuma nandi akethirwa aikinya antune aja na kwira nthiguru kiria gikwithirwa gikienderea. Tukona malalamishi jamaingi, antu be complain ntere mwanya mwanya. For instance, rutere rwa Meru, ndene guntu kwa gituo kia kuringira kura kia, kana gituo kia ubunge kia Central Imenti, tukona antu bakiuga biara biao ibigire mpio mono, mwanka kinya bambiria kwakirwa mariko kurutiria biara kenda biumba kwithirwa bitonya kiri tumengera tu twa KIEMS. Ntere ingi kwino gukwirikana kinya mauku ja jaria jari jatumire, jethirwa jatumika kana manual register itiromba kwithirwa itumika nontu bariuga kwina, jatiromba kwithirwa jeretwa. Guntu kungi bariuga kinya KIEMS itigwita ngugi completely ya rutere rwa Kasarani. Kwina tomba kwithirwa tukiona nteto mwanya mwanya ikiumira, maritu ja antu baria bakwithirwa berure ite bibi jatikwithirwa jakionekana. For instance, rutere rwa Nyakindene, rutere rwa North Imenti. Kwou itweterete Chebukati aja kana andiki ba nteto ibeterete Chebukati antune aja ethirwa ikinya na kwariria nthiguru, atwira kwa miaka iji 5 niki mingi yonthe kwithirwa ikiumira, ina kuretire makosa imbi gitumi gwakarikarika atia nandi nontu, for instance, kairi inya tukona rutere rwa Western, murwiri wa giti kia urais na ritwa George Rushiri Wajackoyah atiromba kwithirwa ringa kura nontu kuririkana tunyamu tutigwita ngugi na kou antu neja tukari nthiguru, andiki ba nteto kuma ntere mwanya mwanya, kuma kiri nyomba cia nteto mwanya mwanya, baja nthiguru na inya baume nthiguru, ibeterere Chebukati baciamite o bubwega na biuria bibi. Kou tukenderea gwetera aja na kwona kiria kethirwa gikiumira kiri gikaro kiu kia na andiki ba nteto. Itwenderete kwamba kambi aja, ngugi yetu ikethirwa ikiambiria rasmi kagitene ka mathaene ja thaa 11, ona ito bionthe bia kuringira kura biumba kwithirwa bikiingwa na kura ciambire gutarwa, na ciekirwa kiri mitambo iu ya KIEMS cikomba kwithirwa ikija, ikistreamwa guntu kuria ndene, na tukethirwa twibwikia mathaene jangi, alafu antu neja no andiki ba nteto bakethirwa bejukia nteto na kwithirwa baituma guntune kwao. Kou ngugi yetu rasmi iriambirie gintu kia thaa 11 mwanka tuge ntuku ingi 5 kana ntuku 7 iria katiba ya Kenya ikirite. Na kou kagitene gaka tukenderea tu kwamba kambi aja tweterete mukariti uju wa kiama ya IEBC Wafula Chebukati akinya atwire niki mingi yonthe ikwithirwa ikiumira gwakarika atia. Na kwou, atwenderee tu kwamba kambeja na gwirikia maguru jetu na tuciamite biuria gwetera mukari wetu jo wa nkiama IEBC Wafula Chebukati. Ibwaya Boniface Mwongele, ukari mwandiki wetu wa ndeto ari imwe kwa imwe kuuma Bomas of Kenya, na arakura ikomba kwithira acietalirwa. Au angi, ukabwere igukari na mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki, na gukinyite gituone kiria kia uringi bwa kura ruterene rwa tauni kana Mutindwa, aria gukari na kwaraniria na baria bakuringaga kura rutere rwa library. Gatumbe kwithirwa tugieta rutere ruu. Aja turi ni gituone kia library aja ndene mutindo jwa Kangangi. Na ugategera antu ni na mbere bakibanga raini kwithirwa bakiringa kura, na bamwe bategerwa ni bamwe ba waziri ba kaunti ni bombire kwithirwa bakinyanya bo nontu no kioto kiao kwithirwa bakiringa kura. Tukiethirwa tukiaraniria na waziri Maingi, kumwona aja uju, ni waziri wa mantu jegie biashara, atwire akinyia thaa ing'ana aja uju, na maybe uge bwa bura na bukire ntuku nabe. Thank you sana waziri. Maybe tukumenya bado utaringa kura, indi no utwire gitumi giaku gia kuroka aja uju na uge bwa kura ino kimumiru. Ni bwega, mutegeri wetu wa Weru TV. Turokere aja rukiri mono, kuthiuruka nikenda tumba kuringa kura, nontu ndio democratic right yetu. Na ibwega gukwona kura ciitite itukwita twina ukiri, guti gacagaca ndirona, nkwona kura cionthe ciitite bwega, na inkuuria Amiru aria bari bonthe, o muntu okire, ete akaringe kura yawe, nontu guti silaha ingi winio ya gwicwira utongeria bubwega ndene ya kaunti yetu, na ndene ya ward yetu, na ndene ya nthiguru yetu. Kwona twitite bubwega na ibwega. Maybe yumba kwira Mumiru ata arikia kuringa kura, kana muntu aringa kura, yumba kwira Mumiru ata? Warikia kuringa kura yaku, ucoke ngugine ciaku, nontu uti, ngugi yaku iria weei ni katiba ikethira ikuthira. Ngugi iu ingi cionthe tutigire bangi, nontu antu ibaei ngugi mwanya mwanya, tugatinda kuthiuruka tukiona niata gukara kana tukira antu mantu jaria jatiagirite. Muntu aringe kura, acoke ngugine yawe, twije twetere matokeo, nontu twina witikio ati IEBC ikarita ngugi njega, na kuringana na uu ndona twambiria, kwona tukwambiria bubwega, na ingwitikia kura iji igeta bubwega. Maybe mbithwe nkiaraniria na umwe aja uju, nontu kwithirwa agitwira gitumi kiawe gia kuroka rukiri na uge bura na bukia mantu ja kuringa kura. Maybe idadi ukeja kwithirwa utikuire, watwira ritwa riaku na maybe gituo kiria ukuringira na gitumi giaku gia kuroka rukiri narua. Mbitagwa Albert Njagi. Yes. Ndaringira gituo kia nini kia library. Yes. Ii, na gitumi gia ndoka ni kuringa kura. Asante. Ii. Aya, nkwona wina mwanadada uracho, mimi no utwire ritwa riaku na gitumi giaku gia kuroka karukiri. Aya. Ritwa riakwa mbitawa Ruth. Yes. Ndokere rukiri kenda ndinga kura, mbita kunogoka, na inkwona bangi baumarite kuria o inya bo kenda baringa kura, na ituringe na Mwathani atwe atongeria babega botongeria nthiguru yetu. Maybe umba kwira Mumiru atarikia kuringa kura we? Mumiru arikia kuringa kura, nacoke njewe ete ngugine ciawe, tugietera matangaso jathithua, ngugi ya IEBC tugwitikia igaita bwega na twite na mbere kubarombera na uturo bwite na mbere, Mwathani agitutharimaga. Asante. Maybe tukethirwa tukithiurunka ituone bingi mwanya mwanya, ni kwona utwite na mbere, lakini twategera aja ndene ya library mutino jwa Kangangi, aja no inya uria ugucwa kinya giti kia ungavana Kawira Mwangaza erigiri kwithirwa akiringa kura wa aja uju, na tukethirwa gagita karia kethirwa akiringa kura, tukethirwa twikinya aja uju, na mwankira nani tukona mitaratara yonthe initite bwega. Ibwe. Ibwega Muthuri Muriuki, mwandiki wetu wa ndeto ari imwe kwa imwe kuuma ntere iu, akiaraniria na akari bara bakuringa kura kana bara bethirite bagiciumiria nibwo kenda kwithira bakiringa kura cio. Atwite imwe kwa imwe mwanka ntere cia Tharaka Boys, ki gituo kimwe kia uringi bwa kura, na aria gukwirikana uria ukuririte kio seneta bwa kaunti ya Tharaka Nithi na tigiti ya kiama kia Jubilee niwe Paul Mugambi, nethirite agiciumairia ntere na kwithira kinya we agikinya ki gituo kiu gia kuringa kura, nomba kwithira agitithia na mbere uringi bwa kura yawe, na ara kinya Nkuruki Baina, uria ni munini wa uria ucoete kio ngavana bwa kaunti ya Tharaka Nithi na tigiti ya kiama kia Jubilee, rungu rwa murengo jwa Azimio la Umoja niwe Professor Erastus Njoka. Na Kabithi nejite gututariria mantu jau o kaura kaura, nikenda tukaigua mauge jao mwanya mwanya, niuntu bwa kwithirwa bakirikia kwithirwa bakiringa kura, na kwithirwa ugitania na munini waku taka bwithiritwe buthuki, ni bwega, niuntu bamwe itukwithirwa tukiona ja CS Peter Munya na kwithiritwe agitana mwekuru owe, na bangi mwanya mwanya ibokari na ekuru bao, indi nandi ka tuigue mauge jao, ka tumbe kwithirwa tugitagiri Kabithi, nikenda tukaigue mauge jao. I tallying center kana tallying center ya Tharaka constituency, tio cukuruni ya Tharaka Boys. Ara na waya kwigua mathanduku ma uringithia bwa kura imachererwe rukiri kiutha tina bura kura batiri bantu a gintu thaa 12 gwigua ituo mwanya mwanya ntere cia Tharaka ibiruguritwe aga kana ntere cia Tharaka kithanduku kia muthia kiomba kuumaga gintu thaa 5. Irio kithanduku giki kiomba kurekerua na kuthi kiri ituo mwanya mwanya. Aki mbumbite kurikana na antu kathumba, na uyu ni urakuromba giti gia senator wa kaunti ya Tharaka Nithi na kiama kia Jubilee, twe Senator Paul Mugambi, na tukuga iguru ria untu bu nukona taka, nontu indi guguchererwa, nukona taka kagita karia karabatiri ka kuringwa kura, ukigwa kari o gakugana. Ndi very disappointed. Ituthuri mono bura kithurano giki kithuraniritwe. Kamiti ya kithurano, IEBC, gukurukira ura atongoreretie inu aga constituency ino ya Tharaka, Madam Rosemary Njeru. Atina habari bwa nthiguru ithiite. Atina habari kinya nata uringi kura bwagirwe kuruthwa. Ithanduku ria muthia riauma actually thaa 6. Ti thaa 5, thaa 6. Ukaya kwigua wina mathanduku mwanka thaa 6. Aringi kura bajie gituoni thaa 11. Betero rugura gituo thaa 12 baringa kura bathi wirani. Antu baria bainukire. Ibakai bakuya thaino. Nata ukuthugania gukegwa kwina turnout, kana antu baba bakaumira kuringa kura, bakaya bakugana. Na already nutere antu bathi benuka miji. Bo mairi, kisheria. You know, mantu mau mau twikire ndi ti mantu ma uringi kura. Kisheria, muntu no athi kotini, akauga kinya wacinda, antu bamwe bategwa kanya ga kuringa kura, nontu yambirie mathaa 6, 6 hours later, mathaa 6 nyuma ya thaa iria kithurano kiagirwe kuruthwa. So, that's a legal issue. Legal issue ya chiiri, gwi guntu aga Tharaka, ballot paper cia senator itiakinya ituoni. Turiro cie Nairobi. Gwita kwonania kura itiringwa ituoni biu. Okay, Mheshimiwa, imbi ukumenya nio ballot papers ino itiakinya kiri ituo mwanya mwanya, kana nuriungire? Aga kinya, ndi na agent bakwa kira gituo, na kinya county returning officer, I mean, constituency returning officer akumbira aga gwabu, ta kaiga ka Mbiti polling station, ambira kura itiringwa cia senator. Kaiga ka Mbiti is in Gatunga ward. Kura cia senator itiringwa. Those people have a right to vote. There are no ballot papers for the day. So exercise cancelled. Uti kuringa kura in one polling station. The right to vote is not derogable. Utiumba, utithukia kana unenkera. I right iyo nayo, it's inalienable. So, utiumba gutuika no mbira ukaringa kura, ru utiringa kura. Yeah, antu babu bakaruthwa ata bau bakwirwa batiringa kura ya senator? It's illegal. So it's a legal issue. Muntu muringi kura umwe ake akathi kotini akauga ategwa haki ya kuringa, ati ena haki ya kuringa kura na ategwa kanya. Kithurano i questionable. So IEBC nirete maratati antu baringe kura nitiga mathe. Na the third issue ira tukona iri serious. Agent betu batigwitigirwa ituoni bia kuringa kura. Kira muntu ena gichoiri, gichoiri, gichoiri giake a kuringa kura. Ino i warning ya muthia tukubanenkera. Nontu twithie ndi ituoni na agent bathungire ituoni. Tutikwenda mathio mchezo ya paka na panya, hatutaki. Okay, uju nwe urakuromba giti gia senator wa county ya Tharaka Nithi, twe Paul Mugambi. Okay, kiuria kia muthia, nontu nukugwata information gukurukira agent baku, nukwona taka security iri sawa? Utiri issue ya security twinio no imwe. Issue ni ya mubango, logistics ni ya mubango, na mubango ugwite kuma the top, kuma kuri constituency returning officer. Nkwaria na county returning officer Mohamed Raka, nkwaria na commissioner Boya Molu wa IEBC, nkwaria na Wafula Chebukati, chairman. So we've agreed all those polling stations ira ciarugurwa thaa 6 ikaringa kura mwanka thaa 6 utuo, ba extend mathaa. Bwa mairi, tugwitiganiria ituo bira bitena ballot papers bireterwe, whatever the case, kura no iringirwe ituoni bibu. Hiyo mchezo hatutaki. Lakini antu ibaumirite kwa wingi, nontu nguthi ituo kadhaa, watu wamejitokeza kwa wingi sana. Na bonthe imbiji baturingira kura na tugakuruka. Ile hatutaki, i muntu kugera guchethera our victory. We have worked hard for this, and I know God is with us, we're going to get it. Okay, Mheshimiwa, Tharaka Nithi County gwithagirwa ina constituencies ci ithatu, Maara, Chuka Igamba Ng'ombe na Tharaka. Cases ni ukuuga i Tharaka yonka kana kinya kiri ntere iria cingi? Constituency ya Maara na ya Chuka Igamba Ng'ombe, my agents bari have informed, bambira exercise nithiite bwega, smoothly, gutina mantu maingi, lakini kwina issue Mubukuro polling station, gutina ballot papers cia senator, same as Kaiga Kambiti. Kwou na Chuka kwina issue imwe, gituo kina antu 500, itina ballot papers cia senator. Kinya kio there are issues which we need to resolve there. Inu i Maara kana i Chuka Igamba Ng'ombe. Maara iri sawa? Maara iri sawa, utire issue cia report so far. Okay, aga naku twina deputy kana ura arikitie kuthurwa ta deputy, ura agatuika deputy governor wa Professor Erastus Njoka, twa ejikene ta Doctor Geoffrey Muche Rukunja. Ijangaga kidogo na tumbe gumbe kurithiria ara. O kithurano gikari ata no kuriunga kira bantu? Gwata bwa uga, mbitagwa Geoffrey Muche Rukunja, i new running mate kana candidate wa deputy position na kiama kia Jubilee, deputized Professor Erastus Njoka. Kithurano giki kia mwaka uyu ndene ya Tharaka gitumakirie mono, nontu for the first time tukwona kithurano kianjiritie extremely late, nontu ballot cia mbere gukinya ndene tuo irikinyaga thaa 3. Na inu cia mbere, cia muthia ciarikia gukinya ituoni thaa 6. Inu kwonania already kithurano gietu ndene Tharaka constituency igituikite interfered nakio, na wendi bwa antu buria barari nabu bwa kuringa kura iburikitie kuthukua. Na mono, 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 tuge ura ari returning officer ndene ya Tharaka constituency, RO, twe Rosemary Njoki, ukaya kwithirwa atiari na capacity ya kumenya buria kura ibangagwa, kana buria muntu abwirite kurutha, even in situations iria wegua ci challenging, then atiari kwithirwa ena business ya kwenderea nakio, na aya gutuika replaced, na very quickly akareplace na muntu uria akiumba gwitithia kithurano bwega. Right now we are starting on a wrong premise, nontu ukaya kwithirwa antu baraukire rukiri mono kuringa kura, bara raini, lakini bakinyirwe i mathanduku na ballot papers extremely late. Number two, tuge we are very also disappointed. IEBC itself niyo yaremire kwithirwa ina badges cia kugana for all agents. Alafu now, presiding officers ukaya kwithirwa batanenkerwa uniform instructions that ibabwirite gwitigiria kinya appointment letters ira agents bakethirwa beno, nontu kwi bo bagwitigiria, kwi bo batagwitigiria, na returning officer atiumba kwithirwa aina ithugania ria gutuma a message, uniform message to all presiding officers, kuuga muntu kinya uria wina barua, nontu ibo bongwa baregire kwithirwa bena materials in form of badges, betikirie antu. Indi tutikumenya kinya kura iria iringirwe mbere, agents ba candidate bamwe, particularly ba ngavana na ba senator, kana kura inu niringirwe bwega, kana ni kuri room ya gutima wamba bwa kura buria twiji bwithagirwa buku bumba gutumika. Na inkwenda kuuga, itwonire kinya antu fishy bakithiurukaga, na finally batuika identified ta chief officers bwa county ya Tharaka Nithi. bagwatirwe Marimanti na baingatua barigwa i bari observers. Okay, na bau bagwatirwe na ta bakurutha? Bau bagwatirwe bari kari gituo, bakiaragia kinya na antu bakithungira, inu kwonania kwi mubango bari nau, na ibo bakuri in the forefront wa ku influence presiding officers batigetigirie muntu utari na badge, nontu bakumenyaga bwega badge itaonekana cionthe, lakini bau baumbire kwithirwa bena badges inu, indi bonenue loophole. Na mbwire, ukienda kumenya a gorilla in the forest, kuri mark military baruthaga, na barutha that mark bona behavior ya that gorilla, ibamenyaga that is a gorilla in the forest. So, imunthi twina gorillas in the forest in the name of opponent uria witigitie aiye county, amithirie, acoke indi kura ncio na kwenda kuiya, nontu we rwaria rwa iji irwa kuija, na intima tukuuga our elections have been bungled quite in advance, na kwogu buria gugatwikika nyuma ya results gutangaswa, tukwenda antu bamenya, na kinya IEBC imenya yongwa that ibaretigirie ya returning officer Tharaka constituency aumba gutwika manipulated by some candidates for their interest, which is very Nontu bwa kagita, mheshimiwa, we ku nurikitie kuringa kura? Nigwe ndingire kura gituoni kia Marimanti, na ndingire gintu ta thaa 4:30. Nontu cia Marimanti ikinyire gintu thaa 4. Na ni ndingire, na ingwitnessire mantu mamu nkugweta. Okay, tia tumbe kuthi kwaku, tucoke gwaku, mheshimiwa. Okay, pengine kwi bajire rukiri nontu bareritwe baraukio 6, ituo kiu bikurugurwa, baya betera, bakara ta bara ballot boxes ciomba kuma gintu thaa 6, thaa 5, ibacokire micii. Na hata umba kubera pengine? Baumire baringe kura. Baumire, wana ciakinya thaa 100, ibaumire baringe kura. Aki yao ya kuringa kura, wana IEBC na returning officer bachetha na mathabu ma Tharaka ata? Kura cia Tharaka ikaya iri ciombene. Ona bachetha na mathabu ata? Utie muntu kaiya kura cia super senator. Na utie muntu karigiria antu baringa kura, antu ibaumire baringe kura. Kogu mantu mamu gogo utikona taka kithurano giki ukigua kina weru? Already nukwona baukarie, ibu weru bukario. Wi mwindu. Na gitu gaka kanyeta, tuthi ba tuthiite. Weru butikario. Uju na ibamwe ba bara bakuromba iti aga kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Na ntere cia Tharaka nkathi na mbere gukuntira mantu bura magukarika mono kiri ntugu ino nene ya kuringa kura. Thaino tuma tuthiite indi maturani ni kingo tumba kwona kwethirwa mathanduku mama imakinyire kana bado kwi ngari pengine ciumbire guchererwa barabarani kana kuthukira barabarani kana pengine kwina itirafu yumbire kuyira barabarani. Kuma ntere. Ibwega sana Paul Kabithi, ni nteto iria wethirwa ugitwa cia rutere ruu rwa Tharaka. Na gatumbe kwithirwa tugita rutere rwa Igembe Central, Mburuko Primary, Atheri Rujine, na aria James Mithika Jore ukuromba giti gia useneta, na ena tigiti ya Jubilee, ari bena Marion Karugi, gatumbe kwithirwa tukiigua nteto iria benacio. Aya, atongeria no kabetete na mbere kwithira bagicumairia, aringi kura becumaire kinya bo kwithira bakiringa kura cio. Atongeria nabo kinya bo ni bombite kwithira baitongeria kana kwonania na mathithio, na ara twithire tukiona Muthomi Njuki uria ukuromba iti kia ungavana bwa kaunti ya Tharaka Nithi na tigiti ya kiama kia UDA rungu rwa murengo jwa Kenya Kwanza, nethira akiringa kura. Itwithira tukiona ngavana wa kaunti ya Meru inya we Kiraitu Murungi akiringa kura. Itwithira tukiona Rahim Daudi kinya we akiringa kura. No indi atucokere ki riboti ira twarikia kwithira twikunenkeria, twone bura ndeto ciitite na mbere ntere cia Igembe Central na ara James Mithika uria ukuririte kio seneta bwa kaunti ya Meru na tigiti ya kiama kia Jubilee arikia kwithira akiringa kura burakua. akuruire iti kia seneta kaunti-ini ya Meru na kiama kia Jubilee. Akurikia kuringa kura, na akatwatania nwe ethirwa aitutariria burarikia kuringa kura, na maybe ura aitariria maybe aringi kura bara be mucii beterete kuringa kura, kana beterete ita rio thaa ii babangite wita kuringa kura. Daktari, kethia mutegeri o Weru. Asante sana Weru, ibukurita ngui nthongi. Yeye kidogo. Ankethia Meru kuma Kieria mwanka Kachuru, na narua ni ntuku inene sana ndene ya uturo bwa siasa bwa nthiguru yetu ya Kenya, iria tukuthurana kenda twikira utongoria miaka ingi 5 buria bwatethia nthiguru yetu. Ndina kwirwa muno Ameru nontu tukuringa kura na thiri, na IEBC ibe na mubango sawasawa sana, lakini ndina kithikiro nontu bwa mantu yeli athatu aya yakarikire narua muno muno ituone ki. Itugwatire mutano umwe akiura kura. Na ni aibu sana mutongeria no uriku kwithirwa birakwenda ikuura utongeria. Utongeria buma ki Mwathani, na bo antu batunenkera inya ya kurita ngui. Bu nibu utongoria James Mithika nkwenda kureta ndene ya kaunti ya Meru, ndi seneta wenu. Ni aibu sana kwithirwa, ukethirwa utumba kwendwa ni antu, i mbecha utumira kenda wendwa. Niki i mantu tutikwenda, na ni utongeria bwa biashara. Iu itwa biashara, biu tutongeria. Siasa itukuringa rindi na kithurano kii ndene ya Meru ni kia kureta mbere heshima ndene ya iti biria tuburomba. Heshima ya Mumiru, mwana o mwari, mwana o ntomurume, mukuru, mwekuru, na antu bonthe baba bari Amiru na Kenya. Ni kithurano kia kureta utongeria bwitie kwamba bukaretera antu, bukaretera Amiru, na bukayira Amiru ngananio. Nibu utongeria narua tucwa. Na ingwiritue sana, na ingwitikia antu betu bena ume na umenyo bwa kumenya ni atongeria bariku bena yau yonthe nkweta: wendo, ngwataniro, uume, na umenyo bwa kureta na kwayira antu ngananio. Maybe daktari, na atia wirigiro bwaku nyuma ya kuringa kura, nukwigua waigua ukethwa wi senator wetu wa kaunti ya Meru? Kuringana na campaign iria tuthithitie na murengo jwa ndi, kiamene kia Jubilee ndene ya Azimio la Umoja, ndina witikio bunene sana antu ibatwibitue na iboleletie bakona ibatu twina mibango iria yatethia Meru, yatethia Kenya. Na Murungu, of course, tumwikite mbere ya mantu nonthe tuthithagia, nontu tuuga tika Murungu etherwe na batwi, ka twenda muno kwithirwa turi on the side of God. So it's not God with us, but we hope we are on the side of God. Na twashinda iti bitu kuromba Meru, nontu nya Mwathani wengwa itumutiyira, itumureta mathwanine yetu, mibangone yetu, tukira Meru tweni kanya kaa tuburitire ngui. Okay, daktari, maybe ki o rua riri o ntuku ya mwisho ya tukethwa tukiona tukibua inya maybe matokeo yetu kana ruyu, maybe uringienda kwira antu ba chaos, chaos kana mutongeria wora watarwa betikanirie nwe ati nwe mutongeria woo? Nkagwatanira nawe sana na Kenya bangi baria bakurombera thiri na ukiri kinya nyuma ya ithurano. Na kuringana na ndona IEBC ithithitie mibango, ndina wirigiro ati kithurano kii kina weru na wazi. Na ura ukaumira ati niwe antu betu benda, bukabua twitikanirie na wirane bwa antu na wendi bwa antu, baite miaka 5, baritire antu ngui, na twithirwe twina thiri na ukiri. Biria biri important ni twithirwe twina nthiguru nyuma ya kithurano. Kithurano ka kiyaa gikathira, indi tukathiria nthiguru, tutiona nthiguru ingi. Elections come and go, but nations exist in perpetuity. So antu betu ba Meru na ba Kenya, tuthuraneni, lakini tukimenya kithurano kikeya na kingi kikeya, indi nthiguru yetu Kenya, Meru, Amporoko nio twakara. Na atia maybe urengenda kwira mutegeri uria ukona TV ya Weru akari nthi mucii na maybe ataikinya kituone na ena into bionthe bifaa bibi bikwendekana kuringa kura? Antu ba Kenya milioni 50 bekirite maisha yo uturo bwoo na mibango yo miaka 5 kiri antu milioni 22. Ibwi milioni 22 bukathithia mathwani ya gwikira nthi yetu miaka 5. Iyuni buringe kura, bukamate mwongo uyu ungi milioni akui 30 ndene ya miaka 5. Ikwa destiny kana wirigiro bwa mbere miaka iyite 5 bwa Kenya buri njarene cia antu milioni 22. Uri umwe obo, uri umwe obo, uma uringe kura. Tunenkere Kenya atongeria baria bamikamata miaka 5 Riu twitite mbere. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, uyu ni Daktari James Mithika, ura niwe ukurwira iti kia seneta kaunti-ini ya Meru, na family yawe, bara bacumirie ruari kuringa kura na kuringira kinya atongeria bangi bara babangirite kura. Wirigiro bwawe arua ni ati nyuma ya kithurano kia ntuku ya narua niwe watuika seneta wa kaunti ya Meru. Studio kiri we. Ibwaya Marion Karugi Kinyua, kari mwandiki wetu wa ndeto imwe kwa imwe kuuma Igembe Central, kanyene ka twite imwe kwa imwe mwanka ntere cia musikiti jwa Mutindwa, na ara gukwirikana atongeria no kabetete na mbere kwithira bagiciumairia kwithira bakiringa kura, na mwanka nende kinya urokurwira iti kia ubunge bwa gicigo bunge kia North Imenti na tigiti ya kiama kia UDA, Ali Mwamuchekia, kwithira kinya we akirikagia kwithira akiringa kura, atongeria bangi Purity no kabetete na mbere kwithira bakiringa kura, tukumakie kinya urokurwira iti kia useneta. Na by the way, baile mwanka nende so far ba useneta bakwithira bakiringa kura, nontu twithira tukiona kinya Kathuri Murungi, twithira tukiona uu wa kiama kia Jubilee witwa ritwa James Mithika. Na kinya giti kia ungavana, ibethirite bagicumairie, twithira tukiona Kawira Mwangaza kia gituo kia library. Na ara betete na mbere kwithira bakiringa kura cio. Kanyene ka twithire tugiite imwe kwa imwe mwanka ntere cia gituone gia kuringira kura kia Maua Girls, na ara mwandiki wetu wa ndeto Dennis Mugendi ambite kambi akiaraniria na aringi kura, inya atongeria bara bomba kwithira bakiringa kura cio. O uria ukwona aja ituone mwanya mwanya, giki kia mbere kiri gituo kia Maua gicione kia ubunge kia Igembe South, o uria mathaa jagwita, nou mirorongo nayo ikwonekana antu kana akari bagita na mbere na kwingia, na kuu kuringana baria babaingi tumbiti kwaraniria nabo, bamwe bagikinya gituone, baritwathira ati mutaratara jwa kuringa kura iji juti na thina iriku kana iriku, na kinya bangi twaranitie nabo baritwira ati bambiririe gukinya antu aja mathani ja thaa 11 mbere ya gituo kiumba ikurugurwa. Mbitawa Mary Trufas. Ndokere aa gituone kia Maua Girls kuringa kura. Tawa Jones Mutua. Ni uni presiding officer wa Maua Girls stream number 3. Mutaratara wa kuringa kura nubangi bwega kuringana na sheria. Au mwarini kwina metha ya presiding officer. Twauma kwa presiding officer ula ategerete kituo, kwina clerk 1 ura aina machine ila ikwitwa KIEMS. Mundu wa muringi kura atonya mbere na akwena kibandi kyawe, na akakinya njara, agakinya kidole, na kidole kethwa ni kikwitikiria na register ki kituo ki, ni kureta mbica yawe na aketikirua kwita mbere. Mbitwa Joshua Gathengesa, ndokere utuku sana sana, thaa 12 kuringa kura, na kura ni kwendelea na ni kwendelea uba kabisa, tucagure kiongozi uria tukwenda. Ndibangite kabisa kuringa kura. Ndokere kinya kibande yakwa kirere, kirere ndere muno mbitanithechire mubanda. Na ndi akui gukinyirwa, ni bakuringa buboya muno ni bawita. Ndi akui gukinya. Mbitagwa Justice Ngujiri wa Rutere. Gutina, kwina thiri, twi sawa, gutaria na inya, no bed ri, tukirikiriria oro, twithirwe twina thiri. Bwa yairi, guti story, o muntu ari ntaria ngetini akonania namba ya mbere yake, twi sawa. Mbitagwa Zainabu Kananu, inkwira i Murungu ibwega nontu bwa tukinyithia ntuku ii, ntuku tureririte na wiriro bunene, na turinge kura twina thiri, na Murungu atuthiririe bwega na atwe kiongozi iria tuthuririte bwega. Inkinyire kintu 6 kamili, na nombiririte inya thaa ii ndi akui na nkarikia na ngacoka nguine ciakwa. Kwona mbaniri muno, ontu bwa antu betu ciayana kwia kenda baringa kura, baringira munene uria bakwenda. Na ingwigua mbaniri muno nkiona antu baria baiciayanite na twina thiri, na antu ibakuringa kura peacefully. Mimi naitwa Reverend Isaac. Mbitwa Reverend Isaac Kiugo. Uni kura indingite, tiga kaara rangi. Na turokere inda, twatuma laini twetera na mubango jwanjiria bwega. Inya uthu igukari na itilafu kidogo, ya uni nkuea ikura iting'ani, ngatwe ngavana. Indi lakini igwita cia nkunwa cionekana kweri kwi iratasi rimwe ntaewa, na ndacokerua nontu baria mbira ndite iratasi na ara riri, na uni gutirio ndi nario. Batara maratasi yo boona kweri kwirio ritio, nirio bangitira ndeta ndaringa kura ekwa uni ndaita. Ibwega. Mariitwa mbitawa Ambrose Mwambi, na ndingaira gituone ki already nkuringa kura, na inkwona inya process ii niitite bubwega sana, tiga kwindi kwi malalamiko yario, kana kinya mantu kinya jariku, itukwona niitite bubwega na itwirigirite process iu ita bubwega, na tukiunjakia thiri, tukiuga gweta antu bethira bai na furugu, na ituone ibete bubwega, na president atangazwe mzuri. Naitwa Tabitha. Tabitha nani? Tabitha Nkatha. Nkatha, umbi kuata mantu ntuku iji narua? Ntuku iji narua yukari sawasawa, tukuringa kura kwa amani. IEBC wamejipanga poa, na tunashukuru. I hope itaendelea hivyo hivyo mpaka mwisho. Mpumi ciacio bwirigite ri? Mpumi cia kura? Mbai ruuju rukiri. Uni ndaukirira kenda ndinga kura ekwa, na ncoka nguine ciakwa. Nkuibwea sana nontu bwa organizing iria i organize, uti thina ndirona na nkuringa kura, na ncokete riu nja. Nontu iturerirwe muntu aringa kura, aane nja na akari akui na kituo. Kura ciitite na mbere na kuringwa ituone mwanya mwanya gicione kii kia ubunge kia Igembe South, akari maturene ona kinya miciine barirwa ni bete na mbere na guciumiria ituone mwanya mwanya kenda bomba ikuringa kura iji na gukurukia atongeria baria bakwenda, nabo ni atongeria baria bakomba ikureta witi na mbere kiri matura jao. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe South, County ya Meru. Ibwega sana Dennis Mugendi niuntu bwa nteto iu. Gatumbe kwithirwa tugita kiri mutwiri giti kia Central Imenti na tigiti ya kiama kia TSP. Mwenda Makathimo nakinyirite gituone kia Mary Immaculate na aringa kura yawe, ariria rwaria rwa mwanya na Weru TV noritie akari barumire thiri kithuranone. Gatumbe gwita rutere ruu. Ibwega mono. Uni mbitawa Mwenda Makathimo na ndi candidate wa giti kia Member of National Assembly na nkuringira kura ekwa aja Saint Mary Immaculate polling station iji, na uringi kura ibukwambiria bwega na bwenderete bwega buru, na inkwona kwina thiri na utaratibu bubwega kiri kuringa kura, stream cionthe, polling station cionthe, iria cii kiri center iji. Na jau i mantu jamega nontu material cionthe icikinyire kureo, officer bonthe ibokurea kureo, na raini ciiki bwega, na itukwirigira kura iji na utaratibu bugeta bwega. Kinya machine cionthe nikurita ngugi bwega, na uti thina turona. Ii, naja polling station ii ndaringira kura, machine icigwita ngugi bwega, indi iji nio center. No mwanka tutege iu cii nau angi. Generally, kura nikuringwa bwega, na machine nikurita ngugi bwega, na antu ibejere rukiri, kwou inkwona utaratibu bu ibubui. Na kethira kwi bo batireumira kuringa kura, bagakira, baumire baringe kura, nontu kwina thiri na kwina security ya kung'ana, na kura nikuringithua bwega. Ii, iromba riakwa ikura iji ciringwe na thiri, na antu baringe kuringana na haki yao. Antu bakarigirua, kukagea ndwa, kwethire kwina thiri, na mutongeria uria ukathurwa ni wananchi athurwe na njira ya haki. Twiromba kwithire guntu kunthe officer ba IEBC baite ngugi ya uma, itina wangaratania buriku kana buriku, na kinya wananchi, muntu naumire aringe kura yawe, na itukwirigira kura iji ikethira cii ciama na igatwaa utongeria buria bwagirite. Kinya atongeria bau bangi baucindanira iti mwanya mwanya, itukubaromba thiri, na itukuromba kinya bo bere afuasi bao baringe kura na thiri, na Mwathani agatwa utongeria buria bwagirite, na nthiguru yetu igeta mbere bwega. Kura igieta na mbere kwithira ikiringawa ntere mwanya mwanya, kanyene ka twite ntere cia Tharaka. Mwandiki wetu wa ndeto Paul wa Kabithi ombe kwithira twona kia bura mantu yetite na mbere ituone bia kuringira kura ntere iu. Paul, kethira nombi kwa nombe kwithira ukiuka kia kanya ka watutariria ya maingi kuma ntere iu. Mbitawa Robert Kirem, nio ndiaga ndi chief agent wa kiama ya TSP, nkirepresenta candidate wa Women Rep Susan Ngugi Nduyo, uria urungi na kiama ya TSP Tharaka Nithi. Turajire aga kuuma igoro kuhakikisha bura process itite na mbere, na tho ndi Tharaka Boys, machanduki machererwa kuthitua ni mwanya mwanya, nontu kwari na itirafu kidogo gatigati ga IEBC na POs, batiai bakupewa payment yao, kwagea garagara kidogo, lakini mwanka thaino ibambirie kurelease macha kuthitua ni mwanya mwanya, na thaino gwa kwenderete na kaba kunenkanira. Kwou nkwenda kuuria aringi kura kuria bari ituoni, begwa bena gwetera, tukaringa kura, machanduku makaya, na uti kintu kiwa kina thina, na mbori ya IEBC nontu ni echerithirie, bahakikishe kira muntu akuringa kura, na thaa 9 cia utuku, ituo bingwe, kira muntu arikia kuringa kura. Akwa. Aya, antu no kabetete na mbere kwithira bagicumairia ntere mwanya mwanya, nontu bwa kwithira bakiringa kura, na kwithira bagicela atongeria bara bakwenda babatongeria na piuri. Tukwithira tukiona ki tuone bira twarikia kwithira tukiela kia mwanka nende, kuma kimbichi ira twarikia kwithira tukiona kwa ni andiki betu ba ndeto, ikwonania ati kwi ituo bimwe antu bawichumiria na namba inene, na kwi ituo bingi biitite na mbere kwithira bikirumirwa ni mathina. Kathuma nontu kinya ntere ira gukwirikana Kimskit itomba kwithira cigikinya ntere uu, kou antu rimwe ibokinya nau na ukume muntu antu no bagacoka. Akaithira akinoga iwetera kuu, lakini atongeria ibethirite bagitwonakia kana baitutongera kia an example. Nontu ibetete na mbere kwithira bakiringa kura kiite kio ngavana, itwonere Kawira Rukiri, twonere Kiraitu, ntikumea itwonere kinya Linturi, nabo bonthe ibocoete kio ngavana, ugeta kiite kio seneta, itukona James Mithika wa kiama kia Jubilee, twonere Kathuri Murungi, nuriku ungi kurombete kio seneta? Tuona Ngodi. Ndutirabona tiu. Yeah. No kabetete na mbere gwicumira ki icigo bunge mwanya mwanya. No kabetete na mbere kwithira bakiringa kura, maybe no ithira witwetera kinya bamwe ba MPs bara bethirite bagicumiria kuringa kura. Aya, na tumbe kwithira tugita rutere ruria Phineas ari, nikenda tukomba ikumenya buria bukethira bukenda ari rutere rwa Katheri. Saa nane imefika? 1:30. Bana. Kwani nimeangalia nini? Hii ni nini baba? Hiyo simu yako. Gatwite na mbere na ngwikie moko imwe mwanka ntere cia Mara, na ara tukwira, mubunge wa gicigo bunge kiu Kareke Mbiuki uroocwa kwithira gikara kiete kiu gwa kibindi kia Bina ombete kwithira akiringa kura. Atwite imwe kwa imwe mwanka ntere utone buria mantu yetite na mbere na kinya ugi bwa Kareke Mbiuki. Kuuga uringi bwa kura burite na mbere wega, thina iria irio ni traffic jam, that speed iria antu bakuringania o kura ni kujukia a lot of time, na time nyingi mono iritumirika kagita karia ga kuthi ku identify uringi bwa kura ki that electronic device, kara ga kuthi gu scan biara, au nio time igutikira a lot of time. But any process iu ingi yonthe ni very good, ni mbega, na ni very transparent, na niko na imani kithurano giki gikethirwa ki gia haki na ukweli. Na iromba riakwa ni muntu uria agacinda acinde, atigwikumia kana no atia, afanyie wananchi kazi. Na uria agatuika gutuika bahati mbaya, kura jia itegana, etikiririe kura ikaitega, na akinaunga mukono baba bamba gutuika ba gucinda, na kenda Kenya yetu ithi na mbere. Kwina some polling stations. Nujite kiama gietu kia UDA kiaugire gitirwa kina party agent. Gitirwa kina party agent, o na kiandikira IEBC barua gukurukira gi Secretary General wetu wa kiama, twa request, twauga party ya UDA itirwa ina agent, na kwogu IEBC betikiririe individual UDA candidate kwirwa bena candidate, o muntu erwe na agent bae o each and every polling station. Na IEBC yandikira UDA barua, na bauga bagwitikiriria, o muntu nayo sheria ni igwitikiriria, iria twinayo ya kithurano ni igwitikiriria. Thaa iria kiama giatuka gitina agent, o candidate wonthe etikirirue kwithirwa ena agent. Na report iria twomba kugwata kuma some polling stations, Iruri, Keriani, Igwanjau, ni ati polling station officers, POs, bamwe ni bakurigiriria agent ba all the candidates, batuga batigi polling station bakiuga kiama kethirwa kina candidate umwe. Ari gutira mugujanio kuma ikurugurwa, gutina thina ni kuthiitwe wega. Tio turenda kithurano kia thiri na kia uma. Mbitagwa Joseph Mwenda, na nkwona gikithi wega niuntu ona ntikwona na nkundirectwa bunkuuga ngikakira. Na ntona kwina thina. Na rutere rwa Mutindwa, musikitine jwa Mutindwa, gatutegere Halima Mucheke, jawa urungamirite, ukuromba kura kiri North Imenti MP, na arungamite kiri giti kia UDA, aria tukethirwa tukiereithua mantu mwanya mwanya gukurukira na mwandiki wetu wa nteto, Muthuri Muriki. Ni thank you sana Nguta, kwina ndi aja ndene ya musikiti. Aja ni gituo kingi kiri aja musikiti ndi gatigati ka Mutindwa jwa Kangangi. Na uria tukuri tukwithirwa tukithiurunka ntere mwanya mwanya tugitaga uria kura ikwithirwa cikiringwa, na kinya tugitega baria bakuringirwa kura. Aja nandi tukwithirwa nkitirimana na mubunge wa kworotwa niwe Halima Mucheke, uria nandi ujumbe kwithirwa akiringa kura, urikitie kuringa kura ewe aja musikiti kana gituo giki kia musikiti, na nkethirwa nkigwatana nawe kagita gati kuraja, nikenda mba kwithirwa gituro au kanyuma itukai tukwaria na mubunge wa North Imenti Rahim Daud, ethirwa akiuga, ethirwa akibaka magi, bena uri nyongu gutwa giti na tigiti ya bus, niwe Karo Muriuki, bauga Halima Mucheke na ibo kwithirwa bakugura kura, ntikumenya, maybe nkethirwa ngita mheshimiwa ukeja kwithirwa ugikwiria kwaja uju. Thank you sana nontu bwa kwatana na Weru TV tu imwe kwa imwe. Na maybe au kanyumene, mbere matu, au kanyumene tukaita kwaria na mubunge wa North Imenti, niwe Rahim Daud, uria ukarite giti thaa ici. Auga uhori umwe baria bakwithirwa bakigura kura. Maybe, Wega sana. Mbere ancokerie Weru TV nkatho cia mwanya mono nontu bwa coverage iria bututhithairia. Ncoke mbuge kuringa kura ekwa aja mosque, na ndikwona kwi peaceful. Actually, uria ndaigua na uria ntindite kumonitor kuuma rukiri, Rahim Daudi gwa kugura kura all over. Ekite ikosi bia antu ekuru 10 10 bena 200 200. Ndenda kwira antu betu baendelee kuria mbecha iu uria turabwirire, lakini buu tibu utongeria. Buu bwawe tibu utongeria na tigikui tugure kura, na ilhali we ukugura arakiri ati ku campaign kenda eja kugura kura. Kwou tukumenya iu iyo strategy ewe, na iyo strategy iria aturaga kututangaza akiuga antu ba North Imenti abendagia, baigagua na kiu, batigagua na akili. Kwou nandi uu atinda kuthithia, ikukwonania uma, netikitie batu antu ba North Imenti twigagua na kiu. Maybe ntikumenya bwa kuthiurunka ntere mwanya mwanya wona uringi kura bukai atia? Kwina low turnout kunthe, mbuga antu babeterete mbuga bakeja kuringa thaa iria cia ugoro, lakini guntu kuria kwingi kwina very low turnout. Lakini womba kwithirwa inya beterete, nontu ibaiji muntu naguraga uju, mbuga beterete baumira thaa iria ingi, kenda bomba umwenderia. Lakini uria mpenda kuuga, twamukaunta vilivyo, twina nthaka cietu cieterete mbecha iu, na turenda baijukie cii cash, bakajukia cionthe, bageta gwitithia ngugi. Antu bethairwa bakeja wa handout, ici jukwi nthaka inkai, ciete cigaitithia ngugi. Maybe ntikumenya, nontu tutigaire mathaa jamakaiji kinya thaa 11 kagita kara gutara kura. Ntikumenya thaa kura ikeja gutarwa, kethirwa bwa kwi evidence bujukitie ya nontu wariuga ibukugura kura na ntikumenya thaa kwi evidence bujukitie, maybe kagita ga gutara kura, mantu jakarega kumira uria ukwenda, kethirwa no ukinye kotini. Uni uria mbugite, nga accept uria kura ikauma ikari, ntiona time ya gwita kotini, nontu uria ikauma ikari, niu nga accept, na inciirite niu nga accept. Kwou mantu ja koti jati aja. Na inya kethira itujukitie, antu ibajukitie mbicha, inya number plate cia ngari cikumenywa iria ikuthiuruka, ta ka Probox kamwe kauma o thaa iji, kamwe ka ICT, kamwe ka ngari iria cikugura kura. Ena tu Probox kadhaa, kamwe gatindaa ntere cia Gaciege, kangi igokari ndee bwa Mpuri, ena tu Probox tutwingi turia tupusite, twina ekuru inya tukumenya, ta mwekuru umwe witwa Sheila, ni umwe o baria bakuthiuruka baigura kura, lakini atukwenda kubera, iu tio tabia ya muntu mwekuru, mtu mzima, kwija gutwaria muntu kugura kura, antu ethirwa bacwire kura riria twacwaga. Kwou, lakini uni mbugite uria bikauma bikari nka accept. Maybe, nontu bwigumba kwira mukari wa North Imenti na inya Mumiru, kagita gaka kuringa kura, na muntu arikia kuringa kura, wiri kuthithia ata maybe? Uria mpenda kwira antu betu, nontu inkwona kura iria ikuringwa gwetu i cia amani, ni aka nkwenda kwira antu betu bendelee ku keep peace, baringe kura ciao, bacianire, muntu ete ngugine ciawe, na uria results ikauma cikari, twa accept. Baria batirauma kuringa kura, atongeria bwathurirwe atongeria bathuku, bukorwo complain, nontu butaumire ku make decision. Na baria nabo baumira kuringa kura na bagurwa, ni sawasawa, baga face wrath ya kwendia kura, ekethira niu wakara. Maybe kabo tiumba kuripoti kiri IEBC kana kiri ndwang'i cia ukaria, antu bo bakuthithia kugura kura. Itukuripoti mono, inkuiga winya kwi bo bakugwati, lakini nandi utiumba kumenya. Kwou, no tubangite inya tu uria tucikaria, itukaritie. Lakini uria gukakara, that is what I will accept. Bwega sana, maybe mheshimiwa ngakwa kanya umbe kuthiurunka ntere ingi, ona ukai. Yes, ukai mubunge wa Poroto Halima Mucheke, uria urungamia kiama kia UDA, aja ndene ya North Imenti, akinyite aja gituone kia musikiti kwithirwa akiringa kura ewe, na akurikia kuringa kura, na akwithirwa inya we akiuga, mubunge Nandi Rahim Daudi kinya we, ena antu bawe, kena nchama ciawe ikite mwanya mwanya bakugura kura. Jai mantu jamwe tukuthwa tugetha twithiurunka ntere mwanya mwanya twitegaira, na ni bibi waturekeria twite rutero runugone, nikenda tugwatane na ungi inya uria ukuromba giti kia ubunge inya we twone akiringa kura. Ibwaya Muthuri Muriuki na kanyene ka twite imwe kwa imwe mwanka ntere cia Lare na ara mwandiki wetu wa ndeto, kuma ntere iu, kwaraniria na akari na ki ituo gia kuringira kura, nibwo kienda kwithira itiira na utonia bura mantu yokari rukiri, bura yakari thai, na bura yetite na mbere. Uni nta mama. Eh? Nta mama. Kenda Tutirimane gianine. Mbitawa Richard, kwetu i Walare, mbukirire thaa 10, irio nturia nyumba, ndutura nkwaria thirimbi we yakwa ndambiria kuringa, na ndambiria ubaringira antu bonthe nkiuga watu waamke tukapige kura zote. Turi wana Azimio, turi na baria bangi tucindana nabo, apinzani betu, wana Kenya Kwanza. Firimbi tukuringa tuukacia antu bonthe, na inya thaa ii turiendelea kuringa tuukacia antu bonthe, twibera thaa ni ikinyire, se macindano, twe twacindane na njira ya amani. Twe twacindane na njira ithiri. Wetorwa nongi, muntu aringire kura uria akwenda. Ya uria uuni ni uamuzi bwakwa buri bwa Azimio, na nguti kiongozi okwa Raila Amolo Odinga, uria wire tukire tukania thirimbi, ibio untu mbukirire na ibio untu nguti. Ena njeshi, uria wire atikuhitaji, atikwenda washirika, augire atikwenda wafuasi, arenda washirika. Na atwi ndi ibio untu mbukirire, ni ndi umwe ndi mushirika oke, ti mufuasi utheri, ndi mushirika oke, ndinjitolete na firimbi yakwa mburite na mbeca, kenda nti amri ya kiongozi o taifa, uria wire tukanie na thirimbi, na ngukanie nturene yetu yonthe, na thaiga ncokerete, thaiga mbitite gituone giakwa kuringira kura, ara nkaringira cukuru ya Mithiaru. Ayuthi wenzangu, nontu kinya ndi youth, ndi kijana, ndi baimisa ya thaa ii, nontu ka twite twelekete bituone twinthe, tweleke bituone, twite turinge kura na njira ya amani. Muntu aringire kura arakwenda, aringire kiongozi urakwenda. Kura italwe tutangasirwe. Uini ndo Azimio ciatalwa ndethirwa ncindi, nitakubali. Na ngetikiria na nitafurahia usindani. Lakini kukethwa kwina fitina, kukethwa kwina ndwa, kukethwa kwina ukorofi, kethwa uri wa Azimio, ringira Azimio, kethwa uri wa Kenya Kwanza, ringira Kenya Kwanza, kethwa uri wa Wajackoyah, ringira Wajackoyah, twinthe twiteni twacindane na njira ya amani. Gwetwa nongi. Marietwa mbitawa Justo Gome, kuuma Lare, antu a Mbui Ward. Kuuma wati kuuma utuku tutona toro, tukaria kumama gatwa toro, itikwona kuringana na bo twina murali ukira ukomboa nthi yetu. Tukirire mapema na twathiurunka tukiringa thirimbi, thirimbi na ntura cionthe tugiika cia antu. Tuibaririkana cia irware, irware antu bokirire. Na inya thaa indi gatwelekete gituone tukiuga antu ibete baringe kura, antu baringe kura na amani, uti ndwa, uti irumi. Muntu aringe kura etetere matokeo na tuwitikia kura ikaringwa kwa amani na italwe na uma bukaroma. Ii, na ushindi wa side were ikonekana uti ndwa, tutakubali matokeo. Ii. Mongera Giuki, gaturogete kuringa kura, turere tutamama, kenda turomba kuringa kura cia amani, ni tukuromba turinge kura cia amani, itina ndwa, itina nombi, ibio ntu turogere turinga kura ii. Ni uu. Uni mbitawa Lamu kuuma Lare, na uni mbijite kuringa kura yekwa nontu bwa kwithirwa ni nkwenda amani, na inkwenda Kenya yetu yonthe yithirwe ina amani, na muntu wenthe uria ukwigua kasauti gaka gakwa ethirwe aringe kura yeke na amani, na ndokirira utuku, na ndaringwa ikirira aa, uu ndaruka muruto jwakwa jwatambuka aa, kenda mbita kuringa kura yekwa na ncoka kumama, ndingira uria nkwenda, na ntikumenya nuu na nuria nkenda na nkathura na nkoro yekwa. Na inkuromba antu bonthe, weta muntu, wira muntu uria muntu etite kuringira kura. Nontu biruthanira cia nthi, biruthanira cia nthi ni kuua ndeta kuringira muntu fulani kura, ndeta kuringira uria kura. Na nontu bibi antu barujaira, turombeni amani, tukarwa yontu miaka iria ingi irathirire, iria irakilukire. Tukarianeni na tukaranie, na tulindane, turinge, ontu wandisi ontu babu babari, bubati kutukaria tumera twetu, bukoleria antu ara kwina kintu, bukoleria antu ara kuntu kwina tundelay, bukoleria, bukoneria buri andisi babari, bukoleria bwi bubwea, bukoleria bukona antu ara, na bwata mbisi iria cienu buri andisi babari, bwita kwija kwendia mbisa imbi. Twendieni sera cietu bubwea, na turi andisi babari, bwendi kura cienu bubwea, nani yontu uni nontu ndeta kuringa kura ekwa, ncoke ki mwekuru okwa, ndinge kura ekwa thaa ii mapema, na nini ncoke nkamame ki mwekuru okwa bubwea mathaa ya thaa 11 kana thaa 2, nontu uu BBO ni kugwatanira na kuromba Murungu, na twendaneni na nkoro imbea, nibu ndaromba fisi ikari uu. Murungu atukarie, turinge kura cietu cia amani, tucaleni antu betu, na weta muntu o wita. Aya, ibwega sana. Na rutere rwa Ntharene, gicigo mbunge kia South Imenti, mantu rukiri jokari o ta jaja tukethirwa tukiona. We want to confirm that they are empty before I start. This one is for member of county assembly. You can see. Kwa mariitwa mbitawa Patrick Muthuri, kuma gituo kia Ntharene Primary. Gukira gwakwa narua kwa rukiri tene thaa 12 kuthura mutongeria uria ugatethia mugongo na mutongoria uria wina moono, nikenda nthiguru yumba gwita bwega, na kenda kinya community ikara bwega. Gintu kiria kina bata buru narua, guchinchia utongeria buria turari abu, nikenda twikire utongeria bubwega, na utongeria bwa maendeleo, na utongeria kumenya imbi ya kuthithia. Ikio gitumi tukirite narua tuchinchie utongeria bwa Meru kana kinya bwa MCA. Turokire aja, turegire tumira gitandene twaroka aja kenda tukurukithia atongeria baba bagatutethia nontu tugwitikia atongeria babega no message jetu jaketha jabui. Mpumba kwira akari bao bonthe bokire ba Meru baumire bathure thirikari iria ikabatethia, muntu uria ukabaritira ngugi, muntu uria ukaba heshima, na uria ukabaigagua riria bakenda kwaria. Indeed, kinya ketha kuri uria uthithitie bwega, tumucokie, tiga tukuuga tubengate. Na uria utithithitie bwega, indeed tumutegere, tuthure ungi, at least kenda tuumba gwita mbere bwega. Indeed, kiu kio gitumi tumbite kuroka rukiri tene, tucitaniritie, kenda muntu arikia uringa kura, acoka ngugine ciawe, nabo turibaromba kuringana na uria gutayarici, na nontu tukwona ibatayaricite bwega. Mpumi iria ikauma, bategere, batigatutere kanya baadaye, kenda tumba gwita betikirie, na gukeja kwithirwa kwina thina kidogo, muntu ete court, gutikethira kwina mantu jamaingi, na nikenda natwi tumba gucoka ngugine cietu tene, kagita gakega tutigate kanya. Aya, kanyene ka twite imwe kwa imwe mwanka ntere cia Buuri, gicigo bunge kia Buuri, twithire tukiona buria mantu yetite na mbere nau, na araringi kura baithirite bagiciumire na namba inyingi kwambiriria rukiri na mwanka thaa ii, no kabetite na mbere kwithira bagiciumairia. Ibwega sana, gatumbe kwithirwa tugitegera rutere rwa Bonas Nairobi, aria Boniface Mwongera ari, nikenda tukamenya mantu ja uringi kura uria bwenderete. Aya, twite nacio nteere cia Muthara, twithira tugiika kuwa kariba nteere, u baria bethirete bagiciumiria kuringa kura bari u atia? Mbitawa Dominic Kimathi, kuuma Muthara, Open Air Polling Station. Ka nkua uni ndokere aa gituone very early, kintu 5:30, na antu banjiriria kwia, kwia, na itwendelete boya kabisa, ni nkona mantu e sawasawa. Gituo giki kia Muthara a maketi, kina kura o ngiri, na antu ibaendelete kuringa, uti thina, lakini ibacherachererwa kidogo, lakini nkwona ibakugeria kuharakisha, laini buria ikurei, tukuria muno, laini iri ndaya sana, lakini bakweria kuharakisha nontu laini ikuniania, ukea kwailia au ndene, laini iu ikuniania, lakini yukari ona barabarene rukiri. Na itwendelete bo, nkwona mantu ya sasa, kinya security i sawa, askari kwi baria omea na bangi kinya baendene, observers bakuruta ngugi bwea, nkona itwendelete bwea na tukarikia mapema. Kibura nkwailie nkona tukarikia mapema na alafu twane. Mbitawa James Mwilaria, ndwa gituo giki kia Muthara Open Market, ikwo ndingaira kura ekwa. Na indokere rukiri, na ndikuya rukiri, ndethira kwina laini inene, guti ukari kwi kwambiriria kintu thaa 1 na kintu, na ndikuya, laini iria ikari ndaya, baikwambiria kuringithia kura, bakwarakisha muno, nontu laini iria ikuthira, thaa ii muntu ari yai ukuma, na gutina mwinyano uria antu bakwinyene rukiri, na antu ba area ii nkwona bakuringa kura na amani, na uti mantu ja kwendelea kinya na arome, jaria yombikie kureta furugu ndene ya gituo giki gietu. Antu ibendelete bubwaya, na ibakwendelea kuringa kura bwaya, na uti muntu aina fitina na uria ungi, baitu twitite bwaya, na inya security i sawasawa, na inkwona tukendelea mwanka turikie kuringa kura, na twaringa kura, itukwirigira Murungu abwithe kwenda kwawe. Mbitwa Gitonga, ndikarathe kura gituone kia Muthara Open. Voting process is very slow, na gituo tukwanjia tuchereri. Riu nkuthwania antu no bakwendelea kuringa, lakini antu ibakwita makarani yatina haraka ya kunenkera, ya gwitira antu kura. They are very slow. Na nteere cia Maua Igembe South, biashara ni ciumbite kurungikwa niuntu bwa kuringa kura. Gatutegere uria kugukari. Aya, tugiite na mbere, ni ati arwiri baili ba giti kia ungavana kauntini ya Mombasa niwe Hassan Sarai wa kiama kia UDA na Abdul wa kiama kia ODM bonanitie kuria kwanirwa nyuma ya IEBC gutiria kithurano kauntini ya Mombasa. We were actually informed well before the announcement was made that the postponement was imminent on the basis that it was practically not possible to have the elections on the basis that there were no ballot boxes, ballot papers, and these ballot papers could not be delivered into Mombasa timely for us to go into a poll. And therefore, we were given a time frame of a possibility of 2 weeks before the gubernatorial and the other affected elections are held. Our response is this. That is extremely negligent on the part of the IEBC. But equally, the position of the party is that the coincidence of Mombasa and Kakamega are too curious to imagine that there was no foul play. Lakini tunashangazwa ya kwa IEBC wamechukua uamuzi kuweza kupostpone, na election hizi hawakuweza kuziahirisha za ugavana, kwa upande wa Mombasa peke yake, Mombasa, Kakamega na maeneo mengine mawili. Lile ambalo tunaliona sisi la wazi kabisa, maeneo yote haya ni strongholds za ODM. Kila eneo ambalo postponement imeweza kufanywa ni eneo ambalo ni ngome ya ODM, Kakamega, Mombasa na maeneo bunge yale mawili yaliyoweza kuahirishwa. Na yale tunayoyaona sisi ni njama kura za Raila Amolo Odinga zisiweze kutoka kwa wingi. Na rutere rwa Igembe South, Iriaki Primary School, jawe John Paul nombite kwithirwa ari mustarine jwa kuringa kura, gatumbe gwita ndeu na Dennis Mugendi. Baba. Babu Muriithi Anjiseth. Okay. Mheshimiwa, irio twambirie twenda utwire ntuku ena aru uria umbi gukinya aja ni gituone giku giki, na uringithia bwa kura mutaratara juu wona jukari atia? Na ni atumbi kwira akari, nontu kwi bo twatigana nau twitirite babaingi be barabarene, bakiuga bakwendi kwona no nambi kenda baringa kura ici. Umbi kubera atia bara batairinga mwanka nandi twambirire? Ngwitikia kintu kia mbere ka nkaumba kwithira ngicokeria ariti ngugi ba IEBC nkatho imingi mono, nontu bwa kwithira bairitaniritie kurita ngugi iji kwa uwazi na kuhakikisha uti ni malpractice ikumba kwithira ikihappen ki ituo bietu. Nontu kuuma rukiri, kuuma thaira uria tumbire kwithira tukianjiria this process, niumbite kwithira ikiendelea bubwega. Ntiromba kwithira nkiwata any complaint anywhere. Ngwitikia nira aki tumbite kwithira tukibwa somewhere, kwina delay ya ballot papers, but bura process yumbite kwithira ita nitite bubwega. Thaa ii ndomba kwithira ngikinyia ituone giki kia Riaki Primary School, nontu au yo mbomba kwithira nkiringira kura ekwa, ayo nciariri, ayo nthomerete, na nkaumba kwithira ngikurira. So, kii kio gituo kiakwa kiria mbomba kwithira nkiringira kura. Nikio gitumi nkuuria wananchi bakwa ba Igembe South Constituency kuringa kura, iku exercise democracy yeku ka democratic right, arora ukaumba kwithira withurira mutongoria ura uwe wengwa umbite kwithira ukienda, kana ura ukaumba kwithira eutethia kimaendeleo. Na thaira uria tukomba kwithira tukiria njirene, na arora twetere atongoria beya kuurania bautu kenda batwonga tumba kwithira tukiringa kura, tutiumba kwithira tukiona a good leader. So ibo bwea tumbe kwithira twituria na wingi mono, tuye turinge kura cietu, na tuwaane tumbe kwithira tweterera maumiro ya ithurano biu, ikenda kwanjiria ruuju twithira tukimenya twina good leader uria ukaumba kwithira etutongoria ndene ya Igembe South, ndene ya Meru County, na inya ndene ya Kenya, nontu mwananchi aumba kwithira eithurira, eithurira the best. Mheshimiwa, gintu kingi gicione kii kia ubunge kia Igembe South kiri na ituo 173. Ukumba ikuthiuruka ituo biu wona uria kura ciaku igwita na mbere, kana nukathiuruka, kana wina maingi? Mbumbite kwithira nkithiurunka ki these polling stations ciakwa cia Igembe South Constituency, na every polling station ina agent wokwa uria umbite kwithira akirungamirira kura ciakwa, uria urungamirite kura cionthe cia party yetu ya UDA, na twi very confident that agent bau bakumba kwithira beturutira ngugi mzuri, na ibakumba kwithira betwairiria burora process ii yonthe ikumba kwithira iita. So tutina nkanja ki ituo bionthe 173, process ii ikaumba kwithira ikiendelea buboya. Inya kwethira antu ibethirite bakiandaa antu kuuma icho ioro bura kukethira kwina malpractice, antu bongwe bombite kwithira bakiona the process nombite kwithira iita buboya. Kirwiro runthe no mwanka kwithirwe kuri na uria agacinda na uria agacindwa. Kura cia president cieterwete mono, na kinya cia giti giaku kia ubunge. Umbi kuuga atia ki uria agacindwa, alafu a concede defeat, ka umbi kuuga atia? Ngwitikia ndene Kenya biria biumbite kwithira bikiretandwa ni mutongoria ukumba kwithira akithurwa, uria ungi akaria witikiria result. Na ibo bwea muntu aumbe kwithira akimenya election ingi ikeja, tukethira twina election 2027 mweri wa 8. So ibo bwea kuumba kwithira muntu aki concede defeat, thaira uria akumba kwithira ecindwa ki kithurano. But we are very confident that this election tukomba kwithira twicinda, na tukomba kwithira tukiendelea kurutira wananchi ngui, na inya our presidential candidate, twi very, very sure that tukomba kwithira twicinda iti kiu. Bwega mheshimiwa, bwega nontu bwa gucokia bwega. Mutegeri wa Weru TV, uu wariki kwigua ni mubunge wa gicigo kii kia Igembe South, tawe John Paul Mwirigi, uria ni umwe kiri arwiri giti kia ubunge 14 baria bethite bagicindanira giti giki. Na kuringana na uria atwathira ni ati Kenya thaa ii i nthiguru ibatere tuku iri na thiri inene, thiri inyingi, na uria agacindwa ombe igwitikiria uti mantu ja kureta thina, kana waigua utiretikiria nwite kotini kenda ucokia igamba, na rikathikirua. Ijau ja makai tukomba ikwithirwa twikuretera nteto ingi na njira ya uraja o uria tugwitaita ituone mwanya mwanya, biria wariki kwigua ni ituo 173. Rutere rwaku studio. Iboya Dennis Mugendi nontu bwa riboti. Ukari mwandiki wetu wa ndeto ari imwe kwa imwe kuma ntere cia Riaki, gicigo bunge kia Igembe South, na ara mubunge wa gicigo kiu John Paul Mwirigi akuringira kura. Ibwega sana mutegeri, ukethirwa ukiumagaruka gatumbe kunogoka anini, itucokerete. Kambuni ya Rhino Mabati ni icitaniritie gutigira kiroto giaku gigukinyanira. Ni tuguthondekagira mabati kuringana na wendi bwaku, ari ukwonokia gichunchi kia 25 kia mbeca ciaku. Ni tuguthondekagira rangi, uraja na mung'ana kuringana na wendi bwaku. Kenera utungata bwetu bwa kirachi kia iguru, buria ni amwe na gugukinyiria mabati gwaku mucii utheri na mpwia ja Kenya. Turi na mabati mithemba mwanya mwanya, jaria ni Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na nandi turi na Espana Tile, iria ithongi kinya nkuruki. Rhino Mabati Factory Limited iri nandi Meru. Turiungire nyomba yetu Makutano Meru, njirene ya Meru Maua. Nandi turi na mutaratara jwa kuria mabati pole pole ugeeta gwaka. Nkuruki no wike kana gwitia onda yaku narua kiri page yetu ya Facebook, Rhino Mabati. Kugwata nteto nkuruki turingire gukurukira namba iji. Meru ni 0740 22 9609, na Kitengela ni 0729 628199. Kana uturiungire mitandaone ya Facebook na website, Rhino Mabati Factory Limited. Tukurie bietu, mabati jetu. Ija tukuuthirie mobatu jaku jonthe tha shopping aja Sayen Supermarket narua. Twina deals cia mwanya na cia kugukenia kagitene gaka na itikuinyirie muuko jwaku. Itwi supermarket iria itongerete Meru na ntura iria iri akui. Aja Sayen, ukona into bia quality ya iguru na biti na goro, ja iti na metha cia gutumira nja na obici, into bia stima, into bia kuruga, nguo cia kuuma Turkey na nthiguru ingi, into mwanya bia nja na kwimenyera na kwithongomia, bakery ya migate na cakes, butchery na bingi kathumba. Twina parking ina ukaria na inene ya antu bonthe. Turi nyombene ya Mwitu Center, mukana jwa Nchere Meru, na Nkubu turi mukana jwa Family Bank. Araniria natwi narua gukurukira 0114 697 050. Uyu mubango jwa murimi Cherogo jukwithira ukari ndi umaririte gwaku nteto ya kuthomithia mantu jaria jaro ja Meru ja urimi. Ndirendete matunda ja grade 5, ii ti season ya matunda. So, ja off season fruit? Ni off season fruit. Ntiringa kawa nthiguru nontu for kuma riria ndambiririe kurima kawa, guti mwaka kinya jumwe ntagura muno. Macini ciakwa ki gutetheria murimi, i macini cia mbeca inkai compared ki macini iria ciimportagwa kinya kuma nthiguru ingi cia oome. Uria twigagua Ivory Coast, Switzerland ikuthithia chocolate, Belgium, Meru tubui kwithira itwi tukuthithia chocolate iria njega buru nthiguru yonthe. Muyuthi no aite ngugi kweli? Muyuthi no ombe gwita ngugi iji. Itinekana nukuthithia bwa nukwambiria ndadi. Nyo gikaira na kabuyu, kabuyu, kabuyu ri. Utikwa kiasi, kiasi. Tutige kuuga uti ngugi irio ndadi, na ngugi irio. Na ndi kuthera guku ukwona, itionana na mirimo, itionana na rukuru, na gintu giaku giakara kitheri na ugwiritue. Ndambirie na quarter acre, thaai Murungu nantharimite nontu impumbite gukinya acre 9, lakini kambitite nkiaramagia ngugi. Twire rugendo rwaku rwa kurima kiembe gikiega. Ira o ithorukaga, tukarega kumenya taria yakara. Nyomba ya mburi ibati kwithirwa ikari atia? Tigiriire nyomba ya iguru, kuria mburi itigathii ikinya up and down. Strawberry. Kwina ira twitaga split, na kwina iji twitaga runner. Ya split ithagwa ina miri mingi, kwoguo yandagwa imwe. Ka runner kethagwa i kanini, twandagwa tuthatu. Thoko ya makuyu na kuthithia value addition. Kuyu ya ruuji ruru rwina nitrogen inyingi mono. Ii green iu ukwona ni fertilizer. Kuromba Murungu ngari, Murungu akwa nguku. Ngukwira ndagika ya mwisho, Koome. Nguku ya ndagika ya mwisho ni ikauma ng'ondu. Ng'ondu yume ng'ombe. Ndagika ya mwisho Murungu ngarira umurombete, nowe ikauma ariku. Ugakurukirwa ndene ya Weru TV kiri mubango jwa Murimi Charuruku. Inya *812*981# gwikira mbiribiri ja Skiza tune yeku. Wita, wita. Ai, iyo a murume, iyo, iyo, iyo. Ah, kiti, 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 kiti. Yaani, uni angwitie biakuria bwambikira mbiribiri yake murume. Mbiribiri yake nae bwana, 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 mbiribiri nio nkabonere bundumie rua ri murume. Ah, kiti, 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 kiti. O nkundia rui, nkundia rui inya mbere twaria. Ah, kiti, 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 kiti. Murume, 30 churi bwandumia mbiribiri cia 20 nae bwana. Ah, kiti, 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 murume kana butumi, na mbiribiri ii, inkumenya ii nira igiri inya fertilizer. Ah, kiti, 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 kiti. Inya *812*981# gwikira mbiribiri ja Skiza tune yeku. Ni Mwiriki. Weru FM, rumuri rwa Ameru, kabebe kakari mucii muthikiria. FM, Weru FM, ni rumuri rwa Ameru. Weru FM, Weru FM, ni rumuri rwa Ameru. Weru FM, Weru FM, ni rumuri rwa Ameru. Witite njirene, ni rumuri rwa Ameru. Utuku muthenya, ni rumuri rwa Ameru. Akuru na kuru rwa Ameru. Nthaka na ari rwa Ameru. Kinya twana rwa Ameru. Ni rumuri. Weru FM. Weru FM 96.4, rumuri rwa Ameru. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, no twenderete gutegera uria kura cikuringwa na rutere rwa Runogone, Karo Muriuki jo uria umbite kwithirwa ari gitine kia North Imenti na kwithirwa akiaria ari rutere ruu rwa Runogone na bena Muthuri Muriuki. Runugune, gwitwa Runugune Cattle Dip ara Elkurire. Tukethirwa tugita ntere mwanya mwanya nikenda twithirwa twitirimana na bara bakuringa kura, inya bara bakuringirwa. Aja nandi rutere rwakwa ndina uria urungamia kiama kia Mbas niwe Karo Karimi Muriuki, na maybe mheshimiwa, mbere mathaa ii tukwona ciukinya thaa 8. Numbite kuthiurunka ntere mwanya mwanya ndene ya North Imenti. Mbere makura ciiringwa atia? Kura ndomba kuuga icikuringwa na ina ukiri, lakini kwina a lot of, rutere ruru rwetu, ndomba kuuga kwina a lot of voter bribery, money changing hands, antu bakigurawa mono. Lakini ngwira antu betu bendere kuringa kura, bakimenya mbeca ti cio uturo, baringe kura ya maendeleo uria tutwire kubera. Otherwise, generally, mantune jakonie ukiri, nkuuga gutina violence, na jau ijo mantu jaria turenda, na antu ibaciumirie kenda bomba kuringa kura na wingi. Maybe tukiaraniria na mubunge wa North Imenti uria ukarite thaa ii, Raif Daud, na ethirwa akigweta uri umwe wa baria timu eku ikuthiurunka ikigura kura, igwita bribery kana ungumania buu. Buu ni urongo bubunene mono, nontu uni nwije incwite kura, na inditanite antu uria kura ibwiri kuringwa, kwou ntikwona maana ja kugura kura. Nontu kiria kina maana, impendetie sera ciakwa kiri antu, we wengwa nu ukugura kura, na twe utikumenya Rahim nu ukugura kura. Rahim na kugura kura na wingi mono, na untu juu nio, juu ju mumenyeria jwa uti ungi iji atiji kuringa campaign iti na mbeca. Yeah, so, we wengwa nu ukwithitanga, nu ukugura kura, na twina evidence ya kwonania na kugura kura. Maybe ukuuga wina evidence na nkwona itigere o mathaa 2 kana mathaa 3, kenda ituo bithwa bikiingwa. Maybe ituo biaingwa na kura ciambia gutarwa, ikeja kwa igwita kura itakugwitha wa mucindi. Ukethwa wikinya kotini, maybe na evidence iu winayo. Yes, of course, election ii very clear, Karo na atite gucinda, na gutina otherwise. There is no otherwise. Tugacinda na itu tuka declared. But electoral malpractices iji, no mwanka cie noted, na ciitikirwe the necessary caution, nikenda antu batatinda, batikacethae na uturo bwetu twi aana ba Meru kana North Imenti. Kwou, in terms of gu collect data na kwonania naria kura kwina malpractices iu, twina that information na twina the correct evidence kwonania we wengwa mwenye agents bawe uria ba positionite all over the place kenda bomba kugura kura. So maybe tutigere mathaa jamakai na kagita inya ka utara kura, umba kwira mukari wa North Imenti atia, na maybe Mumiru na Mukenya so. Ugwe ukuthikira kana ukwona Weru TV thaa ii, na utaringa kura eku, umira nikenda umba kuringa kura, ukenda kura eku yumba kwithirwa igitarwa ki maendeleo jaria jejite, kana igitarwa ki kuria democracy yetu ya nthiguru. Umire. Kenda kwaria nkuruki, ngwe kanya umbe kuthiurunka ntere ingi mwanya mwanya umbe kwaranira na akari. Thank you. Asante sana. Ibwega Muriuki. Okay, uguo kai Karo Muriuki, Karo Kari Muriuki urungamia kiama kia Basi aja ndene North Imenti. Na kinya kwithirwa akiuga bonthe nandi, ni gatigati ka Rima Mucheke, Rahim Daud na Karo Muriuki bonthe baruga umwe wao no kwithirwa akigura kura. So, tutikumenya Karo Muriuki no mbere kuuga ena evidence, maybe twetere twone ura kura ikaumira na kethira evidence ikethirwa igikua o guntu kunthe kana ikethirwa igikua KIEBC kana iki ndwang'i cia ukaria. Jaijo mantu jamwe tumugutha twithiurunka twitegaira naja nandi, kethirwa nkithirikiria na maybe kagita gati kuraja nkethirwa ngikwikia kungi na thank you. Nyuma ya uria ukurwira giti kia ubunge bwa gicigo bunge kia Igembe South ya Murwiri Kiumbe, Jack Smart kwithira akiringa kura na ethirite akiuga nendi na witikio kithurano ki kia 2022 kethira kigiita na mbere bwega tu kwa ugambi bwawe. Ndingire ingi. Riu nandi kambui ndokere mapema, na ndaringa kura, na ndomba witha nki visit areas, polling station, na inkwona mantu yendelete sawa sawa. Aringi kura bonthe nkatho nontu nkwona process niendelete bwega kabisa. ninkwona antu no bautura, batiusukumwa kuya kuringa kura, ibakuya ku choose the right leader, uria bakwithira bakienda. Yawe Jack Smart, ninkwona kura iria iringi cionthe ma, iaka ci cia Jack Smart. Kwa hivyo, nashukuru Mungu nontu bwa wendo buu. Na ringi inkuuga ka nkwa advise inya baria bangi batiromba utura, bombe utura batikarie bakiuga ibetere sijui mbeca, sijui mbi, nontu bukwithira the moment uturire kuringa kura mapema, irio ukathura mutongeria uria ukwenda. Kwina itu ureta kana ugeta bana kana na maagent nau? Twina maagent all over, lakini no nkuliunga tu ituone, nkiona mantu uria yakwendelea. Nontu nkuma tuone bimwe bia around, lakini no mbendelete gwita Igembe South constituency yonthe nontu ni nene na ntafika kila mahali. Akari umbi kubera atia nontu kwio beterete muthenya ugoro nontu bwa nini o ja kawaida? Ka nkera akari bakia kuitukilwa bataringa kura, beterete kanyamu kala beta kanoti. Ibaiturie, bathure, alafu ende iu yangi matho ibandae ki bara bathurawa nontu bwa mbeca. Nontu batu tuthuraa nontu bwa neema ya Jesu. Yeah. Kwi challenges bomba kwithirwa bwi face kuringana na buria kura ikuringithua na buria igwitithua na mbere ni officers ba IEBC? So far, challenges iria nkwona ni ka bakwaria ku intimidate independent candidate na agent betu, yani we ba independent. But itukweria tu ku sort out twona uria tukwethia, lakini process inaendelea vizuri. Kiria kirio ni ukaria kura, ukwina maana thaa ii nontu akari no bakuringa kura na supporters no bakwendelea kuringa kura. Thanks. Na rutere rwa Kangeta, MCA we Jowe wa Kangeta, na niwe murwiri wa giti kia ubunge kia Igembe Central na tigiti ya kiama kia Mbas, Romano Mwito, nerekeritie kuringa kura yawe na thirikiritie kuringa kura yawe iria oritie akari kumiria na thiri. Mbitawa Romano Mugambi Mwito, muromba giti kia ubunge Igembe Central. Na thaa ii nkuringa kura ekwa ki Kangeta Open Air Polling Station, na nkwiromba antu betu ba Meru na kinya Kenya yonthe turinge kura cia thiri. Gukethira kwina ndwano ariku kana ariku, turinge kura kuboya, na tuthure atongeria baria batutongeria for the next miaka 5. Na nkiromba antu betu ba Igembe Central bandingire kura ya mujumbe, kenda magobarutira ngugi. Baria bonthe tucinda nabo, results uria ikauma, katugwatanire na results, kenda nthi yetu yumba gwita na mbere. Tutikethire twina issues. Kura imbari, ruuyu na uke, tukendelea na maisha. So, antu betu, twithire twina thiri, kethira tukirira ni wanasiasa no bariku. So, antu betu, kura kaciithire iri mbea, na ndina imani Murungu atwatongeria babea, baria bendete nthi yetu, na baria bakwenda nthi yetu ikare. Asante. Aya, tugiita na mbere na kanyene ka twithire tukigwatanaira na mwandiki wetu wa ndeto kuma ntere cia Chuka, Robert Matano, ethire tumenyithagia na atia ntere u mantu yetite na mbere yegie biashara, ikirikanwa antu ibakwithira bakinga biashara cio na kwithira bagita kuringa kura ntere u na atia gwitetete na mbere, ki mantu yegie biashara na kinya kithurano, ntere u na atia giitite na mbere. Robert, kanya gaku. Ibwega sana Robert Matano, gatumbe kwithirwa tugita kiri rugono rwa rutere rwa gituone kia uringi kura Subuika gicigone kia bunge kia Buuri ikwiumirite gacagaca nyuma ya murwiri giti giki na tigiti ya kiama kia Jubilee Kinoti Gatobu na mutano ng'ina wa mubunge wa Nandi Mugambi Rindikiri gucokaniria kanyua Kinoti akiuga neka muntu uju agukinyite aja kenda agura kura. Abithaa ba borithi ni batonyerete gatigati na kwathurana bairi baba na kubaumaria gituone giki. Basi ulete. Hata saa hii naenda kuleta. Ken, I'm going to bring people to come and Enda ulete. Enda ulete. Abana, abana rungu. Ati mtu wa media ajanze video. Yeah. This man should leave right now. Ah, very good. Very good. Yes. He should leave. Sawa. Toka. Toka. Toka, toka wewe. Toka, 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 toka hata wewe, toka. Huyu alianguka five. Huyu aliingia hapa five. Tugiita na mbere, ni ati akari ba Kathoana kaunti-ini ya Tharaka Nithi bonenie kuria kwanirwa boni nyuma ya mathaga ya kuringa kura gucererwa kwa igita riraya. Atwithire tugiita imwe kwa imwe mwanka ntere cia Kathoana twithire tukiona bura mantu yetite na mbere ukonia mathaga yethire yaicerairwa. Thaa 10:30 itukurea. Mwanka thaa ino mathanduku matiakinya. Itukuria nabu ya arume ii, na itukwenda still kuthukuma tubarekeria batutarea batwira ukoro ii, tutiringa kana na ata indi. Tukinyie thaa 11:30, nitukureaga kwanza, sorry, thaa 10:30 tukureaga, twite kuringa kura, na baria bangi baite kurugamia, na mwanka irau, mathanduku matikirwe mokinya. Lakini tukoria ri, wira ni mbio igite rutwa mapema, twigua tukiringa kura, twina peace, we turinge kura, ndu na twenuka. Na twetera cia gutarwa, tuya ugoro, tuya gutara. Kwa nkuromba thirikari ithungire mantu amu. Ndaukire aa thaa 11, matarajio makwa mariri ndinge kura mapema, lakini mwanka iragu mathanduku matiakinya ndene ya polling station. Kwogu tukuromba thirikari intervene haraka haraka nikenda turinga tucoka gwetera results. Thank you. O kauntine iji ya Embu, uria urari spika wa mbunge nene Justin Muturi nombite kwithirwa akiringa kura yawe. Gatumbe gutegera. Mubango ni twekia kura, mbukire na ciana ciakwa cionthe ya bau. Pia juu kidogo tupate picha ya mwisho. Yes. Wacha nikuje kwa hiyo ya mwisho. Kuringana na abo uguo gituo giki gia Kanywa Mbora, nona kura igikua na njira iria yagirire. Maofisa ma IEBC ni mararuta wira na njira iria yagirire, na maratethereria magitethanagia na ma agents, andu aria matarabota kwandika na ihenya, tondu ni mwiji andu amwe maumire cukuru tene mono, riu ana kwona karatathi ni undu uramumakia mono, nona muthuri umwe akinaina buu anga nontu bwa kwona mbica nyingi mono. No ni maratethua kuria kwagirire ni ma agents na aria marugamiririte kithurano buu. Na engi nona makithii na ihenya. Aria meci kwandika, aria maraumire cukuru indi nguvi, na matina thina wa, amwe maumire miaka ta 30 mithiru, meregete gucemania na karatathi tene mono. Riu acio nio mena thina, lakini aya engi nona makiruta wira njira yagirire, na uria nona kwina thayu mwingi mono, na niguo nguria andu onthe thiini wa kaunti ino yetu ya Embu na area ino ya Kanywa Mbora na ya area ya Mbeere North, twikie kura na thayu ucio nona abo uguo. Na ni na ma uria ukavotana uguo ugakorwa niguo wendi wa ekia kura a ward ino, constituency ino, kaunti ino na thiini wa Kenya. Koguo nii nina gikeno uguo nona bukithia buguo na bukithia na njira yagirire. Na nina ma twi murengo wa Kenya Kwanza, akorwo uguo nona buguo niguo kurathii, ni nona twina ushindi munene. No. Aya, tugiita na mbere ni ati murwiri iti kio ngavana bwa kaunti ya Embu na tigiti ya kiama kia Mbas, Lenny Kivuti, anarikirie kwithira inya abe akiringa kura, na arakiaria na andiki ba ndeto ethirite ebera ati ena ma no komba kwithira akigwata iti ki kio ngavana. Mubango ni twekia kura, mbukire na ciana ciakwa cionthe, ya babu bakwa, niguo imongerere kura na mukwa akwa. Riu, na ni twekia, na kwina thayu, na siasa ina thayu, niguo twavoyaga mwaka mugima. Riu nokwa tukurie thayu ucio uthie na mbere, nginya tutare kura, nginya nginengerwe certificate. Ndingiaria maundu mengi tiga uguo, lakini kwi thayu ni sawa. Kurai na tumaundu kidogo kidogo. Umunthi Runyenje kurai na station ithatu, mathanduku ma ngavana maguturaga, na ni kuria mbisi ni gwakwa. Akiambwa na kwingi kwiri. Negoro utuku clerks a kuma Mbeere South marapostitwe haphazardly niguo matigaikie kura. Clerks makiria ya ngiri. Uguo ni kwamanisha kwi mundu urai na mubango ku Mbeere South ati a Mbeere makiria ya ngiri matigekie kura. Na ni mbici icio ni kura ciakwa. Kia mbere na makima. Lakini ni maugire ni mambiririe ni magucaria uria magwika. Lakini ni nguthii kuo kurumiriria uvoro ucio. Station icio iraurite mathanduku ma ngavana ni moneka wa riu thaa 1. Generally, ndirona kwina thina, tondu kwina thayu, andu marekia maina thayu, mapangite raini matagucukumana. Na mundu uria kibande giake kiara gikurega, ni ngwenda andu mamenye kiara kiarega, kwina register iria nguru iria itagwa manual. Iyo ni yagirirwe gutumika. Niguo igoti riratuire, High Court riratuire, ugakorwa kiara giaku ni kiarega, gutumirwe ni register iria manual. Na rutere rwa Chuka kiri Robert Matano na kwenda gutwoneria mantu ja biashara uria citindite narua ikari tukiringa kura. Ka Robert Matano atwonerie. Ibwega mono Winnie King'eru buri na Purity Nguta buri kiri studio cia Weru TV. Tukethirwa tugicokagira kairi kenda umba kwithirwa tukimenyaga bura kura ithiite na mbere na kwithirwa ikiringagwa kiri kaunti ya Tharaka Nithi. Iri na sub county ithatu, iri ogo Maara, Tharaka na kinya sub county iria ya Chuka. Na ta buria umbi ugethirwa ukionaga karukiri, itwonire antu batomba kwithirwa bakijumagiria kwa wingi mono. Untu buria twendie kwithirwa tukimenya gitumi ni mbio, na baingi twomba kwithirwa tukiaranagia nabo, lakini mbere twombe kwithirwa tukiaranagiria na Professor Njoka, uria uthia akiringa kura yake, na nkiruki twomba kwithirwa tukiaranagiria na governor wa county ya Tharaka Nithi tawe Muthomi Njuki, uria kinya we ombie kwithirwa akiringa kura yake ntere cia Rubati. Ndenda kwariria na pastor, ni umwe wa mukari wa county ya Tharaka Nithi, ombe kwithirwa agitwiraga labda process yo ni ikaraga ata na wirirwi buria ombie kwithirwa ikarikaga, kana ombie kwithirwa akionanga ata. Karibu sana pastor, ta twire wonie process yo ikarakari ata ya kuringi kura. Riu niu nimbukire kirauko kawaida na ndawira antu makwa na mea guti wira tukuruta ntuku ya umunthi. Turauke kirauko tene tukathurane, na ni tuthiire, lakini niu thaa iria ntuikire ni nkuthii kwikira fingerprint kana irore, ni monire bai na thina mingi mono, na ni kwonania kuri matiocirwe ni kombiuta enu. Kwogu thiini wa Kenya kwina antu engi mono matibotire kuthurana umunthi, nontu ni ngeririe maita ma ukinya mathanthatu kuringa irore inu ngiregagwa ni kombiuta. Riu bantu au nika makageria gwiciria mamenye antu mau makuregwa ni kombiuta mangibota kuthuraga antu maria makwenda atia. Riu nibo ninkiuga makosa maria monire ma ithurano iu ni mau ma gwikira irore, gwatuika kombiuta ni ikurega irore iria muntu akuringa. Niu ngeririe maita ta matano. Riu gutina makosa mangi monire thiini wa ithurano inu. Koguo urenda kuuga ntugu ya muntu nogeririe kuringa kura, lakini utaringa mutongoria uria urenda kuringira kura yaku? Niu ningeririe kuringa na kuringa nogu monire ni rahisi nkorwe ntiocirwe ni kombiuta, nontu ngeririe maita kuma matano. Kombiuta ikiregaga, na ikira irore igatuika itigwitikirwa. Riu bantu au nika makwenda macuthiririe, mamenye antu maria makuregwa ni kombiuta mabatie kuringaga irore ciao, mabatie kuringaga kura ciao atia? Nontu thiini wa Kenya ni antu engi magokorwo mai na wendi wa kuthurana kuringana na ugu monire, lakini makarega kuthurana kubetukira irore inu. Riu nibu monire nona makosa mau mai makosa manene mono. Ibwega mono, Pastor, nontu akoraniria na Weru TV, na inkuthugania tukemba kwithirwa kana ba ndwang'i cia uringi kura ukomba kwithirwa bakirithagira mathina ta amu maku. Ii, kwina makosa ta mau monire, na kwina bungi nabu. Nio borisi iria igwirwa igwitikirua ithii ikarungamirire ithurano ta inu, matigukorwo mai makini nontu kwina arebi magucenganaga bau, nkinyagia batuika no bende ta ka bakwenda kuumira mbara. Na borisi iria au ukona matina shughuli. Riu ana maria makwandikwa mathii makarungamire ithurano ta inu borisi, ni makwenda makabecagwa onyo. Wegua ni mbara ikoneka guntu ta kuu, mari kuigua ni muntu akabutwa akenuka mucii. Nontu ni kwonania ka matikumenya wira wao. Nontu gutibatie kuumirire thina na maria au marungamiririte. Ta riu bau tukuthuranagira ni bendire kuumira mbara. Tiga muntu umwe augire mbu borisi ikinauka. Ibwega mono nontu akwarania na Weru TV. Ndienda kwaria na gungi umwe, mukari wa ntere cia Chuka, atwire labda onire process ikari ata, nuringire kura yaku. Ndienda uraithia kiri kamera na ugitwira kana nuringie kura. Ehe, ta kana nuringie kura yaku. Ni ndingire kura, lakini uguo ukwigua ukirwa ni antu ma mbara mari oku, anga ukwenda kuthoteka, ukwenda kuthogania kithoganio, nikenda maiya kura bo makwenda kuiya. Lakini uguo ugua gugutwika kirore ni gikurega, ni ikurega, na ikirega au tutikubua. Antu batikubua kwona ni tukathura maria makwenda, na gutibua. Uguo thura ma makwendwa tutibua, nitwenda kuthurana IEBC bwe na untu mwega, uria tugwitikiria thiini wa Kenya, o ta buria katiba ikuuga. Aya, bwega mono, kwina nchamba ingi mbenda kwithwa nkiaranagia nayo nchamba, no umbe kuya gakubi kenda twaraniria, utwire kana nuringie kura yaku kana utaringa ntugi ya munthi. Ari mbere atikwenda kwithwa agitwiraga, lakini ka ngwatanire na nchamba ino, twire nuringire kura yaku imunthi, tia nkugwatire microphone. Ii, ni ndingire. Kura yaku imunthi? Ii, ni muringu kura yakwa umunthi. Ta twire uringire kura yaku kuna na ata process yukari ntugi ya munthi? Kura yakwa umunthi ndingire Ndagani Primary, na process irari mbega, anokorwo ni nkwagaga kiri list, Ntumire kiara. Ii. Kuri na antu bakuuga ibonete antu bakigura ibande. Nwonire untu tou bugikarika na ntere cia Chuka? Ari bai, ntona untu tonu ugikarika muntu wakwa. Ii. Ukuringana we wi muganire kabisa ni process bwethiite na mbere? Niu ni mwiganire buru, ni process bwithiire na mbere. Aya, thank you nontu akwaria na Weru TV. Ii, turi bamwe. Ta ugomba kwithwa ukigua na akari ba Kai baria twithwa tukiaranagia nao. Ndenda kwaria na umwe wa muthia kenda ncoka kiri Biugu studio, atwire labda onie process ikari ata. Nchamba, karibu sana kiri Weru TV, twire witagwa ata na wonire na ata process ino ithiite na mbere. Antu au nthiira ikugari sawa kabisa. Indi thina iria yugari o, akwi antu inya bokari aria ibaria ureta thina mono au kibaro na kiu tukari. Lakini amwe abo itwaringire bwaya, na twarikia, na twathura atongoria baria tukwenda. Aya, ibwega mono kwini ukaigua antu bakuuga kwina baria bakuuga ibathuria atongoria baria bakwenda, kwina baria bakuuga bado bakenda kwithwa bakinenkagirwa kanya nkeruki. Indi ngakurikania bado kuri na kagita ga kwithwa ukiringaga mbio, kwithwa ukiyumagiria, ukethwa ukiringaga kura ira yaku. Indi nkaraithaga shughuli no kaithiite na mbere, ukona kiri biashara, kiri barombia kwithwa bakigitaga ata baria baringie kura ciao mapema, ibombia kwithwa bakiyumagiria na gutigira bakwithwa bakirugura ngugi ciago kenda kinya bo bebonera kamutu kago ka ntugo o ntugo. Na njamba ntikumenya kana nuringie kura yaku njamba? Uringire kura yaku nterire ku? Ndenda botho buru kibonagia uringire kura ku? Ndingire Kiunguni bau primary school, na ndibwo nkwonaga kura ini ikurega nkarigwa, nontu nyamwa kompyuta ndikurega tukathia atia bantu ni banjuthirirua mono. Na riba kwigua kwina ndiri, gutikumenyeka niki kuthii gitikumenyeka, nikenda kiura icererwa tu ni ondu ndikwenda bo barumirirwe nabo. Lakini we already nkwona nuringite kura iki ucomplain ukiugaga kwina baria ikumba kwithwa kirega. Kwona into ni guceragirwa mono, twekara karibu mathaa mairi, antu matikuthia na makinya antu 20, na itibatie, nibatie kuthurana, kuthurana nikenda tumbata kwigua tukigwata kura iria ikwendekana. Koguo riu gakakora kuthurana ugumia tukathura ma tutikwenda ati bugu. Ii, na koguo na ata ukienda rwang'i rwa IEBC rumbe kwithwa rukithaga? Macotherie bantu bau bagutuika ni tugucererwa nginya kuringa kura. Koguo ni macini ni ikurega tumenye ni atia. Antu o muntu ni akara bau eterere gucua, nikenda etikirue kompyuta itikira, na arega rumia nwa thina nayo. Ai, bwega mono nontu wa maoni maku. Winnie, buri na Purity bukwigua maoni mwanya mwanya ba akari ba ntere cia Tharaka Nithi na mono aga turi ntere cia Chuka, baria bomba kwithwa bakerechagia buria bonie process ikari, na turienda twauma aga twina menda ara ntere cia Kariga, ira tumba kwithwa tukiuga nio tallying center ira nene ya kaunti ya Tharaka Nithi, kenda ukomba kwithwa tukimenya nata kura ciumbite kuthi gikinyaga, na kinya kiri sub county cietu mwanya mwanya, andiki betu ba nteto kethwa bari ogo kenda gutigira na we gukumenya no gwatuika MCA waku, no gwatuika governor waku, no gwatuika senator waku, no wamba kwithwa agituika woman representative waku, na nkeruki no wamba kwithwa agituikaga president waku. Imwe kwa imwe komba kwithwa tugicoka studio kuma kiri nio bambita MC Tash, katwonane kagita kau kangi na ara ntere cia Kariga. Ibwea Robert Matano, imwe kwa imwe kuma ntere cia Chuka, tugita na mbere ni ati uria ukurwirite kia ubunge bwa gicigo bunge kia Igembe North na tigiti ya kiama kia UDA Julius Taitumu, naithire kinya we akiringa kura na arakiaria na andiki ba ndeto nyuma yawe kwithira akiringa kura, ethirite akimeneria njama ira cibangi cia wamba bwa kura, akiuga ikarika riu ati ikarika ribatere kwithira rikuyira wa ntere. Nkuruki nethirite akiura kiamiro kwithira bakirumaira thire kaita ka kithurano kia 2022. Indito ya mieri imingi na ina mantu jamaingi, lakini ntuku ya narua exercise iu yakinya mwisho thaa 11 kana kuringana na riria gituo kianjiririe. Na nkwenda kuuga kinya kiri antu ba media iboya nontu bwa ku highlight mantu jaya jaretha jaikuo iita riria turaringaga campaign, na exercise ii au nitite bwea. Buria ndona aki ni antu kwithirwa batigutura kwa wingi, na ntikumenya nimbi nontu laini iria nkwona etire ai, na ga nkuromba antu betu na bari bature mapema baringe kura, nontu kura ii icio ikamua na atia maendeleo ya Kenya na ya guntu guu turi constituency ya Igembe North, Meru County na entire country ikadetermine development na utongeria buria bakathura narua. Kwou ni mantu muhimu sana kuuria antu betu ba Igembe North o aria bari, kindly, kwa heshima, turei buringe kura mapema na bwahakikisha bukuringa kura cienu. Bukaringa kura na mathwania that bukathanwa mucii, kana bukarua babui, kana ukanenkerwa gintu kina, jai mantu ya uturo. 50 kaneana, itumba ku make difference ya maisha ya muntu. Kinya kithi kuria no bugatura. Bungi buria ndona ka nkuromba POs betu, Waita muntu uterwe ita kithea na kibande, akirwa ciara bitikubua bikari, iu ni njira imwe ya kuretera antu thina. Na kwina kinya kura agent baturitue ni POs, PO batina mandate ya kwira agent o muntu ature. Ningwitikiria arau a correct mistake iu, wareri kwirwa na ikuriu ni thina ukaithera tu. Alafu kituo kia Lare Social, kuuga kwina ballot iwatirwe ballot ya aspirant umwe na imaki, lakini iti ukuriti kiri maratasi aya ya ballot. Kuu nkuromba antu betu ba media baite kituo kia Lare Social nikenda ba make clarification na verification, na baone mantu jau kethira ya uma kana ti ya uma. Netho ya uma yangasiwa haraka sana, nontu ni njira imwe iria ibangirie wamba riria antu babutaa na riria mantu bethaa baikunoa. Kwou nkuburomba na heshima bwite gituene kia Lare Social, wone allegations iu na atia ikari, nontu ballot iu ndirwa ni sealed na ni ikiau kando. No, itukumia na those things, kituo biria inene bionthe uti gitukari na thina, particularly my strongholds. Waita murongo undu kimwe gikuingi completely, virtually gikuingi, ka kimburikirwe. Kwou antu aba baitaga kwona, antu baitaga kwona arau na timu iria ya POs na antu ba kura, ibaitaga kwona ina baendetie material. Kwou gwita kwithira kirasi kiingi, iu yongwa yukari system ya kudelay kura, kituo kia murunge kia Lare Social, kituo kia factory ya Lare ikiukari na delay, kituo kia Ntobetwe ikiukari na issues. Kwou ituo biria inene biria baku perceive ni stronghold cia Taitumu, ni ukari na delay na mantu ya. Kwou biria nkuromba, kituo kethira kianjirie thaa 2, kibati kuingwa thaa 1 utuku. Kethira igucereri na 30 minutes, ibati ku extendwa 30 minutes. Gutuike muntu mathaa yake ya kubati kuringa kura ni yani kawaida yarabati kuringa kura. That is the order, na ibu kubati wita u. I mantu akuriaria muno, muntu akaroka rukiri akeawetera 50. Surely, nkuromba antu betu twithirwe twina ugima na twithirwe twina kuelewa. Nontu miaka 5 thayu ukanenkerwa yana ukaringa kura, miaka 5 ikethirwa ikari atia? Bursary eku, maendeleo yaku, sacco iria ukienda kana utongeria bura, ingwitikia butibati kwamuliwa ni ana. Itubati kwithirwa twina mathwania manene saiti ya yau, nontu kwanjiria Ibwega, na tukona munini wa rais jawe Doctor William Ruto rukirirwa narua na kumbite kwithirwa agita gituone kia Kosachei kuringa kura, na omba kwithirwa akiuga witikio bwawe agatwika rais wa batano na wa nthiguru ya Kenya. Yes, sir. Yes, my friend. How are you? Yeah. Ya dirisha. Hii side ya dirisha. Songa nyuma, songa nyuma. Songa nyuma. Okay. There we go. Good. That's very good. Okay. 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 Thank you very much. Oh, you made it easier. Sana, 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 tuchukue kidogo. Is this up? Is this up? Is this up? Au kabere, arwiri bairi ba giti kia ungavana kauntine ya Mombasa, Hassan Sarai Omar ya kiama kia UDA na Abdul Swamad Sharif Nasir wa kiama kia ODM, ibonenie kurega kung'anirwa nyumene ya IEBC gutiria kithurano kauntine ya Mombasa. We were actually informed well before the announcement was made that the postponement was imminent, on the basis that it was practically not possible to have the elections on the basis that there were no ballot boxes, ballot papers, and these ballot papers could not be delivered into Mombasa timely for us to go into a poll. And therefore, we were given a time frame of a possibility of 2 weeks before the gubernatorial and the other affected elections are held. Our response is this. That is extremely negligent on the part of the IEBC. But equally, the position of the party is that the coincidence of Mombasa and Kakamega are too curious to imagine that there was no foul play. Lakini tunashangazwa ya kwa IEBC wamechukua uamuzi kuweza kupostpone, na election hizi hawakuweza kuziahirisha za ugavana kwa upande wa Mombasa peke yake, Mombasa, Kakamega na maeneo mengine mawili. Lile ambalo tunaliona sisi la wazi kabisa, maeneo yote haya ni stronghold za ODM. Kila eneo ambalo postponement imeweza kufanywa ni eneo ambalo ni ngome ya ODM, Kakamega, Mombasa na maeneo bunge yale mawili yaliyoweza kuahirishwa. Na yale tunayoona sisi ni njama kura za Raila Amolo Odinga zisiweze kutoka kwa wingi. Tugite na mbere ni ati murwiri wete kio ngavana kauntine ya Embu na tigiti ya kiama kia Mbas, Lenny Kivuti, narekirie kwithira kinya we akiringa kura ya wente riu na arethirite akiarairia andiki ba ndeto no baira aina ma niwe ukomba kwithira akiuka kiete kio ngavana bwa kaunti ya Embu. Mubango ni twekia kura, mbukire na ciana ciakwa cionthe, ya babu bakwa, niguo imongerere kura na mukwa akwa. Riu, na ni twekia, na kwina thayu, na siasa ina thayu, niguo twavoyaga mwaka mugima. Riu nwaka tukurie thayu ucio uthie na mbere, nginya tutare kura, nginya nginengerwe certificate. Eh? Ndingiaria maundu mengi tiga uguo, lakini kwina thayu ni sawa. Kurai na tumaundu kidogo kidogo. Umunthi Runyenjes kurai na station ithatu mathanduku ma ngavana ma guturaga, na ni kuria mbisi ni gwakwa. Akiambwa na kwingi kwiri. Negoro utuku clerks a kuma Mbeere South marapostitwe haphazardly niguo matigaikie kura. Clerks makiria ya ngiri. Uguo ni kwamanisha kwi mundu urai na mubango ku Mbeere South ati a Mbeere makiria ya ngiri matigekie kura. Na ni mbici icio ni kura ciakwa. Kia mbere na makima. Lakini ni maugire ni mambiririe ni magucaria uria magwika. Lakini ni nguthii kuo kurumiriria uvoro ucio. Station icio iraurite mathanduku ma ngavana ni moneka wa riu thaa 1. Generally, ndirona kwina thina, tondu kwina thayu, andu marekia maina thayu, mapangite raini matagucukumana. Na mundu uria kibande giake kiara gikurega, ni ngwenda andu mamenye kiara kiarega, kwina register iria nguru iria itagwa manual. Iyo ni yagirirwe gutumika. Niguo igoti riratuire, High Court riratuire, ugakorwa kiara giaku ni kiarega gutumirwe ni register iria manual. Na uguo ni kiundu very important, tondu ta riu kwi mutumia tunetheria baria mukuru mono, ni mbuga ati athii gwikira kiara computer-ri, na araukite na kuri yake na kibandi. Ninera, na tutiraroria. Ninera clerks acio mai vau matumire manual, tondu niguo watho urauga. Ibwega sana, mutegeri wa Weru TV, gatumbe kwithirwa tugita rutere rwa Kathwana nikenda Sami Gaishima agatwereithia jaria jakwenderea nau. Emunthi, nthiurukite ndeni ya gicigo ya Chuka Igamba Ng'ombe, kura kura ciambirie kuringwa itari na mathina maingi. Kura irikirie kugairwa ndeni ya gituo kia ugai bwa kura, na nwakio ikaigua kiri gituo gia utari bwa kura inu, kiria kiri ndeni ya cukuru ya nthaka ya Chuka, iria iri ndeni ya sub-county ya Chuka na iri gicigo bunge gia Chuka Igamba Ng'ombe. Kura ino irambirie gukinya ituoni kwambiria thaa 5 cia utuku bwa gukia imunthi, na kinya waigua kuri ituo bikai bira kura itakuri gukinya rukiri rwa imunthi, ituo bira bingi biambirie kuringa kura thaa 12 cia rukiri rwa imunthi. Kogu ituo ta Chuka Township, ituo ta gituo gia Chuka Boys, ituo bia rutere ruru rwa Kathwana, uria nu mucii munene wa gicigo bunge gia Chuka Igamba Ng'ombe, tatiga ituo bikai, igukuri na wambiria bwa uringi kura kwambiria thaa 12 cia rukiri rwa imunthi. Na kogu, kiri atongoria bara bakwirigiritwe kuringa kura ndeni ya gicigo bunge kia Chuka Igamba Ng'ombe, Professor Erastus Njoka, uria akwenda giti kia ugavana, narikitie na kuringira kura yake ndeni ya cukuru ya primary ya Nkuthika. Nkuthika iri ndeni ya wadi ya Mugwe, na nwe gavana Muthomi Njuki narikitie na kuringira kura yake ndeni ya ntere cia Rubati. Na kogu, ibu gukari ndeni ya gicigo giki gia Chuka Igamba Ng'ombe gutikuri na mathina maingi, tatiga mathina mara tumba kuuga i mathina ma hapa na pale, ma antu kuuga pengine biara biago bitironekana kiri KIEMS kit, kwamba mbano cia biara biao itikwonekana mono mono ntere ino cia Kathwana. Antu kathumba bakugwetaga kwigua mbano ciao itironekana kiri KIEMS kit. Na gatwarie na bamwe ba akari ba ntere ino cia Kathwana twigue kethira baumbire kuringa kura na uringi kura bubu burikari ata. Gatwambirie na uju atwire marietwa, alafu twire uringi kura burikari ata. Nio mariitwa makwa mbitagwa James Muriithi Kameme. Kura itikuri nthuku, indaukire gituoni kia Igamba Ng'ombe Primary School. Ndathi ndaroka thaa 11 na ndarika 59. Ndethira batikuri gutayarisha, indi ndetera batayarisha. Ndaringa kura bwega na ndarikia bwega, na ndauma o gintu thaa 1 ikenda ncoke nthi shughulini ciakwa cia guceria mutu wa muthenya. Kura itikwina thina. Aya, riu kuringana na uguo kuuga, kuumaga kuthi mbere i mantu mariku ukwirigira, na wo kuri na njira nwa iriku iria ukwirigira uparticipate kuumaga kuthi mbere? Niguo buria nkwirigira, nkwirigira Kenya yetu ikorwe ina thayu iria mbega, na tutuike ba kwenderea mbere mono kumirombera, nontu tutiiji buria gukathi after kithurano, nontu itukwigua gwi guntu na guntu kura itaringwa muthenya wa umunthi. Kwogu nwakuujire ngwingwi ya kuuga kura ikuiywa, na itukuromba Ngai mono atutethie ikenda tukorwe twina thayu, na tutigakorwe turi bantu baria bakathima nginyagia ciana cietu irege gucoka cukuru, kana gukorwe kwina mathina ma hapa na pale. Mucii juu gwa Kathwana wina gituo kia Kathwana Catholic Church, na kuri na gituo kiria kingi kia Kathwana Primary School. Biu nibio ituo biiri biri mucii uyu gwa Kathwana. We uringire kura gituo kiriku? Nigu ndingire gituo kia Igamba Ng'ombe Primary School, nontu gwetu inara Igamba Ng'ombe, kandi mukaaji wa Kathwana, kandutaga wira wakwa, ndi makanika, ndutaga wira Kathwana. Ibwega mono, gatwigue mukari uju ungi, nawe nata gukari, nuringire kura muthenya wa imunthi? Indingire kura, kwa mariitwa mbitagwa Julius Muriungi Muthengi. Mbukire mapema, ndi prepare. Mbumite Marimanti, kura yakwa ndimiringaira bantu etagwa Tunyei Primary School, na riria mbumbire gukinya Tunyei, ndingire kura yakwa bwega, na kiria ikwina thina kidogo, ni utumuri bwa gadget, nontu fingerprint cigwapia, most of them cigwapia ndeni ya gadget, ukethirwa antu botatisika kidogo. Lakini wo kurikaria ati gukwina thina ta inu? Ba, ndauga atiri, problem ikuria i matumiri ma gadget, antu bebangite raini bubwega, in a peace manner, utikwina problem apart from that one. Iromba iririku umba kuromba kuuma kuthi mbere? Nyugu ndiromba Ngai aturekerie, atunenke murikirio mumwega, nikenda twithirwa na thirikari ingi ngeni, na itu expect mabadiliko ndeni ya county ino yetu ya Tharaka Nithi. Ibugu ukari ugu ndeni ya mucii uju gwa Kathwana, kagita gaka ikathiru, turiri ndeni ya gituo kia uringi kura gia Kathwana Catholic Church, ira nio iri nyuma yakwa anini, na nyuma ni twathi ndeni ya gituo kia uringi kura gia Kathwana Primary School, kiria ki rutere rwa akubi na obici cia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi. Na kogu ibugu gukari ugu, ndeni ya kona cionthe cia gituo giki gia Chuka Igamba Ng'ombe, tutiraigua makarika mara maumba kwirwa i makarika mathuku ta makarika mara makujiritwe goro ma mathanduku, kana ma imwe cia into bia kuringira kura kugwatikana na kwinya ngui mwingi. Koguo gutikuri na ichangachano abiriku, na gatumba kuga pengine womba kwithirwa ikumania na ikarika ria igoro ara thirikari irombire kujukia matagaria makinyaniru nkuruki makurigiria makarika ta mama ukarika. Koguo gatucoke ndeni ya studio, nio mbitagwa Samuel Gaishima kuma mucii wa Kathwana. Ibwega Samuel Gaishima nontu bwa riboti iu atwite mwanka ntere cia cukuru yari ya Maua, gicigone bunge kia Igembe South, twithire tugika kwa Karine inya atongeria baria baiyire rukiri kwithira bakiringa kura uge bwao ukonia kithurano ki kia 2022 ni atia? Mutegeri wa Weru TV, o uria ukwona aja ituone mwanya mwanya, giki kia mbere kiri gituo kia Maua gicione kia ubunge kia Igembe South, o uria mathaa jagwita, no mirorongo nayo ikwonekana antu kana akari bagita na mbere na kwingia, na ku kuringana baria babaingi tumbiti kwaraniria nabo, bamwe bagikinya gituone, baritwathira ati mutaratara jwa kuringa kura iji jutina thina iriku kana iriku, na kinya bangi twaranitie nabo baritwira ati bambiririe gukinya antu aja mathani ja thaa 11 mbere ya gituo kiumba ikurugurwa. Mbitawa Mary Trufas. Ndokere aa gituone kia Maua Girls kuringa kura. Tawa Jones Mutua. Ni uni presiding officer wa Maua Girls stream number 3. Mutaratara wa kuringa kura nubangi bwega kuringana na sheria. Au mwarini kwina metha ya presiding officer. Twauma kwa presiding officer ula wategerete kituo, kwina clerk 1, ura aina machine ila ikwitwa KIEMS. Mundu wa muringi kura atonya mbere na akwena kibandi kiawe, na akakinya njara, agakinya kidole, na kidole kethwa ni kikwitikiria na register ki gituo ki, ni kureta mbica yawe na aketikirua kwita mbere. Mbitwa Joshua Gathengesa, ndaukere utuku sana sana, thaa 12 kuringa kura, na kura ni kwendelea na ni kwendelea nabo mpaka kabisa tucangure kiongozi uria tukwenda. Ugwe kura ibangite kana ni atia? Ndibangite kabisa kuringa kura. Ndokere kinya kibande yakwa kirere, kirere ndere lombitanitheti na mubanda. Na thaa ii nuko uri akui gukinyirwa? Na ndi akui gukinyirwa, ni bakuringa boboya mono ni bawita. Ndi akui gukinya. Mbitagwa Justice Ngujiri wa Rutere. Gutina, kwina thiri, twi sawa, gutaria na inya, no bed ri, tukirikiriria oro, twithirwe twina thiri. Bwa yairi, guti story, o muntu ari ntaria ngetine akonania namba ya mbere yake, twi sawa. Mbitagwa Zainabu Kananu, ninkwira i Murungu ibwega nontu bwa tukinyithia ntuku ii, ntuku tureririte na wiriro bunene. Na turinge kura twina thiri, na Murungu atuthiririe bwega na atwe kiongozi iria tuthuririte bwega. Ii nkinyire kintu 6 kamili, na nombiririte nya thaa ii ndi akui na nkarikia na ngacoka nguine ciakwa. Kwona mbaniri mono, ontu bwa antu betu ciayana, kwia kenda baringa kura, baringira munene uria bakwenda. Na ingwigua mbaniri mono nkiona antu baria baiciayanite na twina thiri, na antu ibakuringa kura peacefully. Mimi naitwa Reverend Isaac. Mbitwa Reverend Isaac Kiugo. Uni kura indingite, tiga kaara rangi. Na iturokere inda, twatuma laini tweteera na mubango jwanjiria bwega, inya wethirwa igukari na itilafu kidogo, ya uni nkwea ikura iting'ani, ngatwe ngavana. Indi lakini igwita cia nkunwa cionekana kweri kwi iratasi rimwe ntaewa, na ndacokerua nontu baria mbira ndite iratasi na ara riri, na uni gutirio ndi nario, batara maratasi yoo boona kweri kwirio ritio, nirio bangitira ndeta ndaringa kura ekwa uni ndaita. Ibwega. Mariitwa mbitawa Ambrose Mwambi, na ndingaira gituone kii, already nkuringa kura, na inkwona inya process ii niitite bubwega sana, tiga kwindi kwi malalamiko jario, kana kinya mantu kinya jariku, itukwona niitite bubwega na itwirigirite process iu ita bubwega, na tukiunjakia thiri, tukiuga gweta antu bethira baina furugu, na ituone ibete bubwega, na president atangazwe mzuri. Naitwa Tabitha. Tabitha nani? Tabitha Nkatha. Nkatha, umbi kuuga atia mantu a ntuku iji narua? Ntuku iji narua yukari sawasawa, tukuringa kura kwa amani. IEBC wamejipanga poa, na tunashukuru. I hope itaendelea hivyo hivyo mpaka mwisho. Mpumi ciacio bwirigite ri? Mpumi cia kura? Mbai ruuju rukiri. Uni ndaukirira kenda ndinga kura ekwa, na ncoka nguine ciakwa. Nkuibwea sana nontu bwa organizing iria i organize, uti thina ndirona na nkuringa kura, na ncokete riu nja. Nontu iturerirwe muntu aringa kura, aane nja na akari akui na kituo. Kura ciitite na mbere na kuringwa ituone mwanya mwanya gicigoone kii kia ubunge kia Igembe South, akari maturene ona kinya miciine barirwa ni bete na mbere na guciumiria ituone mwanya mwanya kenda bomba ikuringa kura iji na gukurukia atongeria baria bakwenda, nabo ni atongeria baria bakomba ikureta witi na mbere kiri matura jao. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe South, kaunti ya Meru. Ibwega sana Dennis Mugendi, na nkauga riri nirio igita rietu ria kwithirwa tukinogoka. Ukethirwa ukiumagaruka, tukakuretera jangi jamaingi, katumagaruke. Eja tukuuthirie mobatu jaku jonthe ja shopping aja Sayen Supermarket narua. Twina deals cia mwanya na cia kugukenia kagitene gaka na itikuinyirie muuko jwaku. Itwi supermarket iria itongerete Meru na ntura iria iri akui. Aja Sayen, ukoona into bia quality ya iguru na biti na goro, ja iti na metha cia gutumira nja na obici, into bia stima, into bia kuruga, nguo cia kuuma Turkey na nthiguru ingi, into mwanya bia nja na kwimenyera na kwithongomia, bakery ya migate na cakes, butchery na bingi kathumba. Twina parking ina ukaria na inene ya antu bonthe. Turi nyombene ya Mwitu Center, mukana jwa Nchere Meru, na Nkubu turi mukana jwa Family Bank. Araniria natwi narua gukurukira 0114 697 050. You can now access the StarTimes enriched family entertainment at home and on the move. From kids' fun and learning to Kenyan hit shows, exclusive novellas, Turkish dramas, documentaries, and latest news updates. Download your StarTimes On app on Google Play Store or Apple Store and link with your active smart card number to watch and download your pay TV channels and VOD content on up to three more screens anywhere, anytime, at no extra cost. To activate, recharge your StarTimes bouquet of choice from 299 shillings on aerial decoder or 499 shillings on satellite. StarTimes, burudani popote. Maua. Kangeta. Lare. Muthera. Mutindwa. Kibiritia. Isiolo. Kionyo. Nkubu. Chuka. Kathwana. Marimanti. Migurune, Irimani, Maita na Mainama, utuku na muthenya, twana, nthaka, ari, akuru na ekuru. Ni Weru FM, Weru FM 96.4, umri wa Ameru. Uma mundune, ija werune. Uyu mubango jwa Murimi Cero gujukwithira ukari nthi umaririte gwaku nthi twakuthomithia mantu jaria jaro ja meru ja urimi. Ndirendete matunda ja grade 5, ii ti season ya matunda. So, ja off season fruit? Ni off season fruit. Ntiringa kawa nthiguru nontu for kuma riria ndambiririe kurima kawa, guti mwaka inya jumwe ntagura muno. Macini ciakwa ki gutetheria murimi, i macini cia mbeca inkai compared ki macini iria ciimportagwa kinya kuma nthiguru ingi cia oome. Uria twigagua Ivory Coast, Switzerland ikuthithia chocolate, Belgium, Meru tubui kwithira itwi tukuthithia chocolate iria njega buru nthiguru yonthe. Muyuthi no aite ngugi kweli? Muyuthi no ombe gwita ngugi iji. Itinekana nukuthithia bwa nukwambiria ndandi. Nyo gikaira na kabuyu, kabuyu, kabuyu ri. Utikwa kiasi, kiasi. Tutige kuuga uti ngugi irio ndandi, na ngugi irio. Nandi kuthera guku ukwona, itionana na mirimo, itionana na rukuru, na gintu giaku giakara kitheri na ugwiritue. Ndambirie na quarter acre, thaai Murungu nantharimite nontu impumbite gukinya acre 9, lakini kambitite nkiaramagia ngugi. Twire rugendo rwaku rwa kurima kiembe gikiega. Ira o ithorukaga, tukarega kumenya ataria akara. Nyomba ya mburi ibati kwithirwa ikari atia? Tigiriire nyomba ya iguru, kuria mburi itigathii ikinya up and down. Strawberry. Kwina ira twitaga split. Na kwina iji twitaga runner. Ya split ithagwa ina miri mingi, kwoguo yandagwa imwe. Ka runner kethagwa i kanini, twandagwa tuthatu. Thoko ya makuyu na kuthithia value addition. Kuyu ya ruuji ruru rwina nitrogen inyingi mono. Ii green iu ukwona ni fertilizer. Kuromba Murungu ngari, Murungu akoa nguku. Ngukwira ndagika ya mwisho, Koome. Ngukwira ndagika ya mwisho, ni ikauma ng'ondu. Ng'ondu yume ng'ombe. Ndagika ya mwisho, Murungu, ngari iria umurombete, no ikauma ariku? Ugakurukirwa ndene ya Weru TV kiri mubango jwa Murimi Charuruku. Twite rikone. Itagwa beef burger and chips na chicken legs. Ombe kuthithia irio biaku bia nguku au wi biasharene. Ithuĩ twathomithua course ya spinning. Ni mwari wa mbere ndene ni wa gwita ruraya. Ni cute. Yani, alafu ri, kundu area. Ari baite. Ari. Nandi no ucionere na gukenera mibango ina mwago na nkanya amwe na nteto cia Weru TV kiri Zuku Channel 39. Uma mundune, wije werune na Weru TV, rumuri rwa Meru. Inya *812*982#, wikira nsamba zira ja Skiza tune yeku. Nsamba, nsamba zira igakandi kegana, mbarie na ciari ndi murie gikomanwa ina kwi ngurubu ni mbega indi gwaka mucii. Nsamba, nsamba zira igakandi kegana, mbarie na ciari ndi murie gikomanwa ina kwi ngurubu ni mbega indi gwaka mucii. Nsamba, nsamba zira igakandi kegana, mbarie na ciari ndi murie gikomanwa ina kwi ngurubu ni mbega indi gwaka mucii. Nsamba, nsamba zira igakandi kegana, mbarie na ciari ndi murie gikomanwa ina kwi ngurubu ni mbega indi gwaka mucii. Inya *812*982#, wikira nsamba zira ja Skiza tune yeku. Ama hapo. Leta, leta driving license. Ala. Naona hii gari ina makosa. Haina makosa kabisa. Ala. Na hiyo ni muziki gani unaweka hapo? Hebu ongeza volume kidogo. Kidogo, kidogo. Oya, kidogo tena. Hapo. Tunaulizaje? Ni station gani? Tunataka kuuliza ni station gani? Angalia hii kumbavu. Unajua nafikiria tunampeleka kwa station na tunataka kujua ni station gani. Weru FM. Uma mundune, ija werune. Twarairie mantu jegie wendo, mantu jegie mukuru na mwekuru, ana bari. Kwi mwari utega, ukathugania wife material na ti wife material. Na kinya ana ba nthaka. Muntu uju nabati kumenya purity, ugwe inya ngugi mbi uitaa. Womba kwithwa onya utiringithagia muthetu, na womba kwithwa i mwekuru ukuri magucwa. Ni ntuku cionthe cia Jumatano, ngwatanirite na Mama Digital kwambiria thaa 1 itigania na ndagika 15 mwanka thaa 1 na ndagika 20. Mbita Purity Nguta, tugwatanirite na Mama Digital kiri mubango jwa Twarie Uma. Taarwa. Rwaro nkureterete chuma nthira inkuili yakwa riitwa ni Mwirigi. Weru FM, rumuri rwa Ameru, kabebe kakari mucii muthikiria. FM, Weru FM, ni rumuri rwa Ameru. Twite njirene ni rumuri rwa Meru. Utuku muthenya ni rumuri rwa Meru. Akuru na kuru rwa Meru. Nthaka na ari rwa Meru. Kinya twana rwa Meru. Ni rumuri. Weru FM. Weru FM 96.4, rumuri rwa Ameru. Inya *812*972#, gwikira Korintho 2 kamustari ga 13, ja Skiza tune yeku. Akorintho ya 2, gichunchi gia 13, kamustari gia 14. Wega bwa Mwathani wetu Jesu Kristo, na wendo bwa Murungu Baba, na ngwataniro ya Kirundu Umutheru, birokora amwe natwi twinthe, kuuma narua iji, mwanka mwoyo jwa kenya na kenya. Amen. Inya *812*972#, gwikira Korintho 2 kamustari ga 13, ja Skiza tune yeku. Nandi no wikire ntumiri eku ya mucemanio, kiatho, kana untu bwa gitumi ukwenda bukinyira mwingi, amwe na ntumiri cia mathiko kiri kameme ka Weru FM 96.4 ntuku cionthe na ciringi 15 aki o kiugo. Ntumiri eku no urete studio cia Weru FM Kirogine Meru mbere ya thaa 11 cia ugoro ntuku cionthe, kana uringe namba iji, 0700117026 na ugatetheka. Ntumiri iji ikathomagwa thaa 1 cia ugoro o ntuku. Ni bwega nontu bwa gwita na mbere gutugwata mbaru. Ni batwi weru bwaku, atugukinyirie ntumwa eku aria ukwenda ikinya. Weru FM 96.4, rumuri rwa Ameru. Weru FM, Weru FM, ni rumuri rwa Meru. Weru FM, Weru FM, ni rumuri rwa Meru. Gwitite njirene ni rumuri rwa Meru. Utuku muthenya ni rumuri rwa Meru. Akuru na kuru rwa Meru. Nthaka na ari rwa Meru. Kinya twana rwa Meru. Ni rumuri. Weru FM. Weru FM 96.4, rumuri rwa Ameru. Aja kwa Weru TV, turingenda mono gukuthikira. Ni tugukugwata ugeni, utwe maoni jaku kana kinya mateta jaria womba kwithirwa uri nayo. No waranie na bautwi gukurukira complaints@werutv.co.ke. Tukagucokeria biuria na mateta jaku jaria jonthe ukethirwa uri nayo. Ni bwega niuntu bwa gutugwata mbaru. Mbuga uu miaka 15 ithiri, customer aumite Mombasa, eja atwi mu Jamaica. Ambira, "We ni Mama Africa?" Ndamwira, "Sawa." Kuma au ndacita Mama Africa na ndang'anirwa irio. Riu aba baingi batiji ndi ndigita riu. Inya muntu akwona, kwi bo bakwona bakumatuka, antu ibakugura dread thaai, icha kwenda gura inya 300,000. Andaregere. Na mutundu jukwika juria ii, uti mutundu utiumba kuthithirwa style. Wenda kudaiwa black, wenda kudaiwa brown, itwikaira dread jwina, aki jwina growth ya kuma mieri 2. Na tutigitaa mutundu uria, tugitaa, tutrima uria customer akwija retouch. Twatrima kidogo kidogo, mutundu jwake mako jutigwata dread. Wikari mbere mwari, nandi no mbiririe kwa muciere. Imbere muciere. Uchwa na wina dread na itikumenyeka. Ndonere murume ona dread. Ndonere mukuru wina cio, nacio ciari tunini. Kwou nandi antwista, nani nkamutwisti. Muthenya no tuku, no tuku. Mbita wa munene Gitonga Kagwi, kuretegera mubango jwa Tuthunkume ndene ya Weru TV, Jumaine cionthe mathaa ja ugoro, uri gwaku umaaririte, ningi ni kenda tukwatha kirira tukiria biashara cietu. Baita ta ya 500. Ni magutuma niu nkerera, nkarera ciana ciakwa. Na nona guti muntu ungi endagia igwa thiini wa tauni ino. Onda iria nkunenkerwa, ana antu baria bari akui batura kwija. Mumiru arauga atiri, bitite munyakeri, imakubia ri jamaingi. Gwe mwana Tuthunkume, gukubia gwaku inakuri. Netegemete mandikwa ni thirikari obisi. Na twendereire kuruta wira unu, twagura rori na twacoka twagura nyomba na wira unu wa iratu. Nkuruki ni tucemanie na mutaaramu nikenda atwatha kirira gutwongera thamana ndene ya biashara cietu. Uplan uria ugasave, na i mbeca ing'ana ugasave. Ki service ii nkuthithia, imbi ingi mpumba kwongera ki kabiashara ka gakwa? Ukorirua ni ndene ya Weru TV, Jumaine cionthe ma, gatuthunkume kuri na umithio, tutonge na uni munene Gitonga wa Kagwi. Kwina gintu gitawa mbuani. Antu babaingi bachije ja false teeth, na antu babaingi ibatumite aana betu bethwa bena thina inyingi mono nontu bwa gintu gitawa nguani. Ambire mutegeri wetu wa Weru TV ati gintu gitawa nguani, guti gintu ja nguani, na mbuge mantu ja nguani i mantu ja nkuagaya kana gintu gitawa myth. Na gintu kimwe kiria tuthaa twina kio, antu ba Meru bakara bakiugaga mwana ena nguani. Lakini mutegeri okwa, ndenda gukwira uju, nguani ija uria withaira o community yonthe ina nkuagaya ciayo. For example, ja Gikuu, bo ibetikanagia twana tunini no mwanka tugitwe karume ka mumero na aja. Indi batwi ana ba Meru tutigita ana betu turume tuu. Na nenda ukuuria mutegeri, ukeja kwithirwa mwana oku uti mwikuu ugwe, na mwana oku atigitawa karume kau, na akujaga mbirari. Nontu ii nkwaga ya antu ba Gikuu bo betikitie na ana bao no mwanka bagitwe turume tuu. Batu a Gikuu batitaa nguani, ana betu bao ibakujaa. Indi niki nontu ukeerwa mwana anga arega gwita gwitwa nguani, anga agakua, anga gugakarwa, anga atikura, bangi bugacoka bukeerwa kaana kanini anga kamami gakurikira tujara au, na riu niwe ukwenda mwana arikira njara. Urenda akarara nde amami uu atamburukitie njara. Mwana nandi ethwa comfortable position yao na arikirite njara au, na angi ukwenda eka njara ciawe ina. Na mbuge uju, kingi gitumaa bukara bukira waana anga bena nguani anga tumaigo. Ambuge twinto turia antu baugaa i nguani, kinya baria baretete ana cibitari twabatega, twithaira i gintu gitawa gum cyst. Gum cyst, ina au kinine kukethirwa kwina tunyamu twa round twina utuuji. Nandi baria baingi betaga bakerwa iu i maigo na mwana ena jau agakua. Actually, miaka iria uni practiceite, i mwana umwe aki ndoona ena maigo. Na ti maigo utinda kwonerua ngategera na aria, i maigo jongo ukona literally maigo. Na mwana uu twamutumire ki daktari wa maigo, dentist, eta akurwa, na ikurwa maigo jau no mwanka mwana ambe amutwe vitamin K, kenda eja gukurwa maigo jau ateje ku bleed mono. Kenda mwana no mwendamu, akauma ndamu kabisa, ikara ya gu clot, na ikalindi gikuu kia mwana uria. Nandi kwou, please, tutige gwikia ana betu na tubaikia kiri antu anga nturene nau anga gatindiri fulani ko gaitaga nguani, uti gintu ja nguani, mwana oku aigue ena nguani, buru no kwa convinced ena nguani. Mwike cibitari, daktari eta agutegere, akwire uti gintu ja kiu, na ukeja kwithirwa kwina maigo jau ja gwitwa false teeth, mwana abathe utumwa ki dentist, na akathithirwa procedure iria ibatikirite. Buri baikia kiri ekuru baria, ekuru bamwe batina hygiene, batina usafi bubwega, mwana oku akajuku agaikuanga biara kanyua, akambiria kuthigwa na igati, mwana akageaga infection, ukethira ndi kuma ubwikirie kwa nguani kuma au runene, mwana ationka kairi i cibitari, ni bamwe bamwe bageta to an extent nontu ba ruko ruria batonyithitue gukurukira kuthigwa kanyua, bagakinya aria kwandimitwe, bakagea neonatal sepsis, na bamwe bakinya to an extent ya gukua. Kwou mutegeri, guti gintu ja nguani, na ukeja kwithirwa wi convinced that mwana oku ena nguani, mwikie cibitari utegerwe, na ukeja kwithirwa ana ibakuja nontu bwa nguani, indi akabakuja Amiru aki, a community bingi cionthe iti nguani ri, ana bau tigwa ibathiki nontu bataitirwe nguani. So, guti gintu ja nguani, na nguani uticio iu inkwagaya cia Mumiru. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, riri nirio igita riria antu bacumiritie baria baingi bakuringa kura, na nkethirwa ngikukaribisha o kairi kwithirwa ugitegaira uringi bwa kura uria bwenderete. Winnie Gaking'eru. Aya, arwirite mwanya mwanya wa kauntini ya Meru no kabetete na mbere kwithira bakiarakia na nyomba yetu ya ndeto, na itwithirite tukigwatanakia uria ukuromba itikia mubunge wa Ekuru na tigiti ya kiama kia Mbas, niwe Felicity Nkirote Biriri, na kinya uria ukuromba itikia ubunge bwa gicigo bunge gia Tigania West Mugambi Laichi. Na twikwa ugambi bo. Kuromba itikia MP, Tigania West, kana muyumbe o Tigania West. Ingwiritue sana nontu inkwona mikakati iria IEBC yikirite ni ikwendelea bwea, na antu bangwiritie mono mono. Inkwenda ku hope Amiru bonthe bauturira bubwea. Au turi ni ituo kitawa kia Limbine, Limbine Primary, Tigania West. Na inkuhope antu bauturira na inya na inya na wingi ya bura nkwona betu baturirite au, na inkuria mukari wenthe o Kenya yonthe, Meru yonthe, Tigania West, tafadhali, ukeoti wanja, bangi bakiringa kura, na ukeya kwiya ndaika ya mwisho. Itumi nkubura bukeya kwiya ndaika ya mwisho, sometimes omba kwiya kiara kiria kiaku kikethira ikikureta thina, kuyukua i system ira ya IEBC, na umenye ika process kuuria bura umbikia kuringa kura. So, inkuburia bwinthe na ara buri, tukielezeni mapema na bubwea, buringire atongoria benu kura ntuku ya ruari. Ukia kwenda kuria njirene, weterera mwanka kutuka, wita kuringa at the last minute, nontu gutibwo gutikarika, especially ya buu, delay ira kwithira kiara sana sana kiti kugwata system. Lakini ngwitikia IEBC nikirite mikakati imeya kabisa, kuringana na bura ndona, na itukua iboya, itukwona kura ikaringwa na amani, na itukuhope Kenya yonthe, ti Meru aki, kana Tigania West yonka, baringe kura cia amani, kura itina any illegality, kura ikwirikira muntu wera akaringirwa na oyo ewe. But kintu kingwiritie sana ikwithira oso thirikari kana IEBC ni arere utumira manual register, nontu register ii ya digital nio ithere, of course, i the best, nontu kura iria ikaringwa ara, uraikira kiara, utumia wikira kiara yaili, and I'm happy, na itukua so far, so good. So, Akenya, ringeni kura cia amani, na ingwitikia ruuyu maisha yakendelea kawaida, tukithomerwa results. Tumefurahia kupiga kura, na watu wanaendelea kupiga kura kwa amani, na tunashukuru hiyo. Tumeuza sera zetu, tumeongea na watu, na tunafurahi ya kwamba watu wametusikiliza na tumekubaliana, itwitikaniritie, ituraririe na antu, turombete kura, tukuringa kura, antu ibakwendelea kuringa kura na thiri, na itukua ibwega nontu bwa bu. Supporters bakwa ka nkubera twendelee kuringa kura uu tukuringa na thiri, tuye polling station, tukareta thina polling station, na turinge kura mwanka muthia, tukarie kura, tutale, tuchinde, turute ngugi iria turetikaniritie icio tukaruta, cia gukiria maisha yetu, cia gukiria maisha ya ana betu, cia kwinamia ngarama cia maisha, o mantu jaria turaugire. Kuri antu bakugura kura, bautumana kura ciurwa, lakini baburite kumenya utiumba kugura kura ciana. Nontu ukea kwithira utarenda utumira mbeca ciaku, wendia sera ciaku, kenda wiya kugura kura na mbeca iu, no nkwire strategy iu, it is the wrong strategy. So, batwi ga nkwira supporters bakwa, twendelieni kuringa kura, na kinya ukea kunenkerwa mbeca thaa ii, uria mbeca iu, lakini uringe kura eku ara ukumenya nio watetheka. Ririkana riu ari uyukie 200, oringa kura buthuku, mutongeria uu ukuringira nontu bwa 200, ukarianwe miaka 5. Alafu indi tucoke twendelee kurira tukiuga bura tutiutetheka, bura thirikari itibwi utubwithiria, na ibatu tutatumira kura cietu buthuku. Umwe wa baria bakurwirira giti gia useneta aja Meru, Mary Kirima, nombite kwithirwa akiuga we ati acindwa akethirwa agitikaniria na uria kura mpumi iu ikethirwa ikiuma, na akaritaniria na ngugi na uria ukethirwa agicinda, gatumbe kwithirwa tukiona mantu ja. Ii, mariitwa mbitawa Mary o Kirima, na uni ndi umwe uria ukuromba giti gia seneta ndene ya Meru County, na ingwiritue mono ntuku ya narua iria tuturaa tweterete, na ibwega nontu bwa uria ndokere rukiri kii gituo giakwa gitawa Kinyenjere Polling Station, kiri ndene ya Kirua Nari Ward, ndene ya Buuri, na iturokere na antu itana, antu ibaumite na wingi sana sana. Izo ni that uria uringi baumaa mwanka thaa 7 tukethirwa ibaumite na inya ibeterete. Na indi bera bau bai micii, umireni bwije turinge kura, nontu kura niyo haki yeku. Miaka 5 ikuthira iria turari, ukeja kwithwa utiragwiragua ni utongeria buria buraiku, na aru irio witite kuthura mutongeria uria ugakugwirua miaka ingi 5. Na warega kuumira, umenye ukaria thina miaka ingi 5. Kwou ndiromba antu betu, umireni na wingi, bwije buringe kura, na baria batakinya ituone ni bendere kuumira, na baria bati na means cia kuumira ta disability, na bangi ingwitikia kwi mibango bathithitie, nabo bagirwe i baria baubagira, beje kenda bathura, baringa kura, bathura atongeria bao. Akiri baria atongeria baria mbuga barungamite na kii gia seneta, kwi baria mbia muntu umwe no umwe ugacinda na ibarungi babaingi, uria ugacindwa wenda kumwira atia? Uni ndiuga turungamite antu babaingi, almost they were nine, baria barungamite giti kia seneta, na ndiuga uria ugacinda, uni ndi Mary Kirima, wacinda, uni ngagwitikiria na ntithirwa ndi na mantu amaingi, nkauga wendere, nontu igwe antu bendera. Na batwi twacindwa, tugetikiria. Na ndiromba kiri giti gia seneta, nontu twambiririe batwi na mbuga itwi number one, ndene Meru County batwi guti muntu wa seneta warumana. Na butaigua antu baba bakuromba giti gia seneta, bai na mantu jamaingi. Batwi uu twambiririe, batwi turi senators. Na itwaririe ndabwira, batwi twambirie bwega, twithwe twi mfano ndene Meru County. Na nou twathiria, na ndiuga batwi uria ugacindwa, batwi twitikirieni. Ndacindwa uni ndi tayari gucainira uria ucinda, endere gwitira Meru ngugi. Is only that. Ndiuga nagwa nontu seneta itwendene, uria ugaewa giti giki, ita senators bau bangi, inya bo twaranirie amwe, twenderee na Meru, twone uria tuthithia. Wa uria ugakuruka, ni acwe bau bonthe turaromba nabo iti. Uni Mary ndakuruka nkabwita bwinthe. Mbwire njuni na gakeki, tukambiria kuria na babu uria turendene tukiringa campaign. Kuma au angi, tuthithie Meru yetu. Imwe ya mutegeri wa Weru TV, nontu bwa kwithira witite na mbere ukinyania bo twi kinya gwe kinya kumwe riria twambiranirie kithurano 2022 na aria twatiire itukwithira tukunekairia yaria yokarikana u maturene, ituone bia kuringira kura nibwo kenda utiira nukumenya bura mantu ja wita na mbere. Purity, ni atia kwenda kwira mutegeri? Ethirwe akiugaga atiri, kura ewe ni siri yawe, akethirwa ena kuringana kana kwithirwa wina mateta na uria ungi, cikarire nyomba yaku na ukiri na thiri. Aya, tukethira tutia njarene injia na njara ikomba kwithira ciikunekeria mpumi cia kithurano, ona ciambiriria kwithira ciitalawa na bura kukomba kwithira kugiita na mbere, ki ituo biu bia kuringira kura. Mbita Wini wa King'ero, ethira wina kaita gakea. Nani mbita wa Purity Nguta, ethirwa wina igita ririega.